Október árið 1897. Borgin sefur. Hvinurinn eykst í vindi sem fer vaxandi. Opinn gluggi og jarðar hleypir vindinum inn og tekur út með sér neðri endan á gardinu sem flaksast til og eins og veifar til þeirra sem hugsanlega voru á göngu í dimmri nóttinni. Vindurinn fer svæðið og skellur úr húsanum sem fyrir eru og nær hann að veifið að mynda sinn þekktu kvisthljóð í rifum og raufum húsanna á ferð sinni yfir svæðið. Flestir borgarbúa verða hins ekki varir og sofa áfram að sitt græna eyra, varðir undir þykru og hlýrri sænginu og bak við veggi sem klæddir eru timbri með einangrun og milli sem viðgengst í híbýlum manna. Og til eru menn sem starfsins vegna þurfa að vera vakandi og á verðinum í þágu borgarana. Að ógleymdum mönnum og konum næturinnar sem að eigin vali nota dimmunu og rökkri til að sólgræsi í krydduðum veigum og láta renna æðarnar sem svo sljófgar dómgrind fólksins. Kirkjan í bænum með sínum háa turnu og bjöllur þögull. Þaðan best hvorki bjöllur hljómun í orgelleikur organistans. Hrafn flögrar yfir turni kirkjuna. Hann tekur stóra hring áður heldur en hann sest á krossin sem stendur upp úr toppnum. Og þar lætur hrafnin í sér heyra í sinu gamalkunnu krunk, krunk. Olsen Larsen næturvörður. Olsen Larsen næturvörður stendur vaktina. Hann á vanabundinu göngu götu borgarinnar. Lögregluskjöldurinn sem honum bara hafa á sér við störf var vel festur á yfirhöfnina. Enginn í súfan á höfði hans fer honum á vel. Hann vætir vísifingur sinn með munnvatni og strýkur honum létti við yfir að skegg sitt. Fyrst yfir vinstri helmingin og svo þann hægri. Allt nákvæmt, formfast og með ákveðnu lagi. Verkið var svona kækur í Olsen nætuverði sem margir í borginu vissu og sumir göntuðust með. Olsen nætuverður gekk yfir götuna með frá sjónum. Stöðu nætuvarðar hefur hann gengt í 7 ár. Að vaka meðan flesti borgarna sváu var hann starf. Hann danskur en giftist á yngri árum íslenskri stúlku og hefur síðan þá búið í Reykjavík ásamt konu sinni. Saman eiga þau 3 dætur og 1 son sem stundar sjóinn og rær frá borginni með virtum formanni. Kirkjusókn fjölskyldunan regluleg og Biblían bókin sem oftast lesin á heimil hans. Olsen hávaxinn og sterkur og þykir skörulegur maður sem kam tökin á fólki og reynir eftir megni að framfylgja lögunum, enda í hópi lögreglumanna borgarinnar. Stundu þarf hann að hafa afskipt af mönnum og konu næturinnar sem sitja að sumbli fram að eftir nóttu og gerast óviturt sökum ölfunar. Stundu kemur hann að mönnum sem fljúast á og þarf þá að skakka leikinn og róa menn niður og jafnilega færa á stöðina til frekara spjalls. Síðastliðna nótt gómaði Olsen þjóð sem broti hafði glugga í einni verslunin í borginni og haft og brott með sér forlóta rétvél sem stillt var upp í þessum glugga með verðmerkingu á sem hvorki verkamenni sjómenn gátu eignast með neinum einföldum hætti. Á móti má segja að sú nótt hafi ekki verið happanótt þjóðsins því að manngreið beinlínis hljóp í fang Olsen sem gekk fyrir hornið í átt að lögreglustöðinni í sama mund og maðurinn með rétvélina í fanginu kom beint í flasið og honum úr gagnstæðri átt. Við þessa skyndilugu fundi brá þjófnum svo að hann misti ránsveng sinn á götuna. Brotljóð heyrðist og þjófurinn hljóp sem fætur tóði í hina áttina með Olsen næturvörð og hælum sér hrópandi: Stansið, stansið í laganna nafni, stansið maður minn. Eftir nokkur eltingileg náði hinn danski Olsen að hlaupa mann uppi og grípa þéttingsast í öxlans. Maður reyndist vera Nonni Karl sem var kannski ekki beint góðkunningi lögreglunar en hafði áður verið uppvís að hnupli og buðaglugga að næturlagi og lent af þeim sökum í kast við lögin og hlotið dóm og þurfti að dúsa tímabundið á bakvið lás og slá. Með handjárn fyrir aftan bak gengu þeir svo saman niður á stöð þar sem járnin voru fjarlægð og Nonna stungi í svartólið til morguns en lögreglumaðurinn og vakt tók skýrslu af honum og Nonni játaði brot sitt enda fátt til varnar.
Að öðru leyti hafði þessi nótt verið róleg og fátt frásagnarvert og markvert gerst hjá Olsen. Hinn aukni vindur var reyndar erfiður og kældi mannin sem eins og svo oft áður var fremur illa búinn undir yfirflíkinni og var hans eigið kæruleysi. Mjóslegin hundur af erlendu kyni hljóp á móti honum og stoppaði hann að veifi til að hnusa af einhverju sem vakti athygli hans og lyfti á löpp og spræna utan í grjót og staura. Hann stansaði í Olsen og þefaði að fötum hans og fladraði svo upp manninn og geltu lagvari gleði gelti. Greinlegt var að Seppi kannaðist Olsen næturvörð. Olsen strauk honum bakið og sagði: Sæll minn gamli vinur, enn einu sinni hefur þér tekist að stelast út. Óskup ertu hóraðu greyið mitt. Ef ég þekkti ekki eigundi þína myndi ég halda að þú fengir ekki nægjanlega mikið að éta. Hundurinn gelti og dillaði róinni. Röddina þá Arnar þekkti Seppi vel og kunni eins og áður að meta strókurnar eftir baki sínu frá veðurbarðri hönd mannsins. Olsen gaf hundinu nokkra mínútur í viðbót áður hann hélt ferð sinni áfram. Rakkin elti hann nokkra metra en þaut svo í burtu. Hundurinn var haldinn flökku eðlis sem magnaðist á tíma náttúrunnar. Hrafnkell Ásmundsson formaður. Hádegisbilið sama dag var Hrafnkell Ámundason á gangi niður fjöruna með hendur í vössum. Hann var formaður á bát sínum Fróða Ben R.E. Bátur hans stóð rétt fyrir ofan fjöruborðið. Maður var álutur og hókin í herðum að margra ára erfiði til sjós. Aflið sem hann og ofn hans bar að landi fór allur í salt. Hrafnkell útgerðarmaður og formaður var ekki neinu frábrugðinn öðrum sjómönnum í borginni. Útgerð og sjósögn var aðal greinin og hafði lengi verið stunduð í landinu og frá fyrsta degi þótt þrælapuð og engum heglum hent að vinna slíkt staf hvort sem var í borginni sjálfrið eða frá öðrum útróðarstöðurum hringinn í kringum landið. Hafi krefst ákveðina virðingar manna sem nýta sér gjafmildina sem leynist undir yfirborðið hins mikla lagar. En núna var bræla sem gerði að verkum að bátur Hrafnkels var á þurru landi. Öruggara þótti að draga bátinn á þurrt til að aldan tæki hann ekki með sér út aftur ef hún skyndilega æstist og byrjaði að eigla sig. Nóttina vildu þreyttir sjómenn fá að nota til hvíldar án þess að eiga á hættu að verða ræstur út fyrir tíman til að huga að bátnum sem slæglega hafi verið gengið frá kvöldi áður. Að flýtast sér of þarna kom í verstafalli í bakmannskapsins og því betra að gefa sér örlítið lengri tíma í verkið áður en haldið var heimleiðis. Hausti hafi þegar knúið dyr á Íslandi og boða komu vetrarins með skyndilegum og óvæntum veðrabreytingum. Það dansaði sinn stundu kalda og vindasama darraða dans á Íslandi og blóm, gras og annar gróðu vallarnir sofnaði sinu vetrarsvefni og lagðist á jörðina og skrælnaði þar. Framundan voru stór tímamót með innreið nýrar aldar. Ekki einvörðung á Íslandi heldur út allan heim. Hrafnkell var klæddur þykkri margþæfðir lopapeysu með pípu í munnunum og lopahúfu á höfði og ullarvettling á höndum með 2 þumalfingur á sem gerði að verkum að vettlingarnir nýttust betur og slitnuðu jafn báðum megin. Þetta lengdi lífdagar flíkana umtalsvert. Allur þessi skjólgóði fatnaður var vel þéttur og þæfður af seltu sjávar og mörgum þvottum frúarinnar í volgu grænsópu vatni á hrjúfu þvottabrettinu sem stóð upp á rönd ofan í þvottaballinu ýmist heima eða þvottalögunum í Laugardal. Í vinstra munnvikinu var hann með pípu og blés frá sér reyknum út hægra munnvikið. Leikni sem næst með ástundun og ákveðinni pípureykinga fólks með sinn pípusterð. Þétt og mikið skegg hans var orðið eilítið grátt og þækti stærsta hluta andlitsins og flaksaði slítið eitt til í vindunum sem skall á honum með stuttum hléum. Engin ástafa fyrir formennin að dvelja lengi við fleysið. Hann aðgætti stóðirna sem héldu Fróðabinn og réttum kýli, allt var í himnalagi og engin ástæða til að dvelja lengi á staðnum. Á leiðinni heim tók hann ofan húfuna, skoðaði hana, sló henni svo fast og ítrekka við lærið áður hennar setti hana aftur á höfuð sitt. Húfan hafði verið fjallað, kom ljós hálfleið svæði efst
sem myndaði eins og hring, en þægð og margþvegin húfan gerði sitt gagn og hélt hita þar sem hárið satt áður og sá að mest að gera. Strípa skinnið ofan á horfana hvirfli mannsins var óvarið í sér sjálfu og mannum var því stundu kalt á hausnum húfulausum á veturum á fiskislóðunni eða á göngu eins og þessari. Daginn áður hafði veðrið verið þokkalegt en birtan í vestri og skýin á himnum bentu sameiginlega til veðrabreytinga. Og veðurglöggur farmáðurinn hafði á rétt á að standa. Hrafnkell stíg fram úr rúminum 5 næsta morgun og leit út gluggann var hann brostin á með stífri vestanátt. Engu báti var fært út á flóan sökum veðursins. Olsen nætuvörður gekk í sama mynd fram hjá húsi Hrafnkells og konu hans og sló handleggjónum nokkrum sinnum fast að sér til að fá eilítið meiri hita í kroppin án þess að veita manninu bak við gluggan athygli. Karlgreyið ætla seint að læra hægt að mæta veðrinu með réttum klæðnaði. Hugsaði Hrafnkell leið og hans dró gardínurnar fyrir og klæddi sig í flíkurnar sem lágu samanbrotnar ofan á stólbæki í herbergi hjónanna. Konan hans spillti sér í rúminu og hélt svo áfram að hrjóta. Það sem Hrafnkell var formaður og hafði manna forráð var ekki manna að ræða fyrir hann en að drífa sig í fötin, gella í sig ísköldu kaffi og fá sér rúgbrauðsneið með vænu makarín lægi ofan á og arka niður eftir og tilkynna kollanum að ekki yrði róið í dag. Það sem ekki var róið var skrínukosturinn eftir heima. Tímínna labbar heima frá honum að bátastæðinu í fyrirborðinu. Hrafnkell kom stóð áhöfnin algöluð og tilbúin að vippa sér borð undir eins og flegið væri komið á flot. Þetta var nýtt. Vanlega var hann fyrstur á staðinn, en þessa nótt hafði hann sofið óvinni fast og því vaknaði seinna lagi. En máli var ekki alvarlegt og ekki komið fram yfir tíma sem kvöldi áður var gefin upp sem brottfara tími. Flosi Alfreðsson. Hvað kemur til að formaðurinn ekki mættur undan fyrsta manni? Sagði hinn 15 ára gamli Flosi Alfreðsson háseti og leið yngsti maður áhöfnarinnar. Hrafnkell hló og sagði: Svona gerist bara, Flosi minn, hafðu samt engar áhyggjur, kallinn mæti þegar á þarf að halda og vertu viss minn kæri vin að við róum til fiskjar ef veður heimilar og muni ég þetta rétt varst þú sá sem kom síðastur í gær eftir harðalaup heiman frá þér með stórar stýrur í augunum. Það var vegna þess að pabbi gleymdi að ýta við mér eins og hann vanalega gerir og ég var á leiði niður eftir sá ég Olsen nætuvörð hlaupa eftir manni sem hann greinilega átti eitthvað vantala við. Forvitnin greip mig og ég stoppaði til að fylgjast með hvernig nætuverðunum gengi. Sagði Flosi sem símna löggiltu afsökun og rótaði upp í sandinum fyrir neðan sig með stígvélatonni svo litið vandræðalegur. Já, pabbi og Olsen. Alltaf má skella skuldinu og einhvern annan. En þú komst og það gott þegar syndin deyr. En nóg það. Andris Olsen. Flosi sneri sér Andris Olsen og spurði: Veist þú hvers vegna Olsen var að elta mannin og hver hann er? Þetta var bara hann Nonni sem hafði vist mist grjóti í glugga verslunarinnar sem selur ritvöng og tekið rithylunni í glugganum með traustataki og forðað sér með hann á hlaupum til að annar yrði ekki fyrir til, sagði hann að minnst okkurstu við pappa eftir handtökuna og leiðinni niður á stöð. Jæja, var Nonni Karlsgreið að gera skandal af sér eina ferðin enn. Alveg þetta makalöðst að menn skuli ekki láta að þjóðsáráttu sinni og gerast bara heiðarlegt Guðs fólk, sagði Hrafnkell sem hafði heyrt á tal mannana. Hrafnkell stakk hendinni í vasan og dróg vasaklút sem hann snýtti sér hissilega í og sagði svo við kallan á meðan hann braut klútin saman og kom aftur fyrir í vasa sínum. Það var góður hlutur hjá okkur í gær, strákar mínir, en veðrið er vont og við verðum víst að lúta því og halda kyrru fyrir í dag. En ljósan punkt má við allt sjá því að ég reikna má með að sá guli haldist á sömu miðum sem hann hefur lengi haft við á, sagði hann með glettnisglampa í augunum. Lágar hlátur fór mannskapinn. Þótt flestir af þeim hafði reiknað með að ekki yrði róið var kallinn samt að gefa sín fyrirmæli þar og
og svo var aldrei að vita upp á hverju Hrafnkell tæki þegar sjórinn var annars vegar. Hann átti nefnilega til að ýta frá landi þótt útliti væri dökkt og líka stundu þurfti að snúa við og lenda farin á sama stað skömmu síðar. En Hrafnkell var aðilinn sem tók ákvörðun sem þeir urðu að hlýða. En þrátt fyrir að ekki væri róið var samt engin ástæða til fyrir þá að gleyma bæninni sem þeir gjarna báði upp af við ferðar. Og þar sem mannskapur var þessu vanu tóku allir ofan höfðfati, hlutu höfðu og fylgdu formanni sínum eftir og báðu saman við bátinn í nepjunu og rigningaskúrunum sem annað veifið gengu yfir þá við undurleik öldunar sem skall á sendna fjöruna. Kæri Jesús, við þökkum þér fyrir varðveislu báts og mannskap og viljum að þú vitir að allir sem hér eru samankomnir bera djúpa bæn í sínu hjarta að áfram megi verndarhendi þín hvíla yfir flegi, fjölskyldum okkar og öðru sem okkur snýr. Amen. Hrafnkell syngdi sig. Nokkru mínútur síðar hvarf mannskapurinn frá og kom við í skúrnum og tóku af sér sjófatnaðinn og hengdu hann upp hver á sinn stað. Hrafnkell stóð einn eftir með vindinn ýlfrandi í kringum sig. Bárjárnsskúrinn sem stóði á kambi rétt við flæðarmálið var fyrir sjófatnaðinn og annað dót í eigu útgerðar Fróða Ben. Núna söng þessi skúr hástöfum þegar regnir bankaði á ryðgaðar bárjárnsplötur og breytti tóntegun og hækkaði sig að regnið skyndilega breyttist yfir í haglíel. Þar sem ekkert var við að vera og enn bara morgun gekk Hrafnkell heim á leið og lagðist upp í rúmi hlið Bjargveigar Halldórsdóttur konu sinnar og sofnaði aftur. En núna var hádegi og hann á leiðinni heim til sín eftir að hafa fullvissað sig að Fróða Ben væri óhætt. Hann gekk eftir slóðinni sem lá upp að hæðinni og áfram heim að húsinu sem hann bjó í. Á hæsta punktinu stoppaði hann stundarkorn til að kasta mæðinni. Hann leit út á fjörðinn og átti sem vonlegt var ekki vonu að sjá bát á sjó, heldur einvörðungu hvíta öldutoppa allan flóan svo langt sem augað eygði í endalausi röð dala og hæða. Böðvar og blesaði. En hvað var þarna? Hrafnkell pírði augun og fekk smá formannsfeyðring í magan við það sem augu hans litur. Já, hérna. Böðvar og blesaði hefur lætt sér út í morgun þótt veðri væri eins og það og farið vaxandi. Honum ekki físað saman honum Böðvar blessum þótt augljóst sé að ekki sé hægt að hafa sneitt að við veiðarnar. En Drottinn blessi Böðvar og áhöfnina og gefi örugga lendingu, sagði Hrafnkell við sjálfan sig. Að sjá Böðvar á heimleið svo snemma dags létti á Hrafnkelli og hann sannfannist endalega að hafa tekið rétta ákvörðun en hann valdi að fara ekki á sjó morguninn. Ávallt erfitt fyrir formann að geta ekki róið og stundum vandasamt að ráða í aðstæður og stundum hefði verið hægt að róa þótt menn hafi tekið ákvörðun hið gagnstæða. Í svona sálastríði gat formaður lent. Ámundi Axelsson. Ámundi Axelsson, faðir Hrafnkells, hafði keypt Fróða Ben vestur á Patreksfirði hann sem ungu maður réri þar sem hásetti. Þarna kveiknaði áhugi hans á að gera sjálfu formaður á eigin bát, hvort sem bátinu væri 6 eða 8 með segli eða seglaust. Og einmitt á Patreksfirði opnaðist honum leið en maður sem hann var málkunnugur sagði hans áherð hann vildi selja bát sinn og hætta sjómennsku vegna veikind og aldurs sem færðist yfir hann. Og eitthvað vaknaði innra með Ámunda sem síðan var það fullvissu að stíga skref og eignast téðan bát. Bát sem var vöndu smíð og traustu með gott viðhald og í góðu lagi. Og bátun mannsins uppfyllti kröfur Ámunda að þessu leyti. Eftir spjallum mannin var gengið frá kaupunum. Bankastjórinn sá strax efnilega mann í Ámunda og ákvað að greiða götu hans með fjármagni frá bankanum. Strax næsta sumar var bátnum siglt til Reykjavíkur með nýtt nafn sem enn lotti við hann. Þannig komst Fróði Ben í hendur Ámunda og fjölskyldu hans. En ári næða yfir mannin og kynslóðurnar hverfa, fyrst af atvinnumarkaðunum og svo úr þessum heimi.
Ámyndin svo margir aðrir feður átti sinn draum að einhver af sonum hans tæki við útgerðinni af sér. Og þar sem Hrafnkell var líklegastur af strákunum til verksi, bar hann málið undir hann þegar ljóst var að hann myndi sendraga sig í hlé. Og föður sínum til Indis þáði Hrafnkell boðið sem í fyllingu tímas tók við útgjörð og formönsku á sexaðurinn Fróða Ben R.E. af Ámunda föður sínum. Þekkinguna sem Ámundi hafði aflað sér á langri ævi og mikilli sjósókn hafði hann lagt áherslu á að Hrafnkell eignaðist og varðveitti. Slík þekking föðursins gat orðið Hrafnkelli hjálpleg á veiðum í flóanum sem höfuðborg Íslands Reykjavík stóð við og aðrar byggðir einnig sem liggja við sama flóa. En síðan voru liðin mörg ár og Fróði Ben enn undir stjórn Hrafnkells, karlinn var stálhraustur og heilsugóður og enn færi flestan sjó. Bjargveig Halldórsdóttir. Hrafnkell gekk spölinn sem eftir var heim til sín. Bjargveig var með tilbúin mat eiginmaður hennar bara að. Hrossakjöt sem geymt var í tunnu utandyra var fæðan sem fram var borin sem hádegis matur. Hún vissi þegar Hrafnkell fór út til að huga að bát sínum að hann kemur fljótlega heim aftur. Hákon Lúðvík Hrafnkelsson. Yngsti sonur þeirra Hákon Lúðvík sem enn bjó í foreldrahúsum kom inn og settist við borðið. Hann hafði lagt stund og læknanám í háskóla í Kaupmannahöfn í Danmörku og var heimilislæknir með eigin stofu í borginni. Nýi talsíminn sem komið var upp í húsi einu í Reykjavík og tengdi borgina beint í Hafnarfjörð auðveldaði fólki að ná fljótari lækni og gera ýmis viðskipti með því að fara þangað sem síminn var staðsettur og hringja yfir. Enda ávallt maður á vakt sem gat flutt skilaboðin áfram. Talsíminn var mikið tímasparnaður og auðveldaði lækninu vinnu sína sem fljótar fékk sinn skilaboð. Sjúkdómar gera engin boð á undan sér og menn bara veikjast. Stundu sker flýtirinn úr líf og dauða manna þegar alvarlegri tilvik að ræða. Engum blöðu var það að fletta að nýji talsíminn var Guðs verk. Drottinn vill bjarga mannslífum. Var alltaf skoðun læknisins Hákons Lúðvíks á símamálinu svo nokkuð skipta skoðanir voru þó um. Annar kafli. Brælan teygði sig allt suðvestur hornið. Lítið var fyrir kallan og Fróða Ben að gera en að bíða og vona að sem fyrst rofaði til. Landlega var samókauplaus dagur og að vera kauplaus var óviðunandi staða. Að öðru leyti var líf Reykvíkinga í venjubundnum farvegi. Fiskverkafólki gekk til vinnu sinnar og saltaði flattan fisk, umstaflaði fiski úr stæðum og gólfinu sem teygðu sig hátt til loft, batt tóþorska saman á sporðunum og umbreytti í skreiðarafurðir. Langvarandi bræla gat þó merkt að fiskurinn í húsanum kláraðist og fólk yrði verkefnalaust og leið kauplaust, alveg eins og sjómennirnir máttu þola. En veðri hafi sinn gang og menn vissu að einn daginn myndi birta til með sól í heiði og róðrafærum sjó og meiri aflaða landi. Hrafnkell þekkti mátt bænarinnar og vissi að hún hreyfði við hjarta Guðs. Sjálfur var hann vissum að sjósóknin þennan að hinn daginn var möguleg vegna bænakvak hans og konu sinnar við rúmstokkin heima. Mannskapurinn á bát hans þekkti bænina. Hver róður og Fróða Ben hófst með bæn. Mennirnir lutu höfðu og fóru sameiginlega með bæn sína til föðurins. Eftir bænina gat sjálfur róðurinn hafist. Þá fyrst fengu mennirnir leyfi formannsins til að dýfa árunum í sjóin og taka á honum stóra sínum og báturinn tók að hreyfast með stefnuna út á flóan. Gott bænalíf hverju manni nauðsynlegt sem vill sjá breytingar og eflast í sinni trú, voru orð sem Hrafnkell viðhafði oft í áhuga manna sinna. Þegar Hrafnkell var 10 ára bjuggu af hans og amma hjá foreldrum hans í móðurætt. Þau voru þó hætt að vinna og höfðu góðan tíma til að fræða drenginn með réttan við Guðs og meðan fullorðna fólkið sinnti störfum. Eitt sinn hann var á leiðinni niður í fjöru til að tala við sjómennina eins og venja hans var, upplifði hann skyndilega Jesús við hlið sér og vissi að hann var frelsarinn manna sem upp frá þessu myndi aldrei yfirgefa hann hvorki í blíðu né stríðu.
Og eftir margra ára göngu með Jesús hafði hann staðið við sitt og veitt honum kraft og styrkað ógleymdri visku þegar hæst stóð á stönginu og aðstæðurnar og verkefnin voru við að skella honum bólakaf í sér sjálfum. Jesús kom með lausninu og lauk upp dyrur sem áður voru honum ósýnilegar. Þótt Guð sé góður og miskunnsami var hann samt ekki eitthvað sem Hallkell formaður gat haft í vasa sínum og notaði eigin geðþótta, heldur Guð sem hann sjálfur var skilyrðislaust að beygja sig undir og lúta í einu og öllu. Hversu oft hafði ekki Hallkell og Bjargveig kona hans kropið við rúmgaflinn í herberginu sínu heima og beði Guð varðveislu og góða geftur áður en Hallkell fór að heiman frá sér að morgni dags til að sækja sjóinn. Og líkt og gerði sér tíð Ámunda föður hans hafði útgerður og formannssaga Hallkells einnig verið merkt happasæld og hann ávallt skila sér heill heim. En ævinlega hann var á þessum stað blessanana kom líka á sama tíma upp í huga hans atvik sem vissulega hefði geta enda illa og greinilegt að Drottinn vildi ekki að hann gleymdi á neinn auðveldan hátt þessu atviki sem hendi hann. Atviki gerðist fyrir 8 árum þeir voru á veiðum að vetrarlagi á gamalli og þekktri veiðislóð utan miðana sem bátarnir notuðu oft á vetravertíðum sínum á Faxaflóa. Miðin sem fangaði huga formannsins umræddan dag voru svolítið dýpra og meira svona sumarmið. Á þessum miðu gaf þorskurinn og ísan sig oft. Og hann tók sína ákvörðun og stemdi fleginu lengra út til að renna önglum. Ástæða ákvörðunarinnar var hversu veðri hafði haldið skottdagan og undan og allt útlit fyrir að svo myndi áfram verða. Að fara aðeins dýpra út hlauti að vera í lagi með, svona í þetta skipti. Eftir að þeir voru komnir fram hjá Gróttu stemdu þeir í norðvestur. Fróði Ben lét vel að stjórn og fór vel með mannskapinn í sléttum sjónum. Fjörugar hnísur sáu synda skammt frá bátnum og stökkva eina af annar upp úr sjónum. Á og til sáust hnísur á þessum slóðum. Þær voru því engir furðufiskar hvorki í augum Hallkells né hinna áhafna meðlimanna. Þótt veðri léki við hvert sinn fingu var samt frekar kalt úti. Skjólfatnaðurinn og innri flíkurnar gerðu sitt gagn og með hjálp áranna og áreynslunar var þeim ef eitthvað var of heitt. Hallkell sat á öftustu þóftinu og hélt stýrisveifin og barði sér hann að veifi til að fá blóðið og örlítið meiri hreyfingu. Að þessu leyti var staðan um borð ójöfn, en hver maður hafði sitt sérstaka verk og starf sem hann varð að sinna. Mannskapurinn tók hraustlega áronum sem skuttu taktfastar í sjóinn. Báturinn var á góðu skriði og ferði gekk eins og efni stóðu til. Smá skvettur eða meira svona úði gengu yfir mannskap og bát án þess að til vandræða horfði. Austurtrogið var á sínum stað og hægt að grípa það ef með þurfti. Árarnar svignuðu undan mótstöðinu sem hafði veitt í afli mannanna sem streittust við og unnu sigur og báturinn hélt í öfnu skriði. Kennileiti í landi sögðu Hrafnkeli hvar hann var staddur og leitið að lokum bát og menn á réttan stað með fjöllin við sjóndendarhingin og stjórnborða og Snæfellsjökul framundan eilítið á bakborða. Jökullin blastiði tignarlegu við í heiðskýrunni og var að sjá eins og hvítur kollur upp úr hafinu. Heiðblár himinn yfir jöklinum og öllu sem sást undirstrikaði fegurð augnabliksins. Engir aðrir bátar voru sjáanlegir á svæðinu og átti Hrafnkell ekki von á öðru en að vera einskip á þessum slóðum morgni dags í febrúar árið 1889. Segli var á sínum stað ofan á þóftinu og milli mannanna. Það hafði ekki verið notað í þetta skiptið. Í hagstæðum byr kom fyrir að seglmastri var sett í skorður og notað án þess að föstu regla var á notkun seglabúnaðarins. Kannski fannst mannskapnum og mikið fyrir seglinu haft og uppsetningin tóm tíma eyðsla. Máli var að komast til fyrst á miðin og ónauðsynlegra tafa og sækja þann gula, ísunu og sprökuna sem stundum slættist með á færinu og var vinsæl soðning á heimilum sjómannanna á Fróða Ben R.E. Hrafnkell gaf skipanir og mennirnir lyftu árónu samtak upp úr sjónum og gengu frá þeim í bátnum.
Báturinn hægði skriðið og mennirnir notuðu tíman til að gera færin klár. Þeir voru tilbúnir að kasta sökkunum með önglunu á út fyrir borðstökkinn undir eins og formaðurinn gæfi sinn fyrirmæli. Undir eins og báturinn stöðvaðist runnu sökkurnar 7 leifturratt niður undir djúpin. Fyrst alveg niður á botn og svo nokkra faðum upp aftur uns réttu dýpið var náð sem reikna mátti með að fiskurinn héldi sig á. Mannskapurinn byrjaði að keipa. Gyrnir hann upp og niður eftir bóðstoknum með sína lokkandi beitu á önglunum, ætluð forvötnum og sísvöngu fiski undir sem í sífellu synti undir yfirborði hafflatarins í endalausi leit sinni að örlitlu meira væti. Að vera með veiðarfæri á réttu dýpu var svona tilfinning sem menn áunnu sér og kom með æfingunni og aukinni þekkingu og viðfangsefninu. Reynsla sjómannsins þarna var honum einkar dýrmætt. Báturinn ruggaði mjúklega á hafinu og vart hreyfðist hár og höfði. Glatt var yfir köllunum og sögurnar gengu á milli manna allt og ekki nei. Múkinn hélt sig í námundu við bát og menn tilbúin til að éta lifur og innifli undir eins og mennirnir fleygðu þeim í sjóinn. Stór hnúfubakur stakk haustum upp úr sjónum í nokkra metra fjallað, blés og hvarf svo aftur ofan í undirheim undir djúpana. Úðinn fór blæsturinn gekk við bátinn. Hrafnjöll var svo fyrst í hópnum til að fá afla. Hann tók færið og byrjaði að hala það inn. Þegar styttist í að Englandi kæmi upp kíkti hann út fyrir borðstakkin til að aðgæta hvort þorskur að ísa væri á önglinum. Hann hafði sett í stóra á væna þorska. Hrafnjöll mat aðstöðu þá rétt og þorskur á miðunum eins og honum grunaði. Skömmu síðar lá svo guli spriklandi og blóðgaður í botni bátsins. Nú voru aðri áhorfnarmeðlimir einnig farnir að hala inn sínfæri og greinilegt að dagurinn yrði fengsall og nóg að verðmætum fiski undir. Við þetta hljóp mönnum kappi kinn og veiðieðlið blossaði upp og fossaði æðarnar að þeir gleymdu stund og stað. Hljótlega var botnfyllir í bátnum og stöðugt bættist við aflan. Í hita leiksins veitti Hrafnjöll ekki athygli skýjum sem skyndilega birtust á himni í suðri og regni sem þessi ský heldu úr sér og gekk yfir hafflötin í áttina að þeim. Allir borð voru uppteknir við veiðiskapinn og þegar komnir með allgóðan afla og allt útlit fyrir að styttist í heimsiglinguna og að túrin yrði stuttur en gjöfull. Vindsveipurinn sem kom og strauk vanga formannsins vakti hann af sinni veiði gleði. Hann leit upp og sá þó dökk skýin sem færðust nær. Í fyrstu taldi hann þau ekki saka og hélt veiðunum áfram. Vindurinn færðist í aukana. Að lokum eins og hendi væri veifa var hann skollin á, í fyrstu með regni og öflugum vindi, sem síðan breyttist yfir í þétta snjókomu að ekki sást handa skil. Hrafnjöll gaf þegar skipunum að innbyrða færin og að menn settist undir ára til að hann geti beitt stefni bátsins upp í vindin og ölduna og haldi sjó. Alda næstist furður fljótt og ágjöfin jókst að sama skapi. Fiskurinn sem veltist til og frá í botni bátsins var færður fyrir fram að skilrúmin sem komið var upp í skyndingu sitt hvoru megin við miðju bátsins og autt útbúð sem hægt var að ausa úr. Hver maður gerði sitt, en það mikilvægt að allir lekkir keðjuna veri jafn sterkir. Hrafnjöll vonaði að hann gengi fljótt yfir og hélt í bátnum upp í ölduna ennum stund. Þegar ljóst var að veðri fór versnandi ákvað hann að setja upp seglabúnaðinn og hleypa fleginu undan vindinum í þeirri vona að komast í lignan sjó eða í var einhver stað við Snæfellsnes sem var staðurinn sem þeir myndu líklega stefna til í ríkjandi vindátt. Vel gekk að losa seglmastrið og með sameiginlegu átaki var mastrið reist upp en öflugri vindkuðu tókst að rífa þá úr höndum mannskapsins og skella flötu í sjóin að engum mátti muna að þeir horfðu á eftir því, í ólguna fyrir utan. 2 menn sátu enn undir árum og streittust við að sinna verki sínu undir styrkri og öruggri stjórn formannsins sem sat eins og vanalega í skutnum og hélt stýrið og fylgdist með og hrópaði sína fyrirskipunar í gegnum sortan. Í annarri tilraun tókst að koma masturinn fyrir og gera brúkhaft.
Einn mannanna hafði það áreiðandi verk að þessa bátinn. Hann hamaðist með Tróju sem óður maður væri og hafði betur. Sjórinn sem gekk við opinn bátinn hélt manninu með Tróju við efnið. Margt gerðist á sama tíma borð í knerrinu Fróða Ben sem barðist fyrir lífi sínu. Með lagi, þekkingu og reynslu á hafinu og á réttu andartaki tókst Hrafnkeli að sveigja bátnum undan vindinum. Að snúa bátu undan við slíkar aðstæðu var mesta háskafur. Á meðan knörrin var flöt fyrir öldinni gat bátnum hreinlega hvolft væri ekki réttaverk í staði. En allt fór vel og báturinn tók kipp þegar búið var að hífa upp seglið og vindurinn fyllti flötinn. Fróði Ben sigldi af stað með ölduna hvæsandi við skutin sem gekk fram eftir bátnum eins og stór fjöll á sífelldri hreyfingu. Hvar þeir nákvæmlega voru staddir vissi formaðurinn ekki öll sín til lands var horfin. Eina sem sást voru milljón snjókorn og ógnvænlegar öldur. Veðri viðhélst með svipuðum styrk og áður. Vindhviðurnar strekktu böndin sem bundin voru í borðstokkinn bæði til að halda seglinu réttu og masturinn kyrru á sínum stað. Báturinn varðist vel og austurinn orðinn viðráðanlegur. Snjókoman blindaði mönnum alla sín og karlarnir urðu algjörlega að treysta reynslu og visku formannsins sem öndverð stóla á sinn herra sem bjó í Efra. Bjargveig kona Hrafnkels var á heimleið með innkaupatösku í hendinni. Hún hafði komið við í matvörubúðinni og varð eins og aðri vör við hið skyndilega breytta veður sem ætti yfir og vissi að manni sínum á óhöfn út á opnu hafi. Hún fyllti sem vonlegt var áhyggjum og eirði sér ekki heima heldur fór út og upp á hæðina sem var í námundu við heimilið til að athuga hvort Fróði Ben væri í sjónmáli. Hún leit út á sjóun þannig sem hún stóð og sá nokkra báta koma heim. Fróði Ben var hvergi sjáanlegur. Hún flýtti sér niður á höfn og spurðist þar fyrir. Enginn hafði orðið var við bát Hrafnkels. Hann hafði ekki fisk á sömu miðum og þeir og Hrafnkell líklega að fara dýpra. Enginn reiknaði með svo skyndilegri veðra breytingu. Góði Guð, miskunna þú okkur og vendaðu bátinn og alla áhöfnina og skilaði þeim öllum heim, hrópaði Bjargveig. Hróp hennar var hróp örvendingar fullra konu sem vissi ekki hvaðan á sig stóð veðrið og upplifði sig kraftlausa og kjarklausa með enga lausn í hendi. Góði Guð, miskunna þú fyrir son þinn Jesú Krist. Hrópaði Bjargveig aftur og gekk inn á heimili sitt og fór beint inn í svefnherbergið og kraupið rúm þeirra hjóna og hélt bænakvæki sínu áfram. Góði Guð, miskunnsami Guð, var það eina sem kom út munn örvendingafullrar konunnar sem átti allt eins von á að missa mannin sinn í vota gröf eins og svo margar aðrar konur höfðu upplifað sem giftar voru sjómönnum. Hafi tók sinn toll á hverju ári, þetta þekktu og vissu íbúa Reykjavíkur. Á sama tíma sem Bjargveig kraup og hrópaði til drottin, sigldi Fróði Ben undan vindinum. Styrk hönd formannsins hélt stýrið. Augu hans fylgdust með öldunni aftur undan bátnum. Sjóndeildarhringur hans var aðeins fáinni metrar sökum snjókomunar. En með heyrninni gat hann greint hvort brotsjóir væri á leiðinni. Mannskapurinn var í viðbragðsstöðu reiðubúinn til að framkvæma hverja skipun kapteinsins. Veðurhamurinn hélst þó breyttur. Viðbúnir menn, viðbúnir, brotsjór kemur, heyrði skyndilega hrópað úr skutnum. Mannskapur greip í það sem hendi var næst og beið sjósins, en Guði sé lof, brotsjórinn náði ekki til þeirra og kóðnaði niður og eittist áður en hann skall á bátnum í sínum eyðandi tilgangi. Eftir nokkra klukkustunda siglingu austur og barning rofaði eitt augnablik til og þau sáu land framundan. Hrafnkell þekkti staðinn og vissi að þeir væri komnir til Dreitvíkur á vestanverðu Snæfellsnesi. Þeir höfðu hrakist undan veðrinu langa leið og barist til sigurs. Sem vonall var létti mönnunum við það sem þeir sáu. Innan skamms sigldu þeir fyrir Tanga og inn fyrir náttúrugerða höfn í Dreitvík og fengu skjólastórum kletti sem varði þá fyrir sunnanáttinni sem ríkti.
Nokkri bátar stóðu í fjörunni í Dreifvík og var frá þeim gengið á venjubundin máta. Ofar voru verbúðir sem sjómenn á staðnum höfðust við í. Nokkri verbúar stóðu í fjöruborðinu þegar Fróði Ben sigldi fyrir tangan og mennirnir felldu seglið og reru síðustu metran í land. Verbúar höfðu veitt bátnum athygli dálitlu áður en hann kom inn og reiknaði með að flegið væri langt að komið og mennirnir borð orðnir þrekaðir á volkinu. Og undir eins og vætt var óðu kallandi til mannana og hjálpuðu þeim frá borði og drifu þá í hús. Aðrir sáu að koma bátnum í öryggið fyrir ofan Stórströms fjöru. Í verbúðinni beið áhafnarinnar matur ásamt sjóðutu kaffi og rúmstæði sem þeir gátu gist í nóttina. Og nóttin leið án frekari tíðinda. Tvöleyti næsta dag var veðrið gengið niður. Hrafnkell þakkaði verbúum hlýjar móttökur og bað Guð að blessa þá og varðveita ásamt að biðja gott leiði fyrir sjálfan sig og áhöfnina yfir flóan og til Reykjavíkur. Með hlýjum kveðjum og sannri vináttu, faðumlögum og votum kvörmum yfirgáfu þeir mennina og gengu að bátnum sem beið í fjörunni. Fáeinum mínútum síðar var báturinn komin á flot og hver maður sitjandi á sinni þóttu, tilbúin að beita sinni árum leið og búið var að fara með sjóferðabænina. Með taktvissu áralagi og söngum hinna hraustu hetju Jesú Krist hurfu verbúar þeim sjónum og viðtók víðáttur hafsins og sunnan gola blöndu saman við slétt og meðfærilegt sjólag. Ferðin til Reykjavíkur var tíðindalaus. Þreyttirinn glaðir menn kom til hafnar kvöldið og fegnir að enginn af þeim vantaði. Þá runnu mennirnir á Fróða Ben stigu í land og hitti fólkið sitt sem hafði fylgst æ meiri ótta eftir til sin tíminn leið og báturinn nú kominn. Fiskisagan flögum komu bátsins og menn og konu þustu á bryggjuna til að fagna skipverjum og gleðjast með þeim sem voru tíma fullir áhyggna og efa afdrif mannanna en hreftu þó lifandur háskanum sem hafið og margur sjómaðurinn hefur endað ævi sína í og skilji eftir ekkjur og föðurlaus börn í landi. Þarna sýndi drottinn mátt sinn í lífi Hrafnkels og sannaði hversu smár og varnarlegs maðurinn andspænis náttúru öflunum sem ygla sig og sýna mönnum alvöruna, oft svo miskunnarlausa og halsnúna. En þetta átti sér stað fyrir 8 árum. Háskafurinn sem hann lenti þá í ásamt mönnum sínum kenndi honum margt sjóinn og mikilvægi samstöðunum borð. Hrafnkell var staddur við bátinn eins og hans var von og vísa. Enn var bræla en svolítið hafði þó lygn sem að merki að veðrið væri byrjað að ganga niður. Bárjárnskúrinn ofar í fjörunni eins og kallaði til hans. Hann stakk höndunum í vasann og gekk rólugum skrefum í átt að skúrnum. Tréfleigur sem bandspottu var bundin í var rekin í lykkjuna sem hestbán fór yfir og hélt dyrunum lokuðum. Hann kippti fleignum úr. Lágvart ískur heyrðist hurðir snerust á lömunum og birtan streymdi inn í annars dimman kofan. Sjófatnaður karlana og hlíðabúnaður hékk á sínum stað á snögum og blasti við augum undir eins og opnað var. Þarna lágu líka línur og annað dót í eigu útgerðarinnar. En hvað var nú þetta? Já, hérna, nú bar vel í veiði og gott ef kvöldmaturinn ekki komin í leitirnar. Sagði Hrafnkell við sjálfan sig og gat ekki varist hlátri yfir eigin orðum og því sem blasti við honum hann gekk inn og augun höfðu vanist rökkrinu. Það sem vakti áhuga hans á kátinu voru 3 feitar dauðar rottur sem höfðu álpast í jafnmargar uppspennta gildur á gólfinu sem kallarnir sáu að hreinsa úr og spenna aftur upp til að halda óværan í skefjum. Skrá í póka á gólfinu og tíst benti til að fleiri akveita rottur væri á staðnum og að betur mætti ef duga skildi í baráttunum við þessi meindir. En ætli maður hlífi ekki konungreinu við slíkri sendingu og hendi kvíkidónum frekar í sjóin. Hrafnkell teygði sig niður og tók gildrurnar upp, losaði bráðinu úr og gekk svo frá þeim á nýjan leik með osspýta í og fór út og lokaði kofahörðinu á eftir sér. Í flæðamálun fleygði hann kvíkidónum 3 eins langt og hann gat út á sjóin með orðunum: Far vel, Frans, farið hefur þér betra,
hrópaði hann með hræjunum sem flugu í loftinu og skullu í sjóinn með skvampi. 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 Þriðji kafli. Að sjá til míns gamla og góða vinar. Og hvað kemur til að hann fleygir afla í sjóinn í stað þess að nýtast þér hann? Hvað hefur orðið hinn nýtna mann sem kann öðrum mönnum betur í höfuðstaðnum að nýta hlutina til síðasta ráðs? Heyrðist hlæjandi rödd að baki Hrafnkels það bil sem hann sleppti hendi af rottunum 3. Fyrirgefðu Böðvar minn, en þú hefur vantanlega getað nýtt þér þennan afla minn. Ég skal muna þetta næst þegar ég verð var og geyma þær með þig í huga. En góðan daginn. Þú eins og ég ert líklega orðin langaugur eftir róður af veðri, sagði Hrafnkell við Böðvar sem kom labbandi til hans. Hann teygði sig í brjóstassa skyrtunar innan undir þykkri lopapissinu og dró fram pípuna sína. Í hægri buxnavastunum geymdi hann tóbaki sem hann tróð í pípuhausinn og bara eldað og saugaði sér reykinn. Svo verðist sem töluvert sig á rottum í borginni. Við alltíðend höfum fengið nokkur stykki í gildrurnar okkar, sagði Hrafnkell. Sama hér, við erum í hreinustu vandræði með kvikindið og eigum í basli með að halda skúrgarminum hreinum af þessum ófögnuði. Kvikindin nagar svotan óhemju og sóðskapur mikill af þessu. Og svo smígur þetta inn hverja smugu sem á kofanum og engan nast á að finna sér inngöngu laug. Nú ef ekki, þá tönnum beitt og nagað í gegn. Í kjölfari kemur svo heitt flokkur, rottu her, stormandi inn og tekur sér bólfestu, allt óvelkomið, og pláan vext með endalausum gotum kvendýranna. Daginn þegar við tókum fram eitt tóið okkar og búið að naga það svo að við urðum að skera það í sundur á nokkrum stöðum og splæsa aftur saman til að geta brúkað það, sagði Böðvar og tók munnin og hústaði eins og lungun ætluð upp úr honum. Máli virtist vera honum ofarlega á baugi. Kvefið ætlar aldrei úr mér, sagði hann á milli hóstakveðana. Böðvar tók pípustertin sinn fram og innan stundar stóðu reykjabólstrarnir út munna að beggja mannana og meðan þeir töluðu hvoru við annan. En það báði snillingar í að tala og reykja í sömu andrá. Eftir fleiri orðum ástandi í skúrnum mannana barst talið að sjónum og sjómennskunni og fiskidrættinum eins og gjarnan gerist þegar formenn á fiskibátunum koma saman. Búið vera að afgreiða rottuplógun og báðorðnir ásáttur að halda baráttina áfram við skjaðræðis pláguna sigur innist. Böðvar leit upp í himinin. Reykjabólstrarnir sem gengu út munn hann hurfu jafnharðan út í vindin. Hann sneri sér að Hrafnkeli. Mikið hann loksins byrjar að ganga niður. Ég trú að sjóveðu verði komið í fyrramálið eða í síðasta lagi seinnipartin á morgun. Böðvar var komið með hægri hönd sín og kaf ofan í hægri buxnavassa sinn og gramsaði þar í örvindingafullir leita eldfærum til að kveikja betur í tóbakinu sem hafði að mestu slokna í vegna ómikils raka í því. Í vasa sínum geymdi hann ýmislegt dót eins og lykla, vasanhníf og snepla sem voru svona leið minnisblöð. Allt þvældist þetta nú fyrir honum og töfðu mikilvæga leitin að eldsbítnastokki eða stökum eldspítum sem kynna leynast í vasanum. Maðurinn varð að játa sig sigraðan. Æjæ, þar fór í verra. Eldspítnastokkurinn minn tómur og ég held að annar stokkur væri í vasa mínum, en hann liggur líkla á eldusborðinni heima. Hrafnkell stakk hendi ofan í sinnvasa og dróð þaðan upp stokk og rétti honum. Lítill logi stóð upp af nettri eldspýtunu sem lói mannsins skýldi fyrir vindinum og meðan login skerti á svo til kulnaðri glóðinu í pípuhausnum. Böðvar sög stertin sinn slíf var komið í og allt orðið aftur eins og ætlast var til. Þetta betra, heyrðist í honum. Aftur stóðu mennirnir tveir með sína pípuna í munninum og héldu spjalli sínu áfram. Vindurinn kom svona í kviðum og einni snarpri kviðu munaði minnst að húan fykja á höfði Hrafnkels sem snarraði skellti hönd sinu ofan á höfuðfatið og bjargaði verðmæti frá að fjúka í sjóinn. Bátar sjómannanna lágu í fjörunni. Færi og tóg voru ýmist við hlið þessara báta eða borð og tilbúin til notkunar.
Formaður útgerðarmaður fleyjana sá allt væri gert klárt svo unnt væri að ýta frá landi undir eins og veðrið segði já. Út á höfninni lágu nokkur skipi stjóra. Þetta voru stærri skip. Þarna voru einnig tvímastra kútterar sem íslenski sjómenn voru í æ ríkara mæli að eigna sér og sækja sjóinn á. Kútterarnir voru stóru og öflug veiðiskip sem gátu farið töluvert lengra en menn höfðu möguleika á að gera á litlum árabátum. Kútterarnir gátu aðtapna sig í verri veðrum og ágjöf skipti þá ekki eins miklu máli og opnu árabátana. Voru þeir enda þilfarskip með talsvert af innbyggðum vörnum í glímunu við áskalega ölduna sem meildi sig þegar vindar blésu eins og undanfarna daga. Byggingala kútterarna jók sjóhæfnina og leið öryggi áhöfnarinnar sem unnu á þessum skipum. Þótt sjór gengi yfir bát og menn hélst sjórinn ekki við né heldur kallaði á austurstróið, heldur rann eftir þilfarinu og út lensportin á síðunni án þess að gera annan skandal af sér en að vökva örlítið mannskapinn og timburverki og í verstafalli taka með sér gogga og kannski aðgerða hnífa og einstaka vasanýf sem einhver áhafna meðlaumur misti í ógáti niður á dekkið og var ekki nógu snöggur að taka upp aftur áður en aldan reið yfir. Atviki kallaði vísu ákveðin orðaforma fram og var í sjómannsins. Að öðru leyti var málið ekki alvarlegt. Alltaf mátti fá sér annan hníf og annan vasanýf og annan gogg í landi. Á þessum kúttunum var allur aðbúnaður sem vonlegt var betri og menn gátu búið borð og dvalist í upphituðum vistarverum og hvílst í sínum kojum og etið skrínukostinn í þægilegu umhverfi neðanþilja. Nokkuð sem var útilokað í opnum róðrabáti sem rúmaði litlu meira heldur en kallana sjálfa og einfaldan búnað þeirra til veiða og aflan sem þeir drógu. Vissulega voru kútterarnir bylting sem margir væntu mikils af, en uppi stað íslenska flotans var samt árabáturinn. Hann var það sem mest mætti á fyrir íslenskan efnahag. Ytri höfnin var á að líta eins og skógum mastara sem lítilega hreyfðist. Skipin snerust á legufæranum í breytilegum vindinum og þar var ekki tekið tillit til stærðar skipana. Sumir kútterarnir á legunu voru mannlausir og líflausir að sjá. Í öðrum bjuggu menn annars staðar af á landinu uns verti var að baki. Sumir kútterarna voru erlendir með erlendir áhöfn. Þótt skipin stækkuðu var samt til lögmál sem allir urðu að beygja sig fyrir. Hafið og aldan sem íbjóð gríðarlegur og eyðandi kraftur sem menn urðu að gæta sín á. 2 flutningaskip lágu út á. Borð sáust menn sinna verkefnu sem þeim hafði verið falið af yfirmönnum sínum. Þetta voru stór og öflug skip smíðu úr stáli og hnoðu saman með sérstökum hnoðnöglum og styrkt bæði til siglingar í ís og til að þola allar hamfærarnir á höfunum. Stundum heyrðist hróp og köll frá þessum mönnum sem barst með vindinum til kallana í fjörunni. Hvaða mál þessi menn töluðu gátu hvorki hrafnkjallni böðvar grein. Til þess var fjarlægðin og mikil, en þeir vissu að mannskapurinn var af Erlendubergi brotin. Annað skipið hafði margsinnis komið til Reykjavíkur með sína erlendu áhöfn. Þessi skip áttu það sameiginlegt að bíða losunar og svo lestunar til að geta sem fyrst létt angjörum og haldið til hafs. Ákveðin lömun og völdum veðurs hamlaði flutningsbátunum för út í skipin. Verkið lá því niðri af óviðráðanlegum orsökum. Hávaxinn maður snyrtilega klæddur gekk eftir veginum með frá sjónum. Hann var léttstígur og klæddur í þykka hettuúlpu með derhúfu höfði eins og algengt var í borginni. Maðurinn gekk sín léttu skref og blístraði lítinn lagstúf. Hann vætti vísifingur sinn og strauk með honum yfir yfirvaraskeggi sitt, fyrst hægra megin og svo vinstri helming skeggsins. Framundan sér og eilítið til hliðar kom hann auga á 2 menn í hróka samræðum. En hann kom nær, þekkti hann Hrafnkell og Böðvar sem veittu honum ekki athygli. Þegar hann nálgaðist gat hann ekki lengur á sig setið og hrópaði: "Hvað að sjá til ykkar, pilta mínir? Með af allan reikin í kringum ykkur mætti halda að það veri annarkot kveiknað í ykkur sjálfum eða einhverju dóti sem hjá ykkur er." Mennirnir sneru báðir höfðu sínu til hljóðsins að baki sér.
Böðvar var fyrir til svars. Að heyra þetta. Vertu bara stiltur, ellega setjum við á því frímerki, pökkum þér inn og sendum aftur til Danmörkur með næstu skipsferð. Böðvar sög hressilega sér reykinn úr pípunu sinni og blés út í andrúmsloftið. Í kjölfarið fylgdi svo önnur hóstakveða engu minni heldur hinn fyrri var. Maðurinn fór í keng undan sínum hósta. En komdu blessaður gamli vin og talaði stundakort við okkur, sagði Hrafnkell og rétti honum hlæjandi hönd sína og bætti við. Ekki taka Böðvar of alvarlega. Þú veist hvað hann stundu snöggur til svars án þess að meina neitt illt. En hvað að frétta úr borginni? Eru nátthrafnarnir til friðs eða þarftu að eiga við þá og jafnir smetla járnun utan múlnum þeirra og færa á stöðina til frekari skrafs? Blessaðir báðu tveir. Olsen Larsen horfði á Böðvar sem var í einum keng fyrir framan hann og hóstaði og hóstaði. Nú, vaktirnar ganga vel og borgarinn til frið, svona í flestum tilvikum, en vitaskuld kemur fyrir að menn bregði fyrir sér verri fætunum og taki spór sem þeir ættu alls ekki að stíga. Og þá kemur til minna að kasta sér næturvörð eins og líka lög landsins gera ráð fyrir. En hvað kemur til að þið hangi hér í flæðarmálunni bladrandi hvoru annan í stórreykingum í stað þess að vera út á flóanum að fiska í bátana ykkar og afla tekna fyrir bú og samfélag? Olsen Larsen næturvörð varð aðeins að fá að svara fyrir sig vegna undangengi skot Böðvars á sig. Hóstinn leið hjá en bjó til tár í augum Böðvar sem nú hafði reist sig upp og benti því annari hendi sinni til himins og þurrkaði sér augun með hinni og sagði hásum rómi: Nú þetta ástæðan. Böðvar reksti sig og röddin var aftur eins og hún átti að sér að vera. Veðri, vinur. Veðri gerir að verkum að við stöndum hér og spjallum saman í stað þess að stunda sjóin í dag. Nú var eitthvað farið að gera til aðra bryggjuna sem nýverðið var risinn á Hefnastæðinu og stóð eins og spjót út í sjóin og átti að þola mikinn öldugang án þess að haggast. Vitaskuld var bryggjan gríðarleg búbót og mesta þarfa þing sem auðveldaði mönnum alla vinnu og með aðgang að bryggjunni gekk þjónustöðinu við skipin hraða fyrir sig en áður þekktist. Fiskibátarnir nutu á góðs að bryggju hausnum sem eftir byggingu hennar gátu lagst þar að og fleygt aflánum á bryggju gólfið þar sem menn með sína handvagna eða kerrur með hesta spennta fyrir setti fiskinu upp á og fluttu yfir í verkunastöðuna á lögðum vegi. Engu blöðu var að fletta að bryggjan var mesta þarfaþing og til mikils hægðarauka og reyndar bylting frá sandfjörunni. Að vísu þurfti að greiða eigendur bryggjunar gjald fyrir afnotin, en gjaldið skilaði sér tilbaka í skjótari afgreiðslu bátana og þægindunum. Bátarnir sem notaði voru til að flytja varningin til og frá skipunum lágu bundnir við bryggjuna og veltust til og frá í öldunni og nödduðust utan í timburverkið. Veðrið hafði hægt nóg til að hægt væri að kalla út mannskapin sem tók sér stöðu borð í þessum bátum og réri út í skipið sem lengur hafði beðið. Karlarnir sem fylgdust með veðrinu borð í skipunum byrjaði að gefa bryggjunu auga og sáu mennirnir stigu borð í knerrina og gerðu sig klára að sínuleiti. Hvæs barst frá skipinu gufuspilin fóru í gang. Hvæs sem barst yfir til mannana sem stóðu í fjöruborðinu og fylgdust með. Bómur við fremstu lúan lyftust og náðu réttri hæð. Allt var gert klárt undir eins og bátunum lagðist að stórum og þungum skipsskroknum. Sérbúið net fullt af varningi úr lestinni kom upp fyrir lestarkarmin og var slakað niður í bátinn sem beið eftir farminum. Karlarnir losuðu krókin úr. Nokkrum mínútur síðar barst önnur hífing sem fekk sömu afgreiðslu. Jæja, mikið var að líf hefur aftur færst í tuskurnar og menn loksins byrjaðar að starfa, sagði Hrafnkell við Böðvar og Larsen næturvörð. Fáum okkur göngutúr yfir til kallan og athugum hvort þeir hafi ekki einhverja fréttir sem við höfum enn ekki heyrt. Hrafnkell hugsaði til hreyfings og vildi fá vini sína með sér í þessa ferð. Böðvar og Larsen gengu með honum. Fótsporin sem fætu þeirra mynduðu sá skreinilega í sandinum. Bryggjan iðaði öll af lífi. Þar sem áður ríkti stöðunum með vindin einan leikandi mannverkið heyrðist tal og hlátrar manna.
Menn með hesta spennta fyrir vagn og aðrir með handvagna sáu slabband eftir veginum í átt að bryggjunni til að nota undir vörurnar úr skipinu. Vagnarnir innihéldu flestir saltfisk sem kaupendur erlendis höfðu gert samkomulag kaup á við íslenska framleiðendur. Og nú komið að því að standa við samningin og senda vöruna með skipunum til kaupenda. Borð í flutningaskipinu gerðist hlutirnir hratt. Bátunum við skipshlið bar ekki meira og sneri frá. Annar bátur tók stöðu hins og þannig gekk uppskipinu fyrir sig, hratt og markvisst. Þegar Hrafnkell, Böðvar og Larsen næturvörðu komu var fyrri báturinn það bil að leggjast upp að bryggjunni. Tók sveiflaðist í land sem einhver nærstættu greip og skellti á bryggju polla. Í botni bátsins lágu nokkrir trékassa með varningi í og poka með hveiti og korni til brauðgerðar og baksturs bæði til heimabrúks og fyrir bakaríið í borginni. Þarna voru einnig nokkrir sekkir af sykri, en sykurskorti hafði verið í Reykjavík dagan og undan og sykurinn því skammtaður í versluninni. Farmurinn nú leysti þann vanda. Eins og vanalega heyrðust hróp og köll sem bárust bryggjusvæði strax og menn hófu að taka upp úr bátnum og koma fyrir á auðum pöllum kerrana sem biðu á bryggjunni og koma saltfisknum borð. Öðru hverju heyrðist hestur frussa, annars sást japla á beislismjölunum upp í sér. Aðra leyti voru þeir rólegir, enda vel tamdir og vanir svona vinnu. Kúskarnir, allt unglingar, stóðu við hlið hesta sinna. Þeirra verk var að ganga með sínum hestum til skemmu, svo aftur niður á höfn, fram og tilbaka eins verki laug. Góðan daginn, hvernig gengur? Sagði Hrafnkell við einn verkamannin sem streittist við að koma kassa upp á kerru. Góðan daginn, farið þig aðeins og ég geti aðtapnum mig betur, sagði maðurinn án þess að svara spurningu hans frekar. Honum lá greinilega mikið á. Hrafnkell steig til hliðar. Augljóst var ekki mikið fréttaflutning á meðan hamagangurinn var hvað mestur. En hann þekkti ástandi og vissi allt kappi sem hljópi menn á slíkum stundum og var því ekkert að gera sér neina grillu vegna orða mannsins og skeytingarleysi vegna spurningar hans. Og maður mávist heldur ekki trufla vinnandi menn. Var alltaf eitt af því sem ámundi faðir hans kendi honum hann enn var lítill drengur. Kúskurinn sem var fremstur fékk á sinn pall og lagði að stað upp bryggjuna. Báturinn leysti festar og tók skrið í átt að skipinu. Á miðri leið mættust bátarnir. Í skauti bátsins sem kom satt séra Þorgrímur prestur í borginni. Ekki var algengt að sjá hann á þessum stað. Á sínum yngri árum reri hann til fiskjar frá Vestfjörðum á 8-æringnum Guffa, en gekk svo að Guði á hönd, dreif sig í prestaskóla og tók eftir það ákvörðunum að þjóna drottni og fluttist að vestan og til borgarinnar til að sinna sínu prestakalli sem biskupinn veitti honum og blessaði hann í. Þar sem þremenningarnir þekktu allir sér að Þorgrím, gengu þeir til hans. Breitt bros breyttist yfir andlit sér að Þorgrím. Sælir, piltar. Það kom svo litið skrítin svipur og ykkur þið sáu mig með stýrisvegin í hendi í stað þess að standa bak við púltið í kirkjunni og flytja predikun dagsins. Séra Þorgrímur teygði setti vassflösku í bátnum, skrúfaði tappan af og fekk sér góðan sopa af heilnæmu vatni úr flöskunni. Og ekki segi ég það nú, sagði Larsen næturvörður og strauk yfirveraskeggið. En hvað kemur til að þú ert hér en ekki þar sem þú ert ráðin til að vera? Ekki ætla þú að segja mér að þú hafi yfirgefið Guð þinn til að þjóna öðrum herrum. Það vonast spurt sé, ástæða þess að ég hér en ekki þar, að ráðin formaður bátnums forfallaði skyndilega og einhver á staðnum vissi mína fyrri stöðu. Það var leitað til mín og ég biður að hlaupa í skarðið. Sjálfsagt var að verða við þessari bón og æfa leið upp gömul handtök. Spurning þín að ég sé hættur að þjóna drottni og komin til að starfa hjá öðrum herra, að svari við þeirri spurningu vitaskuld þvert nei. Maður yfirgefur ekki sinn lifandi Guð og hví ætti ég svo sem að gera slíka ósvinu og heimsku? Séra Þorgrímur hirti ekki þótt hann talaði sínu máli á háu nótunum og skaut bát sinn.
Margir aðrir á staðinu gerðu það einnig og tal hans skar sig ekki úr fjöldanum. En vegna orða hans Guð og Drottin litu samt nokkrir á hann með svip sem bar í sér hugsanir eitt og annað og ekki allt velviljað boðskapnum upprisin Jesús. Séra Þorgrímur hélt áfram: Strákar, úr því að þið eru staddir hér gott tækifæri til að segja ykkur frá bæna og söngstundin sem ég langar til að vera með í kirkjunni í kvöld klukkan 8. Þið sjómennirnir hafi gott af að styrkja trú ykkar og jafnilega að segja nærstöðnum frá vitnisburði verk Drottins í eigin lífi. Og þú, Larsen minn, Drottin vill fá að vera með þér á næturgöngunni. Jæja, piltar, hvað segið þið kostabóð mitt? Böðvar setti upp skrítinn svip og varð vandræðalegur, leit niður og gerði hring með tánum í bryggjugólfið. Bæði Larsen næturvörður og Hrafnjall formaður voru strax með á nótunum. Ég læt sjá mig hjá þér í kvöld og tek Bjargveig konu mína með mér. Stund með Drottni lyftir upp andanum og þar sem ekki hefur róðum skeið en allt útlit fyrir að morgundagur ber í sér enn einn sjóróðurinn tilvalið að láfa Drottin í kvöld. Larsen tók í sama streng, sneri sér svo að Böðvari og setti hönd sín á öxl hans og sagði: Kemur þú ekki líka með okkur? Með okkur. 4. kafli. Böðvar var ekki undir þessa spurningu búinn. Hann sem alla jafna var skjótu til svars með já sitt og nei á hreinu og oft óvægnu orðum, en núna hikaði hann. Maður sem lét engan eiga neitt inni hjá sér var skyndilega orðvana og vissi ekki hverju skildi svara. Kannski var spurning Olsen Larsen of einföld, kannski gekk hún nær hjarta hans heldur en hann gat viðurkennt og borun upp með meiri hlýju og alúð heldur en þessi harðgerði maður hafði áður kynnst. Böðvar, sem var þekktur á meðal sjómannan í borginni sem harður sjóhundur sem ekki kallaði allt ömmu sína og réri oft einskipa og þegar allir aðrir formenn í borginni heldu keri fyrir vegna veður, upplifði veikleika í sínu fari sem hann kunni ekki að bregðast við. Og hann fann til mýktar í sínu hjarta. Eitt augnablik reyndu meira að segja tára brjótast fram og renna niður kinnarnas. Eins og slíkt væri boðlegu gerningur hjá virtnum formann og aflaklóu verandi innan alla harðjasta bryggjunar sem blótuðu og streðuðu og notuðu röddina með mesta styrk þegar munnurinn var á annað borð opnaður. Menn sem báru á sjálfum sér pakka, poka, trekassa og annan varning úr skipinu svo svetan lagði af þeim. Hvað var í gangi? Hver leið honum svo? Var hann að missa vitið og líkastur vælandi kerlingu? Allt var fyrir honum svo rugglingslegt og einkennilegt. Átökin voru öll innramið honum og ósýnileg öðru fólki. Hann vissi vel að Hrafnjall ekki bara fór með sjóferðabæn og las daglega í Biblíunni heima fyrir, heldur einnig að hann greip til bókarinnar og útleiðinni og las nokkuð vers þegar sjór var stilltur og hægt vik. Böðvar vissi og kirkjuferðir hans sem Drottin var lofaður á, eins og Hrafnjall sjálfur orðaði þetta, þegar tóm gafst frá sjósókninni og sér hann auglisti stund. Böðvar gat svo sem vel viðurkennt að oft hugleiti hann hvað það væri sem Hrafnjall og Bjargveig kona hans sóttust eftir með kirkjuferðunum og hvað Guð væri fyrir þeim. Sjálfur hafði hann enga sérstaka skoðun á Guði og mat hvorki góðan eða vondan heldur eitthvað sem hugsanlega var, nú eða var ekki og sem slíkan hlutlausan í hverju máli. Skapari, lífgjafi, frelsari, eins og Hrafnjall talaði Guð, var ofar skilningi Böðvars. Tími Böðvars var einfaldlega mikilvægur en svo að hann brúkaði hann í slíka vitleysu. Biblíufræði ráku senda á hvers annars horn þegar upp var staðið. Að vísu hafði Böðvar lítið lesið orðið nema í mestalagi versin sem flutt voru undan eða eftir sjóferðabæn mannanna í fjöruborðinu. Að karlmaður hefði ekki komið nærri getnaði Maríu hún var þunguð af Jesús heldur þarna, hvað heitir það nú aftur? Já, heilagur andi, var eitthvað sem heili hans gat ekki móttekið, né heldur samþykkt með einu móti. Þetta voru honum á framandi og gersamlega andstöðu við allt sem hann þekkti. Átti hann ekki sjálfu börn með sinni konu og kviknaði ekki þetta líf í kviði hennar eftir sæðiskjöf frá honum? Hann vissi ekki betur.
Eingeiti sonur Guðs, heilagur andi, Jesús, frelsari mannana, í heimi sem blæddi, heimi sem fólk dói eins og flugur á völdum sáborgar og herja ríkjana sem geistust fram á hestum og vögnum með sverðum, framhlaðningum og öðrum tólum til að sölsa undir sig lönd og eignir mannana. Þvílíkt bull, fuss og svei. Augnabliki var sífellt ruglingslegra og þversagnakenndara hjá Böðvari en samt í grunninn áhugaverð. Eitthvað líf hafi kviknað sem setti allt þetta af stað. Var Böðvar formaður að blesa virkilega að missa af einhverju áhugaverðu með því að ganga ekki sama veg og nætuvörðurinn Olsen Larsen og Hrafnkell formaður gerðu? Spurning Olsen olli honum hugsunum og pælingum sem ekki hafðu áður komið upp. Allt gerðist þetta innan ís og þys, hróp og köll blanda saman við hófatinn og freti einstakar hrossa sem framjá gengu. Smá saman komst hann aftur í rétt samband við sjálfan sig. Böðvar fór í vasa sinn og tók fram pípuna og tróð tóbaki í hana. Hann hnippti í Hrafnkell sem stóð fyrir framan með hendur í vösum og fylgdist með gangi mála. Eldspýtnastokkur Hrafnkell skipti hendur og Böðvar snýri sér undan vindun til að fá skjól. Hann tottaði stertinn sinn uns reykurinn tók að streyma út hitt munnvikið. Böðvar var ekki alveg í réttu sambandi við atburðarásina sem gerðist í kringum hann akkurát á þessu augnabliki með allar sínar spurningar. Olsen Larsen sem bar upp við mannin eina einfalda spurningu en beið ekki svars og hugleiddi heldur ekki hvað framfór í huga hans. Og hvernig átti hann svo sem að geta gert það þegar engin svipriði sáust á þessum harðgerða sjóhundi og dugnaða manni sem bentu til einhvers konar átaka í honum sjálfum? Olsen Larsen var eins og hver annar maður með sínar eigin takmarkanir. Að skyggnast inn fyrir í öðrum manni var hún með einfaldlega ofviða. Á stöðum sem margir komu saman á heyrðu menn oft nýjustu fréttir. Vinnan í kringu skip sem komu frá útlöndum flugu fljótt bæinn. Þegar svo póstskipi sjálf lá við stjóra jókst fórvitni manna allan helming. Sjálf drottningin var á legunni og komin alla leið frá Danmörku með farm innanborð sem Íslendingar höfðu lengi vænst og beðið eftir. Alltaf var gaman að fá sendibréf frá fjarstöddum ættingja, hvort sem bréfið var langkundur eða að fá inn orð á miðju blaði með undirskrift. Komur erlendar skipa til höfuðborgarinnar höfðu ótrúlegt aðdráttarafl sem gerði að verkum oft var margt mannin við höfnina þegar vinna var komin í gang og var hann byrjað að berast í skemmurna og svo áfram í búðirnar. Fólki fylgdist með hvað kom. Vöndunin sem oft var í matvöruversluninu og í öðrum deildum verslunarinnar jók verulega á áhuga manna. Á póststöðinni í Reykjavík biðu allmörg bréfi sekkjum tilbúin til að fara borð. Þetta var nokkra vikna samansafn einkabréfa og bréfa viðskiptalegs eðlis. Eitt bréf ferðaðist mörg þúsund sjóminna leið áður en spenntar og oft skjálfandi hendur fengu það og gátu loksins rifið það upp og komist að innihaldinu. Bréfin fluttu fólkinu ýmis gleðifregnir eða sorgarfréttir sem fólk þurfti að fá og vita og glíma við. Einhver hafði látist í fjölskyldinu af slysförum, af sjúkdómum eða með eðlulegum hætti sökum elli. Veikindafréttir bárust í blanduð uppgang og hamingju. Öllu ægði þar saman. Mannlist flóran enda einn stór og víðáttumikil breiða atvika. Engin borgarbúi gat neitað því að þessar skipakomur höfðu ákveðnum sjarma að búa sem gáfu lífinu í Reykjavík annað yfirbragð þó ekki væri nema stutta stund. Margt var að vera og fullt af nýjum og ferskum vörum sáust í búðunum, þótt innan og saman við væri vara sem óbrútin náungi ytra lætt inn á milli og kom skemmt til landsins. Bjargveig, kona Hrafnkell, lendi einmitt á möðkuðu hveiti sem hún verslaði matvörubúðinu og hugðist brúka til baksturs heima. En kaupmaðurinn brást þegar við og lét hann að fá annan hveitipoka lausa við óværuna. En gat þess svona í framhjáhlaupi við frú Bjargveig að maðkurinn sem Arna hefði nú engan drepið ennþá og glotti leið. Þótt margt fólk heyrði og smjattaði svo á því sem það heyrði við aðra, var fráleit að slíkt ætti við alla.
Sumir voru vandaði menn sem gættu þess að flytja einvörðungu staðreyndir. Þetta fólk tilheyrði fráleitum hópi manna og kvenna sem fluttu fiskisögu með engan grunn undir sér, sem sáum að hendist og ógnarhraða með bæinn sem í versta falli var það risastóru fjalli hjá síðasta flutningsmanni. Svona fréttaflutningu var ekki eftirsóknarverður fyrir menni svo Hrafnkel, Olsen Larsen og Böðvar, heldur hann einn sem greindi rétt frá atburðum. Drottningin var svona lítil vin í huga margra Reykvíkinga. Í bréfi sem menn fengu til sín frá fjarstöddum ættingja ytra kom oft fram markverður atburður í blandu upplýsingar eigin hag. Alltaf voru einhverjir til að greina frá atburðum sem vakti áhuga nærstaddra. Sá lausmáli var sem vonlegt var ekki langlífur í svona hópi og fréttaflutningur slíks manns fór fyrir ofangarð og neðan og frétti sem hann flutti var ekki talið ástæð til að vera neitt að festa sér í minni né flíka frekar með. En rétt það að stundum ratast kjöftugum satt orð og munn. Hrafnkell gekk rólega Olsen Larsen og sagði: Jæja, karlinn, skildi bíða þín bréfað utan, þú átt marga ættingi kóngsins Kaupenhafn sem neita að gleyma þér, þykist ég vita. Olsen Larsen bar vísifingur upp að velsnirtu yfir að skeggunu og strauk það samkvæmt vananum, leit svo á Hrafnkell. Gleyma mér? Enginn hefur enn gleymt mér, kæri vinur, og ég veit heldur ekki til þess að einhver sé að reyna slíkt, sagði Olsen Larsen ákveðinu röddu. Í svari hans mátti greina í litla móðgun sem ekki var áætlun Hrafnkels að framkalla hjá honum. Olsen Larsen vatt sér undan stundakorn en sneri sér svo aftur manninum. En svo að ég svari spurningu þinni þá á ég reyndar von á bréfi, já, og ég býð spenntur eftir að það berist mér. Bróðir minn sendi mér yfirleitt orðsetningu og eins og vanalega á hann einnig von á bréfi frá mér og minni fjölskyldu með þessu skipi. Bréfi lagði inn á pósthúsið daginn og ofan í einhverjum pókana sem Bói póstmaður kemur með og eftir. Já, sagði Hrafnkell, alltaf gaman að fá fréttir frá fjarstöndu vinum sínum. Orðalag hans áðan hafði verið klaufalegt og talað gegn hans eigin vilja, en svona bara gerist líka hjá vandaðasta fólki. Böðvar blandaði sér í samræðunar. Þetta minnir mig á að ég á von á nýri seglstölu og blesa frá seglaverksmiðju í Kóngsins Ká. Aðalseglið borðið orðið fúið og tími til komið að skipta því út fyrir nýtt segl. Sé seglið hins vegar ekki með í þessari ferð, líða kannski margir mánuði þangað til farmunum best mér. Síðasta skip sem kom hafði sendingun ekki meðferðist þó að vonist hefðu til þess. En verslunareigandi sem pantaði segli fyrir mig reiknaði fastlega með því í þessari ferð. Piltar mínir, piltar, hvað í gangi? Hrafnkell rétti upp hendi upp að hljóð. Ekki gleyma Guði í öllu þessu ferli. Hann hefur margótt og lofað að vel fyrir sjá og segist engum hafa gleymt. Og hefur hann ekki skilað okkur öllum heilum heim hingað til og varðið bæði knörr og áhöfn. Hrafnkell lagði hægri hendi sínu á vinstri ögn Böðvars og sagði: Böðvar, drottinn er með sérstaka vernd yfir þínu lífi. Hann talaði þetta til mín rétt í þessu sem ég fannst ég knúin til að segja þér. Amen, hrópaði Olsen Larsen. Hróp hans yfirgnæði hróp mannan á bryggjunu og hafði sínar afleiðingar því að piltur sem í þessu bar sykursekk á öxlinni brá svo við hið skyndilega neyðarvein, eins og hann sjálfur sagði síðar, að honum fipaði skangan og misti pókan og bryggjuna sem rifnaði við höggi og hlutir sykursins lag á milli rimlan og í sjóin. Hvað er að þér, maður? Þarftu að öskra svona? Ertu orðinn geggjaður? Heyrðist í sármóðguðu manngreinu. Engu að líkara en að talaði með grátstafinn í kverkonum. Hann bógraði yfir pókanum og reyndi að taka hann þannig upp ekki færi meira verðmætum sykurinn til spillis. Egillinn brá þegar við og vildi hjálpa til, en við það kom ókyrrð og klárinn. Hreyfing komst og á nærstadda hesta og þeir hreyfðu hausan upp og niður, órólegir, óvissir hvað væri að gerast. Sumir af þeim kröftuðu fæti í trególfi til merkis óróa sinn. Eklarnir voru allir kunnugir sínum klárum og gátu fljótt að róa þá.
Smá saman færðist allt í sama farveg og hestarnir hengdu aftur sinn haus. Smá spenna hafði myndast á staðnum sem fljótt hjaðnaði. Atviki hindraði Böðvar í að svara, var hann ekki frekar reyndur eftir því, en orðin rótfestust í hjarta hans. Hestar og vagnar skröltu á hjólum sínum eftir malaveginum ofan við flæðarmólið og beygðu til hægri inn á bryggjuna og stöðvaði för við næsta vagn sem beygði. Klárarnir jöfluðu á beislismjölunum eins og einhverja næring væri að hafa úr þessum mjölum. Kúskar og sumir frekknótur og með derhúfur á höfðinu héldu í taumana og stjórnuðu öflugum skepnunum. Hrossin gengu með sínum stjórnand á sama hraða og þeir og stöðvuðust þegar stjórnandinn stoppaði. Samband manns og hesta var algjört og ekki upp á annað boðið. Kúskur kom akandi eftir veginn með 5 lýsistönnur úr tré á vagnir sínum sem allar innihéldu hákallalýsi sem kaupandi í kóngsins kaupanhafn hafði verslað af framleiðanda. Verðið var frekar lágt þessa dagana en samninga var að halda og því ekki neitt annað að gera nema að senda vörun út og vænta hækkandi verðs. Á sömu vögnunum var saltvirkur sem stafla var í haug á kerrunum og á það látið eins og toldi. 3 saltvistvagnar stóðu hver á eftir öðrum og biðu næsta báts. Báturinn sem það bil var að leggjast upp að var hlaðinn póstbókum sem margir biðu spenntir eftir. Bói frá pósthúsinu beið með sinn vagn tilbúinn. Tilkynningin hafði borist frá bátnum á undan að næsti farmur úr skipinu var pósturinn. Þegar tilkynningi var komin var maður á bryggjunni gerður út af örkinni sem næst skokkaði léttstígur upp bryggjuna og eftir veginum að pósthúsinu og bar orðstendinguna áfram til þeirra. Bói, miðaldra maður, skellti upp húi póstsins og íklæddist einkennisjakka fyrirtækisins. Hann greip með sér 2 poka sem hann skellti ofan á pallinn og linnti ekki látum fyrir en allir 10 pokarnir sem áttu að fara um borð í drottninguna voru komnir út úr pósthúsinu. Klárinn beið rólegur á meðan hún hengdi haus og virtist vera sofandi. Hann var orðinn þessu vanur og var ekkert að kippa sér upp við það þótt kerran hristist lítið eitt pokarnir skullu á henni. Hrossi lyfti hausnum og horfði aftur fyrir sig og á Bóa sem kom gangandi. Hvort Hrossi var fegið komu hans eða ekki gat engin maður vitað um. Engin svipriði voru á skepnunni sem gaf eitt til kynna og engin maður veit heldur hvað í einum hesthaus býr. Áður heldur maður hélt af stað tók hann fram neftókbótspungin sinn, haglega gerðan kindahorni og fekk sér eilitla hressingu. En honum var ekki lengur stætt og verk framundan. Bói bar vasaklút upp að nefinu, snýtti sér með háum hvelli og greip beislistaumin og gekk af stað þessa nokkra mínútnum göngu. Á skjólborðið vaxins vinstra megin var ritað ritningaverð sem póstmaðurinn Bói vissi ekki hver skrifaði né heldur hver lengi versi hafði verið þarna. Fyrir allmörgum árum og eftir frí helgarinnar voru þessi orð komin á skjólborðið. Þar sem yfirmenn póstsins voru sáttir við fráganginn og hafa svona orðsendingu á vagni merktum fyrirtækinu, leyfðu forsvarsmenn póstsins henni að vera þar áfram. Póstvagnin fór víða borgina og margir borgarbúar höfðu lesið þetta magnaða ritningaverð. Með tímanum og eftir margan barning við regn, vind, snjó og frost höfðu þau talsvert dofnað en voru þó enn vel læsileg. Orðin eru eftirfarandi. Er nokkur sá faðir yður á meðal að hann gefi syni sínum biðinu fisk höggorm í staðinn. Lúkasar Guðspjall, 11. kafli, 11. vers. Kunnuleg hljóð bárust manninu frá járnklæddum vagnhjólunum sem rúluðu eftir malargötunni. Vagnin ýmist hallaðist til hægri eða vinstri eftir því sem hjólin lentu ofan í hólunum og veginum. Bói póstmaður stóð fremstur í röðinu og beið póstpokana. Undir eins og báturinn var komin upp að bryggjunni, handlönguðu röskir mennirnir pokana sín á milli uns allir sekkirnir stóðu á vagninum. Bói lagði af stað eftir rimlaborðinu með sjóin undir sér.
Kerra fyrir aftan bóa bar saltfisk. Hver fiskurinn eftir annað gekk á eldingahraða frá einni hendi til annar og hafnaði í bátnum sem lítilega ruggaði vegna vinnu mannanna borð. Helmingurinn af farmi næstu keru fluttist yfir í bátinn en þá gat hann ekki borið meira og hann hélt þegar út í skipið. Hrafnkell, Böðvar og Olsen Larsens höfðu fengið nógu í bili. Séra Þorgrímur stjórnaði bátnum sem næst kom og sami hamagangur hófst. Veðrið var gengið niður og ekkert sem benti mönnum á annað en að sjófuðu yrði í bítið morgunin eftir. Á bryggju endan kvöddust mennirnir og Hrafnkell gekk inn í bæinn og til sinna manna til að tilkynna þeim að vera við bátslið klukkan 05 næsta dag. Sama gerði Böðvar við sitt fólk og aðri formenn einnig sem borgin hýsti. Þetta var þeirra hlutverk. Voru þeir enda mennirnir sem tóku ákvörðun hvort og hvenær róið yrði. Hrafnkell kom við í fjöruna eins og hann var vanur og aðgæti hvort allt væri á sínum stað í fróða ben og klárt til brottfara. Hrafnkell gekk upp eftir hólnum áleiðis heim. Þar nam hann staðar eins og oft áður og leit út á flóan sem hafði verið vinnustöðar hans í mörg ár. Kyrr sjór blasti við honum í stað ólgu og hvítra öldutoppa hvert sem litið var dagan og undan. Ungur maður kom gangandi sömu leið. Hákon Lúðvík, sonur Hrafnkels, hélt á svartri læknatösku. Hann hafði verið í læknisvitjun. Fyrr daginn kom fólk á stofu hans og bað að hann vitjaði sjúkling seima. Fólkið óttaðist að manneskjan væri haldin holdsveiki. En svo var Guði fyrir að þakka að við nánari skoðun reyndist hún ekki orsök sjúkleikans, heldur vond ígerð og bólga sem erfiðlega gekk að meðhöndla og græða. Bygging Holtsveikar spítalans í borginni sem var gjöf frá dönsku oddfellóðareglunni til íslensku þjóðarinnar miðaði vel og allt útlit fyrir að hægt yrði að taka byggingunni í notkun næsta ári, 1898. Holtsveikar spítalinn var mikil bygging sem rúmaði marga og myndi verða bylting í aðhlýningu og meðhöndlun Holtsveikara í landinu. Sem vonlegt var hugleiddi Hákon Lúðvík sem menntaður læknir töluvert þetta mál og fagnaði stórhug dönsku oddfellóðareglunnar og vináttu hennar til þjóðarinnar. Hákon Lúðvík hafði verið orðaður við spítalann sem einn af læknum hans. Rétt fyrir klukkan 20 kvöldi gengur Hrafnkell, Bjargveig og Hákon Lúðvík heima frá sér til stundarinnar sem séra Þorgrímur bauð til fyrr daginn. Fólki var allt upp á búið og fannst að tilheyra svona samkomu. Við höfnina var allt með kjörum, hreyfing var komin á drottninguna sem átti næsta áfangastað á Ísafirði þar sem íbúar byðu komu skipsins með jafnmikill eftirvæntingu og reykvíkingar. Hrafnkell og Hákon Lúðvík tóku ofan höfuðfötin. Hrafnkell bað: Drottinn, vertu með áhöfninni og verndaði ferð skipsins og skilaði öllum heilum heim. Amen, amen, amen. 5. kafli. Þegar Hrafnkell, Bjargveig og Hákon Lúðvík læknir kom inn í kirkjuna var þar fátt manna. 2 karlmenn og ungur drengur sátu á bekk hægra megin aftarlega í salnum og 2 konur og maður 3 bekkjarlengjum framan. Vinstra megin voru 3 manneskjur og aðra 2 þar fyrir framan. Fólki satt hljótt og teygaði í sig friðin á staðnum. Orgelleikarinn satt við orgelið og steig fótstig tækisins og lék gamlan sálm. Tónarnir risu og hnígu eftir hljómfallinu og eins og léku við fólki sem kom inn. Hvorki Olsen Larsen í Böðvar voru komnir. Spurning var Böðvar en næsta víst að Olsen kæmi og jafnvel kona hans og með þeim Andris Olsen. Andris hafði gefið Jesú líf sitt á svona stund í dómkirkjunni. Séra Þorgrímur var hvergi sjáanlegur. Gat verið að sjálfur séran væri fjarstaddur á boðaðri stund. Slíkt var ólíkt séra Þorgrími, en krosstré bregða sem önnur tré. Hrafnkell velti fyrir sér hvort uppskipunum fyrir daginn hafði staðið svo lengi og ekki unnist tími fyrir herra prestin að eta, hafa fataskipti og mæta í kirkjuna á réttum tíma. Ekki var hann að sjá en allt
væri hægt og hljótt og athafnasæði bryggjunar og báðir ferjubátarnir bundnir og mannlausir vaggandi sínum léttu veltum. Hugleiðingar formannsins séran reyndust úr lausu lofti. Séra Þorgrímur var kominn. Hann hafði brugðið sér inn í skrúðshúsið að sækja sönghefti sem geymd voru í læstum skáp til að dreifa meðal gestana. Hefti sem alla jafna voru notið í messunni sem framfór á sunnudögum. Að vísu var þetta ekki hefðbundin messa, en söngurinn átti jafn mikið erindi nú eins og þá og ævinlega fólk kom saman í Jesú nafni. Séra Þorgrímur var sér vel meðvitaður hvað söngurinn gerir fyrir hjarta mannsins. Til að menn gætu sungið sálmanna voru heftin nauðsynleg. Ekki var hægt að ætlast til að fólkinu það kynni öll lög kirkjunnar utanbókar. Sjálfur notaðist hann við bókina þótt sömu lögin væru endurtekið sungin í messu hjá honum. Hann átti í erfiðleikum með að læra stafgrokk utanað og komst í mestalagi í 2 línur áður en minni sagði við hann í áminnandi tón: Þorgrímur, hingað og ekki lengra. Og hann neytist til að teygja sig eftir skruddinni góðu og yfirgnæfa aðra í kirkjunni með fagurri bassarödd, enda príðulegu söngmaður sem stundu tók einsöng í kirkjunni. Hefti var góð leið til að fá fyllt hinum eftir án ítrekkaðara þagna og högt og hicks eins og gerist þegar textin gleymis og vandræðagangurinn byrjar. Dómkirkjan glæsileg bygging og vel hirt. Fólk sem þangað kom gekk gjarnan hana og skoðaði fallega málverki á veggnum sem sýndi Jesús upprisinn með mikinn og öflugan englaherri kringu sig, baðaði hann dýrð föðurins og ljóma hans. Bjargvei Altind elskaði þessa mynd. Myndin gaf henni styrk í hjartað í hvers sinn sem hún sá hana og myndi á hvað Jesús var fyrir henni. Að hann var styrkur sem fleytti henni yfir erfiðleika. Hví oft hafði hún ekki séð þessa mynd með sjálfri sér og látið huggast eftir að reikningaversi sem fylgdi með rifjaðist upp og gaf henni aukna von ef veðri skyndilega tók upp á þeim ósið að breytast og sjórinn að ívast og hvæsa framan í áhöfninu á Fróða Ben sem fiskaði í sig út á flóanum. Þegar hann var að koma þar að, sem fariði ofan á Olíufjallinu, hóf allur flokkur lærisveina hans á lofa Guð fagnandi hári röstu fyrir öllu kraftaverk þeir höfðu séð og segja: blessaður sé sá sem kemur, konungurinn í nafni drottins, friður á himni og dýrð í upphæðum. Lúkasarguðspjall 19. kapli 37. og 38. vers. Voru orðin sem drottin á sínum tíma gaf og grópuðust í hjartanu og myndin góða á vegg kirkjuna myndi hana stöðulega á. Dyr skrúðshúsins opnuðust og séra Þorgrímur steig fram með sönghöftin í fanginu. Prestur var klæddur borgaralegum fatnaði en með hvíta kragan hneftan hálsinn. Hempan var tekið fram við athafnir eins og skírnir, giftingu, greftararnir og vitaskuld við sunnudasmessuna góðu en hékk þess á milli á herðatri inn í fataskáp skrúðshúsins. Þorgrímur bauð alla inni velkomna með þeim orðum að honum þætti gaman að sjá þau. Olsen Larsens, kona hans og Andris Olsen kom inn í andirið. Olsen tók ofan húfuna, strauk yfirveraskeggið samkvæmt vananum, fór úr frakkanum og hengdi hann á herðatri. Fólki beið á meðan karlinn athafnaði sig án þess að taka sjálft af sér eigin í hlífðarfatnað. Saman gengu þau inn og fengu sér sæti við hlið Hrafnkels og hans fólks að aflokinni venjubundinni kveðju. Hrafnkels sneri sér við og leit til dyrana. Ætli Böðvar blessaði að komi. Mikið væri gaman að hafa hann hér með okkur í kvöld. Hann hefði gott að því að hlusta á söngin og jafnilega opna munn sinn og syngja með. Ég hef lengi haft trú fyrir því að jafnir Böðvar minn frelsist og fái smakkað á kærleik og elsku drottins. Sagði Hrafnkell og tók fram pípuna og tróð lúkun ofan í annan buxnavassa sinn til að sækja pípu tóbakið og gera sig líklega til að kveikja sér í. Bjargveig kona hans sá hvað verða vildi og sneri sér að honum og sagði: Hrafnkell Ámundason, minn kæri eiginmaður,
Svona gerir maður ekki inn í kirkjunni rétt áður stund hefst. Stingdu þessu aftur á þig og láttu enga mann sjá þig gera svona lagað. Mér liggur við að segja guðlast. Ákveðin skipunartónn var í rödd Bjargvegar sem Hrafnkell svo sem kannaðist við á löngu hjónabandi sínu. En það sem hún hafði lög að mæla aðhafðast hann ekki frekar. Fyrirgefið mér. Ég er orðin pípustertinu svo vanur að maður seili stundum eftir honum án þess að hugsa það hvar maður sé stattur. Vitaskuldur ótækt að reykja inn í guðshúsi. Hrafnkell ætlaði að standa á fætur og bregðast fram á stétt til að svala tóbásnund sinni, en Bjargvegar í bíjan og Hrafnkell settist aftur. Hann gat bara fengið sér reyk eftir stundina og myndi áræðanlega lifa þangað til. Olsen Larsen sneri sér að Bjargveg og sagði: Þetta líka mér. Taka karlinn föstum tökum og koma honum ekki upp með neitt múður. Bjargveg og Hrafnkell hlógu. Hákon Lúðvík satt við hlið þeirra og las í Biblíunni án þess að fylgjast náið með orðaskiptum fólksins. Hann var einn af þeim sem gat fest huga sinn við verk sitt þótt fólk í kringum hann samkjaftaði ekki og var kostur sem oft kom sér vel fyrir hann í læknanáminu í Kaupmannahöfn. Ertu ekki sammála mér, sagði Olsen við Hákon Lúðvík. Jú, pabbi mætti alveg minnka tóbástnotkununa eilítið, en hann verður samt að fá ráða þessu sjálfur. Hákon sökti sér aftur ofan í lesturinn, enda mesti lestra hestur. Þarna talaði læknirinn, sagði Hrafnkell og tók fram vasaklúti sinn. Háar hvellur bast salin Hrafnkell bar klútinu upp með nefinu og blés hraustlega í hann. Ég er alltaf að segja þetta við þig og jafnvel læknirinn með sammála. Þú heyrðir álit hans rétt áðan. Bjargveig sagði skoðun sína. Hverslags eiginlega ofsóknir eru þetta á mig vegna stertins? Það eru konið 3 gegn 1. Leikurinn er ójafn og leið ósanngjarn. Ef þetta heldur áfram í sama fari, neyðist ég til að safna liði til ægilegra henda. Ákveðin glettni var í röddinni. Hafði málið enda oft áður borist í tal, bæði yfir mataborðinu heima og annar staðar á heimilinu. Fólki talaði á léttu nótanu þótt ákveðin sannindi fælist í öllu gamlinu sem Hrafnkell svo sem viðurkenndi með sjálfum sér án þess að gera neitt meira í því. Mikill hósti barst fólkinu til eyrna utanað. Hóstin stóð í smá stund. Bjargveig hnippti í Hrafnkell og hvíslaði: Pípan minn kæri eiginmann, sterturinn. Hrafnkell krosslaði hendurnar yfir brjóstu og horfði beint fram fyrir sig og setti upp einkennilegan svip. Sannast sagna var hann búinn að fá sig fullsattan á þessu tali. Eilítið þögn frá umræðu efninu væri kærkomin. Maðurinn úti heyrði stappanuðu fótunum í ganginum. Skömmu síðar birtist Böðvar gætt innri dyra dómkirkjunnar óvissi framan. Hann leit í kringu sig þar sem hann stóð og meðan hann ákvað hvað gera skildi. Tók svo af skarið, steig fæti inn fyrir og settist við hlið vinafólksins. Minn maður bara mættur, velkomin Böðvar minn. Hrafnkell gladdist í hjartanu yfir komu Böðvar. Hitt fólkið á bekknum gladdist líka. Séra Þorgrumi gekk eftir ganginum og tók í hönd hins seigóðduglega formans. Hannes og þau var glaður að sjá Böðvar í kirkjunu sem alla jafna vandi ekki komu sínar þangað. En hér var hann, óviss, eilítið hikandi og kannski líka hræddur en samt á staðnum sem menn hugðust fræðast veg drottins. Klukkana var að vera 20 stundin að hefjast. Á sama tíma var maður á ferð út í myrkrinu, klæddur úlpu með hettuna dregna yfir höfuðið. Hann gekk rösklega. Af öllu fasi hann sást að hann var að flýta sér. Innanklæða bar hann áhald sem menn alla jafna ganga ekki með götur borgarinnar. Hann hafði sína áætlun og hafðist reynda í framkvæmd þetta kvöld. Maður var léttur á fæti. Hjarta barðist í brjósti hans. Alla mannaferðu framköllu kippi á honum. Augun voru vakandi og rannsökuðu umhverfið. Í daufum ljósum lýsislampana ofan á toppi ljósastaurana sá skuggi hans bregða augnablik fyrir. Hann gekk eftir strætinu. Ljóst flökti í gluggunum á híbýlum mannana.
Einstaka manniska gekk fyrir þessa glugga. Sumir höfðu kaffibolla, aðrir blað í hönd og enn aðrir báru bara sjálfa sig og námu staðar við ljóran og rýndu út í myrkrið án þess að veita manneskinu úti athygli. Kirkjubyggingin blasti við manninum. Í 50 metra fjarlægð barst til hans orgelleikur og söngur og lágróma raddir manna og kvenna og svo skyndilega kröftug og mikil bassarödd. Raddir karlan og kvennana voru samstilltar en greinilegt að hver söng með sínu nefi og fæstir inni æfðir söngmenn nema sá með bassaröddina. Dauf ljós sáust í glugga kirkjunnar og sömulega dauf týra út kirkjudyrnar sem báða voru galopnar og alveg inn í kirkjusalinn þar sem fólkið var. Maðurinn eins og sogaðist á hljómfallinu og stöðvaðist við opnar dyrnar og horfði inn á götunni. Hann sá í hnakka nokkur á manneskja. Maðurinn svo sem þekkti sönginn þótt ekki væri hann fastagestur né heldur kirkjusækin maður. Hann var mannaferða var og gott ef manneskjan var ekki líka einkennisklædd. Maðurinn tók á rás og hvarf fyrir horn kirkjunar, blés þar mæðinni og lét ekki á sér bæra. Hann kíkti varfærnislega fyrir hornið. Hann hafði getið sér rétt til. Einn af lögregluþjónum borgarinnar var á sinni venjubundu eftirlitsgöngu hálfmyrkvaða göturnar. Lögreglumaður var hávaxinn og kraftalegur maður 30. Í hendinni hélt hann á kylfu sem hann sveiflaði kæruleysislega fram og tilbaka á göngunni og blístraði lagstúf. Fram að þessu hafði kvöldi verið tíðindalaust og engin ástæða til að ætla annað en svo yrði áfram. Reynslan hafði kennt manninum að aldrei væri hægt að útiloka neitt í þeim efnum. Kirkjan flutti þessum 2 mönnum sama sönginn þótt lögreglumaður vissi ekki af hinum sem stóð við húshornið. Lögreglumaðurinn stakk kylfin í slíðrið og leit andartak inn í kirkjuna þaðan sem hann stóð. Ja, hérna. Er þetta ekki Olsen Larsen næturvörður sem ég sé standa þarna og syngja hástöfu með kellingunni sinni og sinni? Ekki vissi að Andrés væri kirkjusækin eins og faðir hans og frú eru. Stráknum kippi greinilega í kynið, sagði lögreglumaðurinn uppátt við sig sjálfan. Maðurinn sem stóð við húshornið heyrði orð lögreglumannsins. Nú fór í verra. Olsen Larsen næturvörður inni, sami maður og greip með glóðvolgan fyrir skömmu með ritvélinni í fanginu. Honum var hætt að lítast á blikuna. Hann greip hálsmál skyrtuna til að teygja örlítið á kraganum sem að hans áliti þrengdi óþægilega mikið að á þessu augna bliki. Hvað er með þessa löggu? Ætlar hún að setjast að þarna? Hugleiddi maðurinn. Hann var svo negldur upp við vegg og gat sig hvergi hrært. Tíminn sniglaðist áfram. Svitin spratt fram á enni hans og hjartað sló örar. Lögreglan var í aðeins örfára metra fjarlægð og minnsta hreyfing gat hæglega veitt athygli hennar á honum. Hún komist á raunum verkfæri sem hann bar innanklæða og geti sér til hvað til stóð. Hann vissi að lögreglan í höfuðborgin kannaðist við sig. Ljósið náði ekki til hans og hann því hulinn myrkrinu. Svo lengi sem hann bærði ekki á sér taldi hann sig öruggan. Lögreglumaður stóð kyrr í sömu sporum og fylgdist með fólkinu inn í kirkjunni. Ekkert farasnið var á honum. Loksins komst á hreyfing á sterklegan lögreglumannin og hann tók kylfuna aftur úr slíðrinu og sveiflaði henni fram og tilbaka eins og áður og gekk eftir götunni án þess að verða neitna mannaferða var. Maður við húshorni slapp í þetta sinn. Hann andvarpaði fegin og settist á trékassa sem þarna var, þurrkaði svitann af enni sér og upphugsaði næsta skref. Hann þurfti nokkra mínútur til að losna við spennunu og taugateitilgin úr líkamannum sem nærvera lögreglumannsins olli honum. Tónlistin inni lék hann og honum leið svo sem ágætla undir henni þótt aðrar ytri aðstæður væru kannski ekki alveg eins og hann taldi æskilegastar. Inni var fólkið í nærveru Guðs. Söngurinn vann sitt verk. Böðvar sat og las textan beint af bókinni en opnaði ekki munn sinn né lét hljóð út hann berast.
Sigurinn í málinu var að enn Satan sem fastast og virtist una hag sínum ágætlega. Þá steig séra Þorgrímur fram og las valinn texta úr orði Guðs. Flýið, hverfið brott, felið yður djúpt niðri þér íbúa Datans. Þegar svo að sklötun læti yfir hann koma, þá í hegni honum. Ef vínlestursmenn ráðast á þig, þá skilja þeir ekki neinn eftirtíning eftir. Ef þjóa koma að þér á náttarþeli, þá skemma þeir, þar til að þeim nægir. En að því að ég sjálfur afhjúpa Esúa, gjöri ber fylgsni hann, svo hann getur ekki falið sig, þá verða niðjar hans unnir og frænþjóðir hans og nábúar og úti hann. Jeremía, 49. kapli, 8. til 10. vers. Þessi ritningarstaður kom svo sterkt upp í huga mér að mér fannst ég verða að lesa hann í upphafi stundar. Sjálfur valdi ég annað orð sem upphafs orð, sagði séra Þorgrímur í hálfgjörðum afsökunar tón. Þetta Guðs orð og við verðum að hafa djörfung og þor til að hlusta á allt orðið en ekki einvörðingu valda og þægilega kapla úr því, sagði Olsen Larsen nætuvörður til að hugreista prestinn. Orð prestins bárust út til nonna sem enn sat á kassanum í horninu þar sem viðbyggingin og kirkjuskipið kystust. Orðin komu ónotalega við hann og honum fannst eins og upp áform sín hefði komist. Bull, sagði nonni við sjálfa sig til að stappa í sig stálinu. Engin veit hvað ég hyggst gera vegna þess að ég hef engu sagt frá því. Hann horfði í kringum sig. Engin var á ferli. Hann tók fram járnið sem hann var með innan á sér, svona til frekari styrkingar. Ég og þú ætlum að vinna saman verk á eftir og ekki í fyrsta skipti. Lágar hlátur barst út varir hans sem undirstrikaði alvöruna sem að baki bjó. Hann stakk járninu aftur á sig og stóð á fætur. Vegalengdi frá kirkjunni til áfangastaðarins var stutt, hálfur kílómetri í mesta lagi. En þar var verslun sem nonni skyndilega fekk augastað á sem eitt af sínum verkefnum. Hann hafði fylgst grannt með verslunar eigandunum og náði að sjá hvar í húsinu hann geymdi féð, afrakstur dagsins, og núna var réttur tími að seilast eftir þessum peningum mannsins og láta myrkrið fela sig á meðan. Nonni setti hettuna betur yfir höfuðið og gekk sína leið. Séra Þorgrímur stóð upp með Biblíunni í hönd og las upp textan sem hann hafði valið sem inngangsorð. Og hann sagði við þá, gætið þar og varist alla áginn, enginn þykkur lífa eigum sínum þótt auðugu sé. Lúkasaguðspjall, 12. kapli, 15. vers. Nonni var í sama mynd stattur fyrir framan dyrnar og textinni svo skall á honum. Hann fann aftur eitthvað gerast innra með sér. Aftur þurfti hann að taka sér taki til að geta haldið áfram án þess að samviskan nagaði og gerði hann lífið leitt. Bull, það engin lifandi Guð til. Að lokum komst hann nægilega langt í burtu til að heyra ekki lengur orðin af séra Þorgríms. Útlegging séra Þorgríms á ritningaversunum var eftirfarandi. Jesús hefur lofað að vel fyrir sjá. Öll ágirnd mannsins mun hindra drottin í verki. Nauðsynlegt að menn átti sig á eigin stöðu og gerir sig glögga grein fyrir hver Jesús Orð hans eru sannleikur. Eftir því sem maðurinn kemst nær hjarta hans vex trúin og honum vegnar betur. Allir þurfa að koma til Jesús og fá fyrirgefningu syndana. Frammi fyrir Guði eru allir menn jafnir. Augabrúnir bögða sigurlítið eftir útlegginguna og skeifa reynda að koma sig fyrir á munnviki hans. Á einu stað var engu líkara en að hann hafði fengið nóg því að formaður gerði sér líklega til að standa á fætur og yfirgefa bygginguna, en samt eitthvað hélt honum kyrrum í sæti sínu. Nonni komst hann frekari áfalla á áfangastað og stóð við bak til búðarinnar og mundaði kúpenið. Smellur heyrðist hurðin gaf sig. Hann leit í kringum sig. Niðamyrkrið mætti honum. Engi var nálægur. Hann rataði húsakynnin og leit á dimmuna sem kæran vin. 7. kapli við dómkirkjuna.
Komið var á lokum stundarinnar. Böðvar sat með vini sínum inn með augabrýr sínar ýmist niðurdregnar eða uppi. Fór eftir því hvað verið var að fjalla og hvernig hann skildi predikunina á hverjum stað. Fólkinu var boðið að koma fram til fyrirbænar. Böðvar og Blesa Erri var enn ekki tilbúin undir svoleiðis múnderingar. Samt hafði margt áunnist hjá þessum harðgerða manni sem þekkti fátnum af vosbúð þrældóma sjómennskunnar, sem segja má hafi verið hlutskipti hans frá barnæsku, en hann sem ungu drengu vann með föður sínum og öðrum heimamönnum og aðkomnu vinnufólki í heyjunum sumarsins. Faðir hans bjó búi á Álftanesi. Allt hafði þetta hert hann. Skólaganga Böðvars var eins og gengur. Mest af sínu lærdómi hafði hann hlotið í foreldrahúsum. Þar var honum kennt að draga til stafs, reikna og skrifa í hálfrökkrinu sem baðstofuláttur gaf í gegnum lítinn glugga á stafni hússins. Undir þessum glugga sat drengurinn við lítið borð með blað og blýant í hönd og nautu leiðstaknar hinna fullorðnu. Og enn var Böðvar að læra þótt aldurinn færðist yfir hann og hann ekki eins kvikur í hreyfingum áður var hann hljóp upp fótfráastu kindur og fór létt með. Síðustu klukkutímana hafði eitthvað nýtt fæðst fram í honum sem eins og strauk hjarta hans og orsakaði að hann fór góð og indar tilfinning sem náði að mýkja hjartatitrið, þó enn kynni hann ekki að bregðast við þessu, en hugsaði mikið Jesús og verkið sem hann guð hafa unnið fyrir mannkynið og sér að Þorgrími imbrað á í predikun sinni. Böðvar hafi svo sem heyrt orðið. Ingunn amma hans satt stundum með hann í kjöltunni bókalærdómnum var lokið og enginn nema þau tvö heima og lesið fyrir hann upp úr biblíunni. Nonni var komin inn í húsið. Hann gekk inn í myrkvaðan gangin og rak tann og harkala í stórar járnkassa á gólfinu sem við höggi færðist til nokkra sentimetra og allir lítilsáttar háaði sem þó hljómaði eins og stórt vassfall í eyrum hans. Við áraksturinn munaði litlu hann félli í gólfið. Hann gretti sig á sársauka, færði kassan til hliðar, nudda á sig tærnar og gerði gangveginn og sína eigin flóttaleið hreina. Hann stakk við fæti. Greinilegt var að kassanum hafði verið komið fyrir skömmu fyrir lokun. Sjálf var hann staddur þar 5 sama dag og náð að skoða ýmislegt með kvöldið í huga. En þá var kassin ekki þar sem hann nú stóð. Þetta var hann handviss. Hann kom að dyrum sem vísuðu inn í verslunina. Spennan var í algleymingi. Skrifstofa kaupmannsins var við hinn enda herbergisins og þurfti að ganga meðfram búðaborðinu og risastórum gluggum sem vísuðu út á götuna. Skyndilega birtist andlið þrekvaxna lögreglumannsins í einum þessara glugga. Greinilegt var að lögreglumaðurinn hafði snúið við og var rétt á hæla nonna. Aftur eins og fraus blóði í æðum hans. Með snöggri hreyfingu dró hann sig tilbaka og faldi sig á bak við vegginn. Hann teygði hönd sína gætilega í dyrnar og hallaði þeim án þess að lögreglan úti yrði neins óeðlilegs vör. Myrkrið var enn hans besti vinur. Ekki varð atvikið sem næst gerði til að þýða upp blóðrásina skyndilega eitthvað loðið og mjúkt straukst við fæturnar á honum og bjó til ískaldan svit á enni hans. Músa var rottuveðurinn Sámur sem hafði aðsautur í verslunni kom til að heilsa manninum. Nonna langaði til að öskra upp yfir sig og gefa kettinum ærlegt vinstri fóta spark svo hann tækist á loft og flýgi út í myrkrið langt í burtu frá honum. En í stað þess að sparka ýtti hann mjúklega við honum með fætinum og beið átekta. Kötturinn mjálmaði lágt og smeygði sér út rifuna á hurðinni og gekk þvert yfir gólfið og stökk upp í gluggakistuna og settist þar. Nonna var ekki sel og fannst hyggilegt í stöðina að loka einni bakdyrunum sem hann hafði komið innum. Aldrei var að vita hvað þessum kumpánum í einkennisbúningunum dytti í hug og allur var varinn góður. Vel gat verið að lögreglumaður kíkti á baku hús og sæi þá opna hurðina og blési í litlu flautuna sem hann bar í festum hálsinn og vekti allt nágrennið. Staðan var fráleitt góð. Lögreglumaðurinn var kattarins var og bankaði í gleri til að sjá viðbrögð dýrsins inni.
Bankið barst Nonna til eyrna. Hugsun skaust upp í kolli hans að hætta við allt saman. Læðast út og bíða betri tíma. Þjófsælið og græðgin harður húsbóndi sem enga vægð sýnir og hann vissi hvar peningarnir voru og vel gat verið að afrakstur heillar vikur lægi á botni læstra skúffunar í skrifborðun inni, fúlgur fjár. Að hverfa burt var kæft í fæðingu. Hann herti taki kalt kúpenið og gerði litla rifu á hurðina og aðgætti stöðuna. Lögreglumaðurinn var nú byrjaður að leika sér við köttinn og dró fingur sinn eftir glerinu utanfrá sem Sámur Músa og rottuveiðari brást við með því að setja loppuna á glerið þar sem fingur mannsins snerti það og fylgja honum og veifa skottinu og vekja upp í sér veiði eðlið. Nú líst mér á. Löggan byrjuði að leika sér. Eins og hún hafi ekkert þarfar að gera. Hvað að hjá þessari löggu? Ekki allt í lagi heima hjá þessum manni? Ætlar hún að verða með endalausra vandræða í kvöld? Nonni var að verða alvarlega hneykslaður. Við dómkirkjuna. Á stéttinni fyrir framan dómkirkjuna spjallaði fólki saman. Það sem orðið var áliðið og fyrirséð róðrafiður í bítið var spjalli stutt og sjómennirnar á staðnum drifið sig heim til að ná sér í fáina klukktíma svefn fyrir róðurinn. Böðvar gerði sig líklega til að yfirgefa fólkin en áður en til þess kom hniftinn Hrafnkell í hann og spurði: Jæja Böðvar, hvernig leist þér svo á? Bjargveig og Hákon Lúðvík stóðu honum til sitt hvora handar. Bjargveig brosti. Böðvar var ekki alveg viss hverju skildi svara. Nú, sagði hann og greip í pípun og tóbakið og byrjaði að tróða í hana. Hann skipti á malargötuna og svo aftur, ræksti sig og sagði: Þetta hefði geta verið verra og söngurinn var svo sem ágætur, kirkjan hrein og fín. Einnig kom mér á óvart hver sér að Þorgrímur hefur góða söngrödd. Ætli karlinn hafi numið sönga meðan hann enn var í prestaskólanum. Jú, þetta var allt með miklum ágætum og aldrei að vita nema ég mæti á næstu stund í kirkjunni. Það er að segja ef maður verður ekki á sjó. Svo einkennileg sem það rifjast upp atvik ég sem barn satt hún hjá Ingunnar ömmu minnar sem las fyrir mig Guðs orð og talaði hann Jesús. Böðvar bara eldi í tóbakið og saug að sér eins og hann ætti lífið að leysa. Glóðin í pípuhausnum var skær og minnkaði til skiptis. Að lokum barst reykurinn út munnin og undirstrikaði gagnsemi logans og glóðarinnar. Böðvar sneri sér að Hákonu Lúðvík lækni. Hvernig gengur með Holtsveikarspítalann? Maður hefur heyrt þig orðaðan við þá stofnun sem einn að læknunum þar. Nú, byggingin gengur samkvæmt áætlun? Jú, það er rétt. Yfirlækninni bar þetta undir mig fyrir skömmu og ég tók boðið hans og hef þar störf undir eins og verkinu líkur og sjúkrahúsið verið formlega opnað. Hákon bretti upp kragan og frakkanum og stakk höndunum í vasan. Húsið gríðarleg bygging, en hvernig annars ástandið á liðinni? Fólki sæmilega hraust í borginni? Böðvar þyrsti í fréttir frá lækninum. Heilsufærið ágætt, en vitasvöld koma alltaf upp tilvik sem skoða þar betur og allt annað veifi skreppum maður til Hafnarfjarðar til að sinna sjúklingum. Eftir að leiðin þangað orðin jafn greiðfór og nú með brúin Kópavogslækjar eru aðstæður allar orðna betri, bæði til gangs og reiðar. Hákon Lúðvík hneppti betur á sér yfirhöfninu og lagfærði húfuna á höfði sér. Bíblían stóð upp á brjóstvaðsta flíkuna. Böðvar lét á sig vettlingan og sagði: Því get ég trúað að brúin yfir Kópavogslæk geri gæfumunnin og furðulegt að slíkt þarfaverk hafi ekki fyrir löngu verið unnið. En nú best að kveðja og drífa sig heim og undirbúa sig undir langan dag og morgun. Verið blessuð og þakka ykkur samverun í dag. Ef myrkrið hefðu gleypt hann, gengu þau í gagnstæða átt. Nonni. Lögreglan var farin og Nonni kominn að skrifstofu dyrum kaupmannsins. Sámur Músa og rottuveiðari satt áfram í glugganum. Nonni stakk kúpininn á milli stafs og hurðar og tók á járninu.
Hurðin hrökk upp. Stykki úr hurðarkarminum féll á gólfið. Hann gekk brosandi og fullur eftirvæntingar í átt að skrifborðinu. En hvað var þetta? Efsta skúffan var út dregin. Hann lagði járnið frá sér á borðplötuna, kafaði ofan í skúffuna með fingurunum og fylltist örvæntingu. Fingurnir 5 renndu eftir sléttum botni fram og tilbaka en urðu einskis varið. Allt var farið. Skúffan var tóm. Gat verið að hann hafi tekið feil á skúffum. Brosið þurrkaðist af andlindinu og annar dekkri svipur fékk það rúm. Hann opnaði allar hinar skúffurnar. Hálfgert æði rann á Nonna. Hann gramsaði í örvæntingarfulli leit og rótaði til blöðum og lauk upp möppum sem lágu ofan á borðplötunni eða stóðu uppræðaðar í hillunum. En allt kom fyrir ekki. Engir peningar voru á staðnum. Allt farið og tröllum gefið. Ægilegu sannleikur rann upp fyrir Nonna. Einhver annar óprúttinn í borginni hafði verið með sömu áætlun en verið á undan honum að framkvæma verkið. Hvar og hvernig hafði sá gaur komist inn? Það var honum hulið. Kom hann ekki öllu læstu? Hann vissi ekki betur. Aftur langaði Nonna til að öskra. Hann greip höfuð sitt og ruggaði sig fram og tilbaka eins og vitstóla maður. Hvað var eiginlega að gerast og hvar ætlaði þetta að enda? Að lokum gat hann ekki þagað lengur og hrópaði: Þjófapakk! Nonni hrópaði heldur hærra en hann hafði ætlað sér. Hann greip fyrir munnin og leit eldsnögt í allar áttir. Hvergi var nein hreyfing. Enginn hafði heyrt neitt. Hann andaði léttar. Vegna þess sem á undan var gengið þurfti Nonna að tylla sér stundarkorn og jafna sig eilítið á allri spenninu og svo gríðarlegum vonbrigðunum. Sámur músa og rottuveiðar kom gangandi og stökk í kjöltu hans og settist. Nonni strauk honum með bakið og sagði við malandi köttin: Hverslags eiginlega þjófahyski býr í þessari borg? Ekkert lengur hægt að hafa í friði fyrir þessum líð? Hann var alvarlega hneykslaður. Hann tók köttin og setti hann á gólfið, stóð upp og gekk sömu leið og hann kom. Eilítið svalara veður mætti honum utandyra og örlítill andvari einnig. Hann stakk járnin inn á sig og gekk vonsvikinn af stað en stansaði við kamarinn. Þaðan gat hann horft niður götuna án þess að sjást. Hann aðgæti hvort ægilegi lögreglumaður var einhver staðar á ferð. Gatan var mannlaus. Hann hélt áliðið seim til sín og haltraði eftir árusturinn við járnkassan á gólfinu. Húsin við götuna voru myrkvuð nema einstaka hús sem enn sjást ljósglæta í. Borgin var að festa svefn og menn og konur að ganga til hvílu sinnar og búa sig undir nýjan átaka dag. Nonni settist í tröppur eins húsan á leiðinni. Tröppurnar voru úr timbri og nýlega málaðar. Nonni var ringlaður eftir atburði kvöldsins og vissi eiginlega ekki hvaðan á sig stóð veðrið. Allt hafði gengið á afturfótunum. Hann heyrði á tal manna sem nálguðust hann. Hrafnkell, Bjargveig og Hákon Lúðvík komu gangandi og buðu sitjandi mannunum góða kvöldið. Hrafnkell þekkti Nonna sem satt þarna umkomulaus og lítill í sér. Sæll, Nonni minn, sagði hann. Hvaða ferðalag á þér svona seint að kveldi? Nú, maður bara að fá sér frískt loft fyrir svefnin. Járnið sem gekk niður hægri í buxnaskálminn að gera það verkum að annar fóturinn stóð beint út frá honum. Hann rétti úr hinum fætunum til að gera allt eðlilegra. Það er gott að anda sér fersku lofti. Nú eigum við til að því á Íslandinu góða. En hvað segir þú mér á sjálfum þér? Já, það er allt gott að frétta mér. Ég hef verið að leita mér að plássi á bát en ekki tekist að fá neitt enn sem komið er. Nonni fitlaði við treyju sína og horfði niður og talaði lágum rómi. Ég skal hafa því í huga, Nonni minn, ef eitthvað skyldi breytast hjá mér. Gaman að sjá þig og vegni þér vel í lífinu. Sömu leiðir. Nonni stóð á fætur og gekk af stað sínu haltrandi staurfóta göngulagi af völdu kúbensins í buxnaskálminni og verksins í tánni. Heima hjá Hrafnkeli.
Vekjarklukkan við rúmgaflinn klingdi sinu skerandi klingi. Hrafnkell vaknaði og teygði hönd sína í klukkuna. Háarhringingin þagnaði. Vísarnir gáfu til kynna að tími væri fyrir kaffilögg og súrt slátuð áður en hann færi út úr húsi. Hann steig fram úr rúmunni, syngdi sig, bað stutta morgunbæn og skellti sér í sjófötin. Hann gekk að glugganum og meðan hann heftið að sér skyrtinu með buxurnar fráneftar og pokalegar utan á sér og axlaböndin lafandi niður og klaufina galopna. Þetta kallaði ákveðið göngulag hjá honum sem hélt buxunum uppi og meðan hitt verkið var unnið. Hrafnkell leit út. Veðrið var kyrrt. Hvít snjóföl lá yfir umhverfinu. Lítilega hafði snjóað nóttina. Tungskini gaf sína birtu sem snjórinn magnaði upp. Hann sá för eftir ketti næturinnar sem strikuðu snjóin og auðkendu ferðir sínar svæðið. Á einu stað var töluvert rót og snjónum, sennilega vegna áflóa tekja freskata sem börðust yfir á það svæði. Hann leit niður eftir glugganum og mikið rétt. Þarna satt högnin sigurviss og sleikti feld sinn. Rauðningurinn í snjónu var þó eftir hann og kattar sem seildist inn á yfirráðu svæði sem hann var búinn að eigna sér. Hann girti sig og setti axlaböndin á sinn stað á axlirnar. Yfir þetta allt saman fór svon hausþykk ullarpeysa. Endastöðum var húan sem tóldi vel á höfði hans og verndaði hárlausa svæðið sem þar var efst og stækkaði með hverju ári sem leið. Hrafnkell gekk að kaffikönnunni, tók fram bolla og hellti í hann ísköldum, bleksvertum leginum og skar sér slátur sneið. Gekk svo að speglinum og leit á þykkt og mikið skeggið. Bitlítil skæri lágu við hlið spegilsins. Hann greip þau og klippti skeggið eilítið til að neðanverðu. Hákon Lúðvík svaf. Í morgunsárið beið hans ferð yfir til Hafnarfjarðar að vitja sjúkling sem hann hafði stundað og lá rúmfastur heima en var á batavegi. Hettuúlpan hékk á snaga við útidyrna. Hann snaraði sér í hana og vatt sér út í morguninn. Blíðan tók á móti honum en svalt í skeggið. Hann gekk götuna sem leiddi hann að fróða Ben-Erri í fjörunni. Skúrinn í fjöruborðinu var mannlaust og hann greinilega fyrstur af áhöfninni til skips. Hann klæddi sjófatnaðinum utan yfir hinn fatnaðinn, batt snæri mjaðmirnar og herti þéttingsfast stað og gekk svo á bátnum. Fljótlega fór mannskapurinn að tínast niður eftir og klæða sinu sjógala sem hékk á snaga í skúrnum góða. Andris Olsen kom. Hann hélt í skotti og dauður í rottu sem hafði álpast í eina gildruna. Dautt dýri flaug í boga út yfir hafið og skall í sjóinn og rak til hafs og sökk til botns að skömmum tíma liðnum. Þegar áhöfnu var mætt, var brautin gerð fær til sjávar með hvalbeinum sem kjölur bátsins rann eftir. Mennindi kipptu stóðunum undan fleginu og ýttu á bátinn standandi sitt hvoru megin við hann. Knörri rann hægt af stað og nálgaði sjóinn. Ef Fróði Ben var komin á flot, undu mennindi sér borð og settist á sína þóftu. Og eins og vanalega við lendingarstaðinn tóku þeir ofan höfuðfötin og Hrafnkell fór með bæn sem áhöfnin samþykti með Amen. Mennindi gripu til árana og báturinn tók skriði til hafs. Hákon Lúðvík kom fram á eftir Bjargvögu móður sinni. Hann speið heitt kaffi og morgunverður sem samanstóð á hafragraut, fransbrauðsneið, makarín á og súru sláturu úr tunnu sem stóð við húsgaflinn. En hann fekk sína magafylli. Tíminn leið og hann hafði verk að vinna. Hákon Lúðvík kláraði af diskinum, stóð upp og klæddi sig í skjólgóðan fatnað, gekk inn í herbergið sitt og greip þar læknistöskuna sem í voru áhöld og lyf sem hann þurfti að nota í vitjuninni. Bjargveig fylgdi honum til dyra og óska honum góðs ferðar og horfði á eftir syni sínum ganga röskum skrefum eftir götunni. Í einu horni eldhússins var karfa með óhreinu þvotti í sem hún ætlaði að fara með í laugarnar. Frá hæðinni sá Hákon Lúðvík að Fróði Ben og önnur fley sem þar lágu yfir nóttina höfðu öll haldið til hafs.
Hann lagði töskuna stundakott frá sér, tók ofan og bað Guð að blessa allar þessar áhafnir og skila þeim heilum heim. Að bæn lokinni gekk hann áleiðis til Hafnarfjarðar. Taskan tók í, en hann var sterkbyggður að eðlisfari og vanur svona ferðum. 7. kafli. Himinin var heiður, kuldinn beit ögn í kinn. Gangan yfir til Hafnarfjarðar yrði þægileg með stillun allt í kring. Borgin var vökn og tölvörð umferð manna og hesta á götunum og lífið að komast í gang. Hestvagnar með 1 eða 2 hesta spennta fyrir mættu Hákonun Lúðvík. Sumir eklana veifuðu honum, aðrir buðu góðan daginn, margir vissu deili á lækninum. Einhesta reiðmenn og aðrir með 1, 2 til reiðar voru á ferð og sumir úr nærliggjandi héruðum. Hákon Lúðvík kom og Bjarna sem reið niður Laugaveg. Bjarni bjó búi austur í Flóa og var á ferð í borginu við 3. mann. Mennina hitti hann austan megin við Kambara og urðu þeir honum samferðið við fjallið og til höfuðborgarinnar. Þessi menn voru bændur í Ölfusi. Mennirnir voru með nokkra hesta sem gengur lestargang með töskur hangandi og klökkum á bakinu undir varning sem vestlarir í borginni. Þeir komi í bæinn kvöldi áður og gisti í borginni nóttina. Þetta skýrði veru þeirra svo alla dags. Skrölti vagnhjólum og einstakann hneggi hrossi sem kallaði á félagsskap annarra hrossa heyrðist á svæðinu. Hrossin voru í vinnu ásamt eigundu sínum og umsjónarmönnum. Hvatningarhróp eklana hvöttu hrossin áfram. Gamalkunn stemning og hljóð sem erfitt var að stjórna í miðri lífað höfuðborgarinnar. Hákon Lúðvík læknir átti ekki hross sjálfur en gat fengið fótfrón reiðskóta lánaðan byði honum í grun að betra væri fyrir læknin að koma fyrr heldur seinna til viðkomandi sjúklings. Stundum hafði það rétt fyrir sér og gat afstýrt meiri skaða. Brjóstviti var stundum látið ráða ákvörðun menntamannsins. Skilt út í glugga verslana auglistu varning sem kaupmaðurinn vildi vekja athygli viðskiptavinana á. Gæða ostur til sölu og góðu verði, kostakaup inn á hvert heimili, voru orð sem eins og æftu á fólkið frá skilti sem stóð við dyr einnar verslunar. Áhald voru þó hvort dulið hrópin næði að kveikja áhuga fólksins nægilega til að það léti glepjast og keypti auglýsta matvöru, en að knýja á var málið. Umhverfið var kunnulegt og vakti í sjálfu sér lítil viðbrögð í Hákoni. Hann líkt og margir aðri voru þarna á ferð og gekk þangað sem leiði lág án þess að veita smáætriðunum í umhverfinu athygli. Stór og mikill vagn sem 2 fagrir og frísandi fákar drógu kom akandi. Hreyfingar hrossana voru kvikar og líflegar og báru vilja hrossana sitt merki. Hávaxinn reisulegur maður með háan pípótt á höfði og stóra vindil í munni sat í egilsætun og hélt taumana og hafði góða stjórn á sínum hrossum. Augljóst var að þar fór maður sem kunni að aka vagni og að umgangast vilju hross. Í aftursæti vagnsins sátu 2 manneskjur. Mikil flíkin gerði manni breiðar sig en hann raunverulega var. Flíkin vakti og sína athygli vegfarenda. Ekki svo að skilja að mannin var svo umhugað athyglina en dýrindis flíkin einfaldlega talaði sínu máli og var eins og fáni á stöng. Flíkin bar merki að hafa kosta eigandi sem skildingin. Klæðnaða farþegana bar þess merki að hér var ríkt fólk á ferð. Á litlum palli, aftan við öftustu sætaröðuna, stóð 2 trétunur með súru slátur í ásamt 3 sekkjum af hveiti og 2 af korni til baksturs. Varningin átti að selja í verslun kaupmannsins. Slátur, hveiti og korn var allt uppurið sem tunnurnar og sekkjunum var ætlað að mæta. Eigandi gripsins var Baddi Kidd, kaupmaður í borginni með verslunarrekstur í Austurstræti. Vagninn, eins og veglugu klæðnaður mannsins, bar af öðrum vögnum í borginni fyrir glæsileika og góða hönnun og olli því að mönnum var starsýnt á hann hvenær sem þessi vagn sást á gunnu borgarinnar. Og ekki spilti fyrir að hann kom frá útlöndum og var ekki allt útlend gott.
Svo var að minnsta kosti sagt. Maðurinn tók ofan pípuhattin og hneigði höfuð sitt hann mætti Hákoni Lúðvík lækni. Þar sem borgarbyggðinni lauk og vegurinn til Hafnarfjarðar tók við var hópur manna á vegi hans. Fólki stóð í hnapp og rabbaði saman af miklum áhuga og móð. Húfur og hattar hreyfðust til á öllum þessum samankomnu höfðum og hlátarar bárust frá hópnum. Kannski var hópurinn samankominn til að heyra fréttir og segja samborgarunum markverða atburði. Drottningin hafði jú nýlega verið í Höfn og vitað að margur Reykvíkingur fékk póst frá útlandinu sem innihelt frétti sem gaman væri að vita frekari deili á. Flíkur, mest í dökkum litum, sást á hreyfingu í hópnum í blandið marglita sokka sem náðu mönnum upp undir hnéf og huldu neðri hluta buxnaskálmanna og mynduðu eins og poka á lærunum. Sokkarnir voru eins og flestar hinnar flíkurnar heimasaumur handlagina húsmæðra sem sjálfar saumuðu og prjónuðu mest af fatnaðinum sem þeirra fólk brúkaði. Margar hendur í hópnum ýmist stungust ofan í buxnavasa eða drógust upp úr buxnavössum, stundum með bréfsnýsi, stundum vasaklút og eða ekkert. Allur gangur var á. Hákon Lúðvík gekk framjá var kallað til hans úr hópnum. Hæ doksi, hvert verið að fara? Hefur heyrt bóndan í Kjalarnesi sem fekk 2 kálfa í fyrradag? Það var aldeilis happafingur á bænum þeim. Báðir kálfarnir voru frískir og sprækir mjög. Maðurinn virtist leiða hópinn. Sæli strákar, gaman að hitta ykkur. Nei, ég var ekki búin að heyra þessa frétt og samkvæmt minni bestu vitundi fyrir eitthvað fátít að kýr byrja 2 kálfum og að báðir lifi. En allt getur gerst í heimi hér. Kýr bóndast ástæði fyrir því að þið hnappist hér saman og tali svo mjög? Já og nei, bæði og, mælti maðurinn. Við vorum líka að ræða sund og sundiðkun og að vekja borgarna til frekari dáða og sundsviðinu. Mikilvægt að börnin læri sundtökin og einnig fullorðnir sem enn kunna ekki sundtökin. Eftir aðstæðan í Laugarnesi skánaði með gerð stíflunar hefur laugin stækkað og sömulegis aðstæðan fyrir fólkið og sjálfsagt að hvetja menn til að notfæra sér þetta. Hér í hópnum hefur við sundmann mikinn og sundkonu góða. Hún reynda nýfarin, en bæði hafa hjarta fyrir verkefninu og eru tilbúin til að gefa tíma sínum og leiðbeina fólki sem vil læra almennilegt sund. Í seinustu viku áttu við fund með sjálfum verkfræðingi bæjarins sem tók vel í málið, enda sjálfur áhugasamur málefnið. Maður tók ofan húfuna, skoðaði koll hennar, sló henni við lærið á sér, leit aftur húfutetrið, burstaði óhreinindi af og skellti henni svo á höfuðið. Hann benti Hákoni Lúðvík og karlmann í hópnum sem væntanlega sundkennara. Maður stéð fram, eilítið rogginn en samt vandræðalegur og hnoðaði húfuna á milli handa sinna, óstyrkur yfir óvæntri athyglinni. Hákon Lúðvík kannaðist við manninn. Hann hafði síðan syndað í sjónum og vissi að þar fór afbragð sundmaður. Hópurinn var hættur að massa, hvert andlið sneri sér í áttaðu mönnunum 2, en ekki á hverjum degi sem hámenntaður önnumkafinn læknirinn staldraði við hjá þeim. Hákon Lúðvík klóraði sér í kollinum undir húfunni. Svo sannarlega fullþarf á að kenna bæði ungum og öldnum sundtökin í þessu landi sem byggir svo mikið á sjósókninni. Sjóslýsið á Viðeyjarsundi fyrir fáinum árum botnum hvolfið með 3 ungum mönnum í sem allir drukknuðu og enn talað hefur oft dregið fram umræðu í bænum nauðsyn góðrar og stöðugrar sundkennslu. Mætustu menn í borginni fullir það á opinberum vettvangi að allir þeir sem ungu menn hefðu bjargast sundkonóti hefðu verið fyrir hendi. Sundkennsla og áhugi manna á að læra sund af hinu góða og má ekki dala né áhugin að minnka. Hákon Lúðvík bar hönd fyrir munnin og hóstaði. Við vorum einmitt að ræða þetta sjóslýsi þig bara garði. Gretti gamli og afreiki sem hann vann hefur lengi örvar landað til sundiðkunar og dugað til að halda sundagvánum vakandi á meðal landslýs. En samt eins og þessi áhugi manna dali alltaf á milli og þá þarf aftur að kveikja elda áhugans.
Grettir Ásmundsson gamli var sko ekkert að tvínóna neitt við hlutina, heldur barði sér á brjóst standandi í fjörunni og skellti sér svo út í ískalt hafið og linnti ekki látum fyrir landi var náð í Drangey. Landtökunni þeirri Arna var hann vist lifandi fegin með aðstæðan sem Karlgreyið var í á þeim tímapunkti lífsins, enda útlágu gjör á samt illhuga bróður sínum sem fræktur orðið, sagði maðurinn glettnislega. Hlátur hvað við í hópnum. Ég heyri að ykkur býr eldur framkvæmdagleðinnar og kannski að hinn vaski og kjarkaði Grettir Ásmundsson hafi beðið bæni í Jesú nafni þarna í fjöruborðinu áður heldur en hann lagði í sitt frækna sund, sagði Hákon Lúðvík hlæjandi og tók upp töskuna sem hann hafi lagt frá sér og bjóst til að fara. Maðurinn horfði á læknin hugsandi og svip. Hver veit, sagði maðurinn, hver veit. Hákon bætti glaðilega við. Nú mér ekki stætt á að vera hér lengur. Ég Hafnarfirði býður mér sjúklingur sem ég þarf að annast. Verið allir blessaðir og sælir. Þú þarft endilega að fá þér hrossmaður sem flytur þér hraðar á milli staða heldur en þínar eigin lappir fá gert. Læknirinn í borginni ætti nú að geta veitt sér slíkt. Bless doxi og góða ferð. Maður veifaði hendi í kveðjuskyni og sneri sér á hópnum sem þegar var komin í hróka samræður. Já hérna, menn eru bara stórhau í dag og hundur skal ég heita ef ekki verður eitthvað úr þessu til styrta sundkennslu og sundaáhuga borgarbúa. Friskandi sundsprettur, hvort sem í ísköldu sjónum eða volgri laugin í Laugarnesi, hefur engan drepið hingað til. Svo sund líka bráðhóll til anda og líkama og skemmtilegasta sport. Hákon læknir greikkaði sporið. Öskjulíð var framundan á hægri hönd, svo einmanna og ber. Frá Öskjulíð sást út yfir sundin blá og til Esjunnar í norðri. Í vestri blasti Álftanes við og Fossvogur til söðurs. Húsin í Reykjavík voru í dálítilli fjalla frá hlíðinni en syðstu húsin samt sýnileg þaðan. Í gegnum tíðina hafði margt fólk gengið þarna á leið sinni annarkvort til höfuðstaðarins eða frá honum og allt suðu með sjó. Ef Öskjulíðin fengi mál gæti hún sagt marga merkjaðar sögur og lokið upp mörgum leyndarmálum sem hvíslu voru í eyru frá því að Ingólfur Arnarsson fann sínar öndvegi súlur og nefndi staðinn þar sem þar lágu Reykjavík. Öskjulíð eins og aðrar hæðir var dauð í sjálfri sér og ófærum neitt nema að vera kyrr þar sem hún var niður komin. Vegurinn til Hafnarfjarðar var framundan. Í miðri brekkunni stansaði Hákon Lúðvík eitt augnablik og leit tilbaka. Hann sá að fólki stóð enn á sama stað án þess að láta hið eilítla svala loft hafa áhrif á fundartíman. Áhuginn hefur enda getu og burði til að auka úthald manna og kvenna og jafnvel að lyfta Grettis taki. Og svo var líka alltaf hægt að berja sér til hita ef fundamönnum fór að kólna óþægilega mikið og koma blóðinu aftur og eilítla hreyfingu. Hákon Lúðvík lagði frá sér töskuna, tók ofan, laut höfði og baði til drottins. Drottin minn, Jesús, vertu með og fyndu leið til að áform mannana nái fram að ganga í Jesú nafni. Amen. Við bænina lifnaði yfir hjartanu og hann fann guðlega gleði fara sig. Ritningaversi rifjast upp fyrir honum. Halda mætti að sjálfur Guð vildi eiga við hann tal þarna við Öskjulíðina. Sjá, ég legg við hana umbúður græðslulyf og lækna þá og opna þegar neyð stöðugra hamingju og ég leiði heim aftur hina herleitu frá Júda og hina herleitu frá Ísrael, byggja þá upp aftur eins og áður. Jeremía 33. kapli 7. og 7. vers. Við orðin lyfti Hákon Lúðvík upp höndum til drottins. Takk Jesús að þú heyri bænir sem beðnar eru af hreinu hjarta og í auðmýkt. Hann tók aftur upp töskuna, áfangastaðurinn var Hafnarfjörður. Margir voru á ferðinni, flestir voru fótgangandi. Sumir brúkuðu þarfast á þjónin sem spenntu var fyrir vagni undir varning. Framundan var mannvirki sem gerði mönnum kleift að komast þörfum fótum yfir Kópavogslæk.
Hákon Lúðvík gekk undan brekkunni og nálgaðist brúna. Hinum megin gekk miðaldra maður. Hann var einn þeirra sem hafði hest sem kerra var tengd við. Klæðin hafði mannsins skar sá engan hátt úr fjöldanum. Hann tilheyrði flokki venjulegra alþýðu manna og hvarf sem slíkur í fjöldan. Öndvert við opinbera fólkið, læknirinn, landsfeðurna, marga formenn, kaupmanninn og aðra svoleiðis kújóna. Hver maður í borginu og víða landsbyggðina þekkti þessa menn í sjón og sömu voru þeim meira að segja málkunnir. Og til voru aðilar sem meira að segja létu aðra vita þessi kynni sín og töluðu þau í svona gortandi tilgangi. Ég og herra bankastjórun eru mestu mátar, þið skiljið, og þar fram eftir götunum. Ég 100 metrar frá suðurenda brúarinn að stansaði maðurinn, tróð hönd sinni ofan í annabuxnavassan og dróð þaðan upp pípu og tóbak. Reykur var farin að rópa hátt og ítrekað á mannin sem að endanum brást við og hlítið þörf líkamanns fyrir reyk. 2 mínútur síðar tók maðurinn aftur í beislistaumin og hélt ferð sinni áfram. Hesturinn tögði beislistmélin sem olli froði í munnvikum hans. Stuttöf mannsins orsakaði hann og Hákon Lúðvíks stigu samtímis inn á brúna frá sitt hvorum enda hennar. Á miðri brúni gerðist óhapp. Ró sem hélt vinstra hjólinu föstu skrúfaðist af án þess að maðurinn tæki eftir og hjólið rann út af öxlinum og rúllaði frá vagninum og mátti minnstu muna það hafnaði ofan í vatninu. Hákon rétt náði að grípa það og forða hjólinu frá að rúlla út af brúnni. Vagninn skall harkalega á hliðina. Skjólborðið losnaði af og kassi sem þar var rann af stað og endaði á brú á gólfinu með miklum dyng. Höggið kom upp innihaldið. Hænurnar 10 sem kassin geymdi gögguðu allar sem ein hæna væri sínu hávara gaggi og blökuðu vængjanum ofan í kassanum að vængjaþyturinn heyrðist í næsta nágrunni. Engu var líkara en að þær vildu segja: hvaða högg og læti eru þetta svona árla dags? Engin leið að slaka á. Ástæða veru þeirra var að þeim var ætlaður nýr eigandi í kjósinni. Hespan sem hélt lokinni niðri hrökkaði vísu af án þess að lokið opnaðist og hleypti hænsfuglunum út. Það hefði verið ægileg verkun. Hænsn eru nefnilega sprettur dýr sem erfitt að fanga. Athygli var til þess að raskar á hessin sem tók kipp, skvetti upp rassinum og sparkaði frá sig með öðrum afturfætunum í hallandi vagnin svo skall í. Þungt höggið sem hrossið gaf hefði ekki verið gott að verða fyrir. Allt ósjálfráð varna viðbrögð dýrsins sem skyndilega upplýði sig í hættustatt. Hesturinn prjónaði og mátti minnstu muna að hann fældist og hlipi beint af augum með hallandi vagnin í eftirdrægi með jafnir slísum og fólki. Ástandi varð óvisst. Eigandi hestsins reyndi að róa klárið niður og tókst það eftir skamma stund og lítilsháttar kippi og lappastapp og danshrossins þarna á brú á gólfinu og önnur augljós merki taugaveiknum skepnunnar. Svona karlinn minn, vertu nú alveg rólegur, talaði maður og róleg röddu og klappaði klárnum. Þetta hafði sín áhrif. Skepnan náði áttum og róaðist. Hún kannaðist við þessa rödd eftir langa og stundu stranga samveru. Þegar allt var orðið rólegt var loksins hægt að kanna vexum merki. Þá kom í ljós hvað hafði gerst. Rófinn sem skrúfaðist af lá þar sem hún féll á brúar gólfið. Nú dreif fleira fólk að tilbúið til að rétta fram hönd til hjálpar. Hún kona á firðinum tók stöðu Egilsins og hélt í klárinn á meðan karlarnir röðuðu sér á þá hlið vaxins sem niðri lá og lyfti honum samtaka upp eftir að Hákon Lúðvík hafi talið upp á 3 og hrópað lyfta. Pallurinn komst til þá hæð að hjólið rann fyrirhafnarlaust á sinn stað á öxlinum og menn gátu látið vagnir síga rólega niður á járnklætt hjólið og sleppt taki sínu. Núna nægði alveg að einn maður stytti við efri hluta hjólsins og meðan frekari viðgerð fór fram. Sem betur fer þá marðist skrúfgangurinn ekki við höggið og eftirleikurinn með róna því léttur.
Karlarnir sem lyftuðu vagninum nötuðu auma lófa sína eftir áreynsluna. Kassanum með hænunum í var aftur komið fyrir upp á vagninum og skjólborðið sem losnað hafði lagfært. Hænurnar voru hljóðar, smá gagn heyrðist þegar kassanum var lyft. Margar hendur vinna léttverk, sagði maðurinn glaðbrosandi eftir að búið var að ganga frá öllu. Hann var fólkinu þakklátur fyrir hjálpina. Útsið var að án aðstoða allar þessara fúsa handa hefði hann verið eins og hverjannar strandaglópur, eins og maður á eyðiskeri. Að koma hjóli fyrir við slíkar aðstæður með engan lyftibúnað var ekki neitt einsmanns verk. Hann sneri sér að Hákoni Lúðvík. Jæja, læknir, ég biðst afsökunar á að hafa tafið þig. Ég ávarpaði þig lækni því enginn um að lækna bera svona tösku og því alveg augljóst hvað embættið þú gegnir. Rétt er það og Guð er góður sem hefur haldið lífiskildi yfir mér og blessað mig í starfi. Þú talar Guð, það er ánægilegt. Sjálfur trúi ég á upprisin Jesús og er með lítið samfélagsviður í Keflavík og lagði þaðan af stað eldsnama í morgun til Reykjavíkur. Endilega kíktu við þegar og ef þú skildi vera á ferð suður með sjó. Heyrðu, hann horfði á Hákon. Skyndilega eins og kviknaði á perunni á manninum úr Keflavík. Þú tók í sonur hans Hrafnkels Ámundasonar, formanns og eiganda Fróða Ben. Þú hittir naglan og höfuðið. Mikið er heimurinn lítill. Ég reri með föður þínum á yngri árum og má segja hann hafi leitt mig til Krists. Það gleður mig að heyra. Ég segi föður mínu frá þessu samdari næst við hittumst. En hvert er annars nafn þitt? Sveinn Óskarsson, og þakka þig fyrir aðstoðina. Ekkert að þakka og vertu blessaður, Sveinn, og Guð geymi þig, sagði Hákon og tók í hönd hans og gekk af stað. Sveinn gekk fram með hestunum og greip í tauminn. Fólkið sem hjálpaði til var allt lagt af stað til síns áfókun staðar eftir að hafa þegið þakklæti mannsins sem í óhappinu lenti. 8. kafli. Borði Fróða Ben. Siglingin og miðin gekk vel. Hrafnkell og hans menn fór út á Faxaflóa. Byggðin í Reykjavík fjarlæðist með hverju áralagi mannana. Árarnar dýfðu samtaka ofan í sjóin og runnu samtaka aftur með síðunni og lyftu samtaka aftur upp úr sjónum og svo koll á kolli. Allt markvisst, örugt og taktfast. Ullafóður og hönd formannsins hélt styrk stýriseiðina. Hrafnkell hafði snjáð, gulnað og mikið lesna Nýja testamentin sitt opið fyrir framan sig. Veðrið úti leyfðist lestur. Hann svolgraði í sig 17. kafla Jóhannesar Guðspjalls eins og hungara lamb gerir sem teigar mjólkina í sig úr spena móðurinnar. Menn, heyri þetta, þessi er frábær. Mannskapurinn horfði á formann sinn án þess að fipast róðurinn. Hann vissi hvað til stóð. Hrafnkell hafði oft áður kallað upp úr þurru þegar hann var með Nýja testamentis opið fyrir framan sig til að lesa uppátt fyrir áhöfnina. Hrafnkell las: Faðir, gjör mér nú dýrlegan hjá þér með þeirri dýr sem ég hafði hjá þér, áður en heimur var til. Ég opinbera nafn þitt þeim mönnum sem þú gafst mér úr heiminum. Þeir voru þínir og þú gafst mér þá, og þeir hafa varðið þitt orð. Þeir vita nú að allt sem þú hefur gefið mér er frá þér. Ég hef flutt þeim þau orð sem þú gafst mér. Þeir tóku við þeim og vita með sanni að ég er frá þér út gengin og trúa því að þú hafir sendt mig. Jóhannes 17. kafli 5. til 8. vers. Amen, amen, svörðu mennirnir í samstilltum kór. Alda skall létt á kynningin og kisti byrðingin mjúkum kossi áður en hún rann aftur með síðinu og fram hjá mönnunum eins og til að sjá andlit þeirra áður heldur hún hvarf aftur fyrir skipið. Svona gat Aldan gert þó stundu væri atlot hennar halneskulegri, já og grimmari, en ekki núna. Allt var eins og blómstrið eina og hvergi skýbólstri á himni. Einungis haf sem kisti heiðblóin himinn við ystu sjónarönd í vestri.
3 klukkustundu síðar komust þeir á miði sem Hrafnkell vildi kanna aðstæður á. Hann gaf mannskapnum skipun. Árarnar 6 lyftust upp úr sjónum og stóðu beint út frá bátnum. 3 á hvert borð. Mannskapurinn beið frekari fyrirmæla formannsins á meðan Knörri hægði smá saman ferðina. Hrafnkell stóð upp í bátnum, bar hönd upp á enninu og myndaði skyggni sem hann litaðist með. Hann sá bát framöndan og ákvað að sigla að honum og tala við formannin geftirnar. Hann gaf merkjum á róa og árarnar stungust aftur í saltan laugin. Knörri tók skriðið. Nokkru mínútur síðar var komið kallfæri á milli bátana. Hrafnkell bjó til trekt með lófa sínum og hrópaði: "Sælir menn, eru þið að fá hann?" Formaður hins bátsins leit upp frá veiðunum. "Sæll Hrafnkell og velkomin. Hann frekar tregur hjá okkur í dag og liggja einvörðungu fáinir ísusborðar í bátnum." Frekar döftari við mannskapnum sem þessa stundina satt út við borðstokkinu og dró færi sin upp og niður í endurteknum hreyfingum og vonum að fiskurinn biti hraustlega á og að líf færðist í tuskurnar. Ekkert nema glædd veiði gat kætt áhöfnina. Allt í einu tók einn úr áhöfninni viðbragð og byrjaði að vinna við færi sitt sem færðist til og stóð tíma beint út frá bátnum og dróst sjóin og myndaði litla rák með girninu sem skar sjóin. Maður var hugsaðlega með stóran fisk á. Hann notaði alla kunnáttu sínu á færni og gaf færið eftir, halaði það aftur inn og reyndi að fylgja fiskinum eftir til ekki slaknaði of mikið á líninu og fiskurinn losnaði af króknum og veiðin færi forgörðum. Nokkuð sem sjómaður vildi vera laus við. "Vá maður", hrópaði maðurinn upp yfir sig. "Ég hef líklega sett í lúðu og hann ekki litla miðað við átökin." Við þetta færist líf í fólki og veiðigleðin gerði vart við sig í hópnum. Báturinn ruggaði undan hreyfingum mannanna og ákafa. Hróp og köll bárust úr bátnum og yfir til áhafnar Fróða Ben. Nú urðu fleiri varir. Ufsatorfa var komin á svæðið og liðu og spennandi veiði uppbóst með viðeigandi handagangi og gleðihláturum og æsingi mannskapsins. Maður sem fyrstu varð var hafði rétt fyrir sér. 100 kíló á lúðu ferlíki skautu upp hausnum rétt við bátslið sem mennirnir náðu að setja goggi í hausin á og draga upp í bátinn. "Hrafnkell, hví komstu ekki fyrr? Leið á bátu þeim birtist glætist veiðin og fiskur á hverjum króki", hrópaði hinn formaðurinn glaðlega. Mannskapurinn á Fróða Ben hló miklum tröllahlátri. "Guð er góður", kallaði Hrafnkell á móti. "Amen", heyrðist hátt og hvellt í Andrisi Olsen. Mennirnir á Fróða Ben settust á 900 ára og Hrafnkell gerði sig kláran til að renna færum skammt frá hinnum bátum. Nú voru snör handtökin brýn til að grípa veiðina sem fyrst. Ufsinn dyntóttu fiskur sem hverjur jætt skyndilega svæðinu og hann kemur og því að gera að vera nógu handfljótur og að drífa veiðifarinu sjó og innbyrða tittina og nýta tíman vel. Hver mínúta skipti máli í glímunni framundan. Hrafnkell horfði á bátstærja hins bátsins höluðu spriklandi ufsan inn hvern og eftir öðrum. Innan tíðar voru öll færin komin á rétt dýpi í sjónum og skakið byrjaði borði Fróða Ben R.E. Hákon Lúðvík. 1,5 klukkutíma eftir að Hákon Lúðvík gekk af stað frá Kópavogsbrúnni stemdi hann niður Reykjavíkurveg í Hafnarfirði með Voginn blasandi við sér. Við enda götuna beygði hann til vinstri og gekk eftir strandgötun í bænum. Klukkan var byrjað að ganga 14 og hafði hann verið ívið lengur leiðin en ætlun hans hafði verið. Skýringarnar lágu svo sem klára fyrir og ekki erfitt að útskýra málið væri þess óskað. Strandgata lá með frá sjónum og á háflóði stóð sjórinn hátt og ekki var ólíklegt en að dálítið skvettugang skætti í stífri vestanáttinni sem byggðin stóð opinn og að mestu óvarinn fyrir. Þetta þekktu bæjarbúar og þá einkum sjómennirnir í bænum vel og var til siðs að draga bátan á þurrt þegar veðurútlit var í þessa átt og roks að vænta.
5-6 bátar voru í hnapp á kambinu framundan honum á hægri hönd og stakur bátur örlítið norða við hina bátana og nær honum. 4 stóðir héldu bátunum á réttum kili. Hví bátarnir voru ekki að sjó í þessu blíðskapa veðri var ekki gott að segja til um. Margvíslegar ástæður gátu legið til grundvallar landlegunni. Hjón með 10 ára dóttur komu gangandi á móti honum. Þau voru upp á búin sem stakk svolítið stúf við vinnufatnaðinn sem flestir klæðast á venjulegum vinnudegi á Íslandi. Hákon Lúðvík bauð fólkinu góðan daginn. Maður lyfti húfunni og kastaði kveðju á læknin. Fleira prúðbúði fólk var á ferðinni sem allt gekk í sömu átt og hjónin með telpuna. Hún fór að gruna eitthvað væri í gangi sem kalla á allt þetta sparingsbúna fólk. Hann leit til vesturs og sá 8-æring stefnaði landi með stefnuna beint á litla bryggjuhausinn innst í firðinum. Við þessa bryggju gátu mennirnir fleygt afla dagsins í land og ekki honum á handvögnum sem stóðu við enda bryggjunar og flutt inn í húsið þar sem verkunin fór fram. Eins og spariklæðnaði fólksins sem á vegi hans var komutími bátsins líka óvenjulegur. Maður með digran vindil í munni sínu kom móti honum. Hákon vissi lítilega deili á honum og ákvað að stoppa hann og spyrjast fyrir hvað væri að vera í bænum. Hákon gekk yfir á hinn vegarhelmingin. Sæll veri maðurinn. Maðurinn tók ofan hattinn. Sæll sjálfur, hvaða ferðalag á lækninum í dag? Maðurinn klóraði sér í höfðinu og fylgdist með mönnunum í bátnum kasta aflanum upp á bryggjuna. Afli dagsins var rýr og samanstóð af eins fáinum fiskum. Skömmu síðar fór báturinn frá bryggjunni og stemdi í lagi sitt út á. 3 menn urðu eftir og fluttu fiski þangað sem vinnslan var. Og þetta vanarlega, sjúklingar mínir þurfa sína vitjun og aðhlynningu og þessi sem ég komin til að hitta býr hér skammt frá. Segðu mér eitt, hvað að vera í bænum ykkur og hví mæti ég svo mörgu prúðbúnu fólki? Þú veist auðvitað ekki hvað hefur gerst. En fyrir rúmri vikun ég formaður besta aldri örendur niður við bát sinn og á jarðsingi hann klukkan 14:30 í dag í Garðakirkju. Fyrr daginn hafði maðurinn kvartað undan verki fyrir brjóstinu en taldi samt ekki ástæðu til að hætta veiðum og drífa sig í land. Á heimleiðinni fór hún svo hrakandi og geispaði gólunu við bátslið. Maðurinn tók gott sog úr vindlunum og blés bláleitum reyknum frá sér út í loftið. Báturinn sem þú sást koma inn einmitt flegi sem þessi maður stýrði og stjórnaði til fjölda ára og mannskapurinn vildi vera við útveruna og kveðja formann sinn sem skýri veru þeirra í höfn svo snemma dags. Maðurinn dró upp úr vasasinn og lítinn minnismiða sem hann leit á og stakk hann svo aftur í vasasinn. Það var leitt að heyra, en engin veitist ævina fyrir öll og einn dag förum við sömu leið og formaður sálagu og lendum undir grænni torfuð. Blessuð sé minning hans. Hákon Lúðvík vissi nú mála vöxtu. Maðurinn setti upp hattinn, skipti á jörðina og bætti við áður en þeir kvöddust. Formaður sá Arna kneyfði öli stíft og var oft drukkinn í landlegum, en hann var góðvinnu minn og vilja fá að kveðja hann hinstu kveðju. Til að koma tímanlega mér vist ekki stætt á öðru en að drífa mig að stað. Gangi þér allt í haginn og það væri gaman að hitta þig þegar betur stöndur á og tíminn ekki svona knappur eins og nú. Hafðu mig afsakaðan og vertu blessaður. Maðurinn smelti vísifinningir létt á samanvað við tóbakið. Askan fremst á vindlinu hrundi af og á jörðina. Hann gekk af stað og greikkaði sporið. Tíminn var orðinn naumur og nokkur gangur enn til Garðakirkju norðan við byggðina. Húsið sem sjúklingur Hákons Lúðvík bjó í blasti við honum. Þetta var lítið mjótt timburhús með kjallar á 2 hæðum. Húsið stóð fast við götuna með lítinn túnblett fyrir framan. Á jarðhæð húsins var hurð inn í kjallarann. Það komið var á bakvið þetta hús blast við meira rými. Kartöflugarður var í einu horni garðsins.
Húsið var málað ljósgulum lit og gluggar hvítir og þak rautt og skar sig á engan hátt frá öðrum húsum í grennd. Sjúklingur Hákons Lúðvík var eins og margir hafnfirskir karlmenn sjómaður. Hann hafði orðið fyrir því ólanu af fótbrotna hann steig á fisklífur og renna til á sleipum botnfjölu bátsins og mátti minnstu muna að hann dytti útbyrðis. Með snarræði tókst nærstöddum skipverja að grípa í mannin. En slysið skeði og brotnaði fótun rétt neðan við miðjan kálfa og varð að bera mannin heim til sín og kalla eftir lækni úr Reykjavík. Þá kom símasambandi sem nýlega var komið á milli Reykjavíkur og Hafnarfjarðar sér vel. Í stað þess að senda erindreka til höfuðborgarinnar eftir lækninum að nóg að fara í bygginguna sem síminn var tengdur í og biðja stöðvarstjórunum að hringja yfir og láta þá hinum endanum vita hvernig ástatt væri. Hákon Lúðvík fekk tilkynningu og lagði umsvifalaust af stað. Þetta sparaði mönnum nokkra klukkustundir sem fyrst og fremst kom fótbrotna mannum til góða sem fyrr fékk sína læknis hjálp. Síminn var auðsjálega mesta bylting þótt efi væri sannarlega til staðir í bæ og borg og þeir menn til sem töldu tækið þarflaust með öllu. Umrætt slys gerðist fyrir 3 vikum og batahorfur hafnfiskasjómannsins góða. Hákon reiknaði með að geta fellat gifsi utan að fætunum í þessari ferð og hann yrði aftur orðið vinnufær og kominn borð í bát sinn eftir fáeinar vikur. Hákon stóð fyrir framan hliðið. Hann lauk þau upp og gekk upp tröppurnar. Hann bankaði. Hundur gelti. Húnninn hreyfðist og lítið feimnislegt og svolítið frekna strákaandlit blasti við lækninum ásamt opnum hundsaus með lafandi tungu. Báðir horfðu forvitnum augum á að koma manni. Strákur reyndi að hindra hundin í að sleppa út en Seppi linnti ekki láta fyrir heldur en hann hafði tróðið sér á milli stafs og hurðar og þefaði af manninum og tröppunum og hlaupið niður tröppurnar og sprænt smávís og hliðstaurinn áður en hann hljóp aftur heim til sín. Strákurinn leit inn ganginn og hrópaði: "Pabbi, læknirinn er kominn." "Láttu ekki manni standa á stéttinni, drengur, hlauptu honum undir eins inn", heyrðist í karlmanni inni. Strákurinn stakk höfðunni aftur út dýragettin og sagði: "Gjörðu svo vel, pabbi minn bíður eftir þér." Hákon Lúðvík gekk inn í forstofuna og tók af sér skóna. Hundur kom að hæla hans og lagðist við fætur húsbóta sín, geispaði og sleikti fót mannsins. Glaðlegur maður sátt á stól við eldhúsborðið með gipsvafinn fótinn hvílandi á öðrum stól. Hann sötraði sjóðið kaffi. Úr eldhúsglugganum hafði hann útsýni til hafs og gat fylgst með bátunum og hlutahafnar lífsins. "Sæll, og velkomin í mitt hús. Þú hefur líklega heyrt formannin sem á að jarðsetja í dag. Ég er með þessum manni eina 3 vertíðar. Mikill ágætis maður. Vert að geta ekki verið í kirkjunni og hvatt blessaðan karlinn. En maður getur vist ekki verið nema einum stað í senn." Maðurinn horfði út gluggan og á mennina sem gengu frá bát sínum. Hákon Lúðvík setti töskuna frá sér á borð endan. "Ég fekk fregnirnar rétt í þessu", sagði hann og sótti sér stól og fór höndum veikan fótinn. Maðurinn beið eftir viðbrögðu læknisins. "Heyrðu, lagsmaður, þetta lítur þokkalega út og engin þörf að vera með fótinn lengur innpakkaðan í gips. Hvernig líst þér á að láta fjalla í umbúðirnar?" "Vel, þú ert læknirinn og bara treysti þér fyrir þessu góðurinn." Mennirnir hlógu. "Pabbi!" Sonur mannsins kallaði ofan úr einu herbergjana á loftinu. "Hvenær kemur afi? Hann ætlaði að lesa með mér í dag." Við rödd drengsins sperrti kvutti eyrun, stóð á lappir og gekk rólega í átt að hljóðinu og svo snarbratt hann stigann. Hafið þinn og amma og móði fóru öll í jarðarförunni í Garðakirkju. Hann mun aðstofa þig þegar hann kemur heim, hafðu engar áhyggjur. Þú færið þína lestara þjálfun, kallaði maðurinn á móti.
Maðurinn fekk sér sopa af kaffinu og meðan Hákon tók utan af fætinum æfðum fumlausum höndum. Strákurinn að byrja að lesa og svolítið farinn að reikna og draga til stafs og hefur mikinn áhuga á náminu, sagði maðurinn og meðan Hákon glímdi við gifsið. Það gleðilegt að heyra. Vitaskuld þarf fólk að kunna lestur, skrift og reikning. Síðustu leifar af gifsinu duttu á gólfið og hann skoðaði hvernig brotið hafði gróið saman. Hann vafði sárabiti utan fótinn og var þó búinn í þetta skiptið. Jæja minn kæri, batinn góður og þú verður aftur orðin ferðafær eftir nokkra daga. Ég kem á svipuðum tíma í næstu viku, en núna þarf ég að þjóta. Blessaður og Guð veri með þér. Blessaður og gangi þér allt í haginn, sagði maður og rétti fram höndina. Blesslæknir, heyrðist frá loftinu. Smávægilegt gelt barst frá hundinu sem einni vildi kveðja gestinn. Klukkan var að verða 15 ef Hákon Lúði stóð á tröppum hússins með tösku sína. Við hliði varð honum hugsað til föður síns sem fiskaði bát sinn eftir brælukastið undanfarna daga. Borð í Fróða Ben. Áhöfn Fróða Ben setti grimmt í ufsa. Fleiri báta voru komnir að og mokuðu upp ufsanum úr sömu torfu. Hrópin í Böðvara og Blesaerri heyrðust út yfir hafflötin. Veiðieðlið hans og einhver innri rödd hafði sagt honum að vitja þessara miða sem hann hlýtti og sildi beint inn í mokveiði. Bátunum sem fyrstu kom bar ekki meira og mennirnir á honum gengu frá færunum og tóku fram árurnar og réru í átt að landi. Stefna var sett á Hafnarfjörð. Hálftíma síðan tóku áhafnarmeðlimir við Fróða Ben færi sinn inn fyrir og bátunum sildi áleiðist heim til Reykjavíkur með fiskinn hvarvetna sem laust rúm fannst. Brælan hafði gert sér gagn og rekið ufsan þangað sem mennirnir gátu sótt hann. Á leiðinni sungu mennirnir gamlan söng sem þeir gjarnan kyrjuðu á heimsiklingunni eftir langan og strangan dag. Sjáu gjafir Guðs í bátnum okkar, góður hann, fólkið til sín lokkar. Það leiðir okkur áfram hafið yfir og ennþá siglum við því Jesús lifir. Söngin endurtóku þeir í sífellu og leið sinni heim. Hákon Lúðvík. Hákon Lúðvík gekk upp á hæðina skammt frá heimili sínu. Hann sá Fróða Ben sigla inn og leggjast upp að bryggju hausnum. Í kjölfar hans kom bátur Böðvars, Blesaerri. Lengra úti voru fleiri bátur á innleið og sýndist honum allir bátarnir drekklaðnir. Hann staldar ekki lengi við þarna, enda þreyttur eftir daginn og því feginn að komast heim og slaka á. Heima beið hans kakó og pönnukökur sem Bjargveig var að baka hann kom inn úr dyrunum. 9. kafli. Hákon sat við heimasmíða eldhúsborðið og einum af 6 heimagerðum kollum sem stóðu uppræðir umhverfis borðið og át pönnukökum með bestu list og drakk sjóðið kakóið með. Þessi þörfu húsgögn hafði lengi fyllt fjölskyldur Hrafnkels og Bjargveig. Gott afi Hákonur í móðurætt hafði ekki smíðað borðið og stólana 6 á sínum tíma og gefið dóttur sinni brúðargjöf, enda haglegst maður á tré í lifanda lífi. Jæja væni minn, svo þú ert komin úr ferðin til Hafnarfjarðar, leið manninu með brotna fótinn ekki bærilega. Bjargveig stóð við eldavélina og skellti 9 degi á pönnukökupönnuna sem þegar brást við með snarki og hvæsi. Hún hélt áfram. Þegar þú vart farin út í morgun fann ég mig knúna til að biðja fyrir þessum manni í firðinum. Ég trúi því að drottinn ætli sér eitthvað sérstakt með hann, hvort sem núna eða síðar á ævinni. Þetta orð úr ritningunni kom einnig sterkt til mín. Bjargveig gekk inn í stofu og kom að vörmuspuru aftur og var þá með Biblíun í hendi sinni sem hún fletti uppi. Hún fann ritningar versið. Svo segir drottinn: Þegar 70 ár eru umliðin frá Babylon, mun ég vita yður og efna við yður fyrirreiti mitt að flytja yður aftur á þennan stað. Því að ég þekki þar fyrirætlanir sem ég hef í hyggju með yður, segir drottinn, fyrirætlanir til heilla en ekki til óhamingju, að veita yður vonarika framtíð.
Þá munu þér ákalla mig og fór að biðja til mín og ég mun bænheyra yður. Jeremía, 29. kapli, 10. og 12. vers. Amen. Bjargveig lokaði bókinu og lagði hana frá sér á eitt horn borð plötunar. Hákon hlustaði með athygli á orðin. Ekki veitir af að biðja fyrir fólkinu og Drottinn mun blessa bæn þína. Orðin sem þú last voru og áhugaverð. Gaman hefði verið að flytja manninu þessu skilaboð. Allt hefur sinn tíma og óviss hvernig manngreiðið hefði brugðist við þeim í sínu ástandi. Hann bætti við. Ferðin suður til Hafnarfjarðar var þægileg og þannig séð án hnökra. Ég hitti mann á Kópavogsbrúnni sem þurfti aðstofa við vegna smá vandræða með annað vagnhjólið á kerrunni sem hestur hans dró. Með góðramanna hjálp tókst að koma hjólunu fyrir undir kerrunni og ferð þeirra sem þvott tóku gat haldi áfram. Þessi maður reri á sinni tíma á bát föður míns. Hann er frá Keflavík og leiðir í dag lítið samfélag í heimabæ sínum í kannski anda hjálpræðishersis sem hóf starfsemi í Reykjavík fyrir 4 árum eitthvað svoleiðis. Að sögn mannsins leiddi faðir minn hann til Krist sem var ánægilegt að heyra. Bjargveig skellti bakari kökun og Dix sem stóð við hlið hennar og ein kaka til viðbótar bættist í pönnukökustaflan sem orðin var myndarlegur og beið þess að gleðja munna og maga heimilismanna og hugsanlega gesta. Það var skemmtileg tilviljun. Heldur þú að Keflvíkingurinn starfi í anda hjálpræðishersins? Manstu nokkuð hvað þessi maður heitir? Nýttegi rann á snarpita pönnuna og þakti allan botn hennar þunnu lagi barma á milli. Já, það man ég vel. Maðurinn heitir Sveinn Óskarsson og gæti verið 60. Kannastu kannski við hann? En þetta með hjálpræðisherinn var ágiskun. Hákon Lúðvík smurði sultu ofan á nýbaka og velheita pönnuköku og lét ögn á rjóma út á og stakk þessu svo upp í sig og sötraði rjúkandi kakóið. Hann beið svars. Bjargveig hugsaði málið. Sveinn Óskarsson úr Keflavík og reri með föður þínum hér á árum áður, sagði hún eins og sjálfa sig. Hugur hennar og minni neitaði að meðtaka þetta nafn. Nei, ég kem manninum ekki fyrir mig. Hún stakk spaða undir baksturinn og snýr honum við á pönnunni. Þá var eins og ljósirinn upp fyrir henni. Hún snýri sér snöggt að Hákoni sem í þessu kjamsað á pönnuköku átti mesta basli með rjóma sem reyndi að smeygja sér út og renna á föt mannsins eða gólfið. Bjargveig sagði áhuga söm. Þú áttu ekki við að Svenna Mæju eins og hann var alltaf kallaður. Það passar. Hann var úr Keflavík og starfaði fyrir mörgum árum á Fróðaben. Hittur Svenna Mæju blessaðan. Og þú segir hann sé gengi til liðs við frelsaran. Það eru þú undur og tákn sem þú ert að flytja mér svona sæll ef rétti reynist og við að tala sama mann. Svenni Mæju þessi drakk illa og var versti áflógahundur undir áhrifum áfengis og lenti oft í útistöðum og áflógum við menn út af litlu tilefni. Gaf á kjaft og fékk á kjaft eins og gengur með þessa áflógahunda. Bjargveig opnaði kommóðskúfu sem stóð upp við vegginn hinum megin og sótti sér reynt viskastykki sem hún lagði á axleirnar og tók sér aftur stöð við heita eldavélina sem eldiviðurinn snarkaði í. Hákon Lúðvík fékk sér sopa á kakóinu. Ég þekki ekki sögumannsins og veit engi frekari deila á honum nema að nú gengur hann með guði og lofsingur honum og virtist brenna fyrir guð. Æ, klaufi geti verið. Bjargveig teygði sig í gólfi og tók þaðan pönnuköku sem óvart hafnaði þar. Þessi er fyrir mig, sagði hún glettnislega við Hákon sem horfði á móður sína stórum augum hann horfði á hann að strá sykri yfir þessa pönnuköku og rúlla henni saman og stinga upp í sig og eta með bestu list. Mamma þó, hneyksluna gætti rödd læknisins. Svona má maður ekki gera. Veistu ekki að ýmsa bakteríu geta leynst á gólfinu sem kakan sogar í sig undir eins og lendir þar? Bakteríur sem fara illa í maga fólk og gera að verkum að það getur fengið ægilega kviðverki og niðurgang. Maður, blessaða vertu, þetta gerir ekkert til. Hvers oft heldur að ég sé búin að breyta eins í gegnum tíðina án þess að verða meint af?
Jæja, Hákon satte sinn keip án þess að gefa neitt eftir í pönnuköku átinu. Það runnu ljúflega niður hver og eftir annari. Þetta þinn maginn ekki minn og þú verður vist að ráða sjálf hvað þú setur ofan í þig, mín kæra móðir. Og svo að segja, pabbi reykja of mikið. Hann reykir ekki of mikið, Hákon minn, sagði hún og enn einn kakan skall á bunkan á diskinum og nýtt kviss barst eldhúsið með nýja deginu og pönnunni með lítilsáttar gufu mekki. Maður hefði stappað niður fótunum í útidyrnar. Hrafnkell formaður var kominn á sjónum. Strákarnir voru við bátinu og ljúka við að landa og gera allt klárt fyrir næstu sjóferð. Sælt veri fólkið og hér sé friður Guðs. Hrafnkell dró stígvélin á fótum sér. Það ilmar aldrei vel hjá þér í dag, Bjargvei mín, sagði Hrafnkell og gekk til konu sinn og heilsaði henni með kossi. Hann sneri sér að syni sínum. Ég sé að þú, Hákon minn, ert komin úr firðinum. Ég nýkomin heim. Þið hafi verið snöggir að landa aflanum. Þegar ég stóð á hæðinni áðan voru þau það byrja að leggjast upp að. Mér sýndi snörrin verið allsígin í dag. Við lendum í Ufsatorfu, í flóanum og fylltum Fróðabinn á held ég með tíma. Fleiri báta voru á svæðinu sem allir settu í hann með sama krafti. Eldsnemma í fyrramál leggjum þau enn til hafs til að nýta birturinn sem best. Vonandi setjum við þá í þorsk. Ufsin svona minni að kræsilögur þóttu vitaskuld sé engu sleppt og fyrir allt þakkað. Hrafnkell syngdi sig. Hann settist gegnt Hákoni Lúðvíku borðið. Bjargvi opnaði skáp og tókur hann þykkan hnall sem maður hennar drakk vanalega úr, hellti nýlöguðu, bleksvört og velsterku kaffi í hann og færði honum. Hákon Lúðvík sneri sig með glettnisklampa í augunum af föður sínum og sagði, veistu hvað mamma gerði áðan? Hrafnkell fékk sér sopa af kaffinu og stráði sykri yfir köku. Át hún upp úr gólfinu. Hrafnkell svaraði spurningun áður heldur en hún var borin fram. Ó já, það gerði hún. Láttu mig þekkja mína konu, enda sparsum og nýtin og vont með að fleia mat. Gjörðu svo vel, hér kemur meira af rjóma til að setja út á kökurnar. Bjargvi var starfsýnd á pípuendan sem stóð upp úr brjóstvastanum og skiptu Hrafnkels og setti upp gamalkunna svip. Hrafnkell tók pípun upp úr vasa sínum, slóur henni í öskubakka sem lá á borðinu miðju. Hvað? Sagði hann með sterkari rödd sem að hans áliti átti við undir þessum kringumstæðum. Gat hann enda átt von á aðfinnslum vegna reykingana og fór ásjálfrátt í varnarstöðu, tilbúin í hvað sem er. Horfðu ekki á mig þessum svipkona. Eftir langa og stranga ferð á sjónum er eitt af besta sem ég gerir að fá mér pípu yfir kaffiglasi. Ég hef svo sem orðið vör við það hjá þér, karl minn, en hafðu þetta eins og þú vilt, ég skipti mér ekki meira af því. Bjargvi gekk að eldavélinu og tók bakstusáhöldinu sem hún hafði verið að nota til að þrífa þau og ganga frá eftir notkunina. Hvað er hlaupið í hana? Má maður ekki lengur grínast og gantast með hlutina? Hrafnkell kveikti og spýtu og bar hana í tóbakið sem tilrektu pípu sem var útróðin af og sög pípuendana mikilli áfergju. Pípureykurinn barst húsið á undraskömmun tíma. Hákon Lúði sagði ekki orð. Hann bara yppti öxlum sem sitt svar við spurningu föður síns. Enda með munni fullan á köku sem hann kjamsaði á. Veðrið úti var gott. Loftheitin fremur lágur en samt nokkrum gráðum ofan við frostmark. Hrafnkell var á heimleið varð honum litið út á fjörðun og sá þá hvar 2 franskar skútur komu siglandi inn víkina með öll segl uppi með stefnu inn í höfnina. Frönsku skúturnar voru mörgum reykingum kunnar. Skúturnar leituðu til hafnar að sækja sér vatn og vistir og halda svo áfram veiðum á Íslandsmiðum og flytja mikinn og góðan afla út til Frakkland sem markaður síðan bjóð til verð á. Heima var allt með kyrrum kjörum. Fljótlega eftir að pönnukökubaksturinn lauk fór Bjargvi að huga eldamennskunni. Hrafnkell hafði einmitt komið heim með ísu sem slættist með á önglunum í allri Ufs á flórinu sem hann upplýði á miðunum.
Glæni ísa var eitt af því besta sem heimilisfólk hans lagði sér til munns ásamt kartöflum og bræddu smjöri. Að vísu var rúgbrauð ófáanlegt í borginni. Fransbrauð var því að duga í þetta skipti með ísunni. Hrafnkell stóð á fætur, girti sig og gekk út að eldhúsglugganum. Til að byrja með var gatan auð, svo sást 10 ára strákur hlaupa eftir henni með einhverja skopparakringlu undan sér sem hann rúllaði eftir götunni. Eilítið líf færðist í götumyndina með mannanum sem kom akandi í vagninum sem hlaðinn var 5 trékössum. Hvað kassarnir geymdu var ómögulegt að geta sér til um. Hið kunnuglega hljóð frá járnklæddum hjólunum á malaveginum barst honum til eyrna ásamt hói Egilsins sem hvatti hestinn til að herða ögn á sér og undirstrikaði með léttum slætti í bak hestsins með löngum beislistaumunum. Ýmis krakkaljóð bárust til lands inn gluggann. Kona með 6 börn með sér og 1 liggjandi í barnavagni komu gangandi. Fólki bjó í nágrenni formannsins og var svona ákveðin samgangur þarna á milli. Stundu þurfti að fá lána hveiti, ögn af smjöri og mjólkurdreitil og hús Hrafnkels var stundu þessi vettvangur fyrir fólki í nágrenninu. Granni vissi að væri það til lægi hvorki Bjargveig né Hrafnkell á liði sinu. Borgunin kom, nú eða hún kom ekki. Sumir voru enda fátækir. Hrafnkell vissi að ef geta væri fyrir hendi hjá þessu fólki fengi hann sitt tilbaka. Hann hafði ekki áhyggjur. Blessun drottins lét sig alltínd ekki vantað. Ég sé að María komi með enn eitt barnið. Mér var ekki kunnugt að fjölskylda hennar væri að stækka. Er þetta barn þó ekki númer 15 hjá þeim hjónum? Hrafnkell sög pípuna. Konan lagði frá sín hífinn sem hún ætlaði að skera ísuna með, kom að gluggunum og sá hlæjandi barnaskaran og konuna með vagnin ganga framjá. Í vagninum liggur 14. fjölskyldu meðlimurinn. Hún María mín hefur verið íðin við kolan og geti af sér stóran hóp myndar barna ásamt manni sínum. Það er ekki lítið verk að koma þeim öllum til manns. Guð hefur blessað fólkið og ég trúi því að svo muni áfram verða. Bjargveig sneri sér aftur að ísunni. Innan skamms tíma lágu þverskorinn ísustykki í saltvatnun í pottunum sem lá ofan á heitri hellunni og annar pottur með jarðeplum í. Lágvart barstinn til þeirra. Hákon Lúði stóð upp og gekk til dyra. 3 brosandi barnsandlit stóðu á stéttinni fyrir utan. Það elsta í hópnum hafði orð fyrir hinum. Mamma bað mig að spyrja ykkur hvort þið gætu ekki lánað henni kúst eitt augnablik. Skaftið á kústunum heima brotnaði og pabbi kemur ekki heim fyrir heldur hann á morgun til að laga hann. Við munum skila honum undir eins aftur. Sæl börn, við hljótum að geta bjarga þessu. Hákon Lúði tegir sig á bak við útihurðina þar sem kústurinn stóð upp við vegg og rétti barninu. Bjargveig sem heyrði á tal fólksins kom til dyrana með disk með vænum slatta á pönnukökum sem búið var að breiða hreint viskastykki yfir. Hérna, takið þetta með ykkur og skilið mér diskinu þegar þið hafið tæmt hann. Hvernig líður litla barninu? Vel, nema hvað það grætur svolítið mikið á nóttinni, sagði frekknóttur strákur á 7. ári. Já, það jafnar sig aftur. Hér hafið þið ykkar og Guð blessi Mari og ykkur öll. Munið endilega eftir að borða pönnukökurnar. Bless Bjargveig og Hákon læknir og takk fyrir okkur, sagði talsmaður hinna. Börnin gengu niður tröppurnar og hlupu og harðast spretti niður götuna með kústun og kökurna með sér í átt að móður sinni og sískinum sem kominu voru spólkorn undan þeim. Maður sást á gangi skammt frá heimili hjónanna. Hér var komið Sighvatur Vassberi sem sá fjölskyldu Hrafnkels fyrir vatni. Hann kom gangandi í þetta mund með sína 2 fötur hangandi sitt hvorum enda fjallarinnar sem hann bar á öxlum sér. Lítilega skvettist upp úr þessum fötum við göngum mannsins en samt ótrúlega lítið með við að báða fötuna voru fullar og barma með engu loki yfir hann lagði að stað og gekk sína leið götur borgarinnar. Bjargveig beið eftir honum utandyra. Fætur mannsins voru tregið til gangs
og hann sjálfur lotin í herðum og með bogi baka erfiði liðina ára. Hann tilheyrir stétt sem hafi þessa þjónustu hendi að bera vatn til borgarana gegn smávægilegu gjaldi eða matarbita. Hann nam staða fyrir neðan tröppurnar og beygði sér hjáleðunum uns fötutan tvær námu við jörð. Sæl frú mín, hér kem ég með vassopan fyrir yður. Sæll, Sighvatur minn, komdu með fötundar hinga og lagðu þar hér vinstra megin við dyrnar, við göngu frá þeim og eftir. Hrafnkell, komdu hérna aðeins og greitu Sighvati 20 aura fyrir vassburðinn, hún veitir ekkert af aurunum. Hrafnkell kom fram með veski sitt í höndunum og tók þaðan 1 tíring og 2 5 aura peninga og rétti Sighvati vassbera. Guðlaun, Guðlaun. Sighvatur þakkaði fyrir sig á venjumbundum máta og gerði sig líklegan til að hverfa sína leið. Andartak, vinur, andartak. Maðurinn stoppaði og snýri sig við. Má ekki bjóða þér að snæða með okkur nývita ísu sem við erum það bil að færa upp úr pottinum. Þakka þér fyrir á Guðlaun, en ég hef þegar fengið mína greiðslu frá yður. Hafið engar áhyggjur á henni. Drífðu þið heldur inn og sestu þið bárs með okkur. Ekki kom til mála hálf Bjargveig að hleypa manninu frá heimili þegar hjóna svo skömmu fyrir matmórstíma með fullan pott á eldavélinni sem Ilminn lagði af og teygði sig til fólksins sem stóð í gættinni, vitandi sem var að Sighvatur tilheyrði einstæðingum sem fáir hirtu Guðlaun, Guðlaun. Vassberinn tók af sér hnausþykku ullavettlingana sem hlífðu höndum hans ásamt húfunni á höfði sínu og gekk inn með fólkinu. Hákon Lúðvík satt við eldhúsborðið og las Biblíuna eins og hann oft gerði fyrir mat innist honum tími til. Hér sé friður Guðs og mikið gleður það hjarta mig þegar ég sé fólk með opna Biblíu fyrir framan sig og lesandi í henni. Sighvatur rétti lækninum hönd sína sem greip þéttingsfast í þessa vinnulúnu, sigrúnu hönd mannsins og dró fram stól og bauð gestunum sætist hér við hlið. Ertu ekki til í að lesa uppátt fyrir mig þar sem þú varst að lesa? Sjónin er farin að dabrast og ég orðið erfitt með lestur, en heyrnin er í fínu lagi. Sjálfsagt, bróðir, mín er ánægjan. Hákon Lúðvík las. En það er augljóst að fyrir Guði réttlætist enginn með lögmáli, því að henni réttlátu mun lifa fyrir trú, en lögmáli spyr ekki trú. Það segir, sá sem breytir eftir boðum þess mun lifa fyrir þau. Kristur keypti oss undan bölvun lögmálsins með því að verða bölvun fyrir oss, því að ritað er, bölvar er hver sá sem að tré hangir. Þannig skildi heiðingjunum hlotnast blessun Abrahams í Kristi Jesú og ég er öðlast fyrir trúna andan sem fyrir reitið var. Þetta er í Galatabrefinu, ekki satt? Jú, í 3. kaflanum. Hákon Lúðvík lokaði bókinni og lagði hana frá sér. Góð orð og sannarlega eitthvað sem við þurfum að minna okkur á. Sighvatur var snortinn. Hrafnkell dró fram stólinn og settist við borðið. Hér kemur ýsan svo rjúkandi og heil, kartöflurnar og núna bræta smjörlíkið. Allt er reiðu í Guðs nafni, sagði Bjargveig brosandi og fékk sér sæti með hinum. Skellirinn hífapörum barst eldhúsið saman við og innan önnu velþekkt eldhúshljóð sem fylgir matmálstímum fólks. 10. kafli. Nýr dagur. Hitinn úti var undir núllunni ef Fróði Ben sildi ásatt áhöfn út á opin flóan. Klukkan var byrjað að ganga 6 árdegis þeir dýfðu árum í sjóinn að lokinni sjóferðabæn. Straumurinn vann gegn þeim og skriðurinn á fleginu var eilítið minni en væri ef meðbyrða nýtti. Nokkur sem enginn af mönnunum kippti sér neitt upp við. Áhöfnin nálgaði sköti ES Camion sem lá við stjóra í 50 metrar fjarla frá fjöruborðinu og reis eins og tröllleiki ferleiki framundan litlum knerrinum á bakborða. Mennirnir eru hljóðir, syfjaðir og sumir geispandi á sléttum og kyrrum hafleitinum. Kunnulegt hljóð barst þegar árarnir stungust í sjóun og snerust á festingum sínum. Hrafnkeli formanni fannst mannskapurinn fyrir daufur í dálkinn. Róið menn, sagði hann. Róið, róið, róið.
Orðin sagði hann í hvetjandi tilgangi til að mennirnir héldu sér við verkefni sitt. Stundu langaði Hrafnkel að vera með bumbu í klófunni sem hann geti slegið á til að takturinn var jafn í róðrunum og menn næðu fyrir samstillingu. En þetta var hugsun í gríni á formanninum. Kameons myndi á draugaskip með öll sín daufu ljós sem loguðu hér og hvar ofanþilja og í einstaka kýrauga á meðan dagsbirtan smá sama braust fram. Átök ljós og myrkurs eru vel greinileg í íslensku umhverfi á vetrartíma. Hrafnkell sá enga hreyfingu borð. Þegar betur var að gáð gekk og aftur til var skipsins mannvera. Séð frá litlum knerrinu var maðurinn hátt fyrir ofan þá. Ökumaðurinn heyrði hvatningaróp formannsins og gekk að handriðinu aftast á skipinu og lagði handlegginn á efsta rörið og fylgdist með mönnunum róa í átt að skipinu og líða framhjá skutnum með stefnuna út á opið haf. Allt var svo hljóðlátt. Lítill báturum með hvatningaróp formannsins var þarna eins og á gömlum vana. Verkefni ökumannsins var að gæta skipsins og gera aðvart kæmi eitthvað óvinnilegt í ljós og að ræsa út mannskapin 6:30 til sinna starfa og matsveinin hálftíma fyrir. Nóttin var tíðindalaus og öll uppbrot var honum kærkomin. Lítill íslensku fiskibátur á leið til hafs var ágætt tilbreyting í hálfsofandi tilveru. Maður blés í lóa sín og gekk fram og tilbaka eftir þilfarinu. 5 aðrir bátar voru útstími svipað leyti og sigldu í halarófi allir í sömu stefnu. Þeir höfðu legið á öðrum stað í fjörunni og sigldu fjær skipinu en bátur Hrafnkels. Lengra út á flóinu skildu oft leiði og hver formaður hélt þangað sem hann hafði ákveðið að dýfa færi eða leggja línustöppin. Stundu reiknuðu menn rétt og fengu góðan afla. Stundu hvað við annar hljóð og afli dagsins rýr. Á hverjum róðra degi voru menn samt von glaðir. Reynslan hafi þó kennt þessum mönnum að miðin voru gjöful eða ekki gjöful og aldrei á vísan að róa og því best að láta bara veiðin að koma í ljós. Alltaf mátti samt vona. Kameons kom til Reykjavíkur seint kvöldi áður frá Kanada. Skipið hafði flutt allmarga Íslendinga þangað á umliðnum árum. Ferð sem tók alltaf 2 mánuðum hjá burtfluttum Íslendingum áður en nýjum heimgjunum hinum einn hafs var náð. Ferðir sem í síðasta lagi voru farnar í lok júlí frá Íslandi vegna vetrarins. Til að vera laus við hann var talið heppilegt að fara ekki seinna frá Íslandi en í júlí. Ástæði veru skipsins í Reykjavíkurhöfn var að Smith Wickham, enskur hestakaupmaður, vildi kaupa íslenska hesta af bændum og flytja yfir hafið. Þessi enski hestakaupmaður hefur nokkur sinnum áður komið til landsins slíkra erinda. Sum af þessu hrossu sem herra Wickham keypti á Íslandi beið vist í skoskum kolanámum. Íslensku hrossin þóttu henta vel við drátt vagnanna sem runnu eftir teinum námanna fullestaðir blökku járðefni til upphitanar húsa og vélar skipa sem notuðu gufu. Að óglemdu miklum járnbrautunum sem menn töluðu að skeistust eftir lögðum teinum ofan á jörðinni og gengu fyrir gufu og færa á geysirhraða með fjöldavagna í eftirdrægi ensku og skosk lönd. Vögnum með klefum í sem menn meira að segja gátu laxi á lengri leiðum. Þvílík voru þægind en að sögn íslenskara manna sem sögðust hafa auguniti slík ferlíki og ferðast með þeim. Íslenski hesturinn sem herra Wickham verslaði hérlendis var á vissan hátt aðilega að þessum þægindu mannfólksins í ríku og loftlitlu umhverfi námanna. Ekki spiltist maður hrossana fyrir ofan í yðrum skoskra jarðar. Reykvíkingar gátu búist við að sjá mikið hrossastóð reikið niður Laugaveg og eftir Austurstræti og stöðvast við flæðamálið þar sem hrossana beið mikill prammi sem flutti þau út í hið mikla skip. Auglýsingar í blöðum vísaði borgarbúum á að menn væri á ferðin vítt og breytt landið á vegum herra Smith til að versla hross og koma með þau til Reykjavíkur.
Margur landi taldi vist hestana yfir hafið vonda og voru lítt hrifnir af þessum flutningum og hraus hugur við afdrifun skepnanna í fúlum skoskum kólanómum. Kvæðaskáld ortu tilfinningaþrungnar vísur og birtu sumar vísana í dagblöðum og báru hug kvæðamannana til þessara dýraflutninga yfir opið og við hafið glöggt vitni. Þar mátti lesa hug kvæðaskáldana til íslenska hestsins og frelsissviptingu dýrana og þessa hestasölu og flutninga yfir leitt. Koma herra Smith Wickham og hans manna varð mörgum manninu og konunni í borginni umræðu efni. Lífið í borginni hélt áfram sínu vana gangi. Hákon Lúðvík gegndi læknastörfum eins og venjulega og kom inn á stofu sína á Vesturgötunni klukkan 9 á morgnana. Opnunartími stofunu var hálftíma síðan. Á 9 ári tæki hann væntanlega við stöðu á Holtsveikarspítalanum án þess þó að tilstæða að loka stofunni sem hann nú rak. Hrafn Höskuldsson, yfirlækni Holtsveikarspítalans, var enda samþykkur þessu og manna fróðastur þörfina á þjónustu lækna í hægt vaxandi borgarsamfélagi. Olsen Larsen næturvörður kom heim til sín eftir næturvöku og götunum í Reykjavík. Hann þurfti að hafa afskipt af einum áhöfnarmeðlimi ES Camions sem brá sér einsamall í land á skipsbátnum með leyfi skipstjóra. Þar fór hann inn á krá og kneyfði ölið og eyddi restina af kvöldinu á og gerðist fljótlega ölvaður sem best sást á óstöðulegu göngulagi hans. Bekkur í borgin var á vegi hans og hafði orðið hans sveftaður nóttina ef Olsen Larsen hefði ekki borið að og dröslað erlenda og drukna manninum á stöðina til að láta hann sofa úr sér þar. Morguninn kvartaði hann undan verki vinstri öxl og gekk Larsen með honum til læknisins og lauk vaktinni eftir stutt orðaskipti við Hákon Lúðvík. Fyrsti sjúklingur Hákons Lúðvíks var því fremur framlár og dauflegur maður með líflaus augu, mæland og ensk á tungu sem barðist við verk í öxl, ólgu í maga og hamrandi timburmenn. Læknir kom fram og kallaði manninn inn til sín og leit á öxlina. Maður var ekki brotinn en töluvert marinn og hafði tognað lítilsáttar sem stafa af falli sem rekja mátti til ástand mannsins kvöldi áður. Ekkert alvarlegt sem myndi jafna sig á nokkrum dögum. Bjargveig. Bjargveig Halldórsdóttir sinnti störfum heimilisins og sá að halda öllu í röð og reglu. Hver gerði sitt og áraustarinn á heimilinu fátíðir og úrleysanlegir. Jesús var yfir. Eins og endarinnar þá gerði bænin sitt gagn. Á umlunum dögum hafði órið þvottur safnað saman heima hjá henni og lá hann í trekassa undan ávöxtum í einu horni eldhússins með handklæði breyttu yfir. Allnokkur gangur var heima frá henni upp í þvottalaugarnar. Búið var að reisa á svæðinu þetta líka fína hús sem konurnar gátu athafna sig inn í. Húsnæði bætti alla aðstöðu kvennanna og kom í stað húsins sem fauk að grunninum í miklu ofviðri sem gekk yfir Reykjavík 15 árum fyrr. Ekkert hús kom í staðinn fyrir það sem fauk og var þvottasvæði húslaust þetta hús var reist af framtasökum aðilum í borginni. Við þvottinn þurfti að sína aðgæslu. Augnabliks kæruleysu gat hæglega búið til brunasár á höndum eða fótum. Brunasár voru þó ekki algengi á konunum sem brúkuðu þægilega þvotta aðstöðuna. Áætlunarvagnir sem eitt sinn gekk upp Laugaveginn og til þvottalaugana var ekki lengur í notkun. Þessi áætlunarferð var hugsuð til að létta af fólkinu tauburðin. Fáeinum mánuðum síðar barst tilkynningu að þessum ferð væri hætt vegna ónógra þáttöku. Fólk hafði nóg annað við peningarnir sinna að gera en að eyða þeim í bruðl, eins og ferðið með vagninu voru á mörgum taldar vera. Unnt var að leigja vagnin gegn ákveðnu gjaldi og kom fyrir að útlendingar bregðu sér í útsýnisferð með þessum stóra og mikla vagni með ýmist 1 eða 2 hesta spennta fyrir. Sjálfsög Bjargveig aldrei með vagninu og meðan hann var í notkun, þótt oft hafði hún séð hann og líka mætt honum hún gekk sína leið berandi þvottinn sinn í bala. Vagnin og áætlunarferðirnar voru liðin tíð og tókst eigandunum ekki að vinna hilli borgarbúa.
En allt tekur enda og núna bar hún ekki lengur tauið á sér sjálfri, heldur hafði bóndi hennar útbúið hjóladygg sem hægt var að leggja tauið á og draga á eftir sér. Ákveðin saga voru á bak við efni sem notað væri þessa hjóladygg og má segja að það hafi rekið upp í hendurnar á Hrafngili og gerðist með þeim atburðum eitt sinn Fróði Ben-Eri var á siglingu til Reykjavíkur. Eftir fremur rýrandag kom farmaðurinn auga á reka á sjónum og vildi huga nánar að. Kom þó í ljós 3-4 metra langa úrvalsspýtur og gæða viður sem greinilega höfðu skolað útbyrðist af skipi sem átti leið Fjalirnar voru samanbundnar og ráku æginn engum til gagns. Hrafnkell skipaði mönnum sínum að innbyrða timbrið með þeim orðum að aldrei væri að vita nema not væri fyrir svo vænt og efnismikið timbur. Land kom og afli dagsins komin í hús, setti hann sjóreknu spýturnar og axlirnar og gekk áleiðis heim. Á leiðinni sá hann hvað roskin kona dró hjóladygg og eftir sér hlaðinn varningi og svo hugmynd kviknaði hjá honum og útbúa svona apparatanda Bjargveig til hún blessunni þyrfti ekki lengur að bera allan þvott á sér sjálfri upp til þvottalaugarnar sem vanlega tók hana daginn. Sumt fólk meira að segja gisti í tjaldi á staðnum yfir sumarið og kláraði svo næsta dag. Hrafninn vissi því áður en heima komið í hvað spýturnar ættu að fara. Heima stakk hann spýtunum inn í kjallarann til þurrkunar. Í næstu brælu tókur Hrafnkell fram hamarinn sinn og saugina og hófa að smíða hjóladyggina samkvæmt fyrirmyndinni sem hann hafði séð. Bjargveig samþykkti verkið og sá gagnsemina undir eins og Hrafnkell nefndi þennan einfalda hlut. Gamall barnavagn sem fyrir löngu var hægt að nota og stóð í kjallaranum misti sín 4 hjól ásamt 2 öxlum sem yfirfærðist á nýsmíðina sem móðun tók á sig endanlega mynd. 50 x 60 x 70 cm kassi var smíðaður. Kvöldið sama dag stóð einföld en samt notaður hjóladygg tilbúin til notkunar. Og frá þeim tíma hafði Bjargveig dregið þetta farartæki eftir sér upp og niður Laugaveg daginn sem hún þvoði á. Bara Laugavegurinn og leggurinn út úr honum að sjálfum laugunum var mikil bylting og brúnið Fúlalæk kom í veg fyrir að fólk þyrfti að vaða lækinn til að komast sína leið. En þvottinn heima þurfti að afgreiða. Menn urðu vitaskuld að hafa hrein föt til að fara í. Ekki dugði að ganga í sömu lörfunum til eilíða nóns. Bjargveig minntist reyndar Ísraels manna sem ósuðu að beiðni drottins leiti út að Egyptalandi, sem ráfuðu stefnulausur og kvartandi og kveinandi eyðimörkina í 40 ár, án þess að fötin utan á þeim í skórnir sem þeir gengu í slitnuðu. Þarna í eyðimörkinni hafði Guð, skapari himins og jarðar, opinbera mátt sinn á megin og alveg sérstakan hátt, sem kom þó þvotti á fötum heima á Íslandi lítt við. Að dýfa fatnaði í vatn og nudda var enn í fullu gildi og ástæði þess að hún horfði til þvottalaugana og undirbjó ferðina þanga upp eftir með sinn þvott. Hjóladygginn beið hennar neðan við tröppurnar. Bjargveig gekk að kassanum í eldhúsinu og bar fanga fötum út og setti í kassan. Hún fór inn, klæddi sig í skjólgóða flík og svo aftur út og niður tröppurnar, greip í reipið sem bundið var í hjóladyggina á 2 stöðum fremst og gekk af stað með hana skröltandi og eftir sér. Strákur kom hlaupandi eftir veginn og gekk spölkorn með Bjargveig án þess að hvorugt segði orð. Bjargveig kannast við guttan og vissi að hann var einn af sonum Maríu. Hvað að frétta af foreldrinu þínum? Spurði Bjargveig strákinn. Allt gott. Hún eins og þú allar þó í dag. Strákurinn saug upp í nefið og lagaði húfun og höfði sér. Það var skemmtileg tilviljun. Bjargveig leit á kassan og sá að vel mátti setja meira í hann. Heyrðu væni minn, hlauptu heim til þín og undan mér og segðu mömmu þín að ég sé á leiðinni og hún geti lagt órein föt í kassan minn til að þurfa ekki að bera þetta alla þessa leið. Og svo líka skemmtilega að hafa félagskap en að arka leiðina ein.
Strákurinn tók hann á orðinu og spretti úr spori og hljóp léttstígur veginn framundan, var horfinn eftir dálitla stund. Bjargveig gekk áfram og fram hjá húsunum stóð við götuna. Þessi hús kannast hún vel við og íbúana einnig. Inn í sum hafði hún komið og þegið kaffitár. Inn í húsi framundan henni á vinstrihönd var hún eitt sinn beðin að koma í og biðja fyrir aldrari konu sem lá sjúk. Og kraftaverk gerðist og konan læknaðist og reis á fætur alheilbrigð. Frá þessu atviki voru liðin allmörg ár og konan komin í faðm Jesús og hitt fólkið allt flutt vestur til Kanada. Fólkið sem nú bjóð þarna var ungt fólk að hefja búskap og fyrsta barn þeirra hjóna á leiðinni. Það leyndi sér ekki á konunni. Guð blessi ófætt barnið og fjölskylduna, sagði Bjargveig og syngdi sig. Gatan sem hún fór var mjó en samt nógu breið til að aka hana 2 hestvögnum úr gagnstæðri átt án þess að vagnandi rækjust hvor utan í annan. Mölin náði fast upp á húsunum á báðar hendur en á bakvið þau var gróður og gras og garðar. Eins og vanalega leit hún yfir höfnina og sá að skip lá þar við stjóra og vissi að erlent skip var að ræða. Hún hafði séð auglýsingarnar í blaðinu frá Smith & Wiklund. Við hliðið heima hjá sér stóð María og beið Bjargveigar. Hún brosti breitt og teygði sig eftir þvottinu sem hún hafði lagt við hlið sér. Þvottinum hafði hún tróðið ofan í strigapoka. Strákurinn stóð við hlið móður sinni og hélt í hönd hennar. Hann vildi fá að koma með þeim og varð María við þeirri í bón. Hann myndi bara hafa gott að því að fara og jafnir rétta þeim hönd til hjálpar. Eldri börnin gættu þau yngri systkina sinna og meðan María vann fjarri heimilinu. Svona gekk þetta fyrir sig og hennar heimili. Sæl og blessuð María mín og mikið nú gaman að sjá þig. Mér fannst alveg upplagt að bjóða þér að njóta hjólatíkina mína með mér úr því að pláss var á kassanum og ég sé að strákurinn blessaður hefur flutt þér skilaboðin. Bjargveig strauk lófa sínum koll drengsins sem brást hálf heimnislega við. Konundar tóku utan hvora aðra þarna við hliðið. Pókið Maríu var komin í kassan var ljóst að ekki var meira að sett í hann í þetta skiptið. María sneri sér að syni sínum og sagði: Langar þig ekki til að breyta þér smá stund í dráttaklór og leysa Bjargveig af? Strákur var til í það og Bjargveig gaf honum það eftir og rétti honum bandið. Eftir nokkra skrefa göngu sagði stráksi svolítið rögginn: Bjargveig, viltu ekki setjast ofan á þvottahögin og hvíla þess stundakorn á göngunni? Ég get vel dregið þig líka. Já, hérna. Ég heyri að þú átt dugnaða pilt, María mín, sagði Bjargveig hlæjandi. Kannski að ég tylli mér og hvíli lúin bein. Strákurinn varð himinlifandi og spenntur yfir því að sýna móður sinni hvað hann var orðinn öflugur og sterkur strákur. Bjargveig settist rólega á taugin og sagði: Af stað svo. Það strektist á bandinu og pilturinn tók á honum stóra sínum en þyngslin voru svo ungum manni ofviða að eftir aðeins nokkra metra gang við þessa aðstöðu var það ekki lengra komist. Jæja, sagði Bjargveig, nú ætla ég að standa á fætur og þá verður þetta léttverk fyrir þig, væni minn, en mikið varstu duglegur. Strákurinn var þinn hróðugasti yfir afreki sínu og lét bandi yfir báða axlirnar og dró vagninn eftir sér með bakið í hann. Það sem þessum guttum dettur í hug og eru tilbúnir að framkvæma alveg makalust. María hafði skemmt sig vel yfir tiltæki stráksins, enda uppáttekta samur og marganhátt óútreiknanlegur. En svona bara eru börnin. Þau þurfa að læra og gera það yfirleitt með því að reka sig sjálf á. Laugarnar blöstu við konunum. Gufan stegu upp af heitu vatninu og yðrum jarðar. Konur á öllum aldri voru á svæðinu og sinntu þvottastörfunum. Strákurinn neitaði eftirláta konunum tauminn og dró taugið mestan hluta leiðarinnar. Ferðin tók enda og þær stóðu við laugarnar og undirbjuggu sig fyrir verkið framundan.
María tók strigapokann og hvolfdi úr honum í tóman bala sem lá ónotaður á jörðinni. Laust pláss var við enda verkstæðisins sem þar báðar gátu athafnað sig við. Bjargvi fór með bæn og bað drottinum vernd og varðveislu og engi færi sér að voða við snarpeitt vatnið. Og þvottavinnan hófst. Narbrækur, bolir, vinnuföt, skyrtur, handklæði, viskastykki, sengufatnað, allt var þegið. Öllu skyldu skila hreinu heim. Anna var ósæmandi. Ofan í heitu vatninu náðust undraverður árangur með flíkurnar og engi furða að fólk leiði á sig langa göngu til að fá nota svo vandfundi þægindi við sínar eigin bæjardyr. 11. kafli. Svitinn lagaði á konunum sem hömuðust við þvottinn. Heit gufan sjóðhitaði fólkinu og líkamshreyfingarnar bættu betur. Hitinn frá vatninu olli vissulega ákveðnum óþægindum, en samt eitthvað sem ekki mátti hindra fólkið í verki. Það var hér til að taka til hendi. Hreinlæti, hreinar brækur, hrein skyrta, þrefaleg peysa að ógleymdum gljáandi hreinu nærfatnaði var kostur en ekki löstur. Í hreinu leið manninum betur. Hver flík var handleikin, hún nuttuð, undin í höndunum, dýft aftur ofan í heitt vatnið, dregin upp og nuttuð á þvottabrettinu. Aftur var dýft í, aftur undið, aftur var grænsápa borin á og meira nuttað og þvottabrettið strokið upp og niður með flíkonum á í endurteknum hreyfingum og allt skólað á milli. Svona var verkið endurtekið uns þvottakonan varð sátt. Hver endurtekningarna voru margar, fór eftir því hver hreina manneskjan vildi hafa flíkina. Vandvirknin var einstaklingsbundin. Tíminn sem hver þvottur þurfti var ómist langur. Samt og ljóst að flíkurnar kölluðu allar eftir sínum afmarkaða tíma, hvort sinn tíminn var stuttur eða langur. Hér áttu versin í 3. kafla predikarans vel við. Að fæðast hefur sinn tíma og að deyja hefur sinn tíma. Að gróðursetja hefur sinn tíma og að rífa það upp sem gróðursett hefur verið hefur sinn tíma. Að deyða hefur sinn tíma og að lækna hefur sinn tíma. Að rífa niður hefur sinn tíma og að byggja upp hefur sinn tíma. Að gráta hefur sinn tíma og að hlæja hefur sinn tíma. Að kveina hefur sinn tíma og að dansa hefur sinn tíma. Að kasta steinum hefur sinn tíma og að tína saman steina hefur sinn tíma. Að faðmast hefur sinn tíma og að halda sér frá faðmlögum hefur sinn tíma. Að leita hefur sinn tíma og að tína hefur sinn tíma. Að geyma hefur sinn tíma og að fleygja hefur sinn tíma. Að rífa sundur hefur sinn tíma og að sauma saman hefur sinn tíma. Að þegja hefur sinn tíma og að tala hefur sinn tíma. Að elska hefur sinn tíma og að hata hefur sinn tíma. Ófriður hefur sinn tíma og friður hefur sinn tíma. Predikarinn 3. kafli 2. til 8. vers. Við þvottalaugarnar mátti sjá fáeinar flissandi, bendandi og hvíslandi unglingsstúlkur, ungar konur, gamlar konur og einstaka roskinn karlmann sem fylgdi konu sinni, dóttur eða frænku. Karlmenn sem sjálfur höfðu lítið við að vera heima fyrir sökum aldur, sjúkleika eða af öðrum ástæðum en vildu leggja hönd á plógin og létta undir með sínu fólki til að gera eitthvað gagn eins og þeir sjálfur komust á orði og struku flötum lófunum eftir höfðu sínu ofanverðu. Á staðnu var minna unga karlmenn og menn á miðjum aldri. Þeir voru í sinni vinnu. Margir af þessum ungu og miðaldra mönnum voru starfandi sjómenn og stunduðu róðra þegar veður leyfði. Þeir, fremur en aðrir, gátu ekki verið á 2 stöðum í einu. Í brælum og landlegum mátti helst sjá þessa menn við laugarnar, en ekkert var sjálfgefið í þeim efnum.
Börnin á staðinu komu af sjálfdóðum eins og sonur Maríu, eða mæðurnar höfðu ekki tök á að láta gæta ungra barna sinna heima og urðu því að taka þau með sér. Alls konar ástæður lágu til grundvallar og alls konar mál sem fólk var að leysa áður en á stað var farið. Og það sem ekki var leyst í upphafi, leystist úr á staðnum. Þvottavinna fór að mestu fram á hnjánum. Það sem var óþvegilega á allt í kringum þvottakonurnar. Þvegin þvottu fór undin í bala eða ofan í kassa hjólatíkarinnar. Nokkra hjólatíku voru á svæðinu og fór þeim frekar fjölgaldi en hitt. Var gagnsemin líka augljós. Smíði tíkarna var svona upp og ofan. Sum var hrákasmíð en önnur bað með sér listilegan frágang hagleiks manna. En hrákasmíðin jafnt hún með betri frágangin gerði bæði sitt gagn og sparaði fólki þreytandi burðin á sjálfu sér. Þvottalaugarnar fyrir utan Reykjavíkur byggð var æði sem oft var mikið líf í kringum. Þangað komu margir og margt spjallað og oft hlegið. Laugarnar voru á vettvangur fréttaflutnings eins og ávallt þar sem margt fólk kom saman. Fréttin flög vegna þess að fólk heyrði og sagði öðrum frá. Og þannig er líka kristindómurinn. Hann lifir með kynslóðunum. Ávallt þetta er fólk eins og Bjargveig Hrafnkell, Olsen Larsen, Hákon Lúðvík, Svenni Mægi Keflavík sem segir sinn vitnisburð og lofsingu lifandi Guði í áheyrn annara. Alltaf eru til endurfættar manneskjur sem staðfesta í eigin lífi að Jesús er upprisinn og að dauðinn fékk honum ekki haldið. En umfram manna var tilgangurinn í grunn sá að koma heim með stífhreinan þvott fyrir sitt fólk. Þvottalaugarnar voru vettvangurinn og besta aðferð sem völ var á. María og Bjargveig komu sér fyrir í auðu plássinu. Konan við hlið Bjargveiga var með slæðu yfir höfðinu og vegna slæðunar vissi Bjargveig ekki hverjum hann ætti að heilsa. Máli var þó ekki alvarlegt. Hún átti hvort sem eftir að eyða meginhluta dagsins þarna og konan var einnig nýkomin sem sást á stafla af óhreinu taugi sem hún hafði sér við hlið. Tækifæri gæfist til að heilsast að góðum og íslenskum sið þótt síðar væri. Fyrsta flík dagsins var tekin fram og henni dýft ofan í vatnið. Bjargveig hafði þegið í nokkra mínútur leit kona við hlið hennar augnablik upp frá þvottastarfinu. Kom þá í ljós Dóra gamla geðilla, eins og hún var kölluð í daglegu tali manna. Sjálf hafði Bjargveig alltaf undrast þessi nafngif. Samkvæmt kynnum hennar Dóru gömlu geðillu var hún vænsta kona og fráleitt geðillri heldur margt annað fólk. En rétt var það að stundum var hún fljót upp og átti til að vera hörð í orðum og brúkaði munn til hægri og vinstri og gætti sín vel á að láta hann eða hana sem hún átti í hnútukasti við ekki eiga neitt inni á sér að aflokinni þeirri rimmu. Dóra gamla sátt á hnjánum við heitt vatn og fékkst við vinnubrók mannsins síns. Hún nuttaði blett á sitjanda buxurnar sem var illur viðurregnar og eins og sagði við sjálfa sig. Ég veit ekki á hvaðan karl minn hefur sest. Tjörublettin er ekki nokkuð lifandi leið fyrir mig að skóla á brókin hans. Sá skal aldeilis fá orði eira þegar kem heim fyrir að vera svona kærlaus, eins og maður hafi ekki nóg að gera, svei þetta. Dóra gamla geðið tók á öllu sem hún átti og nuttaði, skoðaði, nuttaði og leit aftur á blettin, en því miður. Hann var ekki bara jafn stór og áður, heldur hafði óvænt að gerst og bletturinn breiðst út við nuttið og þakti stærri blett á brókinni en var í byrjun. Málið var að verða pirrandi fyrir svo skapstóra og oft einnig vanstilta mannesku. Bjargveig sem var byrjuð með sinn þvott heyrði hvað frúin sagði. Hún sneri sér að Dóru gömlu. Sæl Dóra mín. Og þú verður að fyrirgefa að ég þekkti þig ekki fyrir slæðinu sem að mestu huldi andlið þitt og höfuð. Heitgufan lék konurnar og sveiflaðist fram og tilbaka eftir því hvernig vindurinn blés svæðið. Sæl og blessuð. Formannsfrúins bara mætt með þvottinn sinn og María líka og hafði engar áhyggjur af því.
Sjálfur maður og vönnum kafi til að fylgjast með öllum þeim sem hingað koma, nú eða fara. María heilsaði. Dóra gamla tók fram brók bónda síns og leit enn einu sinni á blettin. Hún var orðin úrkóla vonar að ná honum úr. Sennilega yrði hún að klippa hann burt og sauma bót á í staðinn. Alveg þetta furðulegt að fullorðnir menn skuli ekki gæta betur að sér og á hvað þeir setjast. Hvað amar að hjá þér? Bjargveig sá að pirring skætti á Dóru gömlu geðillu. Nú þetta hérna. Dóra rétti fram brókinu og benti á tjörublettin sem hún hafði glímt við drykklagund á stund á sýnilegs árangurs. Bjargveig tók brókinu og skoðaði vexum merkin. María blandaði sér í málið og loks konan hægra megin við þær. Mörg augu sameinuðust einn blett á brók bónda Dóru gömlu og mældu hann út hver á sinn hátt. Andlit voru hugsandi og hugur pælandi og reiknandi út möguleikan í stöðinni. María bað flíkinu og bauðst til að maka grænsápu beint á tjörublettin með þeim ráðleggingum að best var að láta sápuna liggja á í korter 20 mínútur og leyfa sápuna að leysa blettin almennilega upp og leggja þá til atlugu við hann sem loka tilraun verkefnisins. Dóra gamla samþykkti ráðahægin og tók við brókin eftir að búið var að þekja blettin með sápunni og lagði hann til hliðar stundarsækir og greip næstu flík. Vinna við þvottinn hélt áfram. Eftir umtalaðan tíma tók Dóra gamla geðilla fram brók Karls bónda síns í vonum að koma með hann að hreina heim og blettlausa, eins og annan þvott. Hún tók buxurnar og dýfði þeim ofan í sjóðhett jarðvatnið og tók þær upp og setti á brettið og nuddaði. Svo aftur ofan í vatnið og öllu haldið niðri með lítilli spýtu og keyrt fram og tilbaka ofan í hreinu og heitu vatninu. Sápan leysist upp og myndaði froðu á yfirborðinu sem barst burt með hægu reynslunu þangað sem allt vatn endar, í söltum leginum þar sem fiskarnir eiga heima. Og nú var bretti notað og enn skoðað. Breitt bros færðist yfir andlit Dóru gömlu. Hið ómögulega hafði gerst. Bletturinn var að henni sýndist horfin eins og hann hefði aldrei komið á flíkina þá arna. Þetta gerði sitt gagn, mín kæra María. Brókinans Karl sem ný, svei mér þá. Dóra gamla lyfti flíkinu á loft og grandskoðaði. Ekki bara á öðru. Óhreinindin voru á bak á burt og allt orðið hreint og fín. Dóra gamla sneri sér að Bjargveig. Varstu nokkuð að biðja meðan ég beið eftir að sápan inn í sitt verk? Vitaskuld hefur hún beðið, þú veist að Bjargveig ákalla Guðsinn tíma og jótíma. Eitt karlinn á svæðinu átti leið fram hjá konunum á þessu andartæki og heyrði setningu Dóru gömlu og vildi blanda sér í samtalið. Dóra gamla geðilla sneri sér eldstögt í átt á þessa rödd og sagði hvasst: Hver var að tala við þig og hver bað þig ráð? Ég ráðlegg þér að setja á púu til að þér verði ekki kalt á skallanum. Hypjaði þér svo heim til þín og meðan þú enn ratar og mundi eftir skríðandi feldin þinn þegar þangað komið og komdu ekki undan honum fyrir heldur hann ákvörðun liggur fyrir. Fuss og svei. Orðin bunuð út munn Dóru gömlu líkt og best gerist á vönum og velæðum ræðumanni og án hyggs og fums. Bjargveig sneri sér að Maríu og hristi höfuðið. Orð Dóru gömlu komu henni svo sem ekki algjörlega í opna skjöldu en voru samt eitthvað sem óþarfi var að segja. Mál hefði vel mátt afgreiða með mildari og kurteisari hætti. Verknaður mannsins var enda ekki alvarlegur eðlis. Nú ert þetta þú, Dóra mín, það hlaut að vera. Ég bið forlátt. Ég held að konan við hlið Bjargveigar væri frænka mín. Hún sagðist allind verða hér í dag og yfirhöfnin sem þú ert í er alveg eins og hennar og baksvipur þinn vilti mér sín. En við tölum stundum á þessu nótu hvort við annað í þá gríni og þekkjum takta hvort annars ágætlega. Nú var mér heldur betur og í messunum. Afsakið frúr og mér þykir leitt að hafa truflað. Maðurinn gerði til líklega til að halda sína leið. Gott að þú biðst afsökunar,
sagði Dóra gamla og vatt buxurnar sem hún hafði loksins klárað. Þetta nú meiri hítinn á þessu vatni og það lagleg útrú fyrir manneskju sem dytti kylliflöt í það, sagði Dóra gamla og leit leið á manninn með allt öðru en hlýlegu augnaráði. Guð blessi þig og eigðu góðan dag í dag, sagði Bjargveig við svolítið skömmustulega manninn til að gera gott úr öllu saman. Dagur var að kveldi komin og seinasta flík Bjargveigar komin á hjólatíkina á samt póka Maríu. Dóra gamla geðilega lauk við sitt og undan og lögðast að heim. Þar horfðu á eftir henni ganga í átt á Laugavegi áleiðis í bæinn. En þeim var heldur ekki til setun á boðið. Síðasta flíkin í törninu búin að fá sína sérstöku vatnsmeðferð, vindingu og aðra viðeigandi afgreiðslu og komið samanbrotið niður í kassa hjólatíkarinnar. Bjargveig tók í spottan og tíki fór á stað og elti. Núna var hún eilítið þyngri í drætti vegna vassins sem þótturinn gengdi í sér. Það lag úr kassanum út 3 borið göt neðst sitt hvoru megin. Loka allugana við vatnið myndi vindurinn og þurrkun gera eftir að búið var að hengja allt upp á snúrurnar heima. Veður var gott og engin fyrirstaða fyrir þóttin að hanga úti. Sonur María hafði fundið sér leikfélaga og styttu þeir sér stundi við leik og æst og hlaup í blandið hlátra eins og ferskra og heilbrigðra stráka og barna síður. En núna var móðir hans búin að þvoa og komið að heimferðinni og ekki annað fyrir hann að gera en að kveðja vin sín og fylgja móður sín sömu leið og þau höfðu komið. Vegurinn að heiman nefnilega líka vegurinn heim. Bjargveig, María og strákurinn gengu rólegum skrefum eftir veginum og nálguðust veginn til byggðar. Heyrðu, María horfði á jörðina, Bjargveig leit á hana og beið eftir hún segði meira. Annað veifið mátti heyra ískur í hjólum hjólutíkarinnar sem svolítið lag á tólg myndi lagfæra. Það rétt hjá þér að þú hafi beðið fyrir flíkinni sem Dóra gamla glimti svo mjög við og tjaran hafi leyst upp vegna bænarinnar? Trúir þú þessu sjálf? María var eitt spurningamerki framan og greinilegt að atvikið hafði snert streng og valdi henni sínum hugsunum. Ég bað og tjörublettinni hvarf við seinasta þvott. Já, María mín, ég trúi að hér sé bænasvar að ræða. Konurnar komust upp á veginn sem lá til Reykjavíkur. Hina sem eftir urðu yfirgáfu þvottalegarnar skömmu síðan. Gufan ein varð eftir og steig upp í loftið eins og hún hafði gert öldum saman. Þessi áður líflegi staður var nú þögull, mannlaus með umhverfis hljóðunum einum og skýjónum yfir. Næsta dag myndi allt færast í sama horf og líf og fjör koma með fólkinu sem vildi þvo sínar óhreinu flíkur og fara með hreinar heim. Merkilegt, afar merkilegt, sagði María hugsandi. Framönda þeim var Dóra gamla geðilla sem bar póka á bakinu með hreinu þvottinum í. Fyrir framan hana gengu nokkra konur með sína byrði á sér sjálfum en dragandi eftir sér hjólatík áþekið þeim sem Bjargveig notaði. Pókin á baki Dóru gömlu var mikill sig. María hafði skyndilega þörf fyrir að tjá sig. Þú veist að við hjónin höfum orðið marga barna auðið og að öll eru þau heilbrigð og hraust. Þrátt fyrir fremur bágan efnahag hefur aldrei fallið úr máltíð vegna skors. Börnin og við sjálf stöndum ævilega mettu frá borðum og hefur mátt fötir að klæðast. Þú veist, skjólgóða flíkur. Maðurinn hefur aflað tekna sem dugir okkur til framfærslu. Vitaskuld hefur það hjálpað til að bæði eru við reglusum og líka sparsum og ekki trufla vínið okkur. En stundu skynja ég eins og æðri hönd haldi utan þetta. Getur verið að Jesús vaki við fjölskyldu minni, manni og börnum þó að hvorugt okkar biði til Jesús og mér vitalega enginn af börnunum heldur. María var hálf feimin við að opinbera svona sína innstu hugsanir og fannst þar allar saman ósku barnalegur og broslegar en ákvað samt að ríða á vaðið á meðan þær voru enn á veginum.
Svo var hann líka forvitur og hjartað opið fyrir boðskapnum. Ég trúi því að Jesús vaki yfir fólki og sé oftar að verki en menn gera sig grein fyrir. Kannski einhver í þinni fjölskyldu, María, sem býður fyrir ykkur. Engin vafir í mínum huga að Jesús heyri bænir. Við urðum báðar vitni að bænherslu fyrir nokkur mínútum með tjörublettinum í buxunum sem náðist úr. Drottinn mæti þörfum og sér sína, líka hjá fólki sem hryssingslegt í viðmóti og notar ónærgætin orð. María vissi við hverja var átt og skellti upp úr, enda fátt annað hægt með við það sem undan var gengið. Karl greið, sá fékk aldeilis yfirhalningun hjá Dóru gömlu. Maður gat ekki annað en vorkennt, sagði María hlæjandi. Hróp og köll heyrðist fyrir aftan þær og hófatinu frá mörgum hrossum. Mikið hrossastóð var rekið eftir veginum sem einni reiðmaður fór fyrir, en aðri fylgdu eftir til hliðana og 2 reiðmenn komu á eftir. Hrossastóði nálgaðist konurnar sem viku úr vegi til að hleypa reksturinu framhjá. Mennirnir voru komnir alla leið úr Rangárvallasýslu og Árnessýslu og hafðu komið við á mörgum bæjum til að falasettu hrossum til kaups og útflutnings á bændunum. Þeir voru á vegum herra Smith og Wickham og að leið í sinn seinasta áfanga þar sem skipi beið eftir að geta flutt hrossastóði borð og svo áfram yfir hafið til Skotlands og Írlands. Hestarnir voru allmargir og reiknaðist Bergvei til að þeir væri ekki færri en 200. Herra Smith var með í þessum hópi og tók þátt í reksturinu til borgarinnar. Hann hafði mætt hópnum á Kambabrún og slegist í för með þeim þar sem eftir var leiðarinnar. Enda sjálfur vanur slíkum hrossarekstri bæði hér upp á Íslandi og í heimalandi sínu Englandi. Fáinu mínútu síðan horfðu þar á eftir seinustu reiðmönnunum sem óðum fjarlægðust. Hrossaréttin var í fjöruborðinu þar sem pramminn lá bundinn sem átti að nota í hrossaflutningan út í skipið, 10 saman í ferð. Þeim hefur orðið vel ágengt og greinilegt að margir bændur hafi verið tilbúin til að láta hross af hendi til útflutnings með við fjöldan sem hlóp fram í okkur áðan, sagði Bjargveig við Maríu. Það nálguðu Stóru gömlu. Hún týndi flíkur sem lágu í götunni. En svo var Guði fyrir að þakka að hestarnir hlupu fram hjá fatnaðinum án þess að snerta eina einustu flík. Guð minn góður, hvað kom eiginlega fyrir? Spurði Bjargveig í forundran. Nú, pókaskaminn gaf sig og botnin hreinlega rifnaði frá og innihaldið hafnaði í götunni. Skyndilega fann ég á sjálfur mér að allt léttist og í leið tilbaka var slóðu með flíkum frá mér. Og svo þegar allar þessar hlaupandi bykkju komu eftir veginu og æpandi og blístrandi karlar og hestbaki fóru að renna á mig 2 grímur og mér ekki að standa á sama og bjóst alltist við því að skepnurnar hlipi eftir slóðinni sem fötin voru á. Og það hafði öllu vinna dagsins verið til einskis, en betur fór en á horfðist. Dóra gamla tók pokan og skoðaði botnin og sagði: Ég ekki undrandi þótt að öll fötin í pokanum hafi skilað sér niður. Sjáið, hún tók í stegan sem þegar rifnaði. Pokin sá arnaði grautfúinn, en það komi til ára sinn og marg notaður. Sænguver var tekið fram og liggjandi fötin tekin upp og sett ofan í það. Konurnar hjálpuðu Dóru gömlu við að tína dótu upp úr götunni. Dóra gamla tók sekkin, sveiflaði honum og skellti á bak sér. Nú var ekki langt eftir, aðeins 10 mínútna gangur. Konurnar gengu áfram veginn. Dagurinn var orðinn langur og þreytu farið að gæta. Við hliði heima hjá Maríu skildu leiðir. Hjólatíkin var ögn léttari eftir að María tók sig. Hún gekk að þvottasnúrunum og hóf að hengja upp. Vægur vindurinn sem fór svæði gerði að verkum að tauið tók viðbragð og eins og lifnaði. Skömmu síðar stóð Bjargveig við eigin þvottasnúru. Hrafnkell kom heim úr róðri og meðan Bjargveig enn var við snúrurnar. Hákon Lúðvík satt í eldhúsinu og spjallaði við Olsen Larsen sem var í heimsókn. Hrafnkell dró af sér stígvélin við innganginn og gekk inn í eldhúsið.
Hann heilsaði fólkinu og hellti sér nýju uppáhaldu kaffi í fantinn sinn. Bjargveig lauk sínu verki og kom inn eftir að hafa sett kíkina inn í kjallarann og tók þátt í umræðunum sem fram fór við borðið. 12. kafli. Fróði Ben kom að landi með sæmilegan afla. Núna höfðu þeir sett í þorsk, dálítið af ýsu og væn lúðulokk sem áhöfnin skipti á milli sín. Mannskapurinn var sáttur með sitt. Glæni og soðin lúðeyrð og borðu hrappkels í kvöldmatnum og kannski líka lúðu súpa. Heppnin var með Böðvar og Blesaherri sem bara landi fullfermi af þeim gula og var fengsalustur bátana sem réru. Hestarnir fluttur borð. Hrossin hímdu ráðvillt í fjöruborðinu í einum hnapp. Þau biðu þess sem verða vildi. Hrafnja taldi víst að hestarnir væru nýlega komnir á svæðið. Morgunin var þar engin hestur og engin hreyfing, en núna iðaði þarna alltaf hestalífi. Hann gekk heimleiðis með aðra höndin í vasanum. Með hinni hendinni hélt hann á einni lúðunni sem þeim hafði áskotnast í turnum. Hann lagði lúðuna ofan á stóran stein sem á vegi hans varð, tók fram pípuna og kveikti sér í. Greip svo aftur sleipan lúðusporðin og gekk af stað. Reykinn lagði frá honum. Vinnan við MS kamjóns gekk eins og vænta mátti. Hestunum fækkaði í fjörunni. Þá sem upp á vantaði stóði í lest skipsins. Hestur hékk neðan í króknum og var einmitt verið að vingsa honum yfir launingu skipsins Hrafnkell leit augnablik þangað. Hrossið sveiflaðist lítillega þarna í lausu loftinu. Voldugur pramminn lá bundinn við skipshlið. 3 hestar biðu á honum eftir sinni hífingu. Þá fyrst gátu mennirnir í landi fleytt prammanum yfir hafflötin að bryggjunni. Kaupmannsbryggjurnar stóðu í röð meðfram fjörunni og lágu skáhalt nokkra metra út í sjóinn og niður fyrir Stórströms fjöru. Ein bryggjana var notuð undir hestaútflutningin. Þar var hópur manna sem sá að koma hrossunum sína leið undir eins og pramminn var kominn. 5 fílældir karlmenn héldu vað sem festu var í pramman. Til að fá hreyft svo stórt ferlíki og koma því á skrið þurfti að taka vel á. Byrjunin var þyngst en léttar að halda ferð eftir að stað var komið. Málið fyrir karlana var að vera samtaka til að ná góðu starti eins og þeir sögðu. Aðri sáum að velja 10 hross og reka eftir hallandi bryggjunni á réttum tíma. Svona gekk flutningunum fyrir sig, allir gerðu sitt. Menn voru við ýmsu búnir þegar hrossin voru annars vegar. Þau gátu tekið upp á alls konar kúnstum og leiðsinni út í flekan og óöryggið gripið þau með sínum afleiðingum og jafnvel sundspretti í ísköldum sjónum. Allt svoleiðis gat endað með ósköpum, það vissu menn. Á árinu undan lenti Hrafnkell og hans menn í litlu ævintýri MS kamjóns lá við stjóra í einum af sínum hestaflutningsferðum til Ísland. Þá nýkomið frá Kanada með hóp Íslendinga alfarna frá Íslandi til nýrra heimkynna í vestri. Dagurinn var ósköp venjulegur á flóanum, ágætis veður með þokkalegum afla. Þeir áttu skammt eftir, grillti Hrafnkell í eitthvað framundan bátnum og bakborða sem eilítið hreyfðist og gáraði á. Í fyrstu sýndist honum þetta vera selur, en samt ekki. Lagi á þessu var raun ekkert selslegt. Hvað gat þetta verið? Sækýr, hugsaði Hrafnkell með sjálfum sér, strauk úfið skeggið og klóraði sér í höfðinu undir velþæfðri ullarhúfunni. Varla, enda þjóðsaga. Hann brosti yfir eigin hugsunum. Flosi Alfreðsson hásæti sátt á þóftu bakborðsmegin í bátnum og reri með mönnunum. Hann veitti athygli formanninu sem horfði íbygginn út á hafið og sneri höfði sínu þanga til að sjá sjálfur hvað vekti athygli formannsins. Hei strákar, hafmey á sundi, hafmeyja maður, hrópaði Flosi við þögulan mannskapinn. Mennirnir hlógu og litu þangað sem Flosi benti. Róið menn, haldið ykkur við efnið, róið, kíkjum á hvað þarna er á ferð.
Róleg rödd formannsins gaf sína skipun. Hrafnkell beygði knerrinum eilítið á bakborða til að komast nær þessu. Báturinn nálgaðist hægt og málið tók að skýrast. Hesthaus blasti við bátsvörum með nasirnar upp í loftið. Dýri syndi sem ótt væri og virtist honum skepna vera að strjúka þessu öllu saman og synda til hafs áttavillt. Á bryggjunni stóðu menn í greinilega miklu fáti. Sumir mannanna mynduðu trekt með lófum sínum og hrópuðu út til þeirra á meðan aðrir bentu og enn aðrir gripu hár sitt í sínu úrræðaleysi og æddu fram og tilbaka á bryggjunni. Engi bátur var tiltækur sem þeir gátu stokkið borð í og róið veg fyrir skepnuna. Mennirnir hrósuðu happi yfir því að Fróði Ben skyldi einmitt vera á ferðinni þegar þeir þurftu svo sannarlega aðstoðar við. Uppi var fótur og fetir áhöfnin gerði sér grein fyrir aðstæðum. Hestur og sundi var ekki daglegt brauð fyrir íslenska sjómenn sem höfðu faxaflóa sem synd aðal vinnusvæði. Þorskur og ýsa, hvalur við bátslið og jafnvel beinhákarl var í lagi með, en syndandi hestur, öðru máli gegndi hann. Nýtt líf færðist í mannskapinn og hann herti róðurinn og knerrinum tókst að sigla í veg fyrir skepnuna. Með hrópum, handapati og slætti áran ofan á yfirborð sjósins tókst að beina dýrinu aftur til lands. Hesturinn synti á töluverði ferð og undruðust menn þrekið og hraðan á dýrinu. Hrossi sveigði hausinn eilítið til hliðana til að fylgjast með bátun sem kom í humátt og eftir sér. Áhöfninni þótti vissulega öruggar að fylgja skepnunni fast eftir séð var að hún tæki land og gæti sjálf drösla sér á þurrt og hristi þar duglega. Í fjöruborðinu beið dýrsins móttökunefnd vaskra manna sem færðu hana aftur í stóðið. Nokkuð var að hrossinu dregið. Sundsbrettinu virtist ekki hafa haft nein verulega áhrif á það. Atviki gerðist fyrir ári síðan og enn stóðu menn í útflutningi og hrossum frá Íslandi og svipuðum slóðum í fjörunni í Reykjavík. Menn gátu greinilega átt von á ýmsum uppákomum sem bregðast þurfti við strax og þeir lærðu. Við bryggjuna lá bundið lítið far sem hægt var að hoppa í og bregðast við svona uppákomum. Far sem gamall maður í borgin átti og brá sér stundum á einsamall og reri út á flóa til að renna öngli og veiða sér í soðið. Hann var tilbúinn til að lána knörrin sinn til að mæta með óvæntum uppákomum hrossana. 2 menn vöktuðu hrossin. Fleki nálgaðist land. Mennirnir á bryggjunu tógu jafnt í spottan. Tói hringaðist niður við fætur aftasta manns. Allstór tóhaugur var við fætur hans ef prammi var komin á sinn stað við bryggjuna. Göngubrú var lögð út í pramman. Hestarnir gengu niður hallandi bryggjuna. Þeir voru varkar og hnusuðu að bryggjugólfinu. 3 menn fylgdu eftir. Grindverk þverti við bryggjunu við göngubrúna beindi stóðinu í rétta átt. Hó, hó! Heyrist úr mannsbörkunum stífla myndaðist við endan og hestarnir hikuðu við að stíga upp á samansetta fjalirnar sem lágu út í pramman. Hrópin héldu áfram með viðeigandi handarhreyfingum og blísturum og ekki lint látu fyrir heldur en hrossin höfðu áttað sig á hvert þau ættu að fara og fyrsti hesturinn sá göngubrúna og gekk borð. Ungt hross í hópnum reyndi að smeygja sig frammi á verði og hljóp upp bryggjuna. Við það mögnuðust hrópin í mönnunum. Gætið ykkar, látið hann ekki sleppa, hrópaði maðurinn sem stjórnaði aðgerðum. Mennirnir sem drógu pramman stukku til og mynduðu einfalda röð þvert yfir bryggjuna. Folinn sá sitt óvænta og sneri við og gekk borð og endaði við hlið hinna. Grindur úr tré afmörkuðu svæðið á miðjum prammanum. 2 grindur sem snéru að landgöngubrúnni voru bundnar við hana á 2 hliðar og mynduðu vaff eða öfuga trekt. Eftir öll hrossin voru komin, voru böndin losuð og göngubrúin dregin á land og grindurnar dregnar hvorað annari og bundnar með reipi. Hestahópurinn þéttist og svigrúmið til að hreyfa sig minnkaði.
Þetta þótti nauðsynlegt til að þau síðu tæki upp á einhverju sem gæti haft afdrifaríkar afleiðingar og valdi töfum og jafnir fjárhagslegu tjóni fyrir Smith og Wickham, eiganda hrossana. Stutt var í sjóin og grindurnar til þess að gera veikbyggðar. Samandregna grindurnar bjuggu til færa leið fyrir mennina að ganga hringinn í kringu hrossin á prammanum. Einn mannanna sem dró tók upp veifu og sveiflaði henni yfir höfði sér. Þetta var merki til skipir að allt væri klárt fyrir þá að gera sitt. Vírinn strektist og kom upp úr sjónum. Fleking fór á hreyfingu og sigldu hægri ferð í átt að skipinu. 4 menn voru á prammanum. Mannvanur hestur treystir manninum og verður fyrir vikið rólegri. Við skipshlið beið bóman yfir höfðum manna og hesta með krókinn dinglandi neðan í sér. Skipverji og kamjóns fylgdist með frá lunningunni. Stroffum var slegið undir kviðin og króknum slakað og honum húkað í líkju endana. Lúgumaðurinn fekk merki og flutti þau áfram til spilnumannsins upp á pallinum sem tók í stöngina. Vindan snerist. Stroffurnar strektust kvið hestsins og hertu að klárin fór á loft með lappirnar dinglandi niður. Mennirnir sá undir kvið skepnunnar hún hvarf yfir lunninguna. Stundu brutust hrossin og sveigðu sig og beygðu til að sleppa úr sinni spenni treyju. En allt kom fyrir ekki og æsingunni stóð vanalega stutt. Skepna gerði sig grein fyrir að hún gat sig hvergi hrært þótt hjartsláttur væri ör og sviti spritti fram og vætti feld. Það sem Reykjavík var fyrsti viðkomustaður MS Kamjóns var rúmt dýrin. Eftir að hringnum var lokað og seinasta höfn náð og búið að loka að ganga frá lestarlúgum og ferðin yfir hafin, var orðið þrengra skepnurnar sem húkti í dimmum og loftlausum lestum skipsins. MS Kamjóns fór út með á milli 900 og 1000 íslenska hesta þegar best lét. Ekki varð meira sett í lestarnar var gripið til þess að ráðs að koma þeim fyrir á aftur tilfarinu og dýrin látin hírast undir berum himni yfir úfið Atlantshafið. Tölurnar stemdu því ekki alltaf út var komið. Þetta gaf mönnum ákveðna vísbendingu að skepnunum hefði skolað útbyrðis og leiðinni yfir hafið. Misjafnar skoðanir voru á þessum útflutningi. Á heimlið Hrafnkels. Fólki satt við eldhúsborði heima á Hrafnkeli og Bjargveg og sötraði sjóðett nýlaga kaffi sem læknirinn hafði hellt upp á hann var þess var að enginn væri heima. Lúðan lá á eldhúsborðinu með sín brostnu og köldu augu. Hennar beið sjóðett vatn og að næra svangt fólk og gefa þeir kraft sem næringunni ætlað að gera. Ekkert meira og heldur ekkert minna. Hrafnkell stóð á fætur og gekk yfir eldhúsgólfið. Hann leit út eldhúsgluggann. Hann sá lögreglumann við sín eftirlitsstörf í þágu samborgaranna. Nauðsynlegt var fyrir lögreglumannin að vera sýnilegan. Aldrei var að vita hvenær þörf væri á aðstoð hans né heldur hvenær borgari lenti í hremmingum sem lögreglan gæti liðsinnt honum í. Hrafnkell leit til hliðar og sá að Nonni gekk á móti manninu sem megin og líka hann tók sveig þvert yfir götuna. Maður sem brýtur lögin á varðbeki gagnvart lagan á vörðum og ekkert sólgin í að verða of mikið á vegi þeirra. Að mæta þeim merkti yfirleitt aukin hjartslott og oft einnig vandræðalegt ástand, svo hendur sem stungust ofan í buxnavasa eða fytluðu skyndilega við jakkavassan innanverðan. Allt ósælu viðbrögð manns sem veit að samviskan ekki alveg eins hrein og hún gæti verið. Lögreglumaðurinn bauð Nonna góðan daginn og hélt sína leið. Nonni tuldraði eitthvað fyrir munni sér sem gat vel verið góðan daginn. Olsen Larsen stóð á fætur og leit út. Fyrsta sem hann rak augun í var maðurinn sem hann hafði því miður lent í að handtaka vegna brots og lögum. Nei, hvað sé ég? Nonni bara á ferðinni, sagði hann. Hefur hann ekki verið til friðsundafarið? Hrafnkell gerði sig líklegan til að sinna pípunni. Ekki veit ég annað, en kæra barst til lögregluna frá einu kaupmanninu sem brotist var inn hjá fyrir fáeinum dögum
og peningum stólið úr skúffu á skrifstofunni sem kaupmaðurinn ætlaði með í bankann daginn eftir. Og Nonni grunnaður á verkið? Hrafnhildur kveikti á eldspýtu og bar hana í tóbakið og saug. Nonni var sóttur og yfirheyrður en sór við sárt og lagði að hafa þar hvergi komið nærri og við lögðum trúnað á orð hans og slepptum honum. Málið enn í rannsókn. Það sem Nonna vantar Jesús og bara drottinn Jesús. Þá myndi hann umsögulegt losna undan þessari ánauð sem núverandi þjóðsefli honum og hann taka upp aðra og betri siði. Bjargvið stóð á fætur eftir að hafa lagt inn málana. Hennar beið saxið og að hluta lúðuna í hæfilega bita til suðu. Hákon Lúðvík minn, farðu og sæktu handa mér svolítið vatn frammi. Hákon stóð á fætur og kom að vörmuspori inn aftur með vatnslögg í fötu sem hann hellti í pott á eldavélinni. Eldiviðurinn var klár í eldhólfinu og eftir stuttastund logaði glatt í honum. Potturinn tók að hitna. Sammála þér, frú mín góð, fullkomlega sammála. Olsen Larsen settist á nýjan leik við borðið. Jesús lausnin fyrir alla menn. Olsen teygði sig í bollan og fekk sér sopa af kaffinu. Reykjamökkurinn stóð út munn Hrafnkels. Hann hafði tyllt sér á borðplötuna sem var áföst veggnum undir glugganum. Hrafnkell bað Hákonum að rétta sig Biblíuna til að lesa nokkuð vers fyrir fólkið. En áður til þess kom að bankað þéttis fannst útidyrna. Mikið hóst heyrðist inn. Bjargvið fór fram og kom inn aftur, með henni var Böðvar og blesaði ref. Hér bara orðið fundar fært. Böðvar settist við eldhúsborðið. Mennirnir heilsuðust allir og Bjargvið kom með hreina bolla með svörtu kaffi í sem hún færði gestunum að góðum íslenskum sið. Gott að þú komst, ég var einmitt að hefja reikningarlestur þú bankaðir. Hvað, kem ég bara beint í messu hjá þér, Hrafnkell minn? Hvar þó orgelið og kórinn? Sagði Böðvar og leit í kringu sig og teygði sig í stertinn innanklæða. Fólkið inni hló. Hér að vísu ekkert orgel en kór getum við hæglega myndað. En nú vil ég fá að lesa. Hrafnkell las. Á leiðsinni sá hann mann sem var blindur frá fæðingu. Lærisveinar hans spurðu hann. Rabbi, hvort hefur þessi maður syndgað eða foreldrar hans fyrst hann fæddist blindur? Jesús svaraði, hvorki það því að hann hafi syndgað eða foreldrar hans, heldur til þess að verk Guðs verði opinber á honum. Ósber að vinna verk þess sendi mig meðan dagur Það kemur nótt það enginn getur unnið. Meðan ég í heiminum ég ljós heimsins. Það svo mæltu skyrti hann á jörðina, gjörði leðju úr munnvatninu, strauk leðju á augu hans og sagði hann, farðu og þóðu þér í lauginni Sílóum. Sílóum þýðir sendur. Hann fór og þóði sér og kom sjáandi. Nágrannar hans og þeir sem höfðu áður séð hann ölmusumann sögðu þá, þetta ekki sá setið hefur og beðið sér ölmusu? Sumir sögðu, sá maðurinn, en aðrir sögðu, nei, en líkur hann honum. Sjálfur sagði hann, ég sá. Þá sögðu þeir við hann, hvernig opnuðust augu þín? Hann svaraði, maður að nafni Jesús gjörði leðju og smurði á augu mín og sagði mér að fara til Sílóum og þvo mér. Ég fór og fekk sjónina þegar ég var búin að þvo mér. Þeir sögðu við hann, hver hann? Hann svaraði, það veit ég ekki. Jóhannesar Guðspjall, 9. kafli, 1-12 vers. Eins og þið heyrðuð voru lokaorðin sem lesin voru læknaði maðurinn var spurður af því hver hefði læknað hann. Það veit ég ekki. Þessi maður þekkti ekki Jesús á þeirri stund. Síðan fekk hann að kynnast honum eins og við sjáum ef við lesum ögn lengra í kaflanum. Þannig þetta stundum hjá okkur að við fáum lækningu en vitum ekki að það var Jesús sem læknaði okkur. Þessi sannleikur rennur ekki upp fyrir heldur en hinn uppreisni mætir okkur í eigin persónu og við stöndum upp sem endurfættar manneskjur og skoðum líf okkar í heillegum anda.
Hrafnkell útlistaði í fáum orðum það sem hann hafði lesið. Merkilegar eru þessar pælingar lærisveinanna hvort blinda hans stafi af synd annarkvort hans sjálfs eða foreldranna, og enn merkilegra er svarið sem Jesús gefur. Og sannarlega urðu máttavegg drottins opinber öllum sem þarna voru með fullir sjón mannsins og þeirri gleði sem hún hefur fært honum sem fæddist blindur en fekk á andartaki fulla sjón. Olsen Larsen lagði sitt á vogarskálina. Nokkur umræða skapaðist við borðið reikninga versin. Böðvar var ekki frákvörðu þessari umræðu þótt ekki tæki hann beinan þá, enda ekki biblíufróðastur manna við borðið. En eyru hafði hann og hann gat hlustað. Lúðan sauð ofan í söltu vatninu og kominn tími til að veiða stykkinu upp og færa fólkinu ásamt kartöflum og bræddu smjörlíki. Gestunum var boðið að snæða með heimilis fólkinu. Umræðan hafði búið til ákveðið tímaleysi við eldhúsborðið, en það gerði ekki til. Lúðans og Arnar næðu öllum og vel það. Klukkutíma síðar yfirgáfu gestirnir heimili Bjargveiga og Hrafnkels mettir og ánægðir hjarta sínu. Hjónin fylgdu fólkinu til dyra. Taugið blakti í golunni. Bjargveig vonaði hann héldist þurr til morguns og hún gæti tekið inn skraufþurran þvott til að brjóta saman að morgni dags. Á bryggjunni. Hrossaútskipunin hafði gengið vel. Seinustu hrossin voru komin á flekan og leið út í skipið. Mennirnir voru orðnir þreyttir eftir að hafa unnið í marga klukkutíma á bryggjunni, voru fegnir þegar síðasta hrossið hvarf ofan í lestina og flekin komst á sinn stað til geymslu. Þeir gátu yfirgefið svæðið og farið heim til sín. Áhöfn Kamíons gerði sjóklárt. Skrölt í ankeriskeðjum heyrðust. Þungt ankeri kom upp úr sjó. Á ankerisflaugunum voru leirklessur. Næsti áfangastaður var Norðurland, líklega Akureyri. Skipstjóri þeytti skipsflautinu og bakkaði skipinu utar til að geta snúið því og stemmt út á flóa. Staður Kamíons var aftur auður með öldurnar einar sem vildu komast í land og kissa sand. Hrossatað og rót á jörðinni voru einu ummerkinum veru hestana í flæðarmálunu. Logn var úti og fegusta haustveður. 13. kafli. Áramót 1898. Gamla árið kvaddi og nýtt ár kom sem ýtti hinu út. Nýja og gamla árinu var enda ekki ætlað að starfa saman. 1897 leið burt og leysist upp og hvarf með vestanvindinu sem blési við borgina. Afrek nýliðins árs var að skilja eftir sig bæði gott og vont í minningu fólksins. Nýliðið ár féll vel á öðrum árum og hafði svipaða sögu að segja. Sumi voru hrifnir burt frá ástunum sem við gröf í vígðum garði horfðu á eftir kistu síga í jörð og mold skella á kistu loki á meðan hempuglætur prestur las reikningar orð. Tárunnuðu kinnar við opna gröfuna sem hönd með klút í bar upp að kinn og þurrkaði þau burt. Fólk yfirgefur sína jarðvist og ekki lengur þáttakandur lífsbaráttunni og staður þess minnist þeir ekki framar og deyr svo endanlega með samferðamönnunum. Á árinu fann ungt par ástina. Þau gengu í heilagt hjónaband og stofnuðu eigið heimili og væntu margar guðskjafa nýju ári með mörgum tækifærum og vonum til blessunar nýstofnaðri fjölskyldu. Í eldhúsinu og heimili ungu hjónana hékk haglega útskorinn skjöldur úr tré með þessu letri. Drottinn blessi heimilið, Jesús lifir. Hjónagotnin urðu glöð í bragði þegar ljós kom og frúin bar barn undir belti. Í Reykjavík myndi fjöldi barna fæðast á nýbyrjuðu ári ásamt því að af hinum endanum hyggist og þeir kveðja sig búni voru að skila dagsverki og orðnir satti lífdaga. Menn vonuðu og trúðu að lífsþráður þjóðarinnar lengdist með eilíti fleiri fæðingum heldur en dauðsföllum. Hlutföllin voru nokkuð jöfn þótt fjöldi fæðinga hefði lítilega vinningin. Þjóðinni fjölgaði hægt
en henni fjölgaði. Nýja árið framkallaði engar breytingar á himinhvolfinu, engar eldglæringar, engar þrumur sem riðu yfir frá austri til vesturs, engir skýstólpar sem snerist í einhverjum óskiljanlegum tilgangi, engin tákn á himni, engin fingur sem benti, engin rödd sem ómaði, hvatti, kallaði, þrumaði úr tóminu. Ekkert. Myrkrið eitt blasti við borgarbúa sem horfði upp í himinin. Engin stjarna sem blikkaði, aðeins vindurinn sem blés úr vestri. Einnig vindurinn var í engu öðru sem áður. Ský höldi manninu sín upp í gímaldið. Myrkrið grúfði yfir augnablikinu. Frekar en önnur ár mundi nýja árið ekki heldur opinbera hvar vindurinn og heima og hefur aðsetur sitt. Eina sem vestanvindurinn gerði var að leika manneskjuna á götunni og framkalla kuldahroll og gæsahóð. Sami vestanvindur hélt bátaflótunum við bryggju eða í fjörukambinum studdan stóðum sem héldu fleyjanum að réttu kili. Bátum sem þaktu voru nokkra sentimetra íslagi sem hvöst norðanáttu með frosti bjóð til dagan og undan og hlóð utan á þá með hjálp sjóúðans sem feyktist yfir og frosti sá að líma á þessa báta sem stóðu mannlausu rétt ofan við sjávarmál. Með innri hlýra vestanáttarinn hopaði ísinn og rann letilega niður eftir byrðingnum í dropatali. Kannski var ískánin lítið fúl yfir því að fá ekki að vera þar lengur og safna eilítið meira íslagi á þessa báta í fjörunni. Hringrási var til staðar og sýnileg. Framundan hjá sjómönnum borgarinnar var hefðbundin vetrarvertíð. Óveist var hvort mikið yrði róið á flóan í janúar. Aldrei var samt að vita. Fóru til þolinmæði formannanna og ákvörðunum þeirra. Flóin togaði endalast í þessa menn eins og hann vildi segja: komið, komið, hér er ég og mér leiðist. Vermenn Íslands gengu við fjöll og firrindi til að stunda sjóin í Þorlákshöfn, Stokkseyri, Eyrarbakka, Keflavík, Dritvík, Hellnum og á fleiri stöðum. Bændur sendu þessa menn út af örkinni. Var enda lítið við að vera á búunum yfir háveturinn. Örfáar hendur gátu sinnt gegningum og öðrum vetrarverkum sveitarinnar. Menn sváfu á sitt grænæra í Reykjavík og biðu morgundagsins. Að eiga orku í átök næsta dags var mikilvægt. Þessu gat hið nýja ár ekki breytt. Þetta myndi áfram viðhaldast í mannheimum. Fólkið sem kneyfði ölið hélt þó áfram fram á rauðu nótt. Sumir þessara nætusvallara gat nætuvörðin þurft að drösla á stöðun og láta svo úr sér þar líða tók á morgunin. Einstaka manneskja spynti við fæti og reyndi að snúa sig út úr aðstæðum með frumtaskap og háværu og stundu óviðeigandi orðaflaumi sem gerði að verkum að nætuvörðurinn tók bröð sem honum hafði verið kennt, sem í versta falli felldi manni til jarðar með haustaki og réttur sveifli yfir bak og smetla járnum og úliði liggjandi mannsins og koma þannig með hann á stöðina. Og járklætt hurð smalla karmi að baki ólátabelsins og Lás heyrði smetla með viðeigandi lyklaglamri og fótatæki eftir gangi og stundum hósta, hnerra eða háværum og hressilegum snýtum. Ósköp venjuleg áramót. Engin veruleg átök. Veturinn allsráðandi og dimmu snóð. Eina merkjanlega breytingi var að núna þurfti fólk að skrifa og segja 1898 í stað 1897 eins og var fyrir miðnætti og 12 mánuðin á undan. Á legunni lágu nokkur skip. Stóra franska herskipið sem kom fyrir 2 dögum lá þar enn með ankirið fast í botni og stefnið upp í vindinn. Póstskipið var ofið sitt legufæri fyrir aftan herskipi nýkomið frá Kaupmannahöfn. Póstbókarnir borð geymdi allvannan haug á alls konar bréfum sem stílu voru á borgarbúa. Sum þessara bréfa voru síðbúnar jólakveðjur á utan. Önnur bréf voru almenns eðlis. Ofan í öllum þessum póstbókum voru innanum og sama með kærkomnar fréttir sem greindu ítarlega frá gangi mála, mest á í Kóngsins Kaupmannahöfn.
Fólk sem átti sína að í Kanada gátu og vænst bréfs. Var skipið enda að koma frá Danmörku, þaðan sem allur póstur sem hingað kom barst fyrst til. Í lestanum var á varningu sem kaupmaðurinn beið eftir. Sumt af þessu varningi var uppurinn í versluninni og því kærkom að geta stillt honum aftur upp þar. Tvöleytið nóttina byrjaði að snjóa. Klukkustund síðar var úrkoman orðin allmikil í bænum. Þök húsanna lituðust hvít af öllum þessum grúa snjókorna sem á þau féllu. Olsen Larsen gætti stöðu sína. Hann var sem betur fyrir námunda við stöðuna þegar hvít og mjúk mjöllin byrjaði að falla. Veðri mátti ekki hindra mannin í að gæta skyldu sinnar. Borgarbúar væntu þess og gerðu kröfu að hann gegndi embætti sínu á skyldurækni og festu og vektu á meðan þeir svæfu. Olsen Larsen næturvörður átti það enn til að ganga út í vaktina með bjartsýna að leiðarljósi, gleymandi því að veðri á Íslandi breytist fljótt og hitastigið hleypur upp og niður hitamælin og ægihraða yfir vetramánuðina án frekari boð á undan sér. Og enn einu sinni upplýði hann slíkt án þess að vera undir það búinn. Olsen barði sér og greikkaði sporið. Hann taldi sjálfa sig heppinn að vera svona nálægt stöðinni. Einni beið hann skjólgóðu fatnaðar sem hann vatt sér í og strunsaði svo aftur út. Nú stóð hann keikur í sínu skjólgóða fatnaði og hrósaði sigri þegar snjókoman jókst og féll með auknum hraða og allt sem fyrir varð. Það má íslenska sauðkindin eiga og hún gefur ekki bara af sér frábært kjöt, heldur einnig ull sem öðrum ullum betri og hlýrri. Olsen Larsen var fullur þakklætis yfir hitanum sem ullafatnaðurinn veitti honum. Ofan kom hann viðhélst. Fótspori snjó merktu leið mannsins en ekki lengi. Fljótlega fendi í þessi spor og engin merki þau sáast að baki honum. Á göngu sinni á næturlagi fór Olsen stundu fram í Holtsveikarspítalanum og sá hvernig honum miðaði. Áætlanir gerðu ráð fyrir að spítalinn yrði tekin í notkun á síðarhluta ársins. Sagt var að byggingin væri á tíma. Þessi mikla bygging fór ekki fram hjá borgarbúum og fannst þeim mikið til henn að koma. Svo stórt og glæsilegt hús hafði aldrei áður verið byggt í Reykjavík. Alls konar þanggangur var á meðal fólksins talið barst að gjöfu oddfæla hreyfingarinnar. Hús Hrafnkels Formans og Bjargau var framundan næturverðunum hægra megin á götunni. Ljós logaði í herbergi Hákons Lúðvíks, líklegt var að læknirinn blaðaði lækna skýrslum. Olsen Larsen var vel kunnugt að Hákon væri ætlaður staðurinn að vekja Holtsveikarspítalans. Kannski stafaði ljósið í herbergi hans að vinnu þeirri sem framundan var hjá honum. Starf sem vissulega kalla á aga læknisins og skipulögð vinnubrögð. Olsen Larsen var glaður fyrir hans hönd og sannfærður að Holtsveikarspítalinn nyti góðs af læknakunnáttu hans og næmni við sjúklinga sína. Ofta hafði hann orðið vitnað að næmni mannsins Larsen þurfti að láta læknin líta á skjólstæðing sem hafði dottið eða lent í riskingum í sínu álfunnar ástandi. Önnur ljós sáust ekki við þessa götu. Hann gekk áfram með snjóinn yfir sér og undir fótum sér. Útihurðin á heimili Hrafnkels opnaðist og út kom formaðurinn, syfjaður og gispandi. Hann klóraði sér júpnum og ógrautum kollinum og strauk sér þétt skeggið. Maður var klæddur hettuúlpu. Skinnsokkurinn hafði þrýst á og rekið hann á fætur. Nú var tíminn til að skvetta úr þessum skinnsokki og rýma til fyrir nýjum byrðum. Verk sem gerðist við enda hússins. Hann eisi yfir okkur snjónum. Ef áfram heldur sem horfið verða komnir allvænir skaflar þegar fólki fer á fætur með morgninum. Hrópaði Olsen til mannsins sem stóð upp við húsvegginn og sprendi. Hrafnkell bráði óvænt hróp næturvarðarins og misti tökjun og buna stóð eitt augnablik á vinstri buxnaskálmina en beindist fljótlega aftur á húsvegginn og þaðan í snjóinn og litaði gula. Hann hafði einskis orðið var en hann steig út.
Myrkrið og seifjan sáu til þess að sóldeildarhringur mannsins var lítill. Manni í myrkri og þéttri snjókomu var ógerningur að koma auga á og reyndar útiloka að gæti gerst hjá hálfsofandi manneskju, best geymdri undir hlýrri rekkjuvoð við hlið konu sinnar. Sæll Olsen næturvörður, já, ekki ber á öðru, hann snjóa grimt þessa stundina, kallaði Hrafnkell mannsins og leit upp til himins og meðan hann lauk sér af. Hvað að frétta úr borginni? Eru allir kátir og frískir og rólegir? Spurði formaðurinn og hefti buxnaklaufinni. Nú svo sem lítið, áramótin hafa farið vel í borgarbúa og ekki meiri ölfun heldur en í venjulegu árferði. Samt aldrei að vita hvað gerist þegar líða tekur nóttina. Þú veist að áfengisdrykkja verk næturinnar og undir morgun kemur ljós hverjir verða til vandræða og hverja ég þarf að meðhöndla og eiga við og færa á stöðina. En best að hugsa ekki það núna. Tíminn einn leiðir sannleikann ljós. Það nú meiri þorstinn í þetta áfengi á sumu fólki. Það heldur ekki megi halda upp á áramótni að skemmta sér án þess að ölið sig hnift. Frekar skal ég beygja kné og lyfta höndum og biðja og lofa minn Herra á himnum í þakklæti og auðmýkt hjartans heldur hann að missa ráð og rænu á áfengi. Það Hrafnkell meðan hann gekk þessi fáu skref yfir til mannsins. Sammála þér, kæri bróðir, sammála. En málið að ekki eiga allir Jesú í sínu hjarta líkt og við gerum og áfengi eina leiðin sem margt fólk hefur sem vill gera sér glaðan dag þó þessi glaði dagur endi því miður oft í andhverfu sinni og umbreytist í móral og skömm, vandblessun og grátandi og skeldum börnum sitjandi í einum keng út í horni. Við erum lukkuna Pamfíla Hrafnkell minn og getum þakkað það honum sem leifur okkur í náðsinn og miskun að fylgja sér á hverju nýjum degi sem við fáum að vakna inn í. Olsen Larsen benti fingur upp í loftið til að undirstrika orð sín og meiningu. Amen, sagði Hrafnkell og gerði pípuna klára fyrir notkun. Ljós logaði enn í herbyggja Hákons Lúðvíks. Ljósið flökti til í vindkviðu sem smeygði sér inn hálfopinn glugga herbergisins. Hákon ekki orðinn spenntur eftir að hefja störf á nýja spítalanum? Spurði Olsen Larsen og nuddaði saman höndunum til að fá eilítinn í þær. Þú getur nú rétt ímyndað þér. Og ekki bara það, heldur mun meðhöndlun hinna holdsveiku gjör breytast. Menn í heilbrigðisstétt binda mikla vonu við að með húsnæðinu og starfseminni verði hægt að vinna bug á holdsveikin í landinu, sem væri mikil Guðs blessun. Hákon var einmitt á fundi með yfirlækninum í gær, þar sem þeir fóru á sameiningu yfir stöðuna og lögðu línurnar og komu með hugmyndir. Skilyrðin sem gefandi setur fyrir sinni gjöf að ekki aðrir en menntaða hjúkrunarkonu starfi við spítalann. Þar sem engar menntaða hjúkrunarkonu eru til í landinu, var gripið til þess að ráða danskar hjúkrunarkonu sem munu koma þegar spítalinn tekur til starfa og þjálfa að kenna Íslendingum þessi mikilvægu fræði og senda efnilegasta íslenska starfsfólki til frekarnáms í Kóngsins Kaupmannahöfn. Ljósið í herbergi Hákons slokknaði. Það best að drífa sig inn áður maður henni hér í kaf. Gaman að hitta þig og gangi þér vaktin vel. Hrafnkell tottaði pípuna og gekk inn í húsið með reykjastrókin út munnvikið. Olsen Larsen bretti upp kragan, lagaði húfuna á höfði sér, barði sér nokkru sinnum og gekk eftir götunni. Hann átti eftir að dvelja á þessum götum drykklanga stund til viðbótar og vonaði eins og ævinlega allt yrði rólegt og menn í lagi sem á annað borð væri á ferli. Næturnar gátu verið einmannanlega þegar ekkert kvikt stást á götunum og menn og konur hrutu á kottum sínum og söfnuðu kröftum fyrir slægin sem nýr dagur bauð þeim. En næturnar gerðu honum kleift að spyrja drottinn spjörunum úr ýmislegt sem brann á honum og hann þyrfti að fá svör við. Sem næturvörður hafði Olsen Larsen lengi haft hann sið að fara inn í dómkirkjuna á sínum næturvökum og setjast á fremsta bekkul út á höfði í hljóðri bæn og eiga stutt en notalega stund inn í byggingunni
með Guði sínum. Næturnar í kirkjunni voru svo friðsælar, enginn á ferli til að trufla og allt svo ofur hljóð. Eina sem gerði vart við sig var vindurinn þegar hann blés og gnauðaði við gluggann eða regni þegar það landi rúðurnar. Á sömri gat lognið við algjört og í morgunsárið sungu fuglarnir svo fagurlega á húsþökunum eða í trjágreinum í námöndu við kirkjuna. Fuglarnir fögnuðu nýjum degi með sínum hætti. Nýr dagur boðaði þeim nýja fæðu. Fuglunum var kunnugt að þeir þyrftu einvörðung að koma og gogga fæðunu upp í sig og heilla sig metta. Skaparinn sá þeim fyrir daglegu viðværi og stað sem þeir gátu dvalið á. Öndvertið Eingeiti son Guðs sem sagði. Þá kom fræðimaður einn til hans og sagði, Meistari, ég vil fylgja þér hvers þú ferð. Jesús sagði við hann, refar eiga greni og fuglar heimis hreiður, en mannsonurinn á hvergi höfðu sínu að halla. Mattheusar Guðspjall, 8. kafli, 19. og 20. vers. Hann fann sig hvergi velkomi með sem boðskap. Öndvert við aðra sköpun Guðs sem átti sér sitt eigið og afmarkaða afdrep. En orðið fekk hvergi neitt fast rúm, sem eru öfumæli í þessu öllu saman. Stundum Olsen satt hljóður á fremsta bekk dómkirkjunnar og hugleiddi orð Drottins, kom þessi magnaði ritningatext upp í hugan. Hann mundi ekki oft á lífsferlinum hann hafði hugleitt þessi orð meistarans og ávallt fundi til í hjartan yfir þeim sem hafna fagnaðarerindinu. Hvarvetna þar sem Olsen var, þar var líka Drottinn. Að ná til hans var lítil fyrirhöfn. Nafni Jesú nægði og hann var kominn til að eiga með honum stuttan eða langan fund. Frábært, stórkostlegt, fullkomið. Hvítmjöllin þætti hvert fermetra borgarinn og náði langt út fyrir borgarmörkin. Hvergi sást orðið á dökkan díl. Framundan heyrði hann hófatinn. Greinell var nokkur hross var að ræða sem hlupu eftir götun og móti honum. Snjókomun og myrkrið úti blinda honum sín. Heyrnin ein virkaði. Ólíklegt var að reiðmaður væri á ferð á þessum tíma sólarhingsins, en þó var aldrei að vita. En samt var líklegt að önnur skýring var á ferðum skepnuna og líkast til að strokuhesta væri að ræða sem sloppi höfðu út úr húsi eða girðingu sem þeim hafi verið komið fyrir í. Annars slagið þurfti nætuverðurinn að afgreiða slíkan flótta og jafnvel að kalla til liðstauka. Olsen gerði sig líklega til að stöðva för dýrana. Girðing sem lögreglan notaði stundum við svona aðstæðu var skammt þar frá. Leirljós hross kom hlaupandi út úr hýðarkófinu og eftir honum 3 hross. Sá leirljósi virtist leiða hinn. Olsen Larsen stökk í veg fyrir dýrin, veifandi höndum og hrópandi. Fát kom á þann leirljósa sem stansaði og hnusaði ráðvöldur út í loftið og snerist í hringi. Hinn hrossin stöðuðust og gengu fram og tilbaka á litlu svæði hnusandi, frísandi og krafsandi í snjóu á jörðina. Hrossin vildi fá að njóta frelsisins og fara hvert sem þau sjálf vildu. Maður heyrði söngla inn í hríðarkofinu. Söngl mannsins kom úr sömu ótt og hrossin. Maðurinn kom í ljós, lotinn í herðum og gekk með hendur í vösum. Á öxlunum bar hann 2 beisli. Nú, þau eru þó hér. Ég tók eftir því ég leit út gluggann áðan að hrossin voru ekki þar sem þau áttu að vera. Og þegar ég kom út og höfði betur að, sá ég að hliðið stóð opið og hrossin og bak og burt. Einhver óprútun hafði komið og opnað fyrir hestunum og kannski líka rekið þau út. Þótt nótt væri vildi ég skima eftir hrossanum og koma þeim aftur heim, ef mögulegt væri. Þakkaði fyrir herra nætuvörður að stöðva hestana. Geiri Garmur var kominn. Geiri var bóndi skammt frá Reykjavík og bjó hefðbundum búi með kindur og kýr, nokkur hænsn og hesta, bæði til dráttar og reiðar eins og algengt var í sveitinni.
Hann ásamt konu sinni hafði komið ríðandi í bæinn daginn fyrir gamlárskvöld til að hitta vinafólk sitt í Reykjavík og gista það nokkra daga á nýju ári eins og undanfarin ár. Svona karlinn, alveg rólegur. Geiri Garmur talaði við þann Lelljósa. Hann gekk hægum skrefum á hrossinu með framrétta hend talandi rólegur röddu við það. Olsen Larsen myndaði eins konar girðingu fyrir aftan hestana með útréttum höndum tilbúin til að taka á sprett í veg fyrir þann sem reyndi flótta. Geiri var komin nógu nálægt Lelljósum, rétti hann hönd sína varlega í átt að dýrinu og greip snöggt í hökuskeggið og náði góðu taki. Hrossi kipptist við og steig nokkur skref aftur á bak og rétti upp hausinn. Maðurinn fylgdi á eftir og hélt fast í. Leikurinn var tapaður fyrir öflugan klárinn. Eftirleikurinn var léttur. Mennirnir höfðu nú yfirtökin. Geiri brá hönd yfir háls dýrsins og beislaði það. Bustaði snjóun að baki hans og brá sér svo á bak og þakkaði Olsen Larsen veitta hjálp, sló í klárinn og hélt sömu leið og hann kom. Nætuvörðun stuggaði við hestunum sem áttuðu sig og fylgdu leiðtoga sínum inn í hríðarkófið. Að vísu voru svona hestaæfingar ekki daglegt viðfangsefni á götum borgarinnar að nætuþeli en fráleitt einstæmi. Að hestar hlipu göturnar án manns og beislis gerðist alltaf annað veifið. Voru enda víða girðingar inn að borgarmarkan sem hægt var að hleypa dýrunum í þar sem eigendur gátu svo vitja þeirra og komið á rétta staði. Nóttin leið í rólegheitum. 14. kafli. Aflaleysi í mars. Marsmánuður hófst og hefðbundir vetrarvertíð í gangi. Trekkfiskir í engjandi miðin. Fiskleysi tegði anga sinna víða. Fréttir frá byggðunum báru allar sama keim. Miðin voru geld og hvergi ugga að hafa. Aflaleysi setti strik í alla reikninga manna. Sum árin voru þessi mönnum gjöful og fiskurinn streymdi til lands frá bátaflotanum og sjómaður sem sat við lunninguna gat vætt lóa sinn með því að renna hönd sinni lítilega niður með síðu hlaðins fleis og saltu lögurinn umlukti hana. Öðru máli gegndi í aflaleysi. Þá komu bátarnir jafn háreistar að landi og þeir höfðu farið morguninn með í mesta lagi fáeina hóraða fiskhitti og mikið borð fyrir báru. Hver ástæðan var fyrir tregðunni var spurning sem brann á mörgum borgar búa. Hann var sér vel meðvitaður bresku veiðiskipin sem fyrir 10 árum hófu að veiða við landi með nýrri og afkastamikill tegund veiðafara sem í daglugu tali var kölluð botnvarpa. Ensku botnvörpungarnir voru stór og afmikil stálskip og stungu verulega í stúfi litlu bátskeljarnar sem Íslendingarnir eru á. Lá ekki aflatræðin einmitt í þessari nýjung sem enskir brúkuðu miðunum og drógu eftir sjávarbotninum. Bátar Íslendingarna voru oft í námundum við þessu stóru og öflugu erlendu botnverpunga sem veittu alveg upp í kálgörðum. Sögðu að minnst ákosti kardallnir og stungu neftópuspungunum upp í nasir sínar, hölluðu höfðinu aftur á bak og fengu sér vænan slurka neftópuki og snýttu sér svo á jörðina með fingrunum. Auðvelt var að upplifa sér smáan borði litlum knerri innan allar þessar fljótandi stálborgir haldandi utan grant færi klæddir vel þæfðum ullar vettlingi. Færi með 2 til 3 beittum önglum á til að lokka fiskin. Gamalgrónar aðferðir íslensku sjómannana voru afkasta minni heldur togarana sem drógu gímald og eftir sér áfast við víra sem lágu fastar í vindu á dekki stáltrallana. Og skipin mókveitu þótt afli íslensku bátana væri rýr á sama tíma á sömu miðum. Fiskurinn var á svæðinu en leit ekki á beituna. Þetta gat ekki farið fram í íslensku sjómönnum sitjandi á þóftum báta sinna sem á sömu stund horfðu á Bretan innbyrða vörpur sína með kannski 2 til 3 pokum í af fallum fiski. Fyrir koma þessir ógurlegu stálrissar stemdu beint á litlu knerrin á tóginu
og að formerinnir yrðu að gera hlé á veiðunum og færa sig úr stefnunni til að forðast árekstri. Af slíkri tilhliðun var mest óhagræði. Hún dró úr afla dagsins. Sjómenn þekkja manna best hver fiskurinn dimmt og dýr sem heldur sig á litlum bletti og hverfur jafn skyndilega og hann birtist, og því að gera að láta hendur standa fram úr ermum og meðan hann enn undir. Sem vonlegt var voru menn lítt hrifnir af svona framkomu enskra og fannst þeir sýna sér yfirgang. Tafir eru enda versta eitur í beinum ákafs og vinnuglas sjómanns. Sumir, reyndar allmargir menn, áttu vart nógu ljót orð í eigin orðasafni til að lýsa þessu veiðarfæri tjallana, trollunu, fuss og svei. Þegar yfirvöld svo sögðu Bretum stríð og hendur og vildu búa til eigin landhelgi sem færði enska út fyrir ákveðna línu, tók ekki betra við. Breskir sendu strax öflug herskip á vettvang og landin léti minni pokan fyrir ofur eflinu. Sýslumaður á Vestfjörðum vildi gera tilraun til að taka skip sem togaði upp í landsteinum, langt inn á firði og færa til hafnar. Hann fékk til liðs við sér nokkra knáa menn úr plássinu sem saman réru að skipinu, í kartöflu upptöku, eins og spéfuglarnir sögðu. Verk sýslumannsins Knáa og manna hans tókst ekki betur til en svo að skipstjóri togarans setti á fulla ferð það bil sem menn ætlu að stíga um borð með þeim skelfilegu afleiðingum að bátmannana hvolfdi og allir borð lenti í ísköldum sjónum. Skipi hélt sinni stefnu og hvarf út fyrir sjóndelda hringinn og skildi mennin eftir á kili knarrarins. Einn maður og hópnum hvarf í hinna votu gröf og sást ekki meira. Eftir björgunina sagði sýslumaðurinn nú vita hvernig tilþýning það væri að drukkna. Menn voru sér meðvitaðir að hægt væri að ganga á nærri fiskistofnunum og að lítil hyggindi fælust í að deyða einu almennilegu mjólkurkú þjóðarinnar. En staðreindi blasti við köld og óhugnanlega. Vertíðin bauð mönnum þunnan kost og miðsir neituðu þeim fenginn sem þeir sóttu í og töldu sig að vísa. Þótt veðri hamlaði mönnum oft umgengnina miðin við strendurnar var því ekki að dreifa í þessum marsmánuði. Bátarnir eru daglega og hverju morgni sáust ára stingast taktfastar ofan í sjóin svo aftur að dagsverki loknu bátarnir komu aftur til hafnar. Bretarnir einir veiddu jafnt og þétt. Að áliti spéfugluna sem aldrei tók hún eitt alvarlega virtust rottugildurnar sem lágu uppspenntar í moldagólfum við kofana vera fengsalustu veiðarfærin þessar mundir. Í mars hafðu menn veitt töluvert af kvikindin í gildru sínar inn í skúrun sjómanna. Og menn gengu út úr þessum skúrum á morgni dags íklæddir alklæðnaði sjómannsins, skinnbrók og yfirhöfn, var ekki óalgengt að þeir héldu í skott einnar eða fleiri rottna sem ekkert lífa lengur í. Með þetta gönduðu spéfuglar bæjarins, eins og aflabresturinn væri eitthvað til að hæða stað. Minkandi afli teygði sinn til landsins og hafði meiri árið þar eftir því sem lengra leið á fisklitla vertíðina. Íbúarnir hugsuðu jafnvel til næstu máltíðar og hvort þeir hefðu yfirleitt eitthvað matakins til að færa upp á diskinn sinn. Fiskverkafólki í landi stóð verkanarlaust og saltfiskbreiður sem svo oft einkenndu fiskareitina vísvegar í borginni voru vart sjáanlegar og skipulega raðaði steinarnir sem mynduðu þessa fiskareiti bara lágu þarna lítt eða með öllu ónýttir gónandi til lofts. Engar konur sáust bogur á saltfiskareitunum og svæðið umbreyttist frá því að vera iðandi og ferskt mannlíf yfir í eins og lífvann og andlisleysa öðn sem ekkert var að gerast á og sem fáir fóru Var þá allt að fara norður og niður í landi Ingólfs Arnarssonar. Sumir voru þeirra skoðunar. Sem þeir kemur trúin upprisin Jesú fólkinu til hjálpar. Hún fær það til að sjá hið jákvæða í stöðinu og tækifærin. Fiskleysi var frálegt alvond og vonlist efni þótt svartsýni og bölmóður upphafist meðal marga landsmanna og menn byrjuði að sjá sjálfan dauðan í hverju horni og skúmaskoti. En ekki trúaði.
Hann vildi bretta upp ermar og láta rödd sína berast upp í hæðirnar, alla leið til eyrna síns himneska herra sem heyri bænin. Aflabresturinn vildi kenna bæn og trúmannist mikilvæga leksíu. Menn og konu Krist drifu svo hén og létu til sín taka til bjargarlandi og þjóð. Aflatræðan var tími bæna og hróps upp til drottins sem brestur hrópum fólksins þótt síðar verði. Aflatræðan þjappaði hinnum trúuðu saman utanum aflið sem helst í bæninni. Reykjavík, höfuðborg Ísland, líkt og mörg önnur landsvæði, státaði af einstaklingu sem gengu veg drottins, einstaklingu sem af eigin rafneigð þekktu mátt Jesú og getu hans til að breyta svörtu yfir í hvítt og breiða út blessun og liðga við sem virti stautt og í anda slitrunum og stóði ekki eftirfarandi sjálfri Biblíunni. Jesú segir við þá: drengir, hafið þið nokkurn fisk? Þeir svörðu: nei. Hann sagði: kastið netinu hægra megin við bátinn og þér munu verða varir. Þeir kostuðu og nú gátu þeir ekki dregið netið, svo mikill var fiskurinn. Lærisveitinn sem Jesús elskaði segir við Pétur: þetta er drottinn. Þegar Símon Pétur heyrði að það veri drottinn, brá hann yfir sig flík, hann var fáklæddur og stökk út í vatnið. En hinir lærisveinarnir komu á bátnum, enda voru þeir ekki lengra frá landi en svo sem 200 álnið og drógu netið með fiskinum. Jóhannesarguðspjall, 21. kapli, 5-8 vers. Hrafnkell fór eins og aðrir menn ekki varhluta af afla leysinu. Hann réri á hverju morgni. Vitaskuld sveið honum í hjartað að horfa á alla þessa bresku togara veiða rétt við nef sitt og hirða upp fiskinn á sama tíma sem hann og menn hans vart varir. En sem samkristnum manni voru honum kunnugt ofanreitaða ritningavers og myndi drottin á þetta en hann kraup annað við rúmstokkin heima með Bjargveig konu sinni eða einsamall í skúrnu sem sjóklæðin héngu í. Næði sig allt á útleðunni nýtti hann oft til bænahalds. Hve oft hafði formaður Hrafnkell Ámundason ekki orðið vitna að því að líf kviknaði í umhverfinu eftir hressilega bæn og hrópi upp til drottins að jafnir rotturnar í skúrnum þögðu og meðan bæninu varði. Eins og þær skynjuðu kraftin og heldur niður í sér andanum uns bænamaðurinn hafði lokið sér af. Já, beðin bæn virkar hvar sem manneskja er stödd. Bænin einskorðast ekki bara við sali fagra dómkirkjuna hjá séra Þorgrími. Í aflaleysi eins og nú komu sjómennirnir sem trúðu reglulega saman í dómkirkjunni til að hrópa til herra sín hvort sem séra Þorgrími var á staðnum eður ei. Málið var að höggva stöðulega í sama knérun og linna ekki látum fyrir heldur bænasaf væri komið og bátarnir afturfarnir að fiska. Verkafólki beið óþrýju fullt eftir vinnu kvæningu. Flatnismennirnir höfðu flatnisnýfana klára og flugbeitta í slíðinu sínum sem einnig stóð ónotaður upp á vegg. Góður flatningsmaður gerir sig grein fyrir mikilvægi beitt snýps. Allt var tilbúið. Eina sem vantaði var fiskur til að vinna. En allt hæfist þetta á byrjuninni, hjá sjómennunum sjálfum, bátunum sem sóttu sjóin. Sjómennirnir urðu að þrauka. Þeir máttu ekki missa vonina að úr rættist. Bátur bundin við bryggjuhaus fær engan fiskitt að landi, ekki svo mikið sem eitt hitt. Öndvert við hina sem íta úr vör og freista þess að svo guli býta á. Þeir vissu að í daginn breyttist allt og þorskurinn byrjaði að veiðast á hefðbundnum miðum. Það var reynsla undangengina ára. Hrafnkell formaður hafði svo sem áður séðan jafn svartan, enda lengi stund að dyntótt á sjóin og þekkti mörg miðan á flóanum eins og svona eigin lóa. Þrátt fyrir 3 vikna skag voru tonnin fá sem bátur komið að landi á þessum tíma. Böðvar og Blesaerri, hinn þekkta aflakló, bjóði sömu kjör á flóanum og starfsbræður hans. Lítilsháttar mannabreitinga höfðu orðið á Fróða Ben R.E. Flósi Alfreðsson, yngsti hásetunum borð,
lenti í óheppi það bil sem Hrafnkell kallaði menn sína saman til að gera bátinn kláran mánaðamótin febrúar og mars. Ljóst var að Flosi yrði óvinnufær tíma og honum vantaði einn mann til að fylla upp í þetta skarð sem þarna myndaðist. Nokkrum dögum áður en Hrafnkell kallaði áhöfn sína saman hafði hann gengið sem oftar til dómkirkjunnar ásamt Hákoni Lúðvík lækni og rekist á Nonna sem vatt sér að honum og spurði formanni beint út hvort honum vantaði ekki háseta á bát sinn á komandi vertíð. Með veikindu Flosa opnaðist Nonna leið á sjónum og að standa við stóru orðin. Margir vissu að Nonni var lagið með kúbinni og opna alls konar læstar hryslur og læðast ósíður götur og stræti borgarinnar nætuþeli og þræta svo fyrir allt saman í yfirhyslu á lögreglustöðinni. Allt svoleiðis fórst honum einkar vel. En hvernig sjómaður var drengurinn? Það átti eftir að koma í ljós. Hrafnkell var góðhjartaður maður sem vildi gefa fólki tækifæri. Sjómennska var enda heiðarleg vinna og ágætt leið fyrir þá sem vildu snúa við blaði. Og þarna í kirkjunni í lok stundarinnar handsöluðu þeir ráðninguna og Hrafnkell bað Nonna að mæta til skipsmorgunin eftir klukkan 7 hjálpa til við að standsetja Fróða Ben. Nonni gekk glaður í hjarta út úr dómkirkjunni, hann var léttstígur og bauð fyrsta manni sem hann mætti gott kvöld. Kveðjan var þess valdandi að sá sem hann fékk dauðbrá og sneri sér við og horfði á eftir manninum sem labbaði blístrandi og á miðjum vegi með hjarta sitt fullt af lífi. Hve oft hafði ekki einmitt þessi maður sést ganga eftir sömu götu með hendur í vösum og niðurlútuð með sjóndeildarhring sinn við það sem þar var, þröngan og ómarkvissan. Nú hefur Nonni fengið sér ærlega í staupinu. Ætti maður kannski að láta lögguna vita? Aldrei að vita upp á hverju hann tekur í sínu ásökomu lagi. Nei, ætli það sé rétt. Kannski lá bara vel á karlangonum. Hugsaði maður með sér, hristi höfuðið og hélt sína leið. Daginn eftir var Nonni í hópi hinnamannana sem lengi höfðu róið undir formennsku Hrafnkels. Þeir vissu að þessar ráðningu og höfðu svo sem ekkert hann að segja. Hrafnkell var formaðurinn og réð sjálfur mannskapinn sem hann vildi hafa borð. Allir vissu bakgrunnin, samt voru þeir glaðir að sjá að maðurinn vildi breyta stíl og voru tilbúinu til að taka hann í sinn hóp og vantaði ekki einn mann og eina þóftuna. Og var Nonni ekki með tvær hendur? Kannski var hann ágætis verkmaður þegar upp var staðið. Gat hann ekki orðið brúklegur hásett eins og hver annar eftir að fengi sína verkþjálfun borð í Fróða Ben R.E. Þótt Nonni var ekki vanur fiskimennsku hafði hann samt oft róið út á flóan og hélt í takti með mannskapnum strax frá byrjun og var engin eftirbótu hinna þegar kom að ára laginu. Að hafa mann sem var klaufskur með árina var erfitt og olli því að báturinn náði ekki almennilegu skriði. Samstilling mannskapsins var brýn. Vertíðin hélt áfram. Á hverjum degi reru menn til hafs en komu með tóman bát að kveldi. Nonna var svo sem sama. Hann kunni ágætlega við sinna þessa stæltu og glaðvaru karla. Alla tíð hafði hann litið upp til formannsins sem var einn af fáum í borginu sem virti hann viðlis og meira að segja spjalla við hann endur á sinnum og götu. Stundu talaði Hrafnkell Guð við hann. Nonna var einnig sama að heyra Guð. Hrafnkell mátti alveg trúa á Guð. Það kom honum ekkert við. Eina sem Nonni gerði sér ekki grein fyrir var að orðið sem Hrafnkell talaði til hans úr orðinu settust að í hjartanu. Það voru þessi orð sem síðan ráku hann inn í kirkjuna eftir að hafa gert á honum breytingar innanfrá og knúið til að söðla og fara á sjóin og gerast ærlegur maður. Nonni var nefnilega komið með Jesús í hjartað. Handsalið sem þeir Hrafnkell gerðu á gólfi dómkirkjuna leysti úr læðingi kraft heilags anda sem þaut inn í hjarta mannsins. Heilagur andi gerði að verkum að þjófsáróttan hvarf og Nonni gekk léttur lund út úr dómkirkjunni
og bauð manneskjunni sem varð á vegi hans kvöldi góða sitt gott kvöld. Sumir um borð töldu nýlegan vera verstu fiskifælu og myndu hann á að vart hefði veðst uggi síðan hann stíð fæti sínum um borð. Nonni benti mönnum á móti á að svipa væri upp á teiningum hjá öðrum bátum og vart stæðist álit þeirra nánari skoðun. Á síðasta degi marsmánaðar hvað við annar tók. Hrafnkell vildi breyta til og reyna fyrir sér á miðum sem voru eilítið dýpra á flóanum. Engir aðrir bátar voru sjáanlegir á svæðinu. Til að byrja með valt Fróði Ben innskipað með sín mannabein í maganum og viti menn. Mannskapurinn hafði ekki fyrr rent færum í sjó en fiskurinn greip á. Nonni hafði heppnina með sér og var svo fyrsti sem hann var. Hó, hó! Nonni hrópaði upp yfir sig. Það er fiskur á hjá mér og sá tekur aldeilis í. Segðu mér þá ef ég er ekki með fisk á hverjum öngli. Skyndilega tóku færi hinna einni á rás í sjónum og stóðu beint út frá bátnum. Lífa greinilega undir kjöl og sá Gulli loks farin að líta við lokkandi beitinu sem hékk á banvænum krókum. Andris Olsen, sonur Olsens Larsen nætuvarða, sneri sér á Nonna og sagði glaðilegur í framan. Ég tek aftur orð mín fiskifæluna þig, þú skilur, en það bara sögði gríni. Engar áhyggjur, nú er ekki tími til orðastrax heldur að taka á því. Nonni var fullur áhuga. Hann upplifði gleði áhofnarinnar. Engi tími var fyrir kjaftaði lönguliðin orð sem hvort þeir skiptu engu máli. Bátur sá stíma til þeirra. Árarnar skullu taktfastar í sjóin. Báturinn var á góðu skriði. Formaður bátsins hafði eins og Hrafnkell fengið hugboð að reyna fyrir sér þarna. Böðvar á Blesæri var kominn. Böðvar var eins og sumir sögðu maður með nefið sem fann lykt af fiski langa leiðir og hvar fangs væri að vænta. Vá maður, hvert í hoppandi, það er lúða á hjá mér. Nonni gaf færi sitt út til að gefa kvikindinu olnboga rými. Hann iðaði allur á þúftinu af einskjænum spenningi. Eftir stutta viðureignilega hotti 50 kíló að spraka á botninum innan gapandi þorska í handar slitrónum. 5 klukkustundu síðar var svo allt af staðið. Hrafnkell ákvað að halda til lands. Menniði drói inn færin og settist undir árar og töluðu á léttum nótum á leiðinni í land. Fiskarnir sem lágu blóðgæfi við fætur þeirra höfðu létt lund þeirra. Enskur bottvörpungur togaði nokkra sjómílna fjallað. Kolsvartur kólaríkur steig upp. Langþráður afli barst loks að landi. Vonin vaknaði og fiskisagan flög borgina. Verkafólki fekk sína langþráðu kvaðningu. Bátarnir voru byrjaðir að fiska. Fjórtóndi kafli. Fimmtóndi kafli. Gaman var að lifa og vera til þegar eins og birti til í borginni með afla knarrana. Nú sýndi sig hvernig þrautgóður og raunastund sigra. Nú sáu bæði sjómenn og aðrir hversu öflugt vopn það að missa ekki móðin. Þeir sigruðu og voru þáttakandur og á staðnum skyndilega rofaði til. Og enn stóðu þeir hér og fylgdust með allt lifnaði við með bátunum sem á nýjanleik voru farnir að fiska og flóin vaknaðu til lífsins. Mánaðamótin mars-apríl 1898 braust sólin fram í höfuðborg Íslands Reykjavík í mörgum döprum hjörtum. Sigurinn og langþráð birtan birtist með komu Fróða, Ben, Blesæri og allra hinna knarrana sem sigldu í land með fisk innan borðs. Bryggju kaupmannanna útötuðust fisk í slori, lítilsáttar fisk í blóði og lifra bitum sem gekk út af blóðgufum fiskinum að skall á bryggjuna. Þann sem hann fór á vagnana sem annarkvort maður ítt og undan sér
eða þarfasti þjónninn var spenntur fyrir og dró í hús og bættist við kösina er beið eftir flæknismönnunum og flugbeittum bröndum þeirra sem runnu eftir hrygg. Fæsta reyndi í gruna að glaðningurinn sem borgarbúar nú upplýðu var í vegna bæna fólks sem knúði dyra hjá drottni og þreyttist ekki á að biðja. Grunaði ekki að fólk eins og Hrafnkell, Olsen Larsen, Bjargveig, séra Þorgrímu, Hákon Lúðvík læknir, já og nonni upp á síðkastið, eittu töluvert af tíma sínum og njánum fram fyrir Guði, fullvissir að bæn beri árangur. Hafði enga hugmyndum á meðan manneskja biður mun blessunni viðhaldast í þessu landi. Vissi ekki að áhyggjurnar og bölmóðurinn og allt svartætti sem koldist yfir sumt fólk í borginu og bæjunum hringinn í kringu landið stafaði af hörðum hjörtum og trúleysis getu álmáttu Guðs sem öllu ræður og mun vel fyrir sjá. Með afla bátana blasti annað veruleiki við borgarbúum. Veruleiki sem færði inn líf og bjartar vonir kviknuðu og fólki upplýði að ekki var öll nótt úti og enn fengi atvinnulífi næringu og tækifæri til að braggast og taka við sér og gefa fólki nauðsynlega afkomu sem dygði til daglegs reksturs heimilana og örlítið meira heldur en það. Strangt til tekið þá var aldrei neitt að óttast. Vanlíðanin kom vegna skorts á trú og krossfestan og upprisin Jesús. Trúaða konur sem gifta voru starfandi sjómönnu knúðu dyra hjá himnaskum föður og ákölluðu blóðum miskun Jesú Krist yfir bátana, menn sína, áhafnirnar og sig sjálfa og trúðu að úrmyndi rætast og héldu fyrir viki rósinni og spekt. Þessu konum óks ásmegin í bæninni þegar aflaleysi við hélst. Öndverti marga sem gerist að í vonminni að ástandið skánaði. Orðnir handvissir að allt væri komið í kaldakól og enski búnir að þurrka upp mið landsmanna með stórverkum veiðarfærum sínum. En bátarnir komu og færði byrtu sem kviknaði af mörgum vænu þorskum og fólki gat enn og aftur rokið af stað og flutt borgarunum fagra og uppbyggilega fiskisögu og alveg sanna. Við fregnina brá margur borgarinn sér í útiflík, setti upp hatt og fekk sig göngutúr niður á bryggju og horfði á sjómennar fleygja afla sínum á land og handvagnana aka upp og niður bryggjuna. Fólki hirti ekkert það þótt eilítið slóð slettist á brók eða á skó. Fiskurinn var farin að gefa sig. Slórið var ekkert tiltökum mál sem auðvelt var að skóla af sér í flæðamólunum. Bryggjan iðaði lífi, bjarsýni gætti í hópnum. Strákar og stuttbrókum leku sér í fjörun og letu slétta valda steinar fleita kettlingar eftir haffletinum. Sá sigraði sem fleiti sínu steini lengst. Aldraður sjómaður sem nýlega hafði látið að sjómennsku gekk eftir bryggjunni sem bátar Hrafnkels og Böðvars lágu við. Hver fiskurinn eftir annar kom svífandi í loftinu og skall í hauginn sem kominn var á bryggjuna. Margir fiskar voru samtímis á lofti á þessari bryggju frá bátaflotanum. Maðurinn gekk nokkur skref áfram og staðnæmdist við fróða ben. Eftir dálitla stund opnaði maður munn sinn. Hvar gaf hann sig til núna, Hrafnkell? Hrafnkell kastaði fiski upp á bryggjuna, rétti úr sér og leit á manninn. Blessaðu, Brynjan. Ég tók ekki eftir þér. Jó, aflan þannig að fengum við meðan norðvestur og Grótturu í tveggjasjómilna fjallað. Við orð formannsins glaðnaði yfir hinnu nýkomna. Brynja stakk hönd sinn í vasan og dró vasaklút. Grunaði ekki Gvend, sagði hann og þurrkaði sér augun með klútnum. Draumurinn sem mig dreymdi fyrir 3 dögum var þó réttur. Hann var á þá leið að mér fannst ég vera staddur á flóanum og þar á ákveðnum stað þegar skyndilega mikið magna fiski synti að knerrinum og nánast lyfti bátnum á loft. Í hjarta mínu vissi ég að skammt væri að bátarnir settu í hann og að flóin umbreyttist úr öðruldauðu í skjól og öryggi fyrir fólkið sem býr við flóan sinn. En samt, þú þekkir þetta, Hrafnkell, og veist hversu stutt í efan hjá manni. Maður nefnilega aldrei alveg viss
Þessna er líka svo gott að fá staðfestingu. Brynjar létur undan neftóbyggja á handabak sitt og sög hressilega í nefið. Maðurinn stöddi sér staf sinn og horfði á bryggju gólfið og ýtti við þorski með fætinum og bar höndinu upp á munnunum og hóstaði. Stundu vitja drottin mín í draumi, bætti Brynjar við lágum rómi og leit í kringu sig eins og hann óttast að rangur aðalegi heyrði orð hans og hendi gaman að. Allir á svæðinu voru uppteknir við annað og hættu ástandi samstundist aflýst. Í þetta skiptið að minnst á kosti. Hrafnkell beygði sig og gramsaði svolítið stund í fisksaugnum á botni bátsins. Hérna, farðu frúnu þessa ísur í soðið. Hrafnkell fleygði til hans soðningunni. Ég fann engar fallegri handa þér í kösunni, þess að verða bara að döga. Hrafnkell þurrkaði mesta fiskislóruna á höndum sínum í sjóklæðina sinn. Teygði hendi sinn upp undir stakkin og fór í brjóstvasann þar sem pípan hans og tóbaki var. Tróð tóbakin í hausinn, kveikti sér í og saugað sér reykinn. Hann sagði, ég hef ekki getað reykt í allan dag og hélt svo áfram. Já, vinur minn, rétt er það. Stundum er stutt í efan þótt við segjumst trúa og reynum í veikum mætt að gera örlítið betur en í gær. En draumur þinn gladdi mig og ég trúa að þessi draumur sé gefin af Guði. Ég get ekki þræð. Hrafnkell líti við fiski með fætunum máli sínu til stuðning. Bróði Brynjar, við eigum magnaðan Guð sem svo sannarlega hefur verið með mér og sýnt mér mátt sinn og megin ótal sinnum á ferðum mínum yfir hafið. Dómkirkjusöfnuðurinn hefur komið reglulega saman til að biðja fyrir aflaleysinu og í bænheyslan hér fyrir augum okkar í þessum feita og fallega fiski. En þakka þið fyrir spjalli og endilega kíktu við hjá okkur í kirkjunu eða heima hjá mér og þegðu kaffitár. Muni ég þetta rétt, ætlaði fólki að koma saman þar í kvöld og lofa drottin stutta stund, þú kannski kíkir. Nú er mér ekki lengur til setun og boðið. Hrafnkell beygði sig niður og vann við hlið manna sinna. Brynjar fylgdist með og greip svo gjöfina, þakkaði fyrir sig og hélt heimleiðis með 2 glænýjar ísur. Ljóst var að soðin ísa yrði í hádegismat næsta dag á hans heimili. Mennirnir á blesaerri fóru mikinn og heyrðist hljóður sömu börkum borð. Drengur minn, láttu hendur standa fram á ermum og hættu þessum leikaraskap. Böðvar talaði höstugum rómi við einn hásetan sinn, unglispilt sem stoppaði augnablik til að rétta úr sér og hvíla sitt unga bak. Engin stund gefst til gláps og bryggjur þegar staflega fiski beið löndunar og augnablikið beinharði peningar. Hér dugir ekkert nema harkan 6, sagði Böðvar við unga mannin og tók 2 þorska og fleygði þeim í land. Svona gerum við þetta. Áhöfnin og fróðaben lauk lönduninni. Bátur dólaði skammt frá bryggjunu og beið eftir að geta lagt stað. Þeir leystu landfestar, stunguðu niður árum og reru bátun til síns næturstaðar, drógu hann þar á land og gengu frá honum fyrir nóttina. Þá fyrst gátu þeir afklast að mörguleiti óþægilegum sófatniðunum og hengdu hann upp. Hrafnkell var fyrstur inn og beið manna sinna. Allir voru mættir, bað hann sitt fólk að lúta höfði og þakka Jesú fyrir geftir dagsins. Mennirnir tóku ofan húfur sínar og voru þáttakandi með honum í verkinu. Hrafnkell bað. Ég þakka þér Jesús minn að þú bænheyrir og hefur augu með þínu fólki og bregst ekki. Ég þakka þér að þú sendið þorsk á miðin og lífgaði mörg döpur hjörtu í borginni sem voru farin örvænta og fyllast áhyggjum. Ég þakka þér, Herra minn, í Jesú nafni. Amen. Amen. Mennirnir syngdu sig. Svona lagði Hrafnkell sjálfa sig frammi fyrir mönnum sínum sem urðu vitni að, en formaði þeirra lagði allt í hendur hans sem hann trúði á og hafði lengi fylgt. Fullviss að best fyrir sig væri að fara þessa leið til allt sitt fengi gott og örugt skjól. Hrafnkell stakk höndu sínum í vasan og gekk áleiðis heim. Nonni gekk samferða honum upp á götuna þar sem leiðir skildu. Eftir hólnum staldra hann stund og kort og horfði út á flóan sinn.
Hann sá 3 bátastefna í land. Lengra úti gaf að líta mastu 4 enskra botnvörpunga sem tóguð og bleiðu sem bátar bæði úr Hafnarfirði og Reykjavík voru oft á með færi sín og önnur veiðarfæri. Lítilega hafði dregið úr afla togarann upp á síðkastið. Engu var líkar en að þorskarnir vildi ólmu komast upp borð í íslensku hnerrina og gefa enskum dálítið frí. Hrafnkell var ekki bitur út í þessa ensku stráka. Að hans áliti voru þeir samstarfsmenn en ekki andstæðingar. En spurningi sem brann á honum og mörgum öðrum sjómönnum gat hann ekki ítt frá sér. Hvort ekki væri brýnt fyrir þjóðin að losna við þessi afkastamiklu skip úr fjöruborðinu. Hrafnkell horfði enn stutta stund og fylgdist með ferðum bátana. Hann hefti að sér treyjunni og hélt ferðinni áfram. Bjargveig kona hans beið eftir honum heima með rjúkandi kakó og nýbakaðar kökur. Ef hann þekkti konu sinna rétt, hafði hún fengið pata af afla bátana og myndi mæta honum með sínu sérstaka hætti, einhverju nýmeti. Hrafnkell var sæll maður. Fiskurinn verkaður. Næsta morgun myndi líf kvikna inn í fiskverkahúsunum og fiskreitunum. Inn í þessum húsum umbreyttist aflinn sem flóum færði fólkinu í verðmæta útþöktu svöru og peninga sem fólkið og allt samfélagi naut góðst af. Á mörgum þessara gömlu og grónu vertíða svæða kom þorskunni skyndilega og án þess að gera boð á undan sér. Og á svipuðum tíma hringinn í kringum landið af fréttum að dæma. Menn fóru allt í einu að glíma við þann gula þótt lengi vel væri hann þeim fjarlægur og menn hort brúnaþungir á enska botnvörpunga sem virtust afla ágætlega. Daginn í mars-apríl var Íslandsdagan svo aftur endurtekin og sjórinn byrjaði að blessa íslenska þjóð. Sjómennirnir voru enn og aftur þeir sem báru hitan og þungan af þessu. Á þeirra herðum hvíldi svo skylda að dýfa færi í sjó á þessu miðum eða hinum. Þórugömlu Geðillu var eins og öðrum fiskverkakonum í Reykjavík farið að leiðast biðin. Og ekki var laust við að vægar skapsveiflur gerðu hann á yfir vart við sig hjá henni en eru þó tíðar eftir því sem biðin var lengri og útlitið hennar áliti ískeikilegra. Æ oftar heyrðist hún romsa upp úr sér við sig sjálfa eða mann sinn þessi orð standandi við eldhúsgluggann og horfandi út. Það væri rétt að taka þessa tjalla og svoleiðis snúa upp á eyrun á þeim að þeir kenndu til, já, alveg niður í tæf. Að ræna svona fiskinu frá fátækri þjóð með þessum þarna botnvörpum synd og hana nú. Ekki var óalgengt að bolli heiti skell harkalega ofan á borðplötu sem endapunktu setningarinnar, án þess þó að brothljóð fylgdu með. Karl, maður hennar, var mesti rólindist maður, ættaður af Vestfjörðum. Hann vitaskuld var oftast fyrir barðun og sveiflum kerlu sinnar, en brást við með þeim hætti að fá sér vænan vindil, setjast í besta stólu sinn í stofunni, láta fæturnar upp á borðið, teygja vel úr þeim og lesa nokkra blaðsfyrir góður bók, taka vindiln út úr sér með beinu fingurum og sérstakir handa hreyfingu eins og hann hafði svo oft séð bankastjórun í bankanum gera. En hann gætti þess samt vandlega að engin vindlaska dytti á gólfið heldur lenti undatengla laust í ösku bakkanum. Og þarna sat hann stormin inn í læði og svo kom blíður blærinn, svo ljúfur og yndislegur. Þóra gamla gat nefnilega líka verið glöð og ósköp ljúf og mannin, ekki vantaði það. Og glöð varð hún aflafregni barst henni og vinnu kvæðningin kom frá verkstjóra fiskhúsin sem sama kvöld barði að dyrum hjá henni og bauð að hún skildi mæta klukkan 7 næsta morgun. Unnur Ísabella, unnusta Andrésar Olsen, var einnig kvödd til vinnu að sama verkstjóra. Þóra gamla og Unnur Ísabella höfðu starfað saman í fiskhúsinu skeið. Unnur Ísabella var vel kunnugt skapsveiflu Þóru en vissi einnig að inn við beinið var bjó ágætis manneskja sem engu vildi neitt nema vel. Unnur Ísabella og Andrés Olsen byggu í einu herbergi í húsi foreldra Andrésar.
Þau höfðu trúlofast fyrir 2 mánuðum í dómkirkjunni og blessaði sér að þolgrumu sambandi og flutti stúlkan fljótlega eftir til foreldra mannsefnisins. Haustið var gifting fyrirhuguð og var ákveðið að nota sumari til að leita sér að húsnæði og jafnilega eigna sitt eigið í næsta nágrenni þar sem þau nú bjuggu. Leit sem að öllu líkindum lenti mestmegnis og konunu vegna starfa Andesar til sjós. Eldsnemma næsta morgun sást fólk hvarvetna í borginni á leið til síns vinnustaðar. Sumir gengu geispandi og sífilegir haldandi á pakka með nesti í með hugan fastengdan koddanum sínum og rúmi heima. Aðri báru sig mannalegar og voru ferskir og fallegir og léttstígir á sinni göngu. Innan dyra mætti fólkjunni kærkomin sjón. 100 þorskar sem allir störðu lífana augum í stórum haug á gólfinu. Þorskarnir eins og biðu eftir því að hendur manna og kvenna færu ískalt hold þeirra og umbreytti í verðmæti og gæða fæðu, fært upp á borð manna heima og í útlöndum. Þekkt hljóð barst salinn frá flatningsmönnum sem stáluðu hnífa sína af miklu móð. Sveðja hausarans lá tilbúin. Allt í bland við hósta, ræskingar og hnerra. Flatnings- og aðgerðaborð voru tekin fram og þau sett upp og allt gert klárt fyrir aðgerðar og flatningsmennina. Ungur maður kom sér fyrir í miðjum fiskögnum með sting í hendi sem hann stakk í haus þors og hóf hann á loft og skellti á borðið. Hausarinn var snöggur til. Aðgerðamaður tók við og risti á og fjarlæði gumsið sem inn í fiskinum var. Glaðbettur flatningsmaðurinn brá flugbettum brandinum og fekk sýnt getu sína og hraða við flatninguna. Hann kunni til verka. Enn fór fiskurinn af stað og rann eftir hálu og blautu tréborðinu og skatt með guðsugangi og hann í karið sem staðsett var við enda borðsins. Og þar veltist hann í nauðsynlegu vatnsbaði. Við eina saltvíkstæðuna stóðu menn með skóflur og horfðu græðgilega á karið sem baðaði fiskinn. Þeir biðu eftir sending úr þessu karið til að fá notið sinna kunnáttu í ferlinu sem svo margir í borgin höfðu lengi beðið eftir. Þeirra verk var að leggja fiskinn í lög og strá salti yfir uns hvergi sást í beran blett. Margar myndarlega saltvíkstæður höfðu þessi menn búið til og líka afgreitt fullverkaðan fisk út úr húsi sem fluttu var borð í drottninguna, Díunu eða Kamjáns og svo yfir hafið til Kóngsins Kaupenhavn eða annara hafna erlendis. Verkstjórinn, maður á að giska 60, kom út úr kompu sinni, leit í kringu sig, stundakorn, klóraði sér í höfðinu eins og hann gerði stundum, var svona kækur í honum, tróði í pípuna sínu og gekk að mönnunum við borðið, skoðaði handbragðið og nikkaði höfðið sem samþykki sitt við verkslægið. Á meðan verkstjórinn stóð við, bættu mennirnir vissu snúningi en hægðu strax aftur ferðina niður í sinni fyrra hraða eða yfirmaðurinn var farinn. Aðalatriði var að vinnsla á góðum afla var hafin og verðmæti byrjuð að skapast í landinu. Saltvíkstæða í hinum enda skemmunar beið eftir að komast út í góðaveðrið. Boð voru látin ganga út að eftir matinn yrði breytt. Handbörur voru gerða klára til notkunar. Þær voru nauðsynlega til að koma fiskinum í breiðslu á reitnum sem lá með fram fjörunni. Unglingarnir fylgdust með. Eftir hádegismatinn stóðu nokkrir af þeim við dyr fiskhússins og biðu komu verkstjórans. Starf þeirra var að bera fiskin og handbörnum 2 og 2 saman út til kvennanna sem sáum að breiða hann samkvæmt kúnstarinnar reglum. Búið var að fylla börurnar saltfiski og unglingunum því ekkert af vanbúnið að hefja sitt starf. Hálftíma síðan var ís og þís á reitnum sem vikurnar á undan hafði verið hljóður með vindinn einan og fugla loftins leikandi og fljúandi og yfir sér, og yfir sér, og yfir sér. 16. kafli. Unglingarnir gripu handtök barana og báru þar út fullar af söltuðum viski. Að vera með góða nýtingu skipti máli. Við saltfiskstæðuna inni voru nokkri fullorðnir kallmenn og fáeinir unglingar. Konurnar biðu á reitnum.
Undir eins og börurnar komu tilbaka var biðtími innimanna á enda og fiskar hófust á loft og höfnuð á börunum uns ekki var meira á þær látið og ungar hendur gripu handvöng og allt lyftist frá gólfi og 4 járnfljótir fætur gengu samstíga út. 1, 2, 1, 2, hringar á sem viðhélst, sífelldar endurtekningar. Það sem ekki var breytt fyrir en eftir hádegishlið var tími sem eftirvarti kvölds stuttur og því að gera láta hendur standa fram úr ermum og vera sem fljótastar koma fiskinum út og leyfa frekar köldum norðanvindinum og sólarljósinu að gera sitt. Saman unnu vindar og sól gagn og rétt bragð fékkst af afurðinni sem gerði íslenska saltfiskin að eftirsóttum gæðum. Pressa var á mannskapnum. Áður en vinnutíma lauk kvöldið þurfti að taka allt saman aftur. Hróp og köll og einstaka skammir heyrðust frá fólkinu, ýmist inn í húsinu eða út á reitnum. Verkstjórinn gekk eftir gólfinu með hendur í vösum. Hokinn í herðum að erfiði liðina ára. Hans starf var að halda fiskhúsinu fullmönnuðu og að verkunin væri eins og til væri ætlast. Slæpingsháttu var ekki vel séður á vinnustaðnum. Þeir sem vildu slæpast gátu haldið sig heima við og slæfst þar. Dökkleitt sandfjaran smá saman skipti litum af fiskinum og var hvít í námunda við fiskhúsið. Vegalengdin sem krakkarnir þurftu að ganga með hlassið á milli sín var meira eftir því sem fiskbreiðan stækkaði og teygði sig lengra eftir sandinum. Sumpart óreindir vöðvar unga fólksins sögðu til sín í aukinni þreytu þegar líða tók á daginn. En verkinu miðaði. Þreytuna var að afgreiða síðar. Og sagði ekki Biblían svo frá. Og við mannin sagði hann, að því að þú hlýtir röddu konu þinnar og ástaf því tré sem ég bannaði þér, ég sagði, þú mátt ekki eta af því, þá sé jörðin bölvuð þín vegna. Með erfiði skalt þú þig á henni næra alla þína lífdaga, þyrna og þysla skal hún þér bera, og þú skalt eta jurtir merkurinnar. Í sveita andlitis þín skalt þú neyta brauðs þíns. Þangað til þú hverfu aftur til jarðarinnar, því af henni ert þú tekin. Því að mold ert þú og til moldar skalt þú aftur hverfa. 1. Mósebók, 3. kafli, 17. til 19. vers. Þreytan myndi ekki skada þessa krakka neitt og með léttum leik myndi þau lifa hana af. Sögðu alltinn þeir sem þekkingu þóttust hafa og reynslu. Hið gleðilega var að vinnan gaf þeim aur í aðra hönd og þau fundu að gagn var að vinnu handa þeirra og þau partur og heildarmynd samfélagsins. Allir höfðu gott af svo lítilli vinnu með sínum eigin höndum. Sagði að minnstakosti afi 12 ára strák sem bar ásamt jafnallar sínum og féla eina af börunum sem notað voru við breiðsluna. Burðurinn af og frá húsinu gaf þeim sitt tækifæri til að spjalla allt á milli himins og jarðar. Afinn, sem annar strákurinn vitnaði í, sagði vinnufélagi sinum meira og bar hann sitt fegurst á vitni og sagði hann sterkan mjög og öflugan og kannski sterkasta afan í öllum heiminum. Hinn strákurinn flissaði og vildi sína sannanir og þær lágu sko á lausu hjá hinnum. Hann sagði að eitt sinn hann var í heimsókn kom afi gamlinn í eldhúsið þar sem strákur satt við eldhúsborði og sötraði kakó. Samkvæmt frásögn piltsins kuð afi þessi hafa haft með sér 100 blaðsina doðran sem hann bar í vinstri hönd sinni og borið upp við hann spurning og spurt hvort hann tryði því að hann geti rifið þessa bók sem hann héldi á í tvenn eða ekki og glottum leiðu tönn og veifa bókinni fyrir framan hann og meðan hann beið svars. Strákurinn sagðist að hafa stungið upp í sig jólakökusneið, sötra lítilega á sjóðutu kakóinu, sett meira af þekknum rjóma út í og meðan hann velti spurningunni betur fyrir sér í bíkinn á svip. Útilokað afi minn, útilokað. Við það hafi breytt bros afans fölnað eilítið og minkað úr breiði í örlítið minna. Afinn sagðist þá einfaldlega sanna sitt mál. Næsta sem gerðist var að afinn læsti sterklegum og þykku fingru sínum utan blaðsíðu bókarinnar
og tóku öllu sem hann átti til með þrýstingi handa sinni í sitt hvoru áttina með blaðsíðurnar á milli. Æðarnar á hálsi hans og enni þrútnuðu. Vöðvarnir undir skyrtuermunum þöndust út. Roði færðist yfir andliti sem breyti úr sér eins það allt varð eins og eldhnöttur. Ofan á allt hitt bættist við sviti sem hóf að renna niður eftir andliti mannsins eins og til að slá á gríðarlegan hitan sem var til við óveruleg átökin. Og viti menn, blaðsíðu skrudurnar byrjuðu að rifna og eftir dálitla stund hélt afinn á 2 vænum bréfbunkum í sitt hvori hendi sem hann veifaði og sýndi furðulostnum og orðlausum piltinum. Afinn kufist hafa gengið upp og niður á mæði og blásið eins og físibelgum. Og ekki að furða miðað við hrikaleg átökin. Vá maður, þetta er aldeilis sterkur afi sem þú átt, sagði félaginn og leit á félaga sinn með undrun í augum og stoltum svip yfir því að eiga vin sem átti svo sterkan afa. Í hrifningu sinni og góðri afasögu gætti hann ekki að sér og rak tanna í stein sem næstu því felldi hann. Með snarræði og sveigjum og beyjum og fótafimi Reykvíkingsins tókst honum að halda jafnvægi og flutningurinn út á reitin hélt áfram eins og ekkert hefði skorist. Þóra gamla geðilla sem bograði á reitnum og vann við breiðsluna sá strákinn en að stéð sinn dans í sandinum. Hún reisti sig upp og hrópaði til þeirra. Gæti það hvar þið stíði drengið og verið með hugan við verkið? Strákarnir litu hvern og annan og flissuðu. Strákurum með afasögun lét ekki staðanum í hér. Seinna daginn hafði hann meira af þessum gríðarsterka afa sínum að segja. Nú hvað hinstu að við annar tónn og frásagan komið með annan blæ. Nokkur dögum eftir fyrir atvikið var hann enn staddur í húsi af og ömmu. Amman hafði skenkt honum mjólkurglasi og smurt fransbrauðsneið með margarínu og kæfu og fært honum. Þá kom afinn inn í eldhúsið. Hann gekk yfir eldhúsgólfið og staðnæmdist við skáp sem fastur var á vegg gegnt innganginum. Skápinn opnaði hann upp á gátt og leiti yfir hillur hans, dró fram skúffurnar. Þegar það sem hann leitaði að var hvergi að finna, spurði hann konu sína á meðan hann hélt leit sinni áfram. Hefur þú nokkuð séð bókina sem ég er að lesa? Ég bara finn hana hvergi, hún er ekki heldur á sama stað í bókahallinu og áður. Við þessa spurningu byrjaði amma að hlæja og hló dátt og skellti sér á lær af einskæri kátinu að small hátt í og sagði: Nú, ég hendi bókinni. Hvaðan átti ég að gera við hana? Þá guði afinn hafa litið snöggt á konu sína, dreyið andan djúpt niður lungun eins og hann ætla að hækka róminn og æsa sig, en hætti við. Hvaða meining var það hjá þér að fleygja bókinni, kona? Veistu ekki að hér var fágætan grip að ræða og það ekki skemmtilega lesningu eftir frægan og virtan höfund í útlandinu? En bók sem búið er að rífa í tvennt eftir einhverja kraftaæfingar í þér, karl minn, er ekki brúka nýja lestrarhæfu á sig komin lagi. Útskýringu ömmunar bjuggu til undrunarsvip á afan sem spurði: Hvað, tókstu til í bókahallinu og raðaður öllum skræðunum sem þar voru upp á nýtt? Og amman: Nú, ég tek stundum fram tuskuna og nota hana til að þurrka ryk af einu og öðru á heimilinu og bókahellan svo Arna fær sína venjubundnu tiltekt einu sinni á ári. Og þetta veistu vel, minn kæri eigin mann. Amma kaufist hafa talað þetta út með munnin fullan af hlátri. Afanum var ekki jafnvel skemmt, hún var endar ekki hlátur í hug. Málalokkur þau að afinn gekk út úr eldhúsinu og lagðist upp í hjónarúmið án þess að fá vita hvernig sagan sem honum fannst svo skemmtileg endaði og óvist hvort skræðan svo Arna væri fáanleg í bókabúðinni og bækur voru fráleitt gefnar. Strákarnir hlógu dátt. Afinn sá Arna var skemmtilegri í eyrum hins eftir því sem hann heyrði meira. Hingað, strákar, komið, losið borurnar hérna, sagði Þóra gamla við strákarna sem samkjöftuðu ekki og bentu á auðan stað í sandinum. Unnur Ísabella var komin við hlið Þóru og greip þegar 2 fiska undir eins og fiskunum hafði verið varpað á jörðina og lagði þó autt svæði þar skammt frá.
Máli var að nýta svæði eins vel og unnt var, með sem minnstu bíli á milli hvert fyrst, þó þannig að þeir lægi ekki alveg saman. En allt ærðist þetta með tímanum og vant fólk hatt kastað sínu fiski langa leiðir og látið hann falla niður nákvæmlega þar sem honum var ætlaður staður. Strákarnir snerust á hæl og löpuðu lestigir átt að dýrunum sem stóðu galopnar á fiskhúsinu. Sögurnar af sterkum og bráðskemmtilegum afa voru búnar í bili. Vindurinn lék svæðið og feykti til pilsum kvennanna og slæðum sem að mestu huldi andlit þeirra til varna sólarljósinu. Að verða brúnn í andlitinu á sólinu var órækt merki til samfélags að þar væri verkakona og að bera slíkt augljóst merki utan á sér var margri, ungri og eldri konunni versti þyrnir í augum. Þar kom höfuðskýla í góðar þarfir. Ský dró fyrir sólu og var dökkt á að líta. Mennirnir litu upp og spurðu sjálfa sig hvort Rex væri að vænta. Líklega myndi það sleppa í dag. Þetta voru trauðla Rex-ský. Til þess voru þau á ljós yfirlitum. Margt af þessu fólki kunni allvel að lesa í útlit skýjana og gátu oft sagt til það með undraverður nákvæmni hvernig veðrið framundan yrði. Að vera veðurglöggur og lesa rétt úr aðstæðum taldist til mannkost á Íslandi. Ekki sé tala á meðal sjómanna, jafn háðir og þeir voru öllu veðri. Fjölmargir máva flöguruðu gargandi yfir reitnum og fiskhúsinu. Vargunum sveif fram og tilbaka, svo létt og leikandi. Frá reitnum sást út á flóan. Frá reitnum mátti oft sjá enska togara að veiðum. Þennan tiltekna dag var engin enskur togari sjáanlegur og allur flotin utan sjónsvið fólksins. En á flóanu var hann, svo mikið var víst. Nokkra metrar frá landi skaut selhaus upp úr sjónum og fylgdist áhugasamur með fólkinu sem erfiðaði í fjörunni. Og þarna var hann og synti rólega fram og tilbaka svæðið og milli þess sem hann kafaði. Á bakvið selin blasti Esjan blálitið í öllu sínu veldi. Gikkfingur sumra karlanna staðnum hreyfðist í sjónina og þeir sá úrvalssvæði handa sér og sínum syndandi fáeina metra frá landi án þess að fá aðhafst neitt í málinu. Selkjöt var góð tilbreyting við venjubundna ýsu og lambakjöti sem var á borðum Reykvíkinga og annar landsmanna mestan part ársins. Karlum 50 rétti stundakorn úr hrygnum, ýtti við kollega sínum og svipuðu reki og benti út á fjörðin og sagði með eilítilli eftirvæntingu í sínu hjarta. Laxmaður, þessi var í fínni tunnuna og svei mér þá ef ég ýtti ekki jölinu minn og flot eftir vinnu og ræju þess á slóður og sveipast eftir kvikindinu og gefa honum eitt í hausinn með byssuhólknum mínum. Maður verður að bjarga sér og ekki það á hverjum degi að selur komi upp í flæðamál okkar Reykvíkinga. Nýveitur selur kemur sér vel á mínu heimili. Tunnan með söltuðu selskjötun í kláraðist nefnilega fyrir viku síðan. Maður minn, selskjöt afbragð svæða. Hinn tók í sama streng. Ég held að ég bregði mig bara með þér og svo líka aldrei að vita nema meiri veiði leynist á svæðinu úr því að einn selur hér sjáanlegur. Og sjáðu þarna. Maðurinn benti út á hafið, annar selur synti í námund af hinn. 2 selir voru skyndilega komnir í leitirnar. Gamli vextorinn gekk út og sá hvar mennirnir voru í hróka samræðum, bendandi til skiptis út á hafið. Hann myndaði trekt með lófum sínum og hrópaði: Hvílið munnin menn, láti hendurnar heldur tala, mikið liggur við að fiskurinn komist fyrst í breiðslu. Mennirnir tóku viðbragð og voru augnabliki síðar konum með fiska í sitt hvora hendi til að leggja á sandinn. Mávageri sveimaði yfir staðnum sem selirnum voru á og einstaka mávar lækkaði flugið, svona til að sjá betur hvað þarna væri á ferð, en hækkaði sér svo aftur þegar hann komst að raunum að bitin væri of stór fyrir sinn litla en samt gráðu og gogg og flög aftur upp í sína fyrri hæð. Hringsól vargana hélt áfram í endalausum sveigjum og beygjum. Einstaka kona á reitnum sást benda út á sjóinn.
Hún hafði orðið selana vör. Fiskhaugunni sem mætti mönnum morgunin hafði minnkað verulega og ljóst að flatningsmönnunum myndi takast að hreinsa upp áður en afli dagsins bærist inn í húsið. Saltfiskstæðan, afrakstur dagsins, var orðin allvæn. Nokkrir karlmenn unnu við aðra saltfiskstæði í húsinu og umstöfluðu henni. Margt var að gerast á sama tíma í fiskhúsinu. Allt nauðsynleg störf ætti að takast að framleiða vöru sem kaupendur sóttust eftir. Lífið sem bátarnir höfðu fært borgarunum kvöldi áður birtist í iðandi lífi á vinnustöðum borgarinnar. Atvinnurekarnir sá að hann gæti staðið við gerða samninga, greitt bæði laun og skuldi fyrirtækis og að fiskur færi frá sér til útlanda upp úr miðjum maí eins og samningar gerðu ráð fyrir. Hann trúði að afli bátana myndi viðhaldast og að vinnsla héldi áfram inn í húsinu. Eftir vinnu sóttu mennirnir hólkana sína heima eins og þeir höfðu talað og hittust við jöllu mannsins. Þegar jöllan flaut rúlluðu þeir sér borð og eigandi tók fram árarnar og rérið þangað sem selsauðsarnir tveir höfðu sést fyrir daginn. Eins og hinn skipti var sýnd veiði ekki sama og gefin veiði. Árarnar skullu jafnt í sjóun og bæði borð. Báturinn náði þokkalegu skriði. Maður var vanur og brást stundum eilítið frá landið með færi í hönd eða byssuhólkin sinn aðalega þá til fuglaveiða. Hólkarnir voru klárir við borðstokkin og fljótlega að grípa til þeirra kæmist þeir í færi. Hinn maðurinn satt í stefni og fylgdist með. Eftir dálítinn róður blasti fiskhúsi við bátverjum á hægri hönd. Nú gilti að hafa augun opin ef skikkinni að selinni væri ennþá á svipuðum slóðum. Á þessu augnablikki fundu þeir ekki til þreytu sökum spennings og veiðigleði. En hvað var þarna framundan þeim á bakborða? Þarna er hann maður, hann hefur þó ekki farið af svæðinu, hrópaði maðurinn í stefninu og benti út á sjóinn. Selurinn skaut upp hausnum og stingdist Róðaramaðurinn beygði knerrunum á bak og stefndi beint á veiðina. Nú gilti að vera nógu snöggur og koma sér sem næst bráðinni og að skjóta dýrið og setja krók í hræið áður en allt sikki til boss. Hvar er hann? Hvert fór kvikindið? Ég sé hann ekki, hrópaði róðaramaðurinn. Hinn leit sínum hauk frá augum yfir faflötinn. Selurinn hafði kafað og var ekki sjáanlegur í augnablikinu. Maðurinn var komið með riffilinn í skottstöðu og tilbúinn að hleypa af. Hann var ágætt skytta og kunni vel að beita á vopninu. Dýri skaut upp hausnum í fáana metra fjarlægð. Maðurinn miðaði vopni sínu. Bang! Sjórinn litaðist rauður á litlu svæði. Steinduðu selurinn flaut og var hægðarlegur eitt fyrir mennin að setja í hann og draga að bátnum og binda spornin fastan við bátinn. Gleðin streymdi æðar mannanna og þeir vildu ólmir halda áfram og reyna að fanga hinselin líka ef mögulegt væri. En nú fór að blásaði vestri og slétt yfirborð hafflatarins byrjaði strax að gárast. Ekki var óvægt fyrir mennina á sínum vagnarsmáa knerri haldast við lengur ef hann bætti í vindinn. Róðurinn í land tæki enda lengri tíma með selin hangandi á síðunni. Nokkri strákar léku sér í fjörunu og fleyttu heimasmíðum flegjum sínum út á sjóinn við bandíi. Þeir fylgdust með mönnunum og viðrakt þeirra við selin og heyrðu skotkvellin og sáu selsræði dregið að bátnum. Slík sjón var Reykvíkingum ekki með öllu óþekkt, þó fráleitt væri hún algeng þann slóðir. Aðri landshlutar nutu meiri hlunninda á þessu sviði heldur Reykvíkingar og íbúa Faxaflóa svæðisins. Fengurinn tók í. Báturinn nálgaðist legu sína. Vindurinn var á móti og þyngdi róðurinn. Selsræðið veitti mótspyrnu. Fiskibátarnir voru að koma í land og voru sumir signir eftir veiða dagsins. Fróði Ben sá sigla inn og Hrafnkell sita í skaut bátsins og halda stýrið.
Hrafnkell sá Julluna koma siglandi sem beygði og sigldi svo samhliða þeim. Hann hrópaði til mannana: Sælir ágætu menn. Ég sé að þú, Frímann minn, hefur sett í sel. Heldur betur, sagði Frímann og tók á árunum til að geta fyllt bát Hrafnkells eftir. Hægið á okkur menn, hægið á okkur. Hrafnkell gaf mönnum sínu skipun. Fróði Ben hægði á sér og sigldi á sama hraða og bátur Frímanns. Við Helgi sáum kvikindi í dag og ákváðum að athuga málið eftir vinnu í kvöld. Og ferðin var ekki árangurslaus eins og þið sjáið. Já, sagði Hrafnkell og tók fram pípuna til að fá sér reyk. Þeir fiskast róa, hinir missa af. Þetta er lögmál sem enginn getur breytt og fólk verður að beygja sig undir. Frímann tók undir með þessum gamalreynda formanni. Hann sagði: Ég sé að Fróði Ben er síinn. Þið hafið þá sett í hann í dag. Það er mókveiði þar núti og hefðum getur verið fyrr í landi ef tjallar hefðu ekki neitt okkur til að færa okkur af leiðinni. Þeir eru svakalegir þegar þessi gállinn er á þeim og ekki annað að gera en að forða sér við límaður afstýra árekstri. Hrafnkell tottaði pípuna. Reyk lagði út öllu vit hans hann blés reyknum frá sér. En nú skildu leiðir og Fróði Ben beygði á bak og stefndi að höfninni til að landa afla sínum, en Frímann í lagi sitt í fjörunni með sína sérstöku og að mörguleyti óvenjulegu veiði. Brátt gæti hann bóði sínu fólki salta selsbygg og aðra selsafurður. Guð er góður. Aflinn viðhjálp og stöðu vinna var hjá landfólkinu. Enski sátu við sinn steðja og skófu botnin í flóanum fram og tilbaka með ágætum afla per dag. Stundur lentu þeir í festum og fengu veiðafæris þó oftast að rifin upp. Það kallaði viðgerð og bið. Enski voru áfram aðgangsharðir á miðunum og héldu uppgefinni togstefnu. Bátar í línunni urðu bara að víkja. En stundu héldu skipin sig líka utan veiðisvæði knarrana og veittu annar staðar en þó ekki lengur en svo frá þeim að sjómenn litlu knarrana gátu séð þá frá bátum sínum jafn hámastara og þau voru. 17. kafli. Bátur Frímanns og Helga renndi að landi. Mennirnir stukku til og gerði sig klára í að verka selinn og dröslunum á land og nógu hátt til allt sæti fast á sínum stað, en bærist ekki aftur út með léttir og leikandi öldunni sem rann mjúklega eftir sandinum í endurteknum hreyfingum. Lítið, hrörlegt en brúkað borð stóð fyrir utan eitt skúrin í fjöruborðinu sem þeir vissu að þeim var heimilt að nota. Þeir gengu þangað og tóku undir sittborn enda borðsins og báru þá á milli sín og staðsettu við selshræið. Borðið riða og illa negdu löppunum. Allt var hei í harðindum og ekki annað að velja en að spila úr því sem til voru á staðnum. Nú eða bogra yfir veiðinni og fá í bakið. Þessa tvo hluti var að velja. Og hvað gerði gjöktandi en brúkað borð til? Kona Frímanns var nú eldhússtörf heima. Hún vissi ferði bóndansins út á sundin. Eftir vinnu hafði hann komið æðandi heim og gripi byssólkin og hvatt konu sína á hlaupunum með þeim orðum að selur hefði sést á sundi út á sundinu austur af Viðey sem þeir vildu fanga. Úr eldhúsglugganum heima sá hún hluta hafnarsvæðisins og þó hún sæi ekki svæði þar sem selsins hafði orðið vart, gátt hún samt séð bátana sigla út og koma að landi þaðan sem hún var. Hún vissi því maður hennar í litlu jullunni að landi með veiðina bundna á síðuna. Hún kallaði á Berglindi, elstu dóttur þeirra hjóna, og baði hana að rúlla trétunnunni sem stóðu neðan við tröppurnar og undan sér niður fjöðu til föðursins. Litli bróðir sem satt undir eldhúsborðinu og litaði og teiknaði á bréfsnisi sem móðir hans rétti honum, heyrði beiðnina og skreið samstundis undan eldhúsborðinu og vildi ólmu fá að fara með systur sinni og linnti ekki látum fyrir heldur en beiðni hans var samþykkt
og hirti ekkert það þó stóra systir sett upp vandlætingar svip og segði: Drengur langaði til að vera á föður sínum og sjá hvað hann tæki sig fyrir hendur í fjörunni. Krakkarnir klæddu sig í skjólgóða flíkur og gengu út á viðarklæddan palli fyrir utan heimili sitt og áfram niður tröppurnar. Lítill fugl tyllti sér á þverslóðandi pallinum en flög gargandi undan honum þegar hann varð fyrir truflun og settist í nærliggjandi tré í garði nágrannar og lét þaðan í sér heyra. Tunnan stóð á sínum stað við tröppurnar. Lokið var fast á og haggaðist ekki telpan stelti tunnunni flatur á jörðina og rúlaði henni á undan sér eftir hörðum malaveginum. Bróðir hennar gekk við hlið hennar og fekk hann að sleiða íta tunnunni með systur sinni. Gaman að sjá þig, Berglind mín, og þú hefur leyft bróður þínum að koma með þér. Það var fallega gert. Hann vildi endilega koma með mér og byrjaði eins og annarlega að suða og hætti því ekki fyrir heldur en ég gaf eftir. Berglind saug upp í nefið og greiddi hárið aftur á hnakka með fingurunum sem vindurinn feykti jafnharðan fyrir augun. Frímann sneri sér að drengnum sínum og sagði: Jæja, karlinn, svo þú hefur beitt systur þína þvingunar aðgerðum til að ná þínu fram. Mér langaði bara til að koma og sjá hvað þau verðu að gera, sagði drengurinn sakleysislegur í framan og gerði hring með fætinum í sandinn. Allt í lagi, en mundu þið eftir að fara með bænirnar eitthvað í morgun áður þið klæddu ykkur í fötin? Jáhá, sagði Berglind hátt og skýrt og ljómaði öll. Hún vildi að svar sitt misskildist ekki. En ég veit samt ekki með hann litla minn. Hann var alla á undan mér í fötin og að fara út þótt hann hefði vaknað á eftir mér. Vist mundi ég eftir að fara með bænirna mína og ég meira að segja bað fyrir þér, sagði hann svolítið múðgaður. Svona börn, nú nóg. Haldið í friðin og strúkið okkur kviðin. Úr því að bæði mundi eftir bænunum engin ástæð til að staglast meira á því. Og segir ekki Jesús að við skulum fyrirgefa? Og var ekki fyrirgefningin þemaði ræðu séra Þorgríms í messunni síðastliðinn sunnudag í dómkirkjunni sem við öll vorum á? Jú, sagði Berglind og horfði til bróður síns. Fyrirgefðu, sagði hún og setti hönd á höfuð litla bróður sínum, beygði sig svo niður og tók á tunnunni sem hún hafði komið með og reisti hana upp við enda borðsins og náði að plokka lokið af með litlum fingurunum. Fyrirgefðu, sagði bróðurinn. Jæja, og þegar málið afgreitt og komin á friður getum við snúið okkur á verkinu og hafið standað við að flá selinn og koma kjötinu fyrir ofan í tunnunni þeirri arna. Ekki satt, Helgi? Frímann sló hendi létt á öxlu vinar síns sem jankaði og gerði sig kláran að sínu leyti. Berglind settist í fjöruna og fór að róta upp sandinu til að byggja eitthvað fallegt úr honum. Hún gerði stóra hrúgu með berum höndunum. Litli bróðir setti stundakorn hjá henni og hjálpaði til við sandbygginguna. En svo var hann leiður á verkinu og vildi gera eitthvað annað og meira spennandi. Hann stóð upp, dustaði sandin á buxunum og gekk að selshræinu og skoðaði það í bak og fyrir og lét sem að tæki ekki eftir því þótt aldan flæddi og fyllti skóna sem hann var í og næði honum upp á miðja kálfa og að vatni sullaðist upp úr skónum hans í hvert sinn sem að steinuðu fæti. Drengur leit upp frá yður sinu og pælingum í átt að Esjunni og sá þó blesaherri bát Böðvars formanns sigla í átt að Hafnarstæðinu í dálítilli fjallað. Böðvar kom stökusunum í heimsókn til foreldrar hans til að spjalla og þykja kaffitár og var fjölskyldunni vel kunnugur. Pappi, þarna er hann Böðvar á bátnum sínum og hann er ábyggilega með fullt af fiski borð. Böðvar veiðir allt svo mikið, sagði drengurinn og brosti sínum breiðast á brosi og snerist sér í hina áttina veifandi öllum sköngum og rópandi af öllum lífs- og sálakröftum út yfir sjóinn. Hæ Böðvar, var þér nokkuð kalt á sjónum? Hrópin úr landi vöktu athygli Böðvar formanns sem eins og vanalega sátt og þóftu sinni aftast með trausttak á stýri sveifinni. Hann leiti hliðar og kom þá auga á drengnokkan sem stóð í fjöruborðinni og baða út öllum öngum.
Hann lyfti hendi á móti og veifaði brosandi til hans. Sama gerðu nokkrir áhafnar meðlimir. En fjarlægðin var of mikið til að hann gæti greint orðin sem komu úr skrækum sparkanum. Báturinn skreið áfram og færðist nær hafnarstæðinu með hverju áratógi mannana. Esjan blasti áfram við í baksinn, svo fögur, svo blá og trónaði eins og veggur til varnar norðanáttinni. Snjórinn í hlíðum hennar var að mestu horfinn, þótt enn mætti sjá hvíta bletti í skorum fjallsins. Tíminn leið. Frímann og Helgi hafði unnið langan vinnudag og voru orðnir dálítið slæftir og auðvitað bara hungraði. Að verka selin var ekki svo mikið mál fyrir menn eins og þá, sem kunnu til verka og höfðu réttu áhöldin. En einhvern tíma tók hún samt og því fyrr sem þeir hæfust handa, því fyrr kemist þeir að borðinu heima þar sem maturinn beið þeirra. Og verkun selsins byrjaði með fláningu. Að henni lokinni kom að kjötinu og meðhöndlun þess. Þá kom gjöktandi borði að góðum notum. Girnileg kjötstykki höfnuð upp á borðinu og voru skorin í mátulega bita og svo látnir í tunnunu og salti stráð yfir. Selurinn var vænn, fullvaxinn og spikfeitur og gafu sér nokkra máltíð fyrir fjölskyldu mannana. Dýrið hafði auðsjáanlega hafist við í umhverfi sem mikið æti var í. Það hefði verið mesta ósvinna að fara ekki út og skima eftir selnum sem eins og kom til að segja okkur, hér er ég. Og hefðu við leyft letin að ráða för stæðið ekki hér og verkuðum sel. Í þessu líka fína veðri maður. Kvöldi hefðu gefið okkur heilmikla launauppbót, sagði Helgi og ýtti síðasta kjötstykkinu fram á borðbrúninni og ofan í hálffulla tunnuna og gekk niður á sjónum til að skóla af höndunum. Frímann jánkaði orðum Helga og meðan hann lokaði tunnunni og gerði hann að klára til flutnings. Sandrúan sem Berglind hafði hróið upp hafði tekið á sig mynd báts ekki ósvipuðum þeim sem stundum voru í fjörunni tugum saman á bræludögum. Litli bróðir satt nú við hlið hennar og fylgdist áhugasamur með verkinu. Hann var orðinn svolítið leiður og fannst biðin vera orðin full löng. Hann gekk að borðinu þar sem faðir hans var, lagði handabögg sín undir hökuna með handleggi sína langsum upp á borðinu og horfði á föður sinn. Hvenær förum við heim, sagði hann. Við erum búnir og eigum bara eftir að taka afganginn og ganga frá honum, væni minn, og svo höldum við heimleiðis. Frímann benti á skúru í fjöruborðinu og sagði, krakkar, sæki handvagninn þarna og komi hann til okkar. Við notum hann til að flytja tunnuna á heim. Ég labba með hann svo tilbaka seinna í kvöld eða strax í fyrramálið leið og ég fer í vinnuna. Berglind og litli bróðir stóðu eins og elding og fætur og tóku sprettin í átt á skúrnum í kappleipi hvor yrðu á undan á vagninum. Sandurinn rótaðist upp undan fótum krakkana, svo mikill var spretturinn og áhuginn á að verða undan. Berglind sem var eldri hafði vinninginn. Krakkarnir tóku undir sitt hvort handvang, vaksis og fluttu til karlana. Frímann og Helgi lyftu tunnunu með kjötunni upp með samstilltu átaki og komu henni fyrir á miðjum vagninum. Allt var afstæðið og öll ummerki selsins horfin á svæðinu. Beinagarðurinn og annað sem ágangs varð af dýrinu hafnaði í sjónum sem þegar greip tækifærið og flutti úrganginn frá landi þar sem hann svo sökk og varð að fæði fyrir flóa önnur kvikindi hafsins. Krakkarnir fengu að sitja fremst á vagninum og skemmtu sér konunglega. Þau skríktu og hlógu og pikkuðu hvert í annað og meðan vagnin hossaðast á harðri götunni undan smástöðni sem urðu fyrir járnklæddum tréhjólunum með ruggandi tunnuna fyrir aftan sig. Heimilið blastu við framundan. Fuglinn var hvergi sjáanlegur. Þögnin ein var allsráðandi. Tunninu var komið fyrir á sama staðu tröppurnar og þangað þurfti Helgi eins og vanalega að sækja sitt vildi hann fá selskjöt til að borða heima. Svona hafi fyrirkomulagi verið hjá þessum vinum í langa hríð og engin ástæða til að breyta því. Var enda samgangur á milli heimilana töluverður og oft daglegur og ein tunna dugði báðum.
Eftir tiltekinn tíma í salti er í kjöti tilbúið til suðu og átu og að kitla bragðlaukana. Þeir urðu bara að hafa biðlun. Ekki var laust við að vatn kæmi í munnin við tilhugsunina vænan bita af selskjöti. Það sem áliði var og mennirnir búnir að vinna langa vinnudag var ekki við annað komandi heldur en að Helgi borðaði með Frímann og fjölskyldu. Það voru glaðir og svolítið þreyttir menn sem gengu inn og tóku af þeir yfirhafnar og settust við eldhúsborðið og stengtu sér holli stóðningun á disk til að næra sig á. Lífið í borginni. Dagur var að kveldi komin og nóttin það bil að draga sig yfir menn og málisingja. Von var á drottningun í maí með póst og fréttir frá útlandinu. Þá rann tími bóa póstmanns aftur upp sem tók pósthúfuna sína af snaganum við útidyrnar og let hann á höfuð sitt. Pósthúfan var merki póstsins og staðfesting til umhverfis að þar fari þeirra starfsmaður. Þá rann líka upp tími gamla gráa vagnhestsins sem notað var til dráttar póstvagsins. Þá var tími til komin að fara í hagan og sækja gripin, beisla hann og spenna fyrir vagnin. Eigandi fiskhúsins vissi að drottningarinnar væri að vænta í maí og því að gera hafa afurð sína fullverka og tilbúna til afgreiðslu og hafna bakkanum. Bygging Holtsveika spítalans var langt komin og rekna með að vígja hann og taka í notkun á síðarhluta ársins. Búið var að manna flestar yfirmannastöðurnar á spítalanum. En vantaði nokkuð upp á allar stöðu hjúkrunarkvennanna fylltust vegna krofu oddfellóhreyfingarinnar hæfi og menntun kvennanna. Þekkingaleysi og Holtsveikin var þess valdandi að menn voru kærulausi með þetta smitaða fólk og sendu það oft í sveit eftir að sjúkdómurinn ágerðist og fólkið að mestu orði óvinnu fært vegna veikinar sem plagaði það. Og í sveitinni bara var þetta Holtsveika fólk með sitt smit. Aðleining þessara sjúklinga var lítil á bæjunum og allt merkt vankunnutu og fáfræði þótt með góðum huga væri. Menn væntu mikils að byggingu spítalans og töldu að með henni mætti losna við veikin úr landinu í eitt skipti fyrir öll. Landsbanki reisti sitt mikla bankahús í Austurstræti. Smíði byggingarinn átti að ljúka svipa leyti og Holtsveika spítalan. Tvær stórar og gríðamikla byggingar voru í smíðum á sama tíma í borginni sem báðar myndu þjóna sínum tilgangi og meðal borgarbúa og landsins alls. Byggingarnar vöktu umtal, athygli og mörguleiti aðdáun fyrir stærð og hagkvæmni. Hjálpræðisherinn var reglulega með útisamkomur og lóðinni fram með húsið. Þar stóðu hermennirnir með gítara sínu og biblíur og sungur hressileg lofgjörð og lög sem dró fólk að. Þá myndaðist átt mikil mannfjöldi fyrir framan húsið sem tók þátt og hlýddi á sönginn og gladdist með í hjörtum sínum. Uppákoma hersins var góð tilbreyting fyrir borgarana sem spókuðu sig á sparifötunum á sunnudegi með fjölskyldum sínum. Upplátt var staldar við mannþunungin og hlýða á gítar hljómanna og raddaðan söngin sem kórinn samastóð af og heyra kjarnirtan boðskapin af vöru ræðumanns sem valdi fyrir sig að þjóna lifandi Guði. Í byrjun maí lauk hefðbundinni vetrarvertíð bátana. Samtíðarann í Reykjavík þar sem bryggju kaupmannanna voru í röðum fylltist bátum og mönnum sem unnu við sína báta ásamt að spjalla liðina vertíð og aflahorfur sumarsins. Böðvar og Blesaherri fekk loksins seglin sem hann ítrekka bað að sér yrði sent frá Kaupmannahöfn og ekkert lengur á vanbúnaði fyrir hann að setja þau upp. Búið var að ýta Fróða Benere niður í fjöruborðið og nógu langt út í sjóinn til að sjónin leki hann á allar hliðar án þess að báturinn flyti almennilega. Þetta var algengt hjá sjómönnum og útgerðarmönnum í borginni sem vildu hreinsa botn báta sinna. Báturinn hallaðist á bakborða og var svo velt yfir á hina hliðina þegar hliðin sem stóð upp hafði verið afgreidd og einskert hinum megin. Hrafnkell stóð með kústi í hönd og nuttaði botn bátsins. Sumstaðar var gróðurinn svo fastur á að nota þurfti sköfu til að fella í hann.
Nonni var með sitt verkværi og þreif sinn hluta bátsins. Anna byrjaði við stefnin, hinn við skutin og unnu sér svo inn að miðju. Aðrir áhafnarmeðlimir Fróða Ben voru í skúrnum þegar ofar í kantinum og fóru yfir veiðarfæri ásamt að lagfæra það sem hafði farið aflaga veturinn og taka til í honum og koma reglu og innastokksmunni. Á meðan vertíðin varði og hasarinn hvað mestur áttu menn það til að kasta ýmsu þarna inn án þess að ganga frá hlutunum sem gerði að verkum að of mikið tími fórorði í að finna það sem leita var að. Vertíðarlok voru góður tími til að koma skikki á bát og það sem skúrin geymdi. Hrafnkeli berst tilboð. Hinn norski Oliver Henry var foringi í hjálpræðishernum í Reykjavík í 2 ár. Hann var einn af mörgum hermönnum sem stóð fyrir utan hjálpræðishers bygginguna og útisamkomum starfsins á sunnudögum. Gott veður var úti og dæmigert voru í lofti. Grasi allt að taka við sér og lifna við ofan í moldinni. Þennan dag gekk Oliver foringi eftir götunni sem bryggju kaupmannanna stóðu við. Hann sá mennina sem unnu við báta sína við venjuleg vorstörf í lok vertíðar. Suma kallana þekkti hann, aðra kannaðist hann lítilega við. Hann kom auga á Hrafnkell sem stóð við bát sinn með kústi í hönd og skrúpaði botn bátsins af miklu móð. Pípan var í munni hans og gekk reykur út annað munnvikið með jöfnu millibili. Oliver vissi að Hrafnkell elskaði Jesús og fjölskylda hans einnig. Þar sem Oliver Henry hafði rúman tíma var hann ekkert að flýta sér og gekk í átta Fróða Ben. Sporin að baki honum leyndu sér ekki og sýndu vel í hvað átt hann gekk. Hrafnkell sneri baki í mannin og veitti honum ekki athygli. Góðan daginn, sjómenn góðir. Það er bara verið að pússa og kemba flegið eins og bændurnir gera við klára sína áður en þeir leggja nakkin á þá og halda í sína kaupstaðaferð og koma tilbaka með eða án kaupstaðalyktarinnar. Maðurinn tók ofan húfuna og klóraði sér í þétt á hárinu sem meilítið var byrjað að grána í vöngunum. Hrafnkell tók upp eldspýtu og kveikti sér í nýri tóbakskleðslu sem hann rétt áður hafði tróðið í pípu hausinn. Hvað sé ég? Heilan hjálpræðishersmann á gangi í búningi og öllu tilherendi? Sagði Hrafnkell og lagði frá sér kústinu og fór til mannsins til tókust í hendur. Nú, stundum yfirgefum við skjólu og kíkjum á lífið fyrir utan. Segir ekki Jesús líka að hvítir agrarnir sem okkur er gert að starfa á séu þar? Oliver Henry veifaði til nonna sem skrúpaði eins og hann ætti lífið að leysa en varð að gefast upp við verkið og taka fram sköfu. Eftir samtalum heima og geima sneri Oliver Henry sér að Hrafnkell og spurði: Heyrðu Hrafnkell, mér datt í hug hvort þú vildir ekki segja nokkur orð við fólk og næstu útsamkomu hersins og sunnudaginn kemur. Þú hefur margt til málan að leggja með alla þína guðlugu visku og reynslu að lífinu til sjós og land. Og þar sem nú gefst stund milli stýrða hjá okkur, finnst mér það alveg vera grá upp lagað. Hvað segir þú nú, minn kæri bróðir? Greinilegt var að Hrafnkell var ekki undir þessa spurningu búinn, en hann fann guðlega leiðsögn yfir henni og sagði því: alveg sjálfsagt og takk fyrir gott boð. Klukkan hvað byrjar stundin hjá okkur? Klukkan 15, sagði Oliver Henry. 18. kafli. Mennirnir kvöddust. Hrafnkell sneri sér aftur á botnrisunni með nonna. Nonni vildi festa sig við trúna og sjómennskuna. Á meðan Hrafnkell skrúpaði notaði hann tímann og bað til drottins og leitaði vilja hans varðandi komandi sunnudag. Máli var að hafa ræðuna samkvæmt vilja herrans til að söfnaðurinn mætti hafa uppbyggingu af. Oliver Henry dró slitna hanska upp röðunum frakkavasa sínum og smeygði þeim upp á fingur sína. Hann gekk rólugum skrefum eftir fjörun til að spjalla við sjóma sem vann við bát sem skammt frá Fróða Ben R.E. Hrafnkell horfði á eftir honum og vissi hvað til stóð og bað hljóða bæn til drottis að maðurinn mætti verða snertur af því sem Oliver segði honum Guð.
Svo vel þekkti Hrafnkell hinn norska mann að hann vissi að orðið bæri á góma í samtali mannana. Þessi sjómaður hafði oft hengt gaman að trú Hrafnkells og virtist eiga langt í land með að festa sig við Jesús. Þetta var ástæðan fyrir bæn Hrafnkells. Maður var með allan hugan við vinnu sína og veitti því frakaklædda manninum ekki athygli. Hann gekk með frá bát sínum og lagðist yfir lunninguna við miðjan bát og teygði sig eftir einhverju á botninum. Oliver Henry nam stað við hlið bátsins þeim megin sem maðurinn bogaraði og þreifaði fyrir sig með höndunum orðið rauðir í framan af auknu blóðstreymi til höfuðsins. Kristnibóðin virti fyrir sig það sem fyrir augun bar án þess að mæla orð á vörum. Skyndilega leit bátseigandi til hliðar og var gestsins var og rétti sig snöggla upp og hélt þá á goggi, hlutnum sem hann leitaði að. Andlit mannsins fekk aftur á til réttan blæ. Fjallaðin á milli bátana var of mikið til að Hrafnkell greindi orðaskil. Samt sýndist honum að Henry yrði lítt ágeng. Þetta merkti hann af handarhefingu mannsins, höfðhrustum og hlátrum. Greinett var að orðið var komið á dagskrá hjá mönnunum. Þau vöktu sín viðbrögð hjá þessum sjómanni og starfsbróði Hrafnkells. Allt í einu greindi Hrafnkell orð frá manninum sem nú talaði háu nótunum. 900 ára gamlir, nei hætti nú alveg minn kæri vinur og slakaði örlítið á. Gríðarleg hlátursroka barst yfir til hans í kjölfar orðana. Hrafnkell heyrði ekki meira en gat sér til að Oliver hefði minnst á reikningavers í 1. Mósebók sem talaði gríðarháan aldur manna. Sjálfur Nói, þið vitið, sá sem flaut upp með örkinn í flóðinu sem þakti alla jörðina, var orðið 950 ára gamall en hann lést. Öðru hvoru leit maðurinn yfir til báts Hrafnkells handvissum að hann ætti þarna hluta máli og að þessi hjálpræðis hersmaður væri honum tengdur, sem var alrán. Hinn norski Henry Oliver gegndi bara sínum hlutverki sem boðberi Jesús og jörðinni. Nonni sá til þeirra og gat ekki orða bundis og sagði hlæjandi. Karlinn alltaf jafn þversum þegar kemur á trúmálum og jafn tilbúin til vandræða og áður og að henda gaman að þeim sem tala frelsisverk Jesús. Alveg þetta makalegt framkoma og skammsýni í mönnum. Og meðan nonni talaði skoða hann verki sem hann vann til að athuga hvort blettur hefði orðið eftir af þeim hluta botnsins sem hann taldi sig hafa lokið við. Já, nonni minn, mönnum gengum misvel að meðtaka Jesús. Sjálfur var ég manna verstur að þessu leiti og vildi lengi vel lítið þetta hafa. Ekki svo að skilja aðrir mætti ekki trúa fyrir mér. Að trú væri eitthvað sem ég sjálfur þyrfti á að halda var af og frá. En eitt leiti af öðru Drottinn opinberaðist mér í dýr. Síðan þá hef ég ekki verið sami maður. Sem segir mér að maður skyldi aldrei fyrirfram dæma neinn mann úr leik. Drottinn hefur leiðið með hvert og eitt okkar, sem dásamlega við verki og gefur manni sjálfum svo mikla von og vissum að orðið snýr ekki tómt tilbaka, heldur festi djúpa rætur og ber ávöxt sem sést í trú manna og kvenna. Hrafnkell stakk höndunum í buxnavasann og gramsaði í honum án þess að finna það sem hann leitaði að. Eldspýtnastokkur sem hann stakk í vasan sinn morguninn hafði losnað í sundur og vasinn hálf fullur á eldspýtum. Sumar af þeim voru brotnar. Nonni var ánægður með verkið. Jæja, best að gefa ekki út of stórar yfirlýsingar. Sjálfur maður ekki til beinnar fyrirmyndar. Nonni greip kústinn og lauk verkinu. Þá var þetta að velta bátnum á hinna hliðina og gera sama þeim megin. Hrafnkell stakk hendin í hinn buxnavasann og svo í rassvasann og fann þar bréfsnifsi sem hann hafði ripað á nokkur atriði sem hann vildi láta vinna og helst ljúka við fyrir kvöldið. Hann leit á miðan og meðan hann talaði. Oft það líka ágætt ráð fyrir menn. Væri fortímann að skoða og grafin upp og yfirborðið kæmi margt fram sem þætti ekki mikið fyrirmynd að. En Jesús horfir ekki á hana og segir ekki Páll á einu stað
að hann geri eitt og gleymi fortíðinni en horfi fram á veginn. Hrafnkell vildi ekki setja sig í dómarasetti hvorki varðandi þennan mann né heldur nokkurn annan aðila. Guð einn var enda sá sem að endunum dæmir. Þú bara búa mér hliðina, dugnaði fólkur ertu. Hrafnkell sá að Oliver Henry dvaldi enn með manninum og var komið með Biblíun í hönd og byrjar að lesa uppátt fyrir hinn harðgerða og stífa mann og starfsbróðir. Allt í einu tók maðurinn bakfull og hlátri og benti með hendinni sem var greinilegt merkið til kristnibóðans að nú væri nóg komið. Að nú skildi hann loka Biblíunni og gefa sér vinnu frið. Mennirnir tókust í hendur og kvöddust eins og siðuðu fólki sæmi. Þvergirðingur nú sjómannastett horfðu eftir Oliver Henry ganga upp fjöruna og stinga bókinu aftur í vasa sinn. Hann snýtti sig með fingrunum, hristi höfuðið og bar hendur upp á munninum og kallaði yfir til Hrafnkels. Hættu svo að senda trúboðanina þína yfir til mín. Þú veist að verkið bara tíma æðsla. Sagði maður hlæjandi og hélt áfram við verkið sem hann var tafinn við af gestunum. Engin ílskaði ásökun var falin í orðum hans. Í gegnum tíðina höfðu þeir oft deilt ýmsu hvorir með öðrum varðandi miðin og flóanum og þegið góð ráð sem mismunandi reynsla gaf þeim. Hinu var samt ekki að neita að trúin gerði þarna ákveðin aðskilnaði, sem fullkomlega eðlileg. Enda fátt sameiginlegt með svörtu og hvítu, myrkri og ljósi, góðu og illu. Hrafnkell brosti. Orð mannsins kom honum í sjálfum sér ekki óvart. Hann hafði allt eins átt von á slíkri sendingu úr þessari á. Seinna myndi honum vinnast tími til að skýra út fyrir honum að hann hefði enga hlutdeild átt í komu Olivers. Heimsókn hjálpræðis hestmannsins var bara enn ein sönnu þess að Guð hafði sérstakan áhuga á að fá hinn harðgerða sjóhund í sína raðir. Og til þess þarf stöðugt að hamra steinin og suma steina oftar en aðra steina. Kaupmannsvagnin nógu eftir göttunni sem bryggju kaupmannanna stóðu við. 2 glæsilegir hestar voru spenntir fyrir vagnin og sat Egillinn í sæti sínu og hélt langa taumana. Baddi Kidd, kaupmaður, sat í Egilssætinu og íklæddur dýrindist yfirhöfn eins og oftast áður en hann fékk sér ökutúr í fína vagninu sínum. Spariklætt fólk sat í sætinu fyrir aftan mannin, einnig klætt vefnaði sem almenningur hafði trauðilega efni á að kaupa sér. Við hlið hans sat ungur drengur sem virti spenntu fyrir sér það sem gerðist í kringum þessa glæsi kerru. Velhirtur vagnin endurkastaði sólargeislunum á krómuðu listum sem gerði vagnin enn glæsilegri. Ekki var laust við að eilítil ónóta tilfinning færi hjarta nonna þegar hann sá vagnin aka eftir göttinu og nálgast staðinn sem bátur Hrafnkels var á. Sannast sagna var samviska hans ekki alveg hrein þegar kom að þessum manni, þegar kvöld eitt fyrir 3 árum hafði hann með aðstoð kúbensins brotist inn í verslun Badda Kidd í Austurstræti og hirt þaðan peninga sem hann hvarf með út í myrkri til eigin nota. Verknaðurinn hafði aldrei upplýst þótt hann hefði verið tekið til yfirheyrslu og fluttur á stöðina í verslun stanskættað Olsen Larsen nætuvarðar. Vagn Badda Kidd stöðvaðist á veginu fyrir ofan Fróða Ben. 50 metra aðskildu þá hvora frá öðrum. Baddi Kidd sneri sér að fólkinu í aftursætun og talaði við það. Greinilegt var að umræðuefni voru sjómennirnir sem unnu við báta sína í fjörunu sem sjá máttu að því að fólki horfði til bátana, hneigði við og við höfuðinn og sýndi orðum kaupmannsins áhuga. Sú hugsun læddist að nonna að Baddi Kidd væri að tala sig og vegna hugsana sinna valdi hann að láta lítið fyrir sig fara og bátinn hylja sig. Hann þóttist þurfa að skoða blett örlítið nánar alveg niður við kjöl. Þaðan gat hann svo séð upp á veginn og þangað sem vagn Badda var. Nonna fannst eitt augnablik að hann væri aftur komin í sitt gamla far og ákvað þegar hrista sleinið af sér. Gamla var farið og ófært að vera að taka það aftur upp núna til þess eins að láta það slá sig út af læginu og skemma fyrir sér annars prýðilegan dag.
Nonni vissi hverjum hann þjónað og einnig að þjófurinn í honum var dauður. Kannski að þetta óuppgerða mál væri ástæðan fyrir neikvæðum viðburðum hans. Í einni ræðu sér að Þorgríms dómkirkjuprest, sem Nonni hlýddi á með athygli, hafði hann rætt mikilvægi þess að menn hreinsuðu á borðinu með hjálp drottins. Orð prestsins töluðu sinn í hjarta Nonna. Baddi Kid sló taumnum létt á bak hrossana sem þegar tóku viðbragð og vagnin hélt áfram. Eilítið létti á Nonna. Nonni sá nú að það að eiga eitthvað óuppgjört í lífinu var ekki gott og brást rétt við þegar hann bað Guð að gefa sér styrk til að klára málið andspænis Badda Kid. Dagur var að kveldi kominn. Áhöfninni tókst að ljúka sínu verki og voru karlarnir fegnir Hrafnkell lokaði skúrnum og hver hélt til síns heima að lokinni þokkalegri vertíð. Fróði Ben reil á fyrir ofan stórströms flóð á hefðbundnum staðum, stöddu nokkrum stóðum sem rekna voru niður í sandin sem héldu fleginu á réttum kili. Ljóst var að 1-2 vikur myndu líða sumarúðarnir hæfust, menn sáu fram á eilíti frí nema saltfiskvinnslan kallaði eftir kröftum þeirra á biðtímanum. Slík liðspón verkunarinnar var ekki með öllu óþekkt í Reykjavík. Sunnudagur. Predikun Hrafnkels. Sunnudagur rann upp. Bjargveit tók undir með Oliver Henry að maður hennar hafði Martin málan að leggja þegar kristin trú var hann að svega. Læknirinn Hákon Lúðvík var að sama sinnis og móðir hann og hvatti föður sinn til dáða og verka. Lengi hafði Hrafnkell verið tregur til að stíga í ræðustól en í þetta skipti var hann handviss. Fólki heima staðfesti vissu hans með jákvæðum viðbröðum. Venjan var að sunnudags samkomu hjálpræðsins færi fram á Lækjartorgi. Það spilaði hersveitin og lofaði sem Guð allt frá því að herinn nam hér land nokkrum árum fyrir. Hver samkomu fyrir sig gegndi margþættu hlutverki. Hún byggði upp og margir fengu að heyra Krist jafnvel í fyrsta skipti. Sumi tóku á móti Jesús. Reykvíkingar voru orðnir vanir því að sjá einkennisbúið fólk með gítara sína syngjandi margrataða sálma með innlöfun hins trúaða. Hrafnkell, Bjargvi og Hákon Lúðvík voru öll klædd spari klænaði. Böðvar á Blesarri kíkti í heimsókn fyrir morgunin. En hann frétti hvar Hrafnkell ætlaði að eyða deginum, brást hann fyrst við með hlátri. Þegar hann sá alvöruna breyttist afstaða hans og Böðvar sagðist koma og hlýða á ræðuna. Skipstjórinn á Blesa var á leiðin út eftir að hafa þegið kaffitár og brúnköku hjá heimilisfólki, sneri hann sér við í dyrunum. Klukkan hvað byrjar þetta þarna á Lækjartorgi? Klukkan 3 vinnur. Mundi eftir að bjóða konunni með. Hún hefur svo gaman af hressilegum lofgjörða söngum. Sagði Hrafnkell sem stóð fyrir fram að spegil í eldhúsinu með skæri í hendi og snirti skegg sitt eftir hálfgerða vanhyrðu á vetrarvertíðinni. Ég skal nefna þetta við hana en ég lofa samt engu, en sjálfur kem ég. Sé eitthvað barnabarn í heimsókn aldrei að vita nema það fást til að koma með afa sínum. Hurðin lokaðist að baki honum. Á leiðinni niður tröppurnar fekk Böðvar enn eitt hústakastið sem gerði hann í keng og hann neyddist til að styðja hendi á handriðið uns kastið leið hjá. Þá fór hann í brjóstassa treyjunar og tók hann pípuna og tóbakið, tróð í hausinn og kveikti sér í og sögur reykinn djúft ofan í lungun. Böðvar allur að mýkjast, sagði Hákon Lúðvík og rendi upp bindi snútnum. Það kæmir ekki óvart þótt Böðvarkarlinn ætti eftir að gefa Jesú líf sitt og styttra sig í það heldur hann okkur grunar. Hákon losaði beltið og buxnastrengin og girti skyrtun ofan í buxurnar og leiti yfir öxlun og föður sínum og skoði andlit sitt í speglinum. Hvít skyrtan fór vel við svart bindið og dökku jakkafötin hans. Og ekki dabraði nýklipt hárið þessa spegilmynd. Já, það hefur orðið gríðarleg breyting á manninum á síðustu vikum og mánuðum.
En ég alltaf jafn hissa á því að karlinn skuli ekki hætta þessum pípureikingu sínum vegna hóstans, sagði Bjargveð sem stóð við hurðinu og beið eftir karlpenningnum í húsinu. Ertu vissum að hóstin stafi frá reykingunum? Sagði Hrafnkell og klippti síðasta klippið af skegginu og lagði skærin frá sér í gluggakistuna og rendi fingrunum í gegnum hárið. Jæja, þá ég tilbúin leið og ég komin í jakkan. Hrafnkell gaf konu sinni ekki færi á að svara síðustu athugasemd sinni. Á Lækjartorgi var allt tilbúið fyrir stundina. Fólk var byrjað að tínast á staðinn og benti margt til margmennis þegar herlegheitin byrjuðu stundvíslega klukkan 15. Oliver Henry var mættur á samt fungulegri sveit hjálparasters manna. Á slaginu 15 byrjuðu gítararnir, tromman og lúðrarnir að hljóma svæðið. Vel æfður söngur bættist við og úr var samfellt fegur sem einungis næst þegar hjarta mannsins beintengt við skapara sinn og frelsara Jesús Krist. Fólk var enn að tínast á svæðið í sínu fínasta pússi og sáust hattar og húfur hreyfast til og frá Lækjartorg. Úti var logn og öðru hvoru sól sem baðaði umhverfið sterkum geislum skýin dróst fyrir og lokuðu henni leið. Halda mætti að ægileg barátta stæði skýjum ofar athygli manna og kvenna á jörðu niðri. Hrafnkell var tilbúið með ræðu sínu og búinn að merkja við reikningastaðina sem hann hafði leggja út af í ræðunni. Söngurinn þagnaði og Oliver Henry stíð fram og kynnti ræðumann dagsins fyrir samkomunni. Klapparst frá fólkinu og Hrafnkell steig í púltið, laut höfði og bað fólk að biðja með þessi stutta bæinn. Ágætu áheyrendur, bræður og systur. Það er mér sérstakur heiður að fá að deila með ykkur orði Guðs í dag. Og gaman að sjá þig hér á meðal okkar, Þorgrímur minn. Séra Þorgrímur brosti uppörvandi til ræðumanns og lagaði húfun og höfði sínu. Það sem ég hyggst tala við ykkur mál sem lengi hefur brunnið mér á hjarta og tengist vitaskuld því sem ég hef fengist við alla mína ævi sem líkt og mörg ykkar vita sjósókn. Þar hef ég notið þeirra forréttinda aftur og ítrekað að sjá hönd Guðs vera yfir fleginu. Hingað til hefur flegi skilað mér og áhöfninni heilli í höfn. Margir af mínum mönnum trúfólk sem eins og ég biðja bænir og leggja ferðina alfarið í hendur hans sem öllu ræður. Og það gríðalegu styrkur fyrir en trúaða sem nýtur slíka forréttinda að hafa annað fólk í kringu sin sem líka leggur traust sitt og sama Guð. Amen, barst frá nokkrum og áhörenda hópnum. Töluvert hafði bæstuð á fólki og ekki færri lagi að hann teldi orðið 3 til 350 sálir. Allir borgarbúar vita að mikið geftaleysi var í upphafi vertíða og kenna margir ensku með fiski í leysið og þessum öflugu veiðafærum sem þeir brúka og draga eftir botninum á sínum gríðaröflugu stóru skipum. Ef við horfum aftur í tíman sem komnir til ára okkar, geftaleysi engin í ból og óvíst hvort botnvarpan spili þar einhverju líkil hlutverki. Og svo það nú bara þannig að erlendi sjómenn hafa lengi veitt við strendur landsins og hefur svona sér ríkt ágætt samvinna við þessa menn. Það sem hins vegar breytt og líka svolítið frekt af enskum hversu einstrengingslegir þeir eru á miðunum og lít sveigjanlegir. Ég vetur sem leið þurftu við í nokkur skipta að hífa inn veiðafærin og færa okkur til að togari stýmdi ekki á okkur. Formaða má ekki hætta lífi mannarsinu og bátsins. Það segir sig sjálf. Og ég var á leið hingað áðan og stattur upp á hólnum mínum, eins og ég kalla hann, og leit út á flóan, sá ég mastu 3 togara sem veitu upp í harða landi. En hvað getum við gert nema að biðja til drottins réttlæti okkur til handa? Ekki svo að skilja að mér sé þægði í því að hrekja enska í burtu af veiðisvæðinu, heldur að samið verður við þá með einhverjum hætti og virtur aldagamall réttur reykvískra og hafnfirskra sjómanna og annara sjómanna stunda veiðar á flóanum til að sinna sínu starfi með reisn eins og verið hefur. Í þessa veru var ræða Hrafnkell
og mæltist hún vel fyrir hjá áhangundum. Í öllu þessu lofaði hann drottinn sinn og lausnar og gaf honum alla dýr og trúði því að allt myndi fara vel á lokum og réttu þjóðarinnar virtur þegar til lengri tíma verið litið. Og meðan ræðan stóð leit Hrafnkell annað vefið yfir hópinn og sá Böðvar og konu hans í mannfjöldunum og hélt Böðvar í höndin og sona sinni sínum. Skammt fyrir aftan hans sást í hinn hávaxna nætuverð Olsen Larsen sem einnig var með konu sinni. Andris var það líka og með honum Unnur Ísabella. Nonni mætti og sá Hrafnkell hvar hann olbáði sig áfram í þögunu til að komast næst púltinu. Þetta kveikti bros á vörum hans hann sá falslausan áhuga mannsins. Og hvert í hoppandi? Stóð ekki Þóra gamla geðilla þarna og með henni Karl maður hennar. Og beint fyrir framan hann var Sighvatur gamli, sá sami og færði borgrunum vatn í fötum og tilheyri stétt Vassbera. Eftir ræðuna stíg Ólafur Henry fram ásamt hljóðfæraleikurum og söngurum. 5 var svo allt yfir staðið og hver fór til síns heima eftir velheppnaða stund í anda Krists. Í anda Krists, í anda Krists. 19. kafli. Sólin vildi ólmfó að baða manna í torgi geislum sínum. Dropar fjallu úr lofti, en sólin var á leik að sinni. Engin hamasök heyrðust frá mikilli steinbyggingunni sem Landsbanki Íslands reisti í Austurstræti undir fé einstaklinga og fyrirtækja. Smiðirnir voru í fríi eins og flestir aðrir Reykvíkingar á sunnudegi. Sjálfum kirkjudeginum og dagsmessunar, hvort sem var hjá séra Þorgríminn í dómkirkjunni eða öðrum prestum sem þjónuðu sínum söfnuðum í Reykjavík. Á mörgum stöðum átti sjá þjóna Guðs á störfum og sunnudegi. Rónin sem oft sást á svæðinu og virtist hafast þar við hvenær sem því var við komið, tók sér þó ekki pásu á þessum degi, heldur hímdi þar sem hann ofta stöddu öxl við vegg og bragðaði á veigunum. Stundum stóð hann í mannhafinu umhverfis fólkið í einkennisklæðnaðinum sem spilaði og söng til lofs og dýrðar drottni. Stundum fengu þessi tónar hann til að líða ögn skár, stundum ekki. Allt eftir því hvort nóg væri á flöskunni sem hann bar í beltinu eða farið var óþægilega mikið að gringa á byrðunum og hann orðinn smeykur að þynnast upp. Boðskapurinn náði ekki alla leiðin til hjartans, hjarta fór því jafnt tómt og það kom. Í hversinn sem Róni stóð þarna innan lofgjörðun og predikunina má samt segja upp úr steinunum hafi kvarnast. Drottinn klárar verk sem hann byrjar á og gefur sér allan tíma sem þarf. Allir fá sinn möguleika á að láta steinhjarta víkja fyrir hjartofur holdi sem gjöf Guðs. Rónin var einn af fjöldanum sem hlusta á ræðu Hrafnkels. Hann gladdist í hjarta sinu við að sjá sinn gamla formann standa í púltinu og tala svo fallega drottinn. Vitaskuld vissi hann trú Hrafnkels. Hún hafði aldrei farið lengt á þessu virta formann í borginni, hvorki borð í Fróða Beni heldur annar staðar þar sem þessi maður fór. Rónin átti stund í mesta basli með tárin sem heimtuð að komast út og renna sína leið niður kinnar örþreytt mannsins sem svo oft var óhurtur og götunum með víni sem sín einu verðmæti. Stundum var það fyrir aðkast í borginu og menn reytti hann ónotum og að hætta þessu rónastandi sínu. Eins og eindina völdum vínnokunarinnar væri ekki nægileg refsing fyrir hann. Og hvernig átti hann að fá losna frá því sem hann var ramflæktur í? Engi gat svara honum þessu nema svo sem átti Jesús í hjarta sínu. Vissulega hafði Rónin átt sína góðu dag og vissulega hafði honum liðið vel borð í Fróða Ben og fundist gott að lúta stjórn Hrafnkels sem að hans áliti var sanngjarn maður og réttlátur og ekkert hörkurtól við menn sína heldur mildur og nærgætinn. En þetta var fyrir mörgum árum og gerðist áður heldur Bakkus náði honum tökum og flæmdi hann út á göturnar þar sem hann nú hafðist við hvernig sem viðaraði árið kring. Og með öxl upp við húsvegg reyndi hann að skýla sér fyrir regninu sem hertist á án þess að veggskömmin megnaði veita hið fullkomna skjól.
Þeir voru tímar að hann átti heima við tiltekna götu í tilteknu húsi í borginni og deildi kjörum með foreldrum og systkinum og gat sest í stólinn sem faðir hans hafði átt en gefið honum. Ef foreldrar hans báði voru látnir og hann kominn í greipar Bakkusar, beið gatan eftir honum. Í engin hús var lengur að venda. Fólki sem hópaði saman á þessu torgi og líti á fagran söngin og predikun formannsins slappið regnið, nema það sem var lengst að komið. Sem fyrr þurfti rónin að láta ofankomna yfir sig ganga og þakka fyrir hvert skjól sem mynd var að skjótast í til að verði ekki líka jafnblautur að utan og hann alla jafna var að innan. Komin var helli rigning. Þökin við Austurstræti skiluðu vatninu til jarðar. Vatnsbollar mynduðust á götunni. Dropahljóð heyrðust vatn skilaði sér ofan á þökunum og skall til jarðar. Stundu feiktist vatni langa leiði til hliðar vindkuðurnar gripu með sér dropana uns aðdráttarafli greipi tauman og dropi misti flugið og skall niður þar sem hann beið að fletjast út. Húsmóðir sást koma út í garðinn heima á sér og hlaupa á snúrunum og taka í miklum flýti saman þvottinn sem hún hafði hengt upp morguninn. Á eftir henni kom krakki. Móðir og barn unnu sitt verk í miklum flýti og hlupu svo í skjóli heima með fullt fangi og hreinum þvotti úr þvottalaugunum. Regni kallaði fram skjótu viðbrögð fólk sem biðlaði til þurrsins og vonaði hann héldist þurr uns þvotturinn væri orðinn þurr. Að þessu leyti var reykvíska húsmóðurinn á samastað og bóndin sem nýtjar tún til heyskapar. Bæði voru háð veðri og vindum til að fá unni sitt verk. Stöðu aðgæsla var það sem gilti vildu menn sleppa með skrekkin. Hvaða kall situr þarna út í rigningunni? Og hví fer hann ekki heim til sín áður hann rignir í kaf? Heyrði róni barnið spyrja móður sína. Hann á hvergi heim og bara þar sem stætt hverju svinni, svaraði móðurinn barninu án þess að líta á manni sem barnið nefndi. Hún þurfti ekki að gá, vissi við hvern var átt. Hann þó fyllibitta? Barnið hélt áfram að spyrja í sakleysi sínu. Barn, svona tala maður ekki. Hurðin skalla stöfum, rónin heyrði ekki meira. Eina sem nú barst til hans voru vindkviðurnar og regnið sem allt vætti. Hann skellti í sig vænum sopa og gekk yfir götuna og inn í skotið sem útidyrahurð verslunarinnar og móti var í. Verslunin seldi fatnað og ýmsan annan tauvarning. Á bakvið læstar dyr stóð stórt skilti sem á var letrað. Ódýrustu fötin í borginni fást hér. Saumuður úrvalsefni, komið og gerið góð kaup. Ör fyrir neðan textan vísaði veginn að versluninni. Að morgni nýs dags þetta auglýsingaskilti aftur sett út og vísaði veg. Rónin horfði úlpugarminn sinn sem skildi efri hluta líkamanns og svo buxnagarmana og skórarbrana. Úlpan var slitin en gerði samt sett gagn, enda fóðri innan með lambaskinni sem veitti vitaskuld sína verð. Bæði hnén á buxnagormunu voru götótt og skórnir brostu orðið og hleypti inn vatni í gegnum lausa sólana fremst og slitna og tærða götótt á botna. Hann kíkti á gluggan og sá allan fallega fatnaðinn inni. Mikið væri gaman að eignast þó ekki væri hann með einn jakka, hugsaði maðurinn og lét sig dreyma flíkina. Eins og ósálrátt fór höndin á hurðarhúnin og viti menn. Dyrnar lukust upp. Búðareigandinn hafði gleymt að læsa á eftir sér hann yfirgaf vinnustað sinn fyrir helgina. Á dauða sínum átti hann von en ekki að útidyrnar fataverslunina væri ólæstar. Aldrei áður hafði hann upplifað neitt þessu líkt. Manninu brá. Hann leit á buxur sínar og svo á fallugu brókinn sem hékk snirtilega á herðatré í fáeina metra fjallað. Á vegg gegnt honum stóðu þessi líka fínu skór. Hér var ákveðin vandi komin upp. Samviskan sagði nei, en aðstæðurnar já. Ægileg togstreita byrjaði hjá honum. Þótt hann væri rónin í bænum hafði enginn samt
upp á hann þjófnað. Vissulega stóð hann frammi fyrir stóri freistingu með hálfónýta leppa ysti minnst og dýrindis fatnað og herðatrjám spölkorn fyrir framan sig og engin maður sjáanlegur. Rónin steig aftur út og hallaði sér upp á rúðinni við hlið hurðarinnar og andaði nokkrum sinnum djúpt að sér, eins og til að nægt súrefni bærist örugla ofan í lungun. Eitt augnablik náði óttin á honum tökum og svitin spratt fram á enninu. Hjarta barðist í brjósti hans vegna þess sem hann upplifði. En svo segðist hugsunin og aðra braut tengt eigin aðstæðum og hann íhugaði að fara inn og leggja sér dálitla stund á bekk eða á gólfið og komast í eilítið skjól þó ekki væri nema eitt stutta stund. Nei, þetta geri ég ekki. Ég er engin þjófur, bara drykkjumaður. Hann teygði sér smekklásin og smellti upp takkanum og lokaði dyrunum. Regni skall með miklum gusugangi á jörðina. Rónin var orðin þreyttur og átti orðið mesta basli með að haldast vakandi. Fæturnir vildi gefa eftir en viljinn til að standa var endi staðar. En fæturnir höfðu vinningin og maðurinn byrjaði að síga rólega niður eftir vegnum. Lögregluþjónn á vakt kom gangandi niður Laugaveg. Hann plístraði lagstúfu fyrir munni sér og sveiflaði kylfunni til hægri og vinstri á göngunni eins og regnið og aukinn vindurinn kæmi honum ekkert við. Enginn var á ferli í þessu veðri og rólegt framundan. Neðst á Laugaveginu stoppaði hann stundakorn og skoðaði í búðaglugga. Verslunin seldi ýmsan varning og muni til skraus. Hann hafði snúa við og halda sömuleið til baka en eitthvað fekk hann til að hætta við. Hann sneri við og hélt áfram. En hann kom yfir í Austurstræti sá hann andlið blasa við sér og þekkti undireins mannin sem það átti. Rónin tók ekki eftir lögreglumanninum og rann í brjóst og byrjaði aftur að síga niður vegginn og fótum sem voru lúnir og svolítið fúnir en styrktist á milli og lyfti manninum upp. Lögreglumaðurinn gekk til hans og þreif í öxlinu á honum. Rónin brá við. Hvað er í gangi? Sagði hann og skrúfaði tappan af flöskunni. Jæja, karlinn, hér stendur þú þá og skýlið þér og orðin frekar þreglítill. Komdu og gaktu með mér niður á stöð og sofði í klefunum til morguns. Æ, sagði Rónin, slepptu mér nú í þetta skipti og láttu mig í friði. Kemur ekki til mála, góði minn. Lögreglumaðurinn tók undir handlegg hins og tókaði hann af stað. Rónin stimpaðist eilítið á móti en lét fljótt undan og gekk með lögreglumanninu sem leið og hann hafði svo oft áður gengið. Stundum í fylgd sama lögreglumanns, stundum annara. Og einstaka sinnum Olsen Larsen sem gekk sína næturvakt með embættishúfuna uppi. Á leiðinni leit hann öxl til að fullvissu að dyrnar væru örugglega lokaðar. Hann ákvað að vera ekkert að segja lögreglumanni frá ólæstri versluninni. Það myndi bara misskiljast. Enginn var á ferli við Austurstræti eftir að Rónin og lögregluþjónninn voru farnir. Ekki einu sinni fuglar flögruðu svæðið. Aðeins regnið sem hamaðist við að stækka pollana og breyta götunni í vatnselg, aur og leðju. Heima í Hrafnkeli. Hrafnkell kom heim ásamt sínu fólki. Allir voru glaðir og ánægðir eftir blessunina sem þeir upplýðu á samkomu hjálpræðisins. Með þeim kom Olsen Larsens og kona hans og Andrés ásamt unnustu sinni Unni Ísabellu. Bjargveig hafði tekið sér til og bakað pönnukökur og gert kakó sem hún hafði sperað fram að stund lokinni. Þó þetta væri ekki reglan og heimili Hrafnkels voru kakó og pönsur samt algengar eftir stund. Regndropa heyrðust falla á járnplötur þaksins. Nú vorum við heppin. Við vorum rétt stigin inn fyrir dyrnar í fyrstu droparnir féllu, sagði Olsen og settist í stól í stofunni. Þetta eru bara blessunarskúrir sem gera gróðurinnum gott, sagði Hrafnkell og fór úr jakkanum og hengdi hann á herðatri og gekk að speglinum og greiddi skeggið með bursta sem lá á hillu undir speglinum. Á meðan þú varst að tala á þann var mér litið í kringum mig og hvað sé ég?
Albert Leifsson, sjálfan vera á stjá innan og fólki og það á kristilegri samkomu á Lækjartorgi og komin innan allt skrýtna fólki sem varð honum svo oft aðhlátus efni. Karlinn þó ekki eftir allt saman eins harður í sinni afstöðu og hann lætur í veðri vaka, sagði Andri sem stóð við stofugluggan og fylgdist það með andapari sem gekk sínu vaggandi göngulagi túnblettin. Hvað segirðu? Sagði Olsen Larsen, faðir hans undrandi og vætti vísifingur sinn munnvatni og strauk yfirvararskeggið með sérstakri natni. Það væri þó nógu ánægjulegt. Alveg handviss, þegar hann kom auga á mig var ekki laust eða kallinn í svolítið flóttalegur í framann. Og kannski var ég versti maður sem hugsast gat fyrir hann að rekast þarna á. Andris fylgdist enn með öndunum og sá hvernig regnin jóð. Endurnar hófu sér til flugs og hurfu í suður átt. Hann sneri sér á fólkinu inni. Andaparið á blettinu fyrir utan gluggann? Spurði Hrafnkell. Hann hefði tekið eftir því að eitthvað utandyra vakti áhuga Andrésar. Já, en núna eru þar flognar burt. Þessar hafa komið árun saman á vorin og haldið tryggði heimilið. Já, var alferð blessaður á svæðinu. Ég veitti honum ekki athygli úr púltinu þó ýmstir bæru fyrir augum mín. Svo sannarlega vona ég að Ólafur Henry hafi komið auga á mannin. Það hefði örugglega glatt hann eftir meðferðina sem hann fekk daginn hann hitti karlinn við bát sinn. Sagði Hrafnkell og settist í sófan sem brást við skyndilegum þunganum með langdregnu braki. Já, var Albert dálítið skrítinn í framan hann sá þig, Andris minn. Þetta getur gerst hjá fólki sem tekur stórt upp í sig og heldur sig við sitt en meinar samt ekki allt sem það segir og gerir meira svona til að fá þvargað eitthvað og að vera á móti, svo einkennilegt sem það nú Hrafnkell hló. Ég vona allir séu svangir því nú ber ég fram pönnukökurnar sem ég bakaði í gær og kakóið sem ég útbjó áður en við fórum á samkomuna. Bjargveig kom inn með sneisafullan disk af girnilugum pönsum, sigurskál fulla af sigri og berjasultu í annari skál og lagði allt frá sér og borðið í stofunni og sneri við til að sækja drykkin, bollan á áhöldin. Unnur Ísabella stóð á fætur til aðstóða Bjargveig. Elskan mín, þetta ekkert mál, sittu bara áframlátt og fara vel þig, sagði Bjargveig ungu konuna og kom að vörmuspor inn með restina. Gjörðu svo vel og bræði endil á öllum tegundum. Bíði aðeins, fyrir fyrst með stuttabæn og þökkun drottni velgjörðir hans. Olsen, þú ekki til í að biðja fyrir okkur? Bjargveig gat ekki hugsað sér að hefja borðhaldið án bænar, þó það nú væri. Olsen Larsen laut höfði á svo öllu minni. Kæri almátti í faðir, ég þakka þér stundin í dag og einnig fyrir að Albert skildi láta sjá sig. Varðveittu hann og okkur öll og leittu hann til þín og inn í þitt hús. Við þökkum fyrir mat og drykk og biðjum þig að varðveita heimili okkar, fróða ben áhöfnina og gefa Hrafnkelli áframhaldandi visku til að leiða áhöfn sína farsæla flóan og að fiskald verði á komandi sumri og engin mannskaði verði á flóanum. Ég legg bændurna fram og bústofnin, verndaðu þetta land í Jesú nafni. Amen. Amen. Hvað fólki inni í samstilltum kór. Glamur í leirtaugi barst inn í stofuna. Kakói var hellt í glös og bolla og mjólk bætt út í. Pönnukökunda fengu að sína athygli fólksins. Allt hvarf þetta ofan í maga fólksins og verndi það innan. Meðfram þessu var rætt landsins gagn á nauðsynjar og nauðsyn þess að viðhaldast í trúnni á upprisin Jesús og láta rödd hans óma og hljóma í umhverfinu. Allir inni voru sammála að ekki veitti af eins og ástandi væri í orðið og allt kuklið sem viðgekkst í borginni. Á sama tíma var Sveinn Óskarsson og Keflavík í borginni ákveðin erinda. Hann reið klárnum sínu með annan til reiðar. Aukið regni lenti vitaskuld á honum eins og öðrum sem voru utandyra. Ekki þýddi að fást neitt það. Hann hafði mælt sér mót við annan mann á þessum degi. Engin ræður við veðrun nema Guð einn.
og menn sínum erindum eins og ráð var fyrir gert. Til að stytta sér leið beygði hann klárnum til vinstri og reið inn þvergötu. Fákar stóðu bundnir við steina við nokkur hús við þessa götu. Hrossin voru merkjum að heimsókstæði yfir og voru ósköp umlegi standandi óvarðir í allri vætunni. Regni viðhjálp. Svenni Mæi var orðinn blautur í gegn. Mjúk jörðin undir bleitunni kæfði mestu hófadinnin. Mikið væri gaman að komast í húsaskjól litla stund og fá allan kaffisopa og einhverja hressingu til að ylja sér aðeins og komast inn úr þessu veðri þó ekki væri nema stutta stund. Sagði Svenni Mæi við sjálfan sig. Hús Hrafnkels formanns var framundan á hægri hönd. Hann mundi vitaskuld eftir þessu húsi. Þangað kom hann til að sækja hlutsinn á meðan hann reri á bát Hrafnkels. Kannski að ég ái litla stund og berja dyrum hjá mínum gamla formann og heilsi upp á hjónin. Við getum allir beðið saman og uppur á hvort annað í orðinu. Hann sló í klárinn sem þegar grekkaði sporið. Innan tíðar kom hann að húsinu. Sveit fór á baki, batt klárana við stein sem stóð við enda húsins, tók upp vasaklút og snýtti sér og gekkað út í dyrunum. Hrossin fnæstu og kröftuðu fótum í jörðina. Hann bankaði og svo aftur. Fótatak heyrðist. Hurðarhrótin snerist og brosmilt andlit eldri konu blasti við. Góðan daginn, býr ekki Hrafnkell Ámundason í þessu húsi. Hann kannaðist ekki við þessa konu enda langt liðið síðan hann reri á fróða ben. Kona hvað já við spurningu mannsins og bauð honum að stiga inn fyrir. Hrafnkell kom fram og Sveit þekkti hann undir eins. Blessaður Hrafnkell. Ekki veit ég hvort þú manst eftir mér en ég reri sem hásið á bátinu fyrir margt löngu og var á ferð hér og ákvað að láta verða því að kíkja við. Hrafnkell virti manni fyrir sér stutta stund. Bros færðist yfir andlit hans eins og gerist hjá manni sem skyndilega kviknar á perunni hjá. Svenni minn úr Keflavík. Sannarlega manni ég eftir þér og hans sonur minn færði mér góða fréttir af þér. Orðin Kristinn og þjóð drottins. En endilega taktu af þér yfirhöfn og sestu hjá okkur. Við erum með gesti og drekkum kakó og etum pönnukökur og alltaf má bæta við einum í viðbót. Þú ert gegn drepadrengur. Eru hestarnir ekki tryggilega bundni fyrir utan húsið? Jú, ég hnýtti þá við stóra steinin. Seinni ræksti sig og barðist sig með höndunum til að fá blóðröstun á meiri hreyfingu. Það á að duga, sagði Hrafnkell. Má ég kynna gamlan háseta minn sem söðlaði og gerði Krist að herra yfir í sínu lífi. Svein, hérna, hann sneri sér að gestunum. Hvers son ert þú aftur, Svein? Óskarsson. Já, má ég kynna Svein Óskarsson og Keflavík nýja sköpun í Kristi. Svein var eitt sinn háseti á bátninum. Hvað langt síðan? Hrafnkell beindi spurningum til gestsins sem var sestur við hlið hans í sófanum sem brost við með hærra og lándregnara braki en í fyrraskiptið. Ár og daga. Sanna sagna mann ég ekki lengur hvað ár þetta var en eitt veit ég að mikið vatn hefur runnið til sjávar og margt breyst til batnaðir lífi mínu. En ég heilsa ykkur öllum í Jesú nafni og tek mér það bessaleyfa að færa góða kveðju úr heimabæ mínu Keflavík þar sem framfara bænastundir 2 til 3 í viku. Gaman að sjá þig aftur, Hákon Lúðvík læknir. Hákon stóð á fætur og tók í hönd hans. Sama gerðu aðrir inni og kynnti sig leið. Ef þú hefði verið fyrr á ferðinni hefður náð samkomunu sem hjálpræðisherrin var með á Lækjatóki fyrir dag og var svo almennilega að bjóða Hrafnkell að predika á. Sagði Bjargu og heldi kakó í bolla og skellti sultutu á pönsu og rétti gestunum. Gjörðu svo vel og velkomin í mitt hús. Amen. Sannarlega hefði verið ánægilegt að deila tíma með ykkur á Lækjatóki en því miður ég langt að komin. Sagði Sveinn og södra varlega og sjóðheitum drykknum og beiti gómsætt bakkelsið. Bakkelsið. 20. kafli.
Sveinn Óskarsson var glaður. Hann hafði óvænt hitt hópa kristnu fólki. Heimsóknin voru honum mikils virði. Ekki skemmdi fyrir að kakói og Bjargveig bjargaðist vel og pönnugótnum voru yndislegar og fóru sannarlega vel í munni og í maga eftir að þær höfðu verið smurðar með sultu og þykkulagi þeittum rjóma og brjótnar saman samkvæmt kúnstarinnar reglur. En tíminn leið og eins og hnifti í hann með reglulegu millibili. Sveinn, vaknaðu. Ætlar þú að láta fundið þér úr greipum ganga og koma tómhentur heim til þín eða ekki? Hrossin hímdi fyrir utan og tugðu mélin. Annar hrossin hneggjaði eins og til að kalla á eigandan og fá aftur eigi litla hreyfingu. Vosbúðin kældi dýrið. Hesturinn sem var hnakklaus hristi sig. Vatnið í feldi hans gekk í gusum af honum og lenti einhverju leyti á hinum hestinum sem lét sér fátum finnast og tók þessu aukabyrðum á vatnið yfir sig með stóískri ró hins veltamda íslenska hest. Feldur hans tók enda ekki við meira af vatni og allt aukavatn að laka af honum niður á jörðina. Eitt gat það samt gert. Hristi sig eins og hinn hesturinn gerði þótt hnakkurinn væri kyrfilega spenntur á baki hans. Vatnið skvettist af honum og ístöðin engu var líkar en að þau hefðu fengið í sig hroll við skyndilega hristur dýrsins. Sumar fuglategundur notfæra sér veðri og komið sér fyrir á túnblettu neðan við hús Hrafnkels og gogguð upp í sér maðkinn sem skaust upp á yfirborðið undan vætunni. Maðkunum flúðu upp á yfirborðið undan þessari skyndilugu vætu og lentu margir af þeim fyrir vikið í kjafti gráður af fugla sem kunni sér vart kæti að fögnuði yfir magafyllingunni sem með vændum var hjá þeim. Hringrásin var sýnilega fyrir sjáandi augu sem þekktu drottinn og vissu hvernig hann blessar alla sína sköpun. Sveinn leit á klukkuna og sá sér til armæðu að tíminn æddi áfram. Slíkur æðibunugangur klukkuna þó vel þekktur þegar menn í góðra vina hópi og líka vel þar sem þeir eru niðurkomnir og sjálfur ekkert að flýta sér. En för hans til borgarinnar var að vinna ákveðið verk sem fráleitt gat gerst hjá honum í sitjandi stöðu í öðru húsi en maður sem hann höfðist hitta bjó í. Og honum var ekki sætt lengur. Maðurinn var líklega farin að bíða eftir honum. Þeir höfðu mælt sér mót á þessum degi þetta leyti fyrir hálfu mánuði síðan. Hann stóð á fætur, þakkaði gestgjöfunum innilega móttökur og frábæra veigar. Á tröppunum faðmaðist fólkið og óskaði hvert öðru velfarnaðar. Þó tíminn yfir höfðum fólksins var í grár og guggin var samt uppstytta í augnablikinu. Menn vonuðu að regnið væri gengið yfir. Á götunni framan við húsi gaf að líta mismunandi lagaða polla. Ef ekki bættist við myndi þetta vatn síga niður í jörðina og skilja eftir sig eilítið stærri hólu sem tæki meira vatn til sín í næstu rigningum. Hrafnkell gekk með gestunum að hestunum. Sveinn tók taumi reiðhestsins og smeygði honum yfir hausinn á hrossinu. Hrafnkell leysti hinn klárun og hélt í tauminn sem rétti Svein undir eins og hann var orðinn klár til áframhaldandi ferðar. Á bakvið þessu miklu ský á himnum var sólin. Allt gat gerst og hann hellt meira úr sér af lífgefandi vatninu. Staða og litur skýjana gaf það til kynna. Pollarnir mynduðu ákveðu munstu þegar horft var eftir götunni. Skaparinn hefur getu til að breyta landslaginu og búa til nýtt með hverju rigningu sem fellur á himnum. Ekkert eins, þótt svo virðist við fyrstu sýn. Olsen Larsen stóð á stéttinu og ræddi við Bjargveig og Hákon Lúðvík lækni ásamt Andrési syni sínum og Ísabellu. Engin asi var á fólkinu og fekk Olsen allan þann tíma sem hann þurfti fyrir sitt spjall. Hann tilkynnti þarna á stéttinu að séra Þorgrímur, dómkirkjuprestur, hefði beðið sig að predika í kirkjunni. Dagsetning var ekki komin á hreint, fólki fekk þarna mikilvægt bænarefni. Sveinn steig á bak og tók við taumnum úr hendi formannsins. Andri sá hvar annar hrossi lyfti lítilega taglinu. Hávar og langtinni fretur ruddist frekjulega út.
Atviki kveikti lítið bros á vörum mannsins. Aðrir á svæðinu létu sem þeir hefðu ekki heyrt. Hrossið sem Svenni Mægi sat á gerðist órólegt og vildi ótt halda af stað. Það krafsaði framlöp í regnmót á jörðinu og sveigði fagurlega gerðan hálsin upp og niður og meðan það steig sín dansspor á staðnum með manni sitjandi á baki sér og sýndi óróleika sinn á þann máta. Var biðin enda orðin löng fyrir viljugt dýri sem gladdist við að spretta úr spori og blésökkjur nöðstóð langt væri farið og fátum hvíld á leiðinni frá Keflavík til Reykjavíkur. Enda í góðri þjálfun að stöður notkun eiganda síns. Ferðirna þeirra saman voru orðnar ótal margar á umliðnum árum. Hrossi var ýmist spennt fyrir kerru undir varning eða eins og nú með hnakk á baki sér og ég fylgd annars hross til að fá hvílt sig á ferðinni og hlaupið með án byrðana á baki sér. Útidyr á húsinu til vinstri í 2 húsa fjalla hinum megin götunnar laugst upp. Skellur sem barst ef hurðin skall harkalega stöfum vakti athygli mannanna. Út gekk maður í efnismiklu frakka með húfu á höfði og hnausti eitthvað ullarvettlinga sem hann klæddi sig í á meðan hann gekk að klára sem bundin var við tré í garði hússins. Maðurinn var gestkomandi í húsinu og búsettur í Hafnarfirði. Þaðan sem hann réri á sexæningi sem bar hið sérkennilega nafn 16. sem engi virtist vita nákvæma skýringu á hvernig til var komið. Systir mannsins og maður hennar byggu í þessu húsi á svona 2 sonum sínum ungum á árum. Aldraði foreldra mannsins byggu í einu herbyrgi kjallara sem komist var í gegnum lúgu á gólfi eldhúsins og eftir mjóum bröttum stiga. Skellur sem barst yfir til mannanna kom ekki vegna óvinskapa fólksins eða menn hafi skilið ósáttir heldur vindsins sem komst inn opinn glugga baka til í húsinu og náði taki á dyrunum. Hrafnkell vinkaði til manns og bauð góðan daginn. Maðurinn svaraði brosandi í sömu mynd. Hann bar lítilega kennsl á formannin og fróða ben sem stundu rendi bátunum upp á 16. á flóanum til að aflaða sér upplýsingum afla og annað áleika sem að gagni mátti koma fyrir áhöfnina. Slíkur samgangur var ekki óalgengur hjá bátaflótunum og flóanum og með tímanu verða menn kunnir hvori öðrum, allavega málkunnir. Hestur Hafnfirðingsins hengdi hausta sem að stóð bundi við tré og lét sér fátum finnast þótt eigandi brygði sér á bak án þess svo mikið sem strjúka á honum eilítið menni og snoppuna eins og hann stundum gerði, með jafnir brauðmól að fara inn lofa sínum. Ekkert svoleiðis gerðist núna. Maðurinn sló 2-3 í klárin með báðum fótum og talaði skipunarómi til hrossin sem að lokum lallaði sér að stað sínum hægu skrefum með hausinn beint fram eins og hann vildi skoða jörðinu undir fótum sér vel og gumgefilega á fersinni eftir blautir götunni. Áhugaleysið og viljaleysið var augljóst. Maður, þetta er meiri letibíkjan sem maður orðið á. Nenni var til að hreyfa sig úr sporunum. Af sem áður var þegar líf var í hverjum lim og vöðvum og viljinn slíkur að stundum þurfti maður að hafa sig allan við til að hemja skepnuna. En samt hann greið betur en enginn. Góð hrossur svo sem ekki gefin í dag og ekki veðumaður í örnum. Sagði maðurinn leið og hann reið fram hjá Hrafnkeli og Sveini sem menn voru í hróka samræðum. Hann nú búinn að þjóna þeir vel þessi í gegnum tíðina og með aldrinum fer líka í flestu tilvíku fjörið út í móa, sagði Hrafnkell. Rétt minn gamli vinur, þessi er búinn að vera mér og mínum lengi til halds og tröst, en nú hann komin á aldur og fer hver ferð úr þessu verða hans síðasta. Og svona er bara lífið. Já, rétt er það, maður skal þakka af það sem liðið er og gott. Guð blessu og varðviti þig og fjölskyldu þína. Áttu sjá þau oftar í dómkirkjunni, allir hafa gott af því að lofa drottin eilítið meira, sagði Hrafnkell og horfði á eftir manninum, fæturni skullum með reglulegu millibili í síðu hrossin. Sjáum hvað setur, aldrei er að vita hvað framtíði byrji skauti sér. Þótt Hafnfirðingar séu duglegir að sækja borgina heim,
Tekur ferðið samt sinn tíma og svo nú alltaf annað veiði sunnudagsstundir í Garðakirkju sem ég sæki á svont konu minni þegar hlýjar á sjómennskunni. Ég nú ekki alveg týndur í þessu. Gott að heyra, Drottinn hefur margt sem að vill að þú eignist og vitur Maðurinn veifaði aftur hendi til mannan án þess að svara. Guðsutna gengur til hliðana járnaður hófar hrossins skullu ofan í pollan á götunni. Alveg þetta magnað og líka dæmi gert. Sá grái minn einkanlega við að þræða pollan og skvetta vatnin úr þeim í allar áttir, sagði maðurinn hlæjandi og beygði við næsta götuhorn til hægri og hvarf þeim sjónum. Þú hlýtur geta stjórna hrossinu, heyrðist í Bjargvegi á tröppunum, en maður var horfinn og heyrði ekki athugasemdir konunnar. Ekkert svar barst handan við húshornið. Stund kveðjunnar var aftur runnin upp, Svenni Mæi rétti Hrafnkeli hönd sína, öðru sinni og bauð honum að mæta á bænastund í Keflavík ætti hann leið þar Heimsókninu var lokið. Samkomna Lækjatorgi hafði heppnast vel og menn sáttu með það sem þeir höfðu upplifað. Sveinn reið af stað og fór mikinn. Hann hélt í taum fylgd af hrossins. Honum lá á að komast til fundar við manni sem líkast til var farin að bíða og gerast óþolinn móður. Maður var útgefandi og rak prentsmiði sem Sveinn hafði haft spurnir af og við það fengið hugmynd að litlu blaði sem hann vildi fá prentað í ákveðnu upplægi til boðuna fagnaðarerindisins í heimabæ sínu Keflavík. Eitt leiti af öðru og nú var hann hér til að leggja lokahönd á spennandi verk. Uppkast á útliti blaðsins og efnistökum var tilbúið í hnakktöskunni sem vafið var inn í handklæði. Olsen Larsen næturvörður stoppaði hjá Hrafnkeli ásamt sínu fólki. Biðjum fyrir þessum bróður okkar úr Keflavík að fundur fara eins og að var stemt og að menn gangi sátti frá þessu borði og einni fyrir því sem þeir eru að gera þarna í Keflavík. Drottinn þekkir málið, sagði hann og strauk yfirvaraskegið með vísifingrinum að venjubundinni natni. Allir á staðinu voru sammála. Fólki laut höfði, Olsen bað. Kæri himneski faðir, blessaðu þennan bróður okkar og veittu þitt brautargengi. Snertu við manneskjunni sem hann fer til fundar við, til að einnig hún megi kynna stýrð þinni kærleika og elsku. Þú þekkir hjartað í Jesú nafni. Amen. Amen. Svæði var mann naut. Grámegluleg skýhuldi andartæki sínum lið. Vindkveða gekk eftir götun og var sýnilega, hún sveigði lítilega hinn fáu tré sem stóðu við þessa götu og tilherðu íbúður húsanum. Nú voru þessi tré sem óðast að komast í fullan skrúða vegna sumarsins sem sífellt var fyrirferja meira í veruleika fólksins. Einmannalegt skjótt hross lappaði hægum skref eftir götunni og stöðvaðist við hross sem enn var bundið fyrir utan hús með eiganda sinn inni svolgrandi sitt kaffi. Það leitaði að félagskap og hélt sig að fundi hann í hrossinu sem að eigi þess varð, en svo varð ekki. Hrossið sem bundi var ragnarlega ylfur og sparkaði í aðkomu hrossið sem við höggju hrökklaðist í burtu og hélt sína leið. Bundna hestunum var brugðið við skyndilega gestakomuna og snerist til varnað. Viðbrögin hjá því gáfu vísbendingar taugaveiklu. Að hrossgangi laus í borginni var ekki með öllu óþekkt. Lausagangan stafaði hirðuleysi eigandana sem ekki hirtum að lagfæra girðingar sem áttu að halda skepnunum kyrrum. En þessi reyti voru víða innan borgarmarkana sem fólki var heimilt að nota. Íbúarnir voru ekki sérlega hrifnir af þessari lausagöngu og fannst slæmt að vakna upp að morgni dags með kannski 3 dýr í garðinu sínum að háma þessi grængrissið af blettinum. Að ekki sér talað færu þau í matjórtagarðin og rótu upp því sem þar átti að spretta eigundu sínum til blessun og nýtjar á komandi vetri. Sumari framöndu var nefnilega tími sprettu og vakstar og núna voru margir einmitt nýbúnir að sá í sína garða góðu sæði. Dagur var að kveldi kominn. Tíminn leið. Með hverju nýjum degi styttist í að sumavertíðin hæfist á bátaflótunum sem stundaði flóan. Fróði Ben R.E.
lá á sínum stað í fjörunni. Báturinn var skínandi fagur svona nýmálaður og allur hreinn á strókina innan eftir þrifin sem sjómennirnir gerðu í vertíða lok. Misjafnt var hvaða áherslu formennirnir lögðu á þennan þátt málsins, en Hrafnkell hafði alla sína formannstíð haft ákveðna reglu þarna sem hann lét mannskapinn uppfylla í lokin. Sum fleyjana voru illa hirt með flagnandi málningu utan á sér eins og fleiður sem engin fegur var í. Bátar þessara manna voru skítugir með fiskblóð smurt á innanverðan byrðingin sem vatn og sápa inni auðvella á. En til þess að svo yrði þurfti að bretta upp ermar og vinna verkið. Litlu árabátarnir stóðu á þurru og meðan stærri skip lágu í stjóra út á höfninni og biðu flest losunar eða lestunar. Annað veifi sást lítill árabátur stefna frá þessum skipum með 1, 2 eða fleiri kalla innanborð sem vildu skreppa í land til einkaerenda eða á vegum skipstjóra eða útgerðar. Stundum bárust frá þessum flota hróp og köll frá mönnum sem unnu við eitthvað sem skipið kallaði eftir og nauðsynlegt var að sinna. Ofseint gat verið að ganga í verkið eftir að út á miðin var komið og veiðarnar að hefjast. Meginhluti flotan sem lá við sinn stjóra fáeina metrar á landi voru fiskibátar og flestir útlenskir. Flotinn sá arna skýrði vel fjöldan af erlendum sjómönnum sem þrömuðu götur borgarinnar og voru svolítið fyrirferða miklir í reykvísku mannlífi. Sumir af þessum mönnum ráfuðu drukknum göturnar og sumir fyrirferða meiri en aðrir vegna afleiðingar ölvunarinnar sem lenti á lögreglumanninn og vakt að afgreiða. Sjómaður kann því vel að stíga á fast land og svona aðeins að teygja úr sér eftir volkið og veltingin borð. Eftir nokkra daga landlegu fóru hafið samt að draga að sér athygli sinna manna sem urðu fegnir stjórinn var afturkomin borð og flegi stýmdu út með nýja byrðir af vistum og alla tanka og tunnur fulla af fersku vatni. Staður sem skipið lá á var aftur eins og hann áður var með sjóin einan og einstaka fugl syndandi Eftir sitt útalt hurfu erlendu sjómennirnir af miðunum og sigldu yfir hafið og til síns heima uns aftur koma nýri sjóferð og nýtt útalt hófst. Holtsveikarspítalinn var að mestu fullbyggður og styttist í að hann yrði tekin í notkun og að þjóna sjúklingum sem þjáðust af þessum hræðilega sjúkdómi, Holtsveikinni. Hákon Lúðvík var undirbúinn undir sinn þátt málsins. Glæsileg byggingin heillaði hann eins og flesta aðra borgarbúa. Að starfa inn að veggja húsins voru forréttindi. Að vinna að byggja Holtsveiki var verðugast verkefni á Íslandi. Fiskareitirnir í borginu stóðu auðir þótt sólskinn í heiði. Hróp og köll og skipanir bárust ekki frá þessum svæðum af öllu þessu stritandi fólki sem það sinnti sinni vinnu á meðan vinnudaga var og nóga fiski til að vinna með. Núna var nefnilega sunnudagur og hvíldardagur fyrir margan borgarbúan. Póstskipi Drottningin lá við ankeri á legunni. Hrafnkell gekk einsamböll upp á hólinn skammt frá heimili sínu og leið sinni niður í fjöru. Bjargveig kæmi síðar og með henni Hákon Lúðvík. Hann staðsaði augnablik á hólnum og skima út á flóan sinn sem hafi verið hún svo gjöfull og kær í áratugi. Reykur úr skorstinu eins togara sást. Skyldu þið vera að setja í hann, hugsaði hann og klóraði sér í þéttu miklu skegginu. Hann stakk höndunum í buxnavassa sína og gekk áfram. Innan tíða myndi hann kalla saman áhöfnina og róa til fiskjar á gamalkunnum miðum Faxaflóa. Hann átti ekki von á neinum mannabreitingum hjá sér og var feginn að svo var ekki. Áhöfninu var enda samstillt og vann vel. Böðvar og Blesaðri stóð við bát sinn og skoðaði seglabúnaði. Gríðarlegt hóstakast vakti athygli þeirra sem í kring voru og þó ekki. Hóstinn virtist vera eitt af einkennum Böðvars og tilheyra honum. Hrafnkell gekk eftir sandunum í fjörunu og til Böðvars. Þau tókust í hendur.
Tími var komin til að tróða tóbaki í pípuna og fá sér reyk. Reykjastrókarnir gengu út munn beggja mannanna sem ræddu flóan sinn og hinn og þessi gjöfulu miðin. Sögurnar glöddu þessar þaulrenndu formenn. Klukkan í turni í dómkirkjunnar hringdi. Klukknarhringingin minnti þó á. Hrafnkell og Böðvar slógu úr pípuhausunum og stungu þeim í vasa sína og gengu á hljóðið. Stund var að hefjast í kirkjunni sem þeir vildu ekki missa af. Inni sátu Bjargveig og læknirinn Hákon. Hrafnkell fékk sér sæti hjá fjölskyldu sinni og Böðvar hjá sínu fólki sem satt eilítið framar í kirkjunni. Við altari stóð sér að Þorgrim í fullum skrúða pressin og fletti í biblíunni. En messan hófst var hvert sæti kirkjunnar skipað prúðbúnum fólki. Fótstigi orgelið hljómaði og kórinn þandi raddböndin og fagur söngunum barst salinn og út opnadyr kirkjunnar og til þeirra sem leið áttu hjá. Hrafnkell leit höfði í sæti sínu og bað hljóðabæn til drottins vernd og varðveislu fyrir sig og fjölskyldu sína og mikil og góð aflabröð á komandi sumarvertíð. Lífið í Reykjavík sat við sitt heikasorg og gekk sinn vanagang og drottinn heyri bænir. Endir.